I'm not worried. I'll let you have this one. I wanted to instigate. But wait, I can't. Can I? I can't pick him. ฟังได้หรือเปล่าอันนี้ I can't pick him because I've already got 2 from RRQ. Oh yeah, that's very true. So you actually do get Pappy. Yeah, I'll take him then. Look at There you that. go, there you It go. เริ่มหรื worked อยั out ง for the better. Yeah. Okay. So controller. Ooh. I mean, yeah. Ooh. I've already got. You've already I got can't enough pick from Mon RRQ. yet. No. I ผม can't เปิด pick หรือยัง Mon yet. That's a shame. Monya would have been an excellent choice. Yeah. All right. We'll go for 2GE. He's been pretty solid on Okay. Team Secret as well. Yep. He's been putting up some decent stats, and Secret's been a very consistent team where I don't feel like anyone really bombs in performance, so he's definitely going to get what you want done from him. So Alright. I'm pretty happy with 2GE as well. All right, that's pretty good. And now we are down to มา our last roll. It's gonna be Flex. สวัสดีครับทุกคน And this สวัส is ดีครับ gonna ผ be มสวัสดีครับ up to chat. ไม่อยู่ไหนวะเนี่ย So let's start with Pilsky. เปิดสตรีมหรือยังวะ I believe you เปิดแล้วแหละ know somebody from DFM. So สวัสดีครับน้องป้าสวัสดีครับผม from DFM. น้องยูครับมานะสวัสดีครับน้องอิงสวัสดีครับผม Down. ผมมาวันนี้เอาทุนคืน See who they might แล้วสวัสดีครับผม Take a มิน pick. ตี้สวัสดีครับสวัสดี I น้อง know You know what? I've seen CP the โค้ก first ซีโร่ one, ครับ Okay. สวัสดีครับ and เจ it ลี is สวัสดีครับน้องมีนน้องชม incredibly กุ้งกิ้ง risky, สวัสดีครับ but ผ it ม paid off huge. ในนี้สวัสดีครับ First chat. Um, They know what they're saying. เวลกอนครับเมบีสวัสดีครับสวัสดี JK Positive ครับผมน้องบิ๊กสวัสดีครับเนโรคอนสวัสดีครับลิงโก้เนี่ยพี่อาสวัสดีครับผมสวัสดีโรสลินครับพีไดอันสวัสดีครับผม Got a lot of people คุณเจนนี่ฮะพัทยาสวัสดีครับผมฮัลโหลบายสวัสดีครับ Uh, น้องทีวีสวัสดีครับผมน้องพีสวัสดีครับ Do we want Gan? I did see that too. But I I can't saw it, remember but the name. it's มา already ห้า sold out. แล้ว Are we hearing Gan? แบบงงๆพี่ระดาไปแก้ครับสวัสดีครับ ครับ เข้าสู่แจ้งเตือนไหม Alright, Gan on เสียงอะไร the board พี่เอ๋ยสวัสดีครับ for สวัสดีครับพี่ Pilsky's เอ๋ย team. Alright. มา Promising. Now we พี่ need จะตาสวัสดีครับ มาไวจัง น้องมีสวัสดีครับผม You need somebody from RRQ. So chat, if you can help out big time. พี่สวัสดีครับ give มา him ชิว a สวัสดี player ครั from บ RRQ สวัสดี to ครับผม round up his roster. Come on. ลาบเหรอ I need to know what you think. Someone is the says best dubstep. place. All right. says Dubstep. มาแล้ว Take พี่ it ยูเองครับ team. Bring him พี่ back. ยูอ๋อพี่ยูเหรอ What's up, dubstep? จริง I know ปะ you're เนี่ย watch partying right now. ชีดโบร JRKB Positive I need RRQ players, chat. I need กับพี่ RRQ คุณนาว RRQ players. We're looking คนละ for เรื่องเลย RRQ here. I'd There's love to a- get. ยังแค่ดีครับผม Not playing today. There's a lack of somebody says minimize. Minimize. พี่เอ๋ย Where there's a lack of Very yellow. flexible. คู่แรกเราจะมองไปที่ GE ถูกต้องไหมครับ Somebody give me an RQ. Here we go. อ๋อซีเคร็ตครับผม นี่ซีเกตครับผม It's Emilio Marmot. เป็นวันนี้สวัสดีครับผม Spelled with a 9. I don't know why there's a 9 in there. Ilio Marama. พี่สวัสดีครับ Monya. Monya is a player อันนี้ไม่น่าโดน who ปะ I've tremendous amount of experience pretty with. good. I coached him Yeah. in 2023, and I think he's truly exceptional. I think DFM นี่ excellent choice to help round on my team. ดี I think your แต่ team คู่ is DFM นี่ผมให้ strong, I'm not DFM gonna นะ lie, but there's a chance that ถึงแม้ Kian RQ is คิดว่า ultimately RQ ก็น่าจะเดือด I'm gonna be alright. Hey. แต่มันแฟนบอยไง แฟนบอ เห็ ย น อ่ะ พี่บิ๊กในทวิตให้จีหมดเลยเหรอ But I think those are also going to be answered as we see our เขาได้ภาคไทยไหนครับ especially since มาเลยสวัสดีครับ our สวัสดีครับผม อันยองครับ teams เฮ้ย will ไป be, เอามาจากไหนน้องพี่ไม้ will decide this little พี่ไม้เอามาจากไหนอะ based พี่ยังไม่เห็นเลย of all of these เดี๋ยว players chosen here. So ตาล้อนเนี่ย we're มันตามมา here. จากไหน We're gonna leave them here for the rest of, เป็นที่สวัสดีครับผม series today, or rather the rest ฟิลิปปินส์ of เจ the, ออินเดีย the ฟิลิปปินส์เจอกันเอง broadcast today and see how well you guys do. ไม่เห็นที่ Yeah. เห็น How ที่ you ไหน guys ฮะ by เขาประกาศแล้วเหรอไงดีครับ จริงปะเนี่ย I feel ลง like ไปใน I ดี took ให้ a พี่หน่อย couple ดิ risks then Big Time. I think Big Time's นึก got ว่าดีครับ bits, and I should have thought more แปลในดีให้หน่อยอยากเห็นน่ะ limits. I'm thinking เอ้าว่ะสตรีมอเลิร์แบบตึง That's a great pick, but I actually think Jinbun. That you're thinking like a GM. You're thinking Jinbun. ๆ มันแท็กมันแท็กออเอวีวันไหมมันแท็กเอวีวัน เคลื่อนไหวใน YouTube แล้วโอเค Yeah, So absolutely. I think that's a solid pick for Senti. We saw Big Time behind the scenes. He had like his แต่วันนี้ notebook วันอาทิตย์ out ใช่ and ปะ he had, like, all of the roster ประกาศแล้วเหรอ ที่ไหนอะน้องปาน He had graphs. จริงปะ Yeah. He had charts. สวัสดีดิฟ He ซี had, ครับ like, ผม program ได้บัตร running. ค็อกเทลยังเลยครับผม อย่างเซ็ง I didn't come here to finish bottom place. แม่ง I'm ไม่ here ทัน to บอท finish สวัสดีครับผม Honestly, that's kind of why I picked Gen as well. I think because I'm thinking. Look, ไหนอะ team's looking pretty ส่งมา strong. ในดิสเราหน่อยดิเดี๋ยวพี่ดูดิสเราอยู่ He could ชื่อ go ที่ไหนอะ completely เขาประกาศในไหน and, Twitter เหรอ that could be the end of เน the กเหรอหรือไหนๆน้องปาน That's ถาม what- พี่หน่อยดิ that's what some of these teams are doing exactly, especially one of the teams on our first match of the day. ถามจริง for Global เปิด Esports ตัวแล้วเหรอ bring in a lot of rookies ผมก็ to ไม่ the รู้ specific stage, right? And as we จิมมี่ know, สวัสดีครับ these names are tested, อ๋อ but not exactly on this level, not exactly on the tier 1 level. อ๋อ rookies at the moment in อุ๊บ overall. It was, อันนี้เหรอ half the league, and it- มีดีๆ Kick Off Watch Party as well. It's We not got just Quack us and on the desk. Chobra บูมี in ส on ปอร์ต action as well. เปเปอร์เล็กมี Alright, สไปซี่ยู it บี is ซีเ popular. Carry on. ส่วนทารอน With a little bit of มี emphasis. iamSometimes what Don't mind that, to be honest, 'cause
Darion, I considered him as well. ใช่ครับผม Darion's a dangerous sentinel. Yes, he's a very dangerous ใช่ครับ DSG เฉลยเลย so you know it's เขาใส่ชื่อถูกแล้วครับใช่ครับผมเป็นทารอนวอตปาร์ตี้ครับ แต่ Oh yeah, oh yeah. These are looking pretty good. Also gives you an อ่า idea คือทารอนกับ which เปเปอร์เล็กก็ players คือ to ทารอน look นะครับ out 100% for towards the end, right? As we ตอนนั้น mentioned, it's a very, very popular คือผม game. คนไทยอยู่แล้วอื Exactly ม why. We're เชีย gonna ร์ see นี่ it ไง in our first แบบ match ว่า versus แก๊ง VCT น้องๆเรา versus GE. I'm sweating already. เมมเบอร์เรา I'm ready for this ตึง discussion. มากสวัสดี TKF ครับผมสวัสดีครับ แปะแล้ว So much Pinoy pride here. I'm so proud. Tita Mika is so proud today. But as we เค้ก see หรือจริงอันนี้ here taking นานาล่าสิครับผม I can say that this is incredibly risky or this is just talent that is ลีโอฟาเก้ I think that for GE, this is a lot of picking a lot of players that they're pretty โอ้เหรอ confident in. จะ I ประ think กาศ that แล้วครับ Harpy ใช่ has ครับผ been ม long ทารอนวอต overdue ปาร์ for ตี้ a ครับ move up into Tier 1. He's been a fantastic player for a long time. Crystal, we've seen him in เชียร์สองทีม back-to-back ครับเชียร์สอง Ascension ทีม finals เชียร์ and เชีย the ร์ทุก last ทีม one เลยครับ that he was in. จริงเราดู He เรา did ดูเชียร์ทุกทีมนะ fantastic ไม่งั้น over แบบ in, ว่าเนี่ยเห็น Ascension ปะ CN. เรา watch And ตั้งแต่วัน another แร player กเลย who did วันนี้ก็ fantastic watch in Ascension CN as well. Yudatan and Free were pretty much hard 25 เจอกัน carrying their Adam. So I think with the addition of a Kelly, couple Kistan, more of the Deyon, Filipino talents and ปาปี obviously Darion's just here as a stand-in for Patrick. ซึ่งแมตเตอร์นี้ครับผมเราสามารถดูตารางแข่งได้ที่ไหนล่ะครับ เดี๋ยวเอาให้ฮะ ตารางแข่งเหมือน Yeah, I think one thing that's เฮ้ย definitely worth mentioning with เรา this มีปะ roster is that they took their time to build it. มันต้อง They did long, คอมมานด์ long ตารางแข่ง series ใน of ช่องคืออะไรวะทุกคน open tryouts to try and find the best players. So the coaches got to watch ตาราง them แข่ง work. คืออะไรวะผมไม่ดู Those คอมมานด์ the ช่องตัวเอง gods ว่ะ that you would normally watch on Scout and ตาราง Apply, เหรอ they got to watch them first hand in the circle, ตารางอะไรอ่ะ see how they ไม่รู้อ่ะ compare to their จี้ other ทำไมแล้วหายไป people อ๋อ who they สาย might แข่ง have chosen to pick. อ๋อ So สาย they know แข่ง they're น้อง gonna ป่าน pick นี่ the ตารางแข่ง coach's system well because they've had a lot of time to sort of scout them out นี่ฮะ very thoroughly. So I'm ช่อง expecting ใคร them ไม่ to รู้ง click ง well เดี๋ยว together เลย as ค a รับผม very cohesive team because they've had such a long time to build it up. I do think Patrick Hu not being สวัสดี able ทุกค to นครับสวัส make ดีครับ it, ผม Darion having to step in is a little roadblock for them. พี่เจ้าของช่องจริงปะ Obviously, if you have to swap anybody out, it changes things. งง and how you ทำอะไร have to ไม่เป็น try เลย business พยายาม styles. ทำอยู่ Just นะก็พยายามทำ different people are ทำเป็น different อยู่ people, right? They play differently. They พี่น่า communicate ครับสวัสดี differently. เทพสวัสดีครับผม I think they still สวัสดี have ครับ a พี่เต้ decent สวัสดี amount ครับ of น้อง time. ชาย I'm not sure on the เจ้า exact ของ timeline, ของ but I แท้ think at least a month or so to figure it out. So I'm expecting. ไม่น่าโดนอะไรบ้านเนี้ย Yeah, เสียง and แบบ that's เสียง my แค่เนี้ย big question มันไม่ใช่เพ for ลง the วะ GE roster because they still have things เนี่ย to บรรยากาศ work out, การ right? เดิน Versus เดินแบบว่า teams บรรยากาศตรงบริเวณ that โถงนี่มันโคตรดีเลย already had คือ so many ของ so กิน much เยอะดีครับ time ไม่ to work everything out. This is a roster ห้องพัก that's นักกีฬาอย่างเงี้ย basically picking เว up ลาอะไร where ออ they ดเขาไป left จัด off, หลัง so บ้าน to เนี่ย say. โคตรดีเลย So เหมือนผมก็เคยถ่าย I บอก think ว่าแต่ตรงนี้ข้างหลังเขาห้ามถ่ายนะ coach me out, ทุก for คนอาจจะไม่ example, เห็นใน might ว be อล์ก the ครับ only adjustment, but this roster is very, very บริเวณ confident. ข้างหลังบริเวณอะไรเงี้ย Yeah, they kind of ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไป almost แบบ made ไปรบ their กวน changes แบบว่า before เวลา split ส่วน two ตัว of ของ last เจเรมี่ฮะ year. นี่ And we saw that split เขาเรียกว่า two มือยิง was ที่ quite good. They took maps off Gen G, อารมณ์ดีที่สุดครับ ไม่ว่าเขาจะโดนยิงหรือเขาจะยิงเขาก็มีรอยยิ้มครับเว้นแต่ว่าเขาโดนบ่อยๆรอยยิ้มเขาก็ค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆพี่อาร์ดีครับผมวันไหนจี้ไลฟ์แทนพี่เต้1 วันผมก็ไม่งงนะ ต้องเพิ่งบอกประจำใช่ผมว่าดีครับผมแต่พี่ปิดหมดนะอ้าวเรามันใสนี่อยู่แล้วเรามันใสตึงเราเปิดเบาๆพอ ตึงแต่เปิดเบางง ครับพี่คุยขอญาตตุ่มตอนอนกำลังพยา สวัสดี ยา ครั ม บ ปรับเวลานอนเฮือซัมไทม์ซองแดด สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ปรับเวลานอนคือนอนได้ตอนนี้เหรอสบายคุณ13 เดือนครับดีสับใครมาครับผม thank you ครับผมจุ่มได้ตอนนี้เหรอลองกดหัวแล้วกันอุ้ยเจเรมี่กับอินวี่นี่คือเขาแค่เอาเจเรมี่มาใส่แว่นปะเหมือนกันเป๊ะฝั่งขวานี่ทำไมผมทรงเดียวกันหมดเลยวะ คล้ายกันเหรอ คล้ายมากพี่ดูนี่ดิซีเกตดิฝั่งขวาทรงผมทรงเดียวกันหมดเลย3 คนกลางผมดูภาพตัดแปะแบบถอดแว่นกับไม่ถ่ายแว่นกูงงไปหมดพี่ว่าดิครับวันนี้เนี่ยเปิดบ่อนให้ในบ้านม่วงครับเปิดทายผมแล้วกัน มันเป็นเพราะว่ามาตัดเป็นหัว เพื่อทำไมไม่ระเบิดปุ๊บปัก ฮะไม่ระเบิดเหรอ ใช่ครับ ปกติไม่เหรอ ฮะ ฮัลโหลเทส1 2 3 อ๋อหูฟังผมระเบิดปุ๊บปักเองอ่ะเมื่อกี้ อ้าว GE don't quite have that yet, but it's definitely an I'm still looking at what production has done over here. I hope we see more of this kind of ว่าไง I know the graphics were very, very popular last year as well. และนี่สวัสดีครับผม Stepping it ตอนนี้สวัสดีครับผม ใจ ใจ ก็ ก็ ไป ไป ที ที เอ เอ ส ส เจ็ เจ็ ด ด ส่ ส่ ว วน น พี่ พี่ เอ๋ เอ๋ ย ย Really? ได้เวลาซื้อมาให้น้องเกอร์ดิครับผมซื้ออีกแล้วเหมือนจริงสวัสดีครับสวัสดีน้องชนิปครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ Off-season results are kind of, they're arbitrary at this point for both of these teams, right? Because they've kind of kept their cards close to their chest,
not exactly อุ๊ย sharing ท้องร้อง much, ดังครืด and there isn't much on record to go off of. ไม่ใช่ร้องหิวข้าว I would นะ say ร้องปวด despite อึ what we're seeing on the screen over here, it's kind of a clean slate. Yeah, it's going to be pretty fresh. And I think just to touch on a little bit, the graphic previously for Team Secret, they didn't change very much at all. They've kept things pretty much the same. My big concern for them is really the coaching staff slots, I would say. Not having maybe enough coach support. They've got Coach Meow coming over from Boom, but some of the other coach additions to the other teams have got me a little bit more convinced on what Secret is bringing. But at the same time, you know, they did very well last year. They were one series really away from going towards an international event. So they have still been a very consistent, a very strong team. And, you know, they're going to back themselves as a result of that. They're going to feel like they were so close. They were almost there. มาครับ Just วัด need ปาร์ตี้ that กัน extra 1%, and maybe practice is what is going to make the difference here for them. I have a question for both of you, you know, as previous coaches. You know, you come into a team and this is a roster that's already very comfortable working with each other, that basically have, you know, stayed together for, you know, a month. Is that a comfortable position to be in? Or is it more of like มาแชร์ไปใน IG แล้วก็ทางบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม Yeah, I think it's a little bit of ไปสวัสดีครับผมสวัสดีน้องทีนะครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเบลฟอนครับผมอย่างชอบรูประเบิดปุงปังพี่เบสไม่ชอมซื้อชาใต้มาฝากฟองเฮ้ยพี่เบสพี่ซื้อชาใต้มาฝากนั้นน้องมีสวัสดีครับผมได้กินก๋วยเตี๋ยวกันไหมพี่กำลังจะจัดพอดีเฮ้ยขอเป็นเส้นหมี่แล้วกันแล้วก็ไม่ใส่กระเทียมเจียวครับผม ใช่มันก็ดีครับผมแล้วก็ไม่เอาลูกชิ้นครับขอเป็นหมูแบบว่าหมูแบบไม่มีมันนี่มันการกินก๋วยเตี๋ยวแบบสุขภาพดีนิดหน่อยกระเทียมเจียวเดมิโนสวัสดีครับผมน้องเรนสวัสดีนะครับดีครับพี่สวัสดีลิเวอร์ครับผมเอ้แค่ดีครับผมพี่วิญญาณจะรีสวัสดีครับขนแมวติดหน้าเต็มเลยคือผมยังไม่ได้ล้างหน้าเลยตื่นมาแล้วไปล้างหน้าขึ้นมาเนี่ยไอ้แค่แม่งไทม์เอาท์หรือลุกไปล้างหน้าปุ๊บแม่งไทม์เอาท์ทีหรือว่าเข้าเกมหรือว่าเทคพอที่กูแตกเลยนะยูทูบเบอร์สวัสดีครับสวัสดีครับผมดีแกมนิชาครับสวัสดีครับเต้มาครับผมเมรินเฮ้ยสุกี้แห้งนี่อร่อยนะสุกี้แห้งนี่คือแบบว่าเวรี่กูดเลยกินข้าวเที่ยงกันยังทุกคนวันนี้ผมไปกินข้าวเที่ยงมานะถ่ายให้ดูใน Discord แล้วนะไปกินกับเอกกี้มาไปกินข้าวขาวัวมาเป็นไงทุกคนเคยกินข้าวขาหมูใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบข้าวขาวัวเว้ยชี้คุณอร่อยนะแต่ต้องไม่กินอีกสักรอบ2 รอบเผื่อจะได้เข้าถึงหน่อยแต่ผมว่าความเข้มข้นเนี่ยก็เข้มข้นนะครับแต่ข้าวขาหมูมันน่าจะนิ่มๆกว่าครับสวัสดีครับผมตาน้องสวัสดีครับสวัสดีลักกี้ไฮครับผมขมิ้นขอบคุณน้องขมิ้นนะครับ92 เดือนนะครับซับสไครต์มาขอบคุณมากครับผมนานจัดถือไม่นานผม thank you ไหมไม่ thank you ครับมัน thank you ไหมอะไรวะมันเลี่ยนไหมไม่เลี่ยนเงี้ยมันฟิลแบบวัวตุ๋นน่ะแบบมีหนังวัวมีเนื้อวัวฮะแต่เนื้อวัวมันจะคล้ายๆฟิลแบบเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยน่ะไม่ได้แบบเปื่อยไม่ได้นุ่มขนาดนั้นมีความแบบได้เคี้ยวมากกว่าเนื้อหมูช่วยเรื่องหน่อยระหว่างกระบับไก่กับยำไก่ทอดดีกว่ากระบับไก่มันท้องอืดดิยำไก่ทอดน่าจะเลิศผมมาสวัสดีฟุกครับผมเล็กแห้งยำไก่ฉีกพี่เบาไปเลยไอ้ดิบอร่อยดิครับกินข้าวแท่งอยู่ข้าวแท่งคืออะไรอ่ะอยากกินแกงจืดกับเบคอนเฮ้ยแกงจืดเบคอนนี่สุดน้องมีอยู่ดีครับมีอย่างแอลมาจุ่มจอได้เลยฮะไม่เคยกินข้าวขาหมูครับเสียดายเลยข้าวขาวัวดีกว่าพี่งั้นน่ายำไก่นะยำไก่ทอดน่ากินเนาะทัพเปอร์สวัสดีครับผมไม่ตีสวัสดีครับพี่วันนี้ผมนะแฮปบันช์โย่โบรโย่ต้องมีโย่ใส่พี่ไหมนี่เขาไม่ศรัทธาในทีมซีเคทกันแล้วเหรอบอกเลยว่าโอ้โหจริงปะเนี่ยนี่เขาจะมองโบซีเคทกันขนาดนี้เลยเหรอวะซีเคทมันตึงด้วยทำเล่นไปจีมันก็ตึงนะเว้ยชุดเนี้ยไหนอยู่ฝั่งไหนซีเคทเต้ผมจีก็ได้เอา3 ช็อตไหมเอาอ้าวได้รวมเป็น8นะพี่เอ๋ยโอเคป่ะเอฟ
เฮ้ยลุงแล้วยังไม่แข่งเลย เอ้ยเมื่อวาน5พี่เดี๋ยว ก็ ก่อน 5อยู่ไงโอ้โห คือผมโป๊กหาน้องอิงไว้นะว่าพี่พี่เอฟ5ช็อตอะ โอ้ ให้จด อ ด้ว ยู่ ย ดีรวมให้8ยังไม่เริ่มแข่งเลย โรยแปด รวมไปเลยแล้วกัน ก็เป็น5 กับ 3ไง ได้5 กับ 3ก็ท่านแน่5 กับ 3ไม่ว่าอยู่ที่ผม ดูเหมือนล้อ พี่เอ๋เหมือนล้อ โอ้ย5ไม่ไหวครับผม มันมีโอ เผื่ ริ อ โอ โดน ป่า มา เลย 10 นะ ช็อตนี่โอ้โหคอพับเลยนะ นี่คือถ้าจบลีกนี่เจอหน้ากันทีนี่ก็คงเป็นขวดอะ อาจจะต้องมีครึ่งลีกเจอกันก่อน ครึ่งลีกก่อนเนี่ย ถ้าจบลีกเจอกันน่าจะแย่ เจอกันแบบว่าเจอกันแบบในเมืองได้ไหมในเมือง ได้ เฮ้ย โอ้โห ได้แล้วเหรอ ได้ มาเมืองนนทบุรีนะที่ผมหมายถึงเนี่ย เฮ้ย ว่าแล้วไอ้ โอ้ สัต โห ว์ กูว่าไล่สัตว์ไอ้พวก มาหาร้านเลยดีกว่า ทำไมมีน้องบอกให้ถามพี่เต้เป็นทารอนจริงไหม ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ ไม่รู้ ใช่ครับแบบปีนี้ผมจะไปแข่งเป็นนักแข่งทารอนครับผม เฮ้ย ทารอนอะคาเดมี่ โอ้โห แต่ผมเป็นหลักสูตรเรียน8 ปีนะ เดี๋ยวเจอกันอีกปีเท่าไหร่ ปี23002032 ครับ เจอกัน จะโดนทายก่อนไหมเนี่ยเรา18 ปี เรียนเพื่อนจบพร้อมหมอ เฮ้ยเราไอ้แก๊งเราเนี่ยเรา นี่สวัสดีครับ เพจอยู่นะ ฮะ เปิด เปิด เพจท้าย เปิด เนี่ย อ๋อ ให้โน้ตเนี่ยครับ มา สามเซียนเหรอ ให้เปิดมาให้โหวต 3 เซียนเลย โหวตดิชมพู่ดีครับผม 5อยู่นะ เมนูข้าวเป็นก้อนเหรออ๋อข้าวแท่งเหรอ แบบว่าฟอร์ม รู้จักพี่เอก ซียน Lobster ไหมครับ วิเคาะเก ไปดูมาให้เปียก ได้ ล็อบ หา เตอร์ อยู่ ผมกลับมาดูแข่งวาโลแล้วมาครับน้องเทนนี่ทีโน่จบลีด อ๋ เจ อ ไป ผม ทุกค ชื่อน พี่เต้อ ที ยู่ มแพ บอ ค ล ครั ปา บ ร์ตี้ทารอนเฉย คิดคอนเซ็ปต์ ทารอนคือ ROV เหรอ ไม่ใช่ทารอน ROV นะ เฮ้ยพี่ปิดเพลง F หูยที เฮ้ย เถอ กูปิดมานานแล้ว ใครชวนกูคุยเมื่อกี้ มึงเปิด ส ด้ วั ว ส ย ดี เหรอ ครับเมื่อกี้ จัง เปิ ห ด วะ อยู่ เขาคุยกันมีกูเปิดอยู่ ๆรู้ป่ะเวลาคลิปมันขึ้นเหลืองแล้วไปกดแบบเหมือน เรียก ตั ว่า ด ดีครั อะ บ ไม่เคยได้เลย แดงอยู่ดี งงเหมือนกัน อันนี้พี่ก็เลยไปอยู่บ้านเขียวแล้วก็กำลังจะลาก F ไปเป็นเวฟที่ เอา ใช่ เลยไลน์เนี้ยกูแทงให้เลยกูทดสอบไปเลยว่ามีเหลืองไหม 4 เฮ้ยเชี่ยมันกู ไม่ต้องห่วงอันนี้โดนแน่นอน ไม่แต่อันนี้มันโดนแน่นอนกูก็ อันนี้โดนแน่นอน จริงเหรอ อืม เดลาชิมูรีไม่รู้ดีครับ มี ผ บี ม ดมาอย่างเงี้ย ตอนนี้บีดมันเป็นเสียงอะไรพี่เอ๋ยผมอยากฟังเสียงบ้าง ต้องลองเปิดมาฟัง พี่ทำเสียงให้หน่อย ตึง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  เหมือนกูเล่นเคาน์เตอร์ ตึง คอนค่าป่ะเนี้ยบีดเวอร์ชันแบบใด แต่ช่วงไหนที่มีเพลงของมันเนี่ยของ ซิกูเลงไปไหนอะเมื่อวานซิกูเลงบอกว่ามาจะมาดูด้วยวันนี้สมัยดีครับสมัยเฮียเดบิวเทน ตอนมีน้องบอกกล้าอยู่คนเดียว มาผม เมื่อวานน่าจะตีเยอะ ไม่ค่อยกล้าอยู่คนเดียวเท่าไหร่ เฮ้ยทำไมอ่ะ กลัวผีพี่ กลัวผี เรียกซิกูเลงมาก่อน เนี่ยเต้ตามแล้วครับผม พี่เอ๋ยด้วยเอฟด้วยเราสแปมเลย น้องต่อยกันดิน้องเล่นกล้ามด้วยช่วงนี้ เอายังพร้อมกัน โอเค1 2 3ผมพิมพ์ไปแล้ เฮ้ วย ลืมเปลี่ยนภาษาเอานะ 1 2 3มาค อ ณะ บิ ส ด วัสดีครับผม ซีเคทเลือกอบิทมาในวันที่มันแบบด่านที่ทำให้มันตกรอบปีที่แล้ว แก้มือไงแก้มือ อ๋อ รอบที่แล้วคือตลกไง ตก3 คน รอบนี้คือไม่ตลกแล้ว รอบนี้กูโนโจ๊กโจ๊กโอเวอร์แล้วมึงนี่ดูทีมหนุมานกูมาแล้วไอ้สัตว์ ดูจากลายเสื้อแล้วก็สีของชน เหี้ยวาย ของชาติ Oreo ไทย เชียวโอริโอป่าไอ้สัตว์เอ้ยโอริโอป่าซิกูเลงบิดเหรอซิกูเลงมี TNE ป่ะ มีดิที่พี่อยู่ TN อันไหนเนี่ยที่ฟูเซนหรือมิดอะ มีกล้าซ้อมอันนี้ อ๋อโอเค มาก็ซ้อมทีมเชียร์นี้ งงไปหมด ปกติกล้าซ้อมใช่ไหมถ้าไม่กล้าคือไม่ได้เล่นเนี่ย โอ้ถ้าไม่กล้าซ้อมนี่น่าจะไม่เวิร์กน่าจะ
แข่งไม่ผ่าน อืม เล่นไปเรื่อยพี่ ไปครับผม ขออนุญาตเซต ก้าว เลย มี แล้วกัน คำถาม ครับผม ชุดแต่งไอ CI19 เนี่ยแพ็คใหม่เนี่ยยังใช้ชุดเดิมอยู่ป่ะ มันเนิร์ฟใช่ป่ะพี่ ใช่ ผมยังไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะแต่ผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปแต่งใหม่เห็นบอก คือ ว่า ตอนนี้พี่ใช้เซต9อยู่น่ะ ใช่หรอแล้วมันไม่ดีเลยใช่ไหมตอนเนี้ย ก็กระสุนมันน้อยไปหน่อย มัน อ๋อ 30ไง ใช้45ดิพี่ อันใหม่ใช่ไหม ใช่ยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะ45มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว เอางี้ พี่รอแล้วกัน มาครับ รอพี่รอ รอกอล์ฟของก้า 30มันดีป่ะพี่30ดีป่ะ คือ30อะมันยิงแบบตัวสองตัวดีนะ แต่ว่า ใช่ไหม จังหวะนัวๆมันไม่ทันไง แต่มันต้องหลบมุมพี่ยิงแล้วหลบ นี่ก็พูดถึงการใช้อาวุธกันเหรอเนี่ย วิวโชบราอันนี้เขายังมีเพลงอยู่ไหม ตอนนี้ มีไหมพี่เอ๋ย มีเป็นทำนองเบา ทำนองเบาๆ ขออนุญาต ใช่ ฟัง คือมัน เบา มีบีทแล้วคนซ้ายเขาแรปอยู่นะครับ ๆอ๋อ ๆ ตอนนี้ ไอ้ โอ้โห ที่เต้นทำรูปมือเป็นรูปตัวเองเมื่อกี้ก็แรปเหรอ ใช่ ชัดเลย อันนี้กล้าปิดเสียงป่ะ ไม่ค่อยกล้า ผมเปิด 1%อ่ะ โอ้โหหลบ สวัสดีครับ กลัวแตก รถชนะ 2-0 ครับ กูไม่กล้าลุกไปล้างหน้าเลย พี่เอ๋ให้ใครนะพี่วันเนี้ย กลัว วันนี้ให้ทีมซีเคดกับ RRQ ครับ เอาล่ะ พี่เอ๋แล้วทำไมรู้ อ่ะ เหมือนกันเหรอ เหมือนกล้าเหรอ เหมือนเป๊ะเลยอะ อุ้ยกล้ามาดีกว่า GE กับพี่ดีกว่า เทียบ ไม่ นี่ เอา ถือว่า ไม่ เฉียบ เอาผมทีเอสผมอนาลิซ์เมื่อวานถูกแบบเป๊ะเลยทั้งแมปทั้ง อุ้ย พูดเลย แล้วจะสู้พี่เอ๋ยได้เหรอ ถ้าพี่เอ๋ยอะไรแบบเดียวกับกล้า เออ เอ้ยก็ถือว่าแม่นแล้ว เดี๋ยวรอดูวันนี้ละกันพี่ ถือว่าแม่นแล้ว เดี๋ยวรอดูวันนี้ละกัน พี่ให้ TS กับ DFM GE DFM ครับ ผมว่ายังไงก็เข้าพี่เอ๋ย2 คู่เลยพี่วันนี้ วันนี้มา วันนี้มาจริงพี่วันนี้มาจริง โอ้สวัสดีครับประวิตรขออนุญาตดีครับผม พี่เต้แปลสดหน่อย วางฝั่งไหนวางซ้ายฝั่งขวาฝั่งขวาครับ So Jeremy just going to try to go forward, มาครับ not any extra firepower, but trying to make sure that he's taking those fights and he's able to continue on forward. Might not have that range though, especially on a map like Abyss, เมื่อ but at the same เมื่อเช้า time, NA นี่ผลงานดี Travis ว่ะ on the other side, but for ผล now, งานดี just getting that early info. Just with a quick tag, ประ not ตู going แตก to ไปก่อน spot too ตึง much information here from Team Secret, but they're pretty set. They already have eyes on mid as well. Global though, เฮ้ย slight pushes out for B. There's a lot of information there, but still the hit coming through. เอา Jeremy ป่า looking ปี for ไป the right ก่อน click, it's not gonna connect. Yeah, Poppy gets a kill instead. But they already have backside Poppy right now, Oh, surrounded oh, just a lung littleก่อน bit. ต้องลงก่อน Darius, จังหวะ does เนี้ he ย take the time to try to provide support? I think it's a little too risky. Poppy! Oh, that's good for only ปา one. ปีทำเกินหน้าที่นะ ได้หมด Though, ทำเกินหน้าที่ still ทำเกินหน้าที่อย่างนี้ พี่ทำเกินหน้าที่ a little bit, ยิงไป spots สอง out เล a ย little bit more. But the smoke kind of covers it as well. So 2-on-1 against the lone Darien inside of the Hey, smoke hey, right now Rami. on the back lines from Heaven. Who don't Ow. Darren think they know what to shout. Darren does not know what's behind him, and Envy has an opportunity Wait, wait, of a wait, lifetime. ได้ดิ รออะไร ไปได้ เฮ้ย get the second kill. Look at Darren My getting it. God. Well, Envy, 1-3 clutch to start things off. And this is why all of us picked him onto that initiator spot whenever we ทำเกิน could. หน้าที่ Because สุด this is the type of game sense that this player has. It's not just the aim, it's not just the reactions, but to note that the smoke ขออนุญาต left เชี the ยร์ทาง gap. ฉี And ก if กับป๊าป๊า Darian's ครับ hiding in there, he is not อ่า taking ดีค the รับ risk ผม to check that gap anytime soon. มากกว่าผม He sneaks อย่าพู all ด the นิ่ง way เลยอะ backside towards the CT spawn, and then he's able to creep back in the patience to go for the diffuser ตัวสอง first. Just impeccable clutch right off the bat. It's not something you think about every day, right? To actually go หน้าเหมือน through เจเรมี่ that เลย smoke and slip behind แต่เมื่อ enemy กี้ส lines โมก like ส that. โมก But ตรง still, ที่มันดันไปมัน next ตั้ง round ใจไหม comes through now. And it's going to be some of the outlaw buy-ups. Pushes out from global. โอริโอปลา เข้าอีกสอง โอริโอปลา Towards a wild Lori with เจ้าป่า turn เจ้า away. เขาช่วยด้วยตอนนี้ Oh,โอริโอปลา after him, that's a Spectre dropped. 2G tried เจ้าป่าเจ้าเขา support with the paranoia, but unfortunately it just goes all the way through. So that is a little bit of a pickup for Global Esports now. In with the Spectre, continuing to push, trying to get that flank onwards against A. มันจะมีสูตรอยู่ถ้า Position ปิด isn't ม่วง bad ก for ด Team พอสกด Secret. โก They มันจะเท่ากัน recognize ตลอ this, ด they take it to Heaven, they take it มาสิครับ backside, and they have 2G on the flank. But if 2GE falls, that's an extra Bulldog here for the retake. Bulldog's a really big weapon, but at least Spike down now.
Jeremy does have an opportunity. Instant shot through from เฮ้ย mid. แปลก And 2G manages to get backwards in towards the Boom, side. Jeremy. Jeremy in with some shots, tries to trade with the เสียหายอยู่ classic, but at the very least, it's going to be the Bulldog that ends it ก็ดู all. Team Secret, ฟีดนะ that's quite a bit of damage. Yeah, it does do quite a bit of damage, especially with Jesse Vash going down with no armor left either. So it 24 does ดูบ้านไหน sting, 23 but you still get the spike 22 plant. You should be able to just 21 carry through, and you have that outlaw as well. So there's a lot of threat forcing a lot of that full armor by on the other side. Still just thinking about the อิน round. วี I ที่ mean, คม what a จี call เลยว่ะ to actually วันนี้ push all the way through B, and as a full pistol train, and then finding Wild Ori like that. Yeah, I do want to give a lot of credit there because we see countless teams that think they want to commit, and then they back out, right? You don't get that first kill, you get a little scared. 8 But GE going with that no fear 36 strategy. เป๊ะครับผม Now, just going to go with a very, very safe default, obviously. เจเรมี่มีได้ยังไงอะ And เจเรมี่ Crystal gets a nice shot โอ้ onto ย2 นัดเหรอ Jeremy. วะ Takes a big hit though, only 10 HP, and that's ช็อก the ดัด shotgun. Okay, big swing, shock dart to trade. ตัวว่าดิฟนะเนี่ย So not too bad for now. But it does weaken the defenses a little. So Team Secret getting a little bit more space to kind of figure out which site they want to hit. แต่ Yeah, เจน Team เนี่ยอยู่ Secret, เท่าไหร่ the trouble is you're going to imagine that someone Tầm fills that tỷ mid space, but you're not quite sure from which เอาพี่เอ๋ย side, especially Ôi. there not being a Tầm- hard tầm 8 sentinel. You can't really get the Thường tell hả? that, okay, like Cypher's on B, ไม่ Cypher's on พี่เอ๋ A บอก or anything คุณ like เนี่ย that. ถึง So เหรอ they do ตาม have to แปด push a bit deeper if they want clarity on the situation. ไปไกลจัง These two players still sticking around mid. The Outlaw definitely spotting down Kelly at the very least. They're trying to pinch him down. Paranoia sent out. เอา3 G goes in for the โอ้ย TP เฮ้ย play. Up close and personal. Spots the โอ้ย barrel, สเต็ป gets นี้ the kill, and that's enough. That's actually a ใช่ really เทลลี่ good มันหัน TP มามองแล้ว right มอง outside of the ไอ้ smoke, แอ but บ not พาย deep เลย enough that they might spot you close พี่วาร์ป range. เลย So I like the call, just full faith that you hit the paranoia on someone and they would have to hide behind the bend there, behind the boxes. Nice pinch. 30 seconds And left. that then pulls the defenses over onto the other parts of the map. GE. Yeah, you just wait until Wild Oreo gets here, right? A 3-man push, you know you're going to have the numbers advantage no matter what. อุ้ย But only คมมาก 15 seconds and you already get taken down. Udo Oh, time though, big, yeah, big definitely switch. not going to make it easy for Team Secret. And with 15 seconds left, there's so much 10 pressure. seconds Team left. Secret needing to push through the smokes now. Oh, no. And on with the Sheriffs. It's not going to connect. Don't tap. Poppy, Udotan getting the kills. The spike is down. The round is over. But 2G is going to try nonetheless. Papi. Poppy will not make it easy. That's a final headshot, and G picks up the round. So in the grand scheme of things, yes, it's your bonus, but also I think just given what you had, hopefully that's more of a, hey, as long as we do damage, it's okay round, rather than we're not quite sure what to do. Because if that repeats on a full buy round against each other, that spells trouble for Secret. Yeah, we're already seeing some of the hits not quite going through too well. I mean, I do like the little paranoia play. But at the very end of it all, I mean, Udotan just had that one nasty shot, side scraped out from back. Oh, and there it is. A lot of GE fans have been telling me that they got a sick viewing party going. Apparently, they got 3 screens worth in that theater. Hey. So Hey. Jeremy digging deep. First kill off. มาถึงนี่เลยเหรออุด้ง Once again, back into mid, so a little bit more space. I think there was a G, an attempt at a push out. Yeah, Udotan being sent all the way deep. I mean, we see the set play a lot, but Jeremy เขาบอ was กว่า just ที ready เอสช for นะแล้ว it. ว่า 2G มากกว่า And GE Secret kind of recognizing that GE might want to change the 2G pace. And I มากกว่า think this is going to be something we want to keep an eye on. Is that GE just given their style, the players they have, the coaching staff they have, they seem like a team that's going to be very proactive. Meanwhile, Team Secret known to be a very default heavy, very reactive team. And I'm just curious how long Secret is willing to wait each round before they start to take action. พี่อาซี่เป็นยังไงครับผม 30 seconds have passed. and เจเร they're มี่มีได้ still ไง waiting. The drone is being heard at มี the ได้ very ไง least of อ่ะ down B main. Okay, they're purposely going to show the Cypher, Wild Oreo, just making it look like it would have been just himself. But still too much information gained from Poppy, right? That from the shadows lets them know, just stick to B, we're safe on the A side. So hence the rotations coming over now. It's going to be the full execute, a full collapse into the B side, starting things off. 30 seconds left. Jeremy looking for that bit of Timing. space. โอ้โห But เละ at เทะ the แล้ว same ตอนนี้ time, pushing off เละ all เทะจริง danger. A couple of players being able to gun Let down hit there จริง now. เหมือนพี่ All เลย down จะ to ชนะ Raptors. 2 คู่นะ Kelly S is next. จริง Crystal only 8 HP. You got to back off. Maybe even go for a save, yeah, because there's no way you're attempting this 2v5, especially not at full health. But something I just noticed there is Darion, his position was okay. I mean, we see that a lot, right? That bit of a tricky play right outside or right inside the smoke on top of danger. That's fine. But a little bit of lack of faith on Crystal. Maybe the comms breaking down or maybe just too much chaos happening. And Darion turns it away from the jump coming in. And that's when they find a timing against him. But Crystal was watching from the other side. So hopefully that's something we can clean up from Global Esports and keep up in pace against Team Secret. Just a little detail in how they have มัน their แน่นอนอยู่ side แล้ว by มัน side, การันตี but อะ มังกรสวัสดีครับ
ครับ that's ผ the ม thing อั that นยอง kind of ฮะ breaks everything down. It's just so much pressure when there น้ are องเบน that สวัส many ดีค players รับ from Team Secret executing together like that. So even with ดู the หน้าดีครับผม information gathered, it's not quite enough, and Team Secret will be able to carry forward and thus making our predictions feeling a little bit shaky and nervous right now. Yeah, I do want to. I mean, the Death touched upon it Why a little anyway? bit, but I Secret think lang la actually a login lot of pala. people, maybe including us here Uy. on the broadcast, are slightly underestimating Team Secret just because they had a Oh. rough going at the Predator ยิง League. อะไร ปาร์ตี้ You อ gotta บอุ่น remember, จัง this is that sturdy team. They always make the playoffs. They always give a run for the money against จ the ริงๆจับ Giants. ภาพไป I ฟิ mean, ลิปปิน these ส์ guys have stuck together for a จริงๆได้ก็ reason throughout these years. เทมเลยไหมคนฟิลิปปินส์ And their map pick as well, you know, to be fair to True. Global Esports, but we shall see how the rest of the round continues to play out. Like you mentioned, still being proactive, kind of reactive actually, to Global Esports. I mean, it's working out so well for them. And once again, just to say 2-1-2 Crystal. from GE, Chris is going to let it be known that he's up here. So more than anything, this should help draw out some of the utility from Team Secret if they want certainty of what's going on. Now, until it fails, Team Secret will probably just constantly put pressure on mid and then just choose a site and go because you know you'll have the numbers advantage. But once that fails, I wouldn't be surprised if we start to see Wild Oreo take some more action as well later in the half. But at least for now, that sense is that the game plan for Global Esports, they need to figure out where Team Secret are, where they're going to hit, where are those numbers going to be. Still moving all the way across the map now, a bit of a jiggle, and that could be info enough. 0 Point confirms it. Oh, no, actually, he just tags onto 1. Yeah, but it is the Sova. Makes it a little bit tricky, and they've already committed 3 to the B site. So it looks ไอ้ like บิดมัน GE เป็ a นแม bit ป more ที่มาใหม่ comfortable ใช่ with ปะ retakes over ผ on ม the ว่าห A ลายทีม side, ก็คงเซ็ง and อยู่ perhaps คือ just แบบว่า trusting Poppy, quite อุตส่า frankly, ห์ with คุก how กิ้ง well แบบ he นี้มาเล่น anchors. ปีนี้ยังไม่เอาออก Jeremy, he's still waiting, and the bait works. They've put so much Hey, pressure on him. Jeremy. They let it be known that they've taken their attention off of mid. And Jeremy, the patience pays off. ไอ้นี่ดีกว่าไอ้เซนจะกำลังจะกลับมาเนี่ย So careful with how he's able to find those one. มาไวจัง I was about to say, I mean, it's a lot of trust to put down onto just Poppy anchoring down the site, but รู้ here ว่า it อันนี้ comes รู้ the ดิ hit into its B site, โอ้โห straight through the นะ smokes. หนา Jesse คม Bash จัด will land 2 headshots back to back. Udatan tries to fire back from the back lines, but unfortunately, caught mid dash. He's just not able to complete the animation of พวกเด็ก it. ๆแบบ While ว่า Oreo will be able to get the shot, and ตัว that's แรงๆที่โดน down to น้ำ just Poppy once again. 2G Not quite able to complete the clutch this time. 2GE will pick up the 4th win for Team Secret. Yeah, and I don't fault Poppy for going for another kill there, or at least trying to, just because, I mean, it's not an known for op. it. Yeah, it's not an op, บอม right? บีน่า Your จะมีปัญหา teammates เลย can't ระย like อน go for the buys anyway, so you might as ระยอ well นที่ just ทำ go มิ่ง for ไม่ a ดี hill เลย there, try to get มัน a โด run นแบบ back, ว่า try to do whatever มัน damage ดู you หลายทาง can. อ่ะ But something we're บนล่าง noticing right now ซ้าย is ขวา that GE, they might have the talented players, อุ้ยนะค but ม Team จีแล้ว Secret พี่ is actually keeping them on their toes so much. They're in fact kind of using Nah, GE's spam composition doing. against them, actually not giving any information after the initial brawls with the utility in mid. And that means just GE just has to wait. They get antsy, they start to move, they start to peek right into Secret's crosshairs. And this round looking for the peaks โอ้ as โห well. ซ้ายขวาไง Easily shut down by 2GE. I Wait. mean, you got to call a timeout after this one, I think. Secret ที่ just เข็มเหมือนรู้ knows ว่าจะดัน exactly what you're ต thinking. ลอด Straight reads and แข่งแรกๆเขาโหดตลอดเลย collapsed onto each other right now. Everyone's closing in on the B เจอกันอีก side. กลี่บ้าน Kelly tries to buy a bit of time สวั with ส the ดีครับผม flash. มันยังออนเจครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขนมจ้วยหัวกิน สวัสดีครับ Very thorough from Team Secret as well. Drone up high, so you're not getting caught off guard. Yeah, that's you can hope for is just a pick or two. Spike Even the planted. back line is being watched by the trips. เหมือนจะเป็น3ช็อต Robert ว่ะ is alerted to it, so already moving towards the back of spawn. Yeah, and then you've still got that trip by window as well, right? So there's no chance for a ในหลัง surprise นี้ที่เขียน here. เลือด Looks like they might just regroup, potentially just go to the spike, see if you can get any Ui. exits on all 3 angles. Kelly, Boom, yes, man. okay. That's one. See if you can get one more. A little bit of aim training on this round to stay warmed up. Flash out, looking for the kill. แฟนยังไม่แตก 2G will be able to keep his sights on towards Raptors at the very least, but then Crystal comes in from stairs. So a couple more shots, but Team Secret still good to go. หล่อ Maybe with the Wee. shutdown as All well. Yeah, already had the no command, but you'll take whatever you can get. Obviously, some extra credits. They are บอกเลยว่าที่ rolling สตูดิ in โอ credits ที่นู่น right จะ now ต้อง on the Secret side. ช็อกกัน That หมด graphic ที่ earlier, พิดิก you จี know, with them all going down the financial พี่ลิวี่ครับผม it's paying off right now. น้องแมนที่ทัสสวั But สดี this, ค I รับ mean, this is just a hard read. 2G set up, you got a crossfire, watching for the push out. You know that G's already pushed out Home, before with home. all 5 on Hey. that eco. ทำไมไม่โดนแฟดอ่ะ Timeout absolutely But in man, order man. because your focus here on mid, trying to see if there's any mid movement, it's not ขอ really มันบาง paying มา off. ดีมา If โถเอ้ย anything, maybe utilize เฮ้ those ย double มันเพล smokes to ง actually เฮ้ยเพลงโอ้ที่เผยแกเกือบแล้วน้องจีสวัสดีครับผม
เช็ดแม่นเลยแล้วกันจังหวะนี้จะโดนเอาดิถ้ามีเพลงอันนี้มาแล้ว You gotta give credit to Meow, but on the other side as well, Juvenile coming off of an incredible performance with Leviathan last year at Champions and then elevated. He's been grinding away at theory crafting for Valorant, trying to get to the big stage, and here he is. He would like nothing more than to prove that G has the right idea. Get out of my way. We shall see what those adjustments will be for now. They are kind of adjusting to that little bit of a recon in towards A main, but then again, that's just the first few seconds of the round. So just now on A, they had the recon going deep out into A main, and it looked like Poppy was almost in position to throw a paranoia, but no one to follow up on that. แต่มุมเก่งเดยอนเลยนะ At the very least now, it has to be a read back to the B side. It's in with a judge. ปืนนี้แบบ Not expected at all. Then Darren's down once again. Off with the blades as well. Global looking for an opportunity to retake, but nothing found yet. อันยังไงโยสวัสดี I ค mean, รับ at this เรา rate, ว่า Team ปฏิเสธ Secret, เช้าเลย they're ใช่ looking ครับ to ไม่ไหว finish สาม the เลยครับ half with everyone at 9,000 credits. Behind the judge, when you have the blade storm, knowing that this is the execute you want to go for, they are just going with the snowball. It is rolling down the hill into an avalanche. The off bought up, shot sounded off, but Envy just fires from the sidelines. Shot into its Kelly, yes, Crystal makes it a bit of a trade, but they're still able to hold from the side of the site. As soon as they show themselves, Envy, 2G, Jesse, Vash, they all get a kill of their own. I'm just going to go ahead and say it almost might be a blessing in disguise that they dropped all their weapons because, man, if I have to see another match where teams have to just save op after op after op, round after round after round, I'm going to lose my mind. But very unfortunate. And this is... maybe a slight opportunity, you know, when you're looking against a team secret like this. I mean, sure, yeah, the op helps, but we've just seen too much of that already in 2025, and we're only in the first 2 weeks. Yeah, a little bit yesterday as well with the op duels, but still, the round will continue, and Global Esports once again. คู่นี้ผมให้ GE แต่พี่ๆอีก3คนให้ Secret It's almost weird that ไปดู they have so much more priority. แต่แมปนี้ Secret เลือกครับ GE แบบ Team Secret, they put the initiative down. They're drawing out these opponents. GE เหมือนจะไม่มีภาพชนะเท่าไหร่แบบนี้ต้องไปรอที่สปิดแล้วก็ดูที่ดัม too much unintentional information over to the attacking side. Secret ทำด่านนี้มาช่วงแรกเขาจะโฮไว้ก่อนเลยเห็นปะเขาจะโฮรอแบบว่า GE ดันไป Crystal gets one, but still the trade comes through. Do they suspect more here? Because there was a good fake going on here by Crystal. Yeah, they're waiting for another peek out because he was spamming the left side, but then he turns right to library under. And so you're expecting, okay, there's no way he's watching that alone with a Guardian when they're on an eco, the hero Guardian. That's gotta get dropped again by Yudotan. อุด้งมันโดนเจมี่ I don't know what you're gonna do this time. The Guardian is lost as well. You cannot pick it up. Poppy, you know, feeling the heat now, tries to put the smokes up, tries to keep himself alive, but pretty much pinned down by 2G in this moment. 2G taking very aggressive positions all map long, and now the push out from the drone as well. They just want to trap him 100%. Smokes out. Oh, and here comes the rest of the team too, Chobra. Oh my god. I mean, they're just going to wait. They're just going to farm for kills, right? Reset all those ultimates right now. They got a fresh plate ready to go. So good. And look at how close Jeremy is playing to the smoke as well. Oh, the flash is perfect. Oh, hell yes. Darren, a bit of a shot as well. Waldor all of the clutch, but then the trade comes through. What just happened? I don't think a single person antied that flash. They had good crossfires going. I think 2G might have been behind the wall, but he was just not able to get the right angle. But the two members on the right side here near drop, I mean, they just get full flash. I mean, let's be very honest. This is a bit of a blunder from Secret. This basically gives GE a chance to get back into the game. Shall see. I mean, this chance is still just a chance so far. Team Secret in the lead, but then you gotta admire how this entire play comes through, right? I mean, even though Team Secret had the positions, just a one little flash, and that's all the difference it makes. Well, something to cheer for the GE fans. Map ain't over yet. Still a little while to go for the first half, and the op returns for Yudotan.
Cosmic Divide as well, and there it is. That's the type of aggressive play you want on the A side. Oh, the chase. Continuing forward. That's the op gone, and now in with the dash as well. Poppy's dead in the dirt. Already 3 members on the site. This isn't looking good for Crystal. You gotta wait for your teammates, but they have to still clear through mid. Darian gonna take his time to get back here. Drones out. Kelias looking for at least a bit of a head. Continues to try to get his cross out of the line, and he manages to do it. Triple kill now comes through. And all that's left is 2GE up by the bridge. He's trying to play around it, trying to go back for another flick, but Crystal shuts him down. And that's the type of trading. That's the type of team play we've been wanting to see from the G roster. Everyone talks about how talented those individuals are. Just work off of each other. Kelias taking all that aggro, gets 1 kill, continues to draw that fire, waiting for Crystal to go for another peek. A nice aggressive push out too, but I do gotta give credit to Jeremy. I mean, this is non-elimination game. Jeremy, he's gonna pop off, he's gonna get aggressive, he's gonna chase it down. But yeah, that fight from heaven, Crystal and Kelias. That's something we're going for. I mean, the guy, also, he used to be a duelist, Kelias, now in the IGL role. ว่าใครน้องตาต้าวะกับพี่พี่เอฟพี่ก้าครับ and Cosmic Divide ready for GE. Honestly, the ult cycling really might bring them back to the half. Team Secret has to be careful about how they calculate the rest of the round. Their creds are fine, but they need 1 or 2 more rounds to get to another ult round themselves. กว่าจะนับนานไปหน่อย Still back in towards mid, and that's Wild Oreo gone. The quick execute in towards the B site. But everything's been smoked off. Global looking for their time. โดนนะเนี่ย You have to suspect this. He hasn't taken this position before. Jeremy very close up near heaven. Another flash out, but the smokes dissipate. He spots the shock dart sending through as well, so continues to go for the chase. That's a second kill. Now the rest of Global trying to play the retake. All 3, but they don't quite have the space on heaven any longer. Darren just peeks out from stairs, spots a couple. That's Jesse Vesh down. Cosmic Divide goes up, and now they're trying to use that to get over the spike, but still 2G tries to play ahead of it. Look at the movement from Udotan, though. Quickly swaps over to Classic. 2GE tries to stay alive. He needs to clutch this out. He's looking for it. Goes back for another kill. Time on towards Poppy. Poppy running out of time. Smokes it out. Swings for the kill. Time goes for the stick. Not enough time. Surely not. All the way down! Oh my gosh. I mean, Poppy played that as best as he could, but 2GE, he just knew. He just needed to survive 1/2 second longer. Successful clutch out from 2GE. Let's talk about his movement and his positioning all throughout this first half so far. He's taking aggressive off angles. He's buying time. He's jiggling. Darian looked like he might be coming back into the spotlight in this round, and he did a lot for them. Cosmic Divide good as well. The draw out with Udotan up in the sky. Everything looks good, but 2GE just hides away for 1 second too long. Talk about high IQ playing around the Cosmic Divide that way just to give him, a bit more space, a bit more time. Still though, map continues and we're down to the 11th round. Global looking for that information outside of A. So crucial so far. A bit more presence towards mid again. I mean, look at this position from Team Secret. They kind of know that GE hasn't pushed out of A main at all, so they continue to wait, but very far back. They're not fishing for any information on main. They like to think that if you do eventually push out of A main, they can actually just turn around and fight from mid, because they've still got 3 members there. And once again, GE just backs off. They're not going to hold it close. You are watching outside of it with Poppy, so at least this time, I think you can rotate a bit safer than before. Poppy's going to be able to delay 1 more turn with that paranoia, and so you just have to trust in that. Yeah, at the very least, not spotting anything out towards A, but now B's getting smoked off. Udotan still being able to maintain control of mid. That gives them the numbers on the B site. Execute coming in. Darion's ready for it. He has a good angle right outside the smoke, but he can't find the shot. And that's just Team Secret continuing to barrel through. The Hunter's Tree will slow them down just a bit. Poppy instantly rotating over with the From the Shadows, but is that going to be enough? They don't quite have the numbers. Wild Oreo still playing safe from post-plant position. Oh, you would have loved to go during that plant, but it's going to be on the outside of danger, safe from all gunfire. And now a 2v3 with positions already taken by Team Secret. Smokes refreshed too. 2G continuing to be a menace. Look at this. Oh, yeah, they have no reason. Oh, right on the railing. He doesn't get spotted though. They don't know for sure. He's on the railing. And Oreo, Wild Oreo just gonna buy time. He actually gets the kill as well against Crystal. That should be enough, but it is Poppy Chulo. Only able to get the 1, but still running out of time. Makes the call for a save.
Yeah, not much you can do. You But I'm gotta feel dying, for Poppy's position right now in the half because he just hasn't really been given a chance to play the game at all. And 2GE fragging out in the first half. Everyone talked about Wild Oreo last year when the two members joined, and 2GE, he was fine. Maybe had a bit of a quieter start, but he's right in here reminding everyone why he was a great pickup. 12, 6, and 5, 2.0 KD as the controller. Always lovely to see. I mean, him in the spotlight, you know, just being able to do a little bit more, especially in some of these clutch moments. Definitely showing off some of those critical decision-making skills that he has. And now all outside behind Get for them Team right. Secret as well. Not a place you want to be for global esports. Not a great buy either, but you'll have to make it work. Well, at least Udotan in with the สายเดียวกัน blades, ปะ right? He hasn't สาย been เดียวกัน able ชนะไป to เฉย show ๆ off คุณ those เนี่ย blades that much. บางทีมเขาจัด Team สายไว้ Secret เหมือนแบ looking บ to make this a มี quick สตอรี่ map now. Now is when they go in for the quick stack ที่วัน up กับ against เป็นเรื่อง B. ที่มีสตอรี่อ่ะ Starting things off, it's going to be Jeremy. Straight into the site, and everything's being smoked off by Darren. Hunter's Fury from Jesse Vashto just creating a bit more chaos towards the back lines. เปิดให้ตลอด Elias เป็น tries เด to ยอน get ที่โดนเปิด ahead ต of ลอด things. Still sticking around the แต่แก๊ง stairs. ที่วันตอนที่อยู่ Backs ดี up ไอ้ in towards นี้ the นี่ smoke. โดนเป็นเล็กบ่อย He just waits for his team to get on over. Oh no, and now you don't have the Blade Storm anymore. You're gonna see that null command come out. Udotan, not much you can do right now. You just have to wait this out. That's so much time on the retake. Man, 4 on 5 as well. Who They've needs got to to, think about possibly who needs to smoking run off Ness up? once again as well, but Jeremy continues to hold the angle. Goes aggressive, heavily, gets a kill. Now Up in the tries to long stay alive against that duel towards Jeremy. Jeremy in with a blaze though, swings out from the other side. Support from Jesse Bash arrives on time. Jeremy back up to the Vandal for the final kill, and Team Secret ends off the first half 9-3. I'm just gonna say exactly what I said at the beginning of last year as well. If you can see this Jeremy throughout this year, Team Secret, they're going back to the international stage. This is the peak Jeremy. This is what he's capable of. It's always been the consistency, but right now he's in full confidence mode. Absolutely right. I mean, the last time they played this back in stage 2 from last year, you know, they played it against Talon. They lost 11-13, and that's the one where, you know, Primi just came in. Primi was top fragging as a Jet as well. Jeremy, on the other hand, kind of bottom frag. But here today, this looks so much better. 9-3 half for Team Secret. Again, like you mentioned, Quack, earlier, it is their pick, but you gotta wonder if GE, if all the cogs just aren't quite clicking just yet. They didn't have as many opportunities in the offseason compared to some of these other teams. I mean, เฮ้ยเสียง ฟังเพลินเลย ฟังเพลินจัดฮาล์ฟไทม์แม่งเลยกูต้องมานั่งโวยวายการเป็นยูทูบเบอร์Watch Party สุโก้ยเลย เปิดไปนิดนึงได้ไหมอย่างเงี้ยได้อยู่เมื่อกี้ครับพี่ครับอันนี้ได้หรอกมั้งเพราะว่าเสียงพูดเราอันนั้นกว่าดูจากทรงแล้วนะแมปเนี้ยซีเคทเป็นคนเลือกเว้ยผมว่าซีเคทน่าจะเอาแผนที่นี้ไปแบบชิวๆไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่แมปต่อไปเป็นแบบของ GE 55อันนี้แล้วก็ไปครับ Maybe we didn't have the best first half, but let's see how the second half goes. You do have to worry about that cipher now. ตื่นเต้นกับแข่งไหมตื่นเต้นกับการเปิดถูกต้อง Wild Oreo, especially Envy just gonna play the bait. Gets one kill, gets two. That's a shutdown already on the pistol. เอาให้สองรอบ อินวีกับเจเรมี่มันโหดมากวันนี้ 1-on-3 pistol clutch สวัสดีครับน้อง18นั้น from before. Why not start things off just as spicy as โคตร well? ซีเกตถึงว่าน้องม่อนเมื่อกี้ Low HP though, and he backs off. Meanwhile, Global เนียนเหรอหรือว่าน้องม่อนเป็นนั่ง looking เนียน for, you know, an opportunity into the other ยู sites. ทูบเบอร์เราใจไหมโคตร 2G's around the corner though. Yeah, but Secret, they're just not going to peek out, right? They say plant if you want. It's a 5v3. We are not concerned at all about fighting on the retake. And here's the thing, they know GE has to push up. They know GE needs to get more information. And 2GE just shuts down Crystal once again. รู้อยู่แล้ว The way the smoke was placed as well, I mean, there's just no opportunity. It's just unfortunate. Crystal, you know, wanting to go for that, right? Be proactive on the duel, but 2GE, even with the classic, just knows what he has to do. Just plays right around the edge of it, just enough that he can spot out his opponent. Now here's the tap. Doesn't have to do too much. Global, they're trying to draw out his fire, but nothing found. Yeah, they needed another kill, but now you don't have an option. You might as well get the plant credits.
and hope for the best. For the best. I don't think there's much gonna happen. Poppy still able to land one shot, but then comes Jeremy. Jeremy is just in their face today. He is not saving that dash at all. He is just moving forward, W King as much as he can, breaking ankles, taking shots, and it's working out. That's one of the things that you want to see as well. You know, one of the criticisms before is sometimes he's a little shy. He's waiting for the go signal from, you know, maybe Jesse Vash. But now, dashing straight in, throwing caution to the wind. This is confidence. เจ็ดที่มีรอยยิ้มพิมพ์ใจที่ You สุด love to see it, especially because now it's more than just frags. It's more than just teamwork, but it is about creating space with that aggression when you're playing that duelist, when you're playing that entry. แค่ยิงยังยิ้ม Really seeing that evolution ไปดีครับผม last year. The Outlaw once again as well. Worst buy, all stingers, and you've just heard it. So that's going to be a key for Team Secret to potentially back off. You don't want to get caught in โด the น side. เลยไอ้ช็อก ช็อก ดา ดา บบ ปะปีเกือบตาย 10-3. Might as well ขา try ขาด to ไป go for ข้าง it. You know, it's a little bit risky, but เกือบแล้วนะ down in เนี่ย rounds anyway. แล้วบอมอยู่ไหน Managed เนี่ย to get a lot of space on the site. หลังไฟด้ But วย you have to expect that GE is potentially Dah, looking to maju push lang out. dah. Because that's the only way they feel safe for the Stingers, and they're ready for it. ไปแห้งๆเลย All continuing to hold down their ground. Managed to gun them down. I mean, อู even ด้งมันทำไมดู swapping เมาๆวะ over with an outlaw. Jeremy in with a bulldog. Tan Nowบอก Crystal ชอบกินไอ้ continuing to สลิง try to take space. Goes back up and down Yao. and takes down Envy. But it's not planted for him because they wanted to push out. Team Secret just has the absolute read that that's the only way you have a win condition. Two people alive and they can't even see the spike. Jesse Vash getting one more kill to boot. So even trying to fight for numbers doesn't quite work out. No, Team Mizo, di Secret ka? being so cognizant of the current situation, sticking the spike. They might have lost some guns towards the end, but still a round win nonetheless. And now, I mean, economy for global esports definitely down in the dumps. They must have not heard it amidst the chaos, right? The movement from ขออนุ Darren ญาต and มองไป Crystal making ที่ it seem like they maybe had more time. But they doubled down. You already kind of nailed the coffin. Might as well go for it again, because otherwise it's not looking good. Really? What The I don't know judge about knows! that. Oh my อ่าน god, มาหมด 2GE! ทุกอย่าง They walk straight into him. ทูจีอีเจอร์มี่ I mean, it's either stingers or it's pistols, right? So the judge is absolutely a good play here. I mean, here's the question. I mean, what's your buy next round, right? I mean, yeah, you've got the loss credit, so some of you, the half armor in, yeah, I get that, but listen, I don't blame them, but it is an absolutely ballsy move to double down. สาม สองโอเคหนึ่ง หนึ่ง But even then, I mean, มีน้อง just บอก the ว่า right นักวิ call เคราะ from ห์ Team หงายยกแผง Secret. ไหมครับ And it's one of those games that's starting to feel like you just want to like FF. You try to go for the play, but now even peeking out with a snare, you get shut down by the outlaw. You know that judge is still on the other side. You cannot challenge it. He tries to swing. Darren at least gets one, but then the bulldog comes ก็เหลือสอง I mean, yeah, ปืน you พี่ can เอ่ย just ส feel ติง the เจอร์มัน fear, เป็น right? A ง่าย judge ขนา around ด the นั้น corner. What do we นั่น do? น่ะดิ I don't know. Like, ไอ้ they're เจม all ส์ชอบ stuck. เล่นเหมือนกันนะ There's no ปืน answer. มันยิ There งโคตร is ยากเลย literally no answer. There's nothing ใช่วันนี้ you เพิ่ could ม have ชอย done แล้วค there. รับ So now you go for the half and regen armor. Everyone else หรือ still ว่า has จี to เต้ buy that full โอ้โห armor, มัน so จะ เฮ้ย that's ผม good. ว่าผมจะเริ่มหายแล้วว่ะ But now you just don't have any more chances. ผมดูเจอทีมอื่น อุ้ย Meanwhile, พี่สโคป Team โบร Secret, they'll be sitting on 9 chances ต้อง to รอ close เจอ this พวกทีม out. แบบ นี่ทีอีมันเพิ่งร That's ว the มมา whole thing. Team Secret viewing party as well. เจอพวก Definitely เกาหลี loving แก๊ง the เกาหลี support. เขาสนใจทีมทีมหนึ่งป่ะครับ Shoutouts to Taylor and Bill. But at the same time, I mean, to be completely fair, Global haven't really shown off any abyss too much in the เอาดี offseason. จบเลยเหรอ But เนี่ย Team Secret really just stretching their GG limbs เลย out เนี่ right ย now. Look GG at เลย แล้วก่อน Jeremy. ที่จะผ่านไป5 วิ It's 2 there? Sure, he was going to get the kill onto Yudotan because he was pinged. He knew that trade was coming. But then the second kill. What else is Jeremy going คริ to ส do? ตันบอกกูเพิ่ง Continuing มา to hold mid. A little bit of support from Jesse Vash. I mean, now Secret, you really just need to hold safe default. Once again, another 5v2. You have the numbers advantage. No reason to rush. This is where they shine. โดนกดไป2 We รอบ gotta get a flawless โดน finish. กวนจัด Give us the flawless. We've seen that a couple times already. จังหวะ And นี้โดน there. เอาไม่อยู่อ่ะดูดิ Darian Yeah, Not he's Jane played against Newton him last year. โอ้โหแล้วดันเลยเหรอ เก่งไป did have that ace That's against bad, Genji, but now this is a completely different No. situation. Oh, yeah. He's completely surrounded. He Hey, hears Yong, when everything you got coming up Mando against him. It's Envy When to you do finish it, things off. โดนเจอ 13 to ไม่ทันอ่ะพี่ DS มันเก่ากว่าเยอะ มันไม่แก้เลยมันโดนกระทืบในไซส์อ่ะ ด่านนี้มันปล่อยจอยเลย Obviously, still too early to gauge the exact potential
potential of the roster of Global มา Esports. เปิดพิธีต่อเกมต่อไป Performing when it matters, right? In the official scrims, off-season, all of that now out the window. Just this one double ผมไป standing between you and ล้างหน้าบ้างนะ GE, they weren't able to show us what they were made of today. Not yet. I was on the Global Esports hype train, you know, just like seeing so many cool players bunched up on this team. And it seems like a good idea as well. I mean, you mentioned the coaching staff as well, you know, Juvenile alongside Elevated, but now coming into the match against such an experienced team, you know, they also picked a really good map against ไปเลยกับพริบ just you would have at least ไอ้ที่เขาบังหน้าที่ไม่ได้อายนะครับแสบตา but 13-3, Yeah, that's a rough one. And honestly, I have to start wondering if maybe that pick was also just knowing that Darion is stepping in right in the beginning part of the year, just knowing that maybe the comps aren't going to be as solid. Secret, maybe just thinking also this is one of those maps where the standard composition works. At a set composition, they love to play that. But whatever it is, Secret, they made the right call for map 1, but of course that means there is another map remaining in between in this best of 3 that is going to come out from the GE side. I think that's, you know, still fair. At the same time, you know, one thing that we can say for sure is that the next map coming up is one that Global Esports has experienced or practiced a little bit more. They showed off that a little bit more during the off-season. Yeah, they have played it a couple times, but you think back to some of the crazier highlights that Team Secret has had. It's oftentimes been on Split. True, that's Tondo so true as Gaming well. comes out on this map. I don't know if you take them there, but it has been a while. GE โอ้โหแบบวิววิ่งปาร์ตี้อย่างงี้นะโรงภาพยนตร์ gathered there for this one. 1,000? Yeah, waiting for the season to pop off, and unfortunately, that's not the start they wanted, but it's not over just yet. Hopefully, they will be able to send their energy to their soul, because right now, the GE players, they need it. Energy definitely needed. But still, I mean, yeah, you know, at the very least, one thing we can say for sure is that you can cut yourself a little bit of slack. You're going up against, you know, the veterans, the gatekeepers. So losing on a map that วันนี้ RQ จะมากกว่า DFM จริงๆอะ you can take that จริง against them, then that would be cool. แต่พี่ซีดไม่อยู่ด้วยแต่ได้น้องเกียนกลับมานะ ไม่แต่น้องเกวียนมันโหดกว่าพี่ซีดนะ แต่คู่หน้าน่าจะมันอ่ะ น่าจะจริงๆก็ออกได้2 หน้า ใช่ใช่ใช่พี่ คู่หน้าแบบโหเดือด RQ นี่แม่งก็โหดต้องดูเลยว่าเจมกินกับเมย์ใครมันจะเดือดกว่ากัน แต่ไอที่เหลือของ DFM เนี่ยมันโหมันตัวนี้คือมันท็อปฟอร์มจัดเลยนะตอนนี้ It felt like everything was going wrong for them. I didn't really feel like they were playing the comp particularly well, whether it was on the macro perspective of getting the map control or defending the sides particularly well. I didn't really feel like they utilized the strong players that they had. Like Udatan, you see it there, the first kills are pretty close. I felt like Udatan was able to get out there and actually get a couple of opening kills, but then they didn't really convert some of those rounds, or they didn't take really full advantage of their personnel, and it felt like Team Secret was just a better team with better individuals, better preparation on the map, and they just rolled them over. Yeah, it seemed a lot like nerves to me. I've seen this time and time again. It's happened to me myself, where that first big game on the stage, where it's a really, you know, it's an important game. When players get nervous, they don't want to make mistakes, so they often tend to move further back than instead of go further forward. And that's something I really would have liked to see more of from Global's defense. I wanted them to get in Secret's face a little bit more. They only really did that on their ecos. So I wouldn't be surprised if that's not how they practiced. นี่เจเรมี่คุง MVP Yeah, it certainly did look that way, especially since, again, there was lots of hype around this roster, around these players, and you know, it is their tier 1 debut, so it's bound to be a little bit shaky, right? They're still working through a lot of communication issues as well. Yeah, so there are a lot of factors that are working against Global Esports at this time, and meanwhile, again, as we mentioned earlier, Team Secret just pretty much pick up where they left off, maybe after a little bit of a break, so they look even better, and here you can really see the hive mind of Secret come through as well. Yeah, one common theme we saw throughout this game is slam B, retake B. And a big reason for that is how this map is designed. It's incredibly hard to hold, it's incredibly hard to find consistent spots to anchor from that aren't just off angles. So as a defender, you don't have a lot of choice, you kind of have to give it up. But we saw Global's retake not really manage to come together.
Yeah, see, that's where I'm going to say, like, you're playing the double controller. The whole purpose of, or a big purpose of playing this comp is creating pockets with smokes, creating little gimmicky angles that you could take advantage of to be able to defend these executes. And that's just not something I saw enough of from Global. Yeah, one thing I really want to highlight here is look at the minimap. Look at this discipline from Team Secret. Now, this is exactly what we as coaches try to get the players to do. 5v3, everybody freezes, everybody stands still. This speaks to the large amount of experience on this roster. Nobody's getting nervous, nobody's trying to do too much. They know their plan, they stick to it. It's kind of like that you're saving your energy for just the right moment, because you know that, you know, sustaining that kind of energy does take, you know, a lot out of the players, right? Especially when you have, like, you know, a whole series to go through. They are just doing it in bursts at just the right moment when they have to. Yeah, well, speaking about bursts of energy, I really hope Global can find one heading into this map too. It is their map pick of Split, so I expect to see a little bit more oomph from them this time. Yeah, but at the same time, I mean, this is data from the off-season, but if you look at Secret's games from Split 2, you'd be feeling pretty confident about them on Split. You know, GE, this is a pretty unique comp, but it's worth mentioning that, you know, they've got the Neon in there, which necessitates the Sova. The Sova, a bit of a comfort pick for Crystal. You've seen him on it time and time again, but that was Patrick playing the Neon previously, so I'm kind of wondering if they're even going to play the same comp here and back themselves, because that might force Udatan onto something like a Neon. Yeah, I would definitely expect a change here. Obviously, Sova on Split is not super common because his utility cannot get the same level of value as it can on those bigger maps. His drone, like, a big advantage of it compared to the Skydog or even Teo's drone now is that it can see the full distance, but on Split the map's so small you don't need it, and it's so slow to get up mid. There's so many corners to hide in from the recon. It's very hard to get the maximum value of this agent out on this map. We saw already a team that agrees with you yesterday. Nongshim plays KO when they play Neon on this map. You know, they don't want the Sova. That's their solution to being able to break the trips and disable the Cypher. So stylistic difference, but you know, we'll see if the same comps even played, honestly, here from Global. Maybe, but like even for Team Secret, right? That Sova is such a comfort pick for Jesse Vash, and even by the way, he's got almost 200 games of Sova or something, and like less than 40 on anything else. Yeah, so it's like you're talking about comfort, and Team Secret, they've got to be feeling pretty comfortable right now. Jesse Vash, I can totally see it. For the Sova, it's okay. I don't want to stress myself out too much. 2GE มากกว่า GE คณิตศาสตร์ไม่เคยโกหกเราครับแต่ก็สวัสดีครับผมสวัสดีน้องเมฆครับผมน้องใหม่สวัสดีครับมีสวัสดีครับผมเพิ่งคิดถึงพี่อะไรมาตอนไหนมาประมาณชั่วโมงนึงปะเกือบชั่วโมงพี่สวัสดีครับผมมาครับบาลังหน้ามาอย่ามาโอ้ยวิ่งคุกมากไอ้อ้วนอยากคืออะไรลูกไปชวนโลโคล่ามาเล่นไปชวนพี่องมาเล่นไปใช่ไหมมงพี่องอยู่นี่กินแล้ววันนี้กินอันนี้มาดูนี่วันนี้กินนี้มาน่ากินมากเลยทุกคนมาดูมันคือนี่เว้ยมันคือนี่ข้าวขาเนื้อทุกคนข้าวขาวัวเว้ยคือมันคือแบบมันคือเก๋กูดอ่ะอร่อยมากทุกคนลองไปหาลองกินกันได้มีหลายสาขาอยู่มั้งสำหรับคนที่แบบไม่กินหมูนี่อะไรเพื่อขอร่วมงานนี่สิครับผมโอ้ยแล้วซูมแบบช่ำๆคือน่าอีทมากวันนี้คนอื่นเขากินอะไรกันวะส้มตำเลเวอร์เฮ้ยอยากกินส้มตำอ่ะนี่ไงใส่เมาส์ป๊ามาลองร้านนี้ที่สยามครับเต็กปลาแซลมอนทำไมมันดูจิ๋วจังเลยอันนี้คือชิ้นเนี้ยคือถ้าเจมกินนะมันบ่นนะเว้ยไอ้เหี้ยกูต้องแดกกี่สิบชิ้นกูถึงจะอิ่มสเต็กปลาแซลมอนชิ้นนี้ยะกูต้องแดกกี่สิบชิ้นก่อนกูถึงจะอิ่มเจมบอกไม่ไหวเมนูเย็นของคนเริ่มฟิตหุ่นวันที่2
ไหวไหมเนี่ย จะยั่งยืนหรือเปล่าน้องปอกิน อันเนี้ยถ้ามุ่งมั่นนี่คือถือว่าดีนะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าตะบะแตกเมื่อไหร่ก็5 วันเดี๋ยวก็ไปกินหนักกว่าเดิม ทรงนี้เราต้องค่อยๆปรับนะแต่ถ้าทำได้ก็ลองดูนะซุปซีเจซัฟเฟอร์ซีเจเก็บพรุ่งนี้เช้าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะซูเปอร์เรีแอคชั่นเหรอเฮ้ยทำยังไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันมีทำไมไม่แวบวะซูเปอร์เรีแอคชั่นคืออะไรวะซูเปอร์ไม่นี่ใครนี่หน้าผมนี่ยามันสายป๊ายาสายหูฟังหนูไม่ใช่แมวแบบนี้นะยาป๊าไม่เคยให้หนูเป็นแมวกัดสายไฟวันนี้หนูเป็นอะไรหนูใกล้ล่างหรอหนูเป็นกอซิลล่าหรือเปล่าวันนี้หนูเป็นซิลล่าหรือเปล่าหนูเป็นยาหรือเป็นซิลล่าอีกวันตั้งแต่มีไอ้โทรศัพท์มือถือวันนี้ผมก็ไม่ค่อยชักมีดขึ้นมาแล้วที่ยังไม่ได้เอามาเล่นเลยมันทำไงเข้าไปตรงสเปรย์พี่แล้วมันจะมีให้ปรับอีกอันหนึ่งอ่ะอ๋อกดจากข้างบนอ่ะสเปรย์มันจะหายไปเลยหรอไม่หายมันก็อยู่ในช่องหนึ่งของสเปรย์อ๋อช่องฟลิกวะจำผิดคุณสวยคึกอะไรเนี่ยใช่สวัสดีครับผมร้านอะไรครับวรดาครับผมน้องใหม่ออกงานบ้างไหมครับอยากเจอน่าจะมีบังสเตอร์แบงคอกมั้งครับแต่กินที่พิโลกของพิโลกยังไม่มีมันไม่มีคนเล่นไอเทโจด้วยซื้อเพิ่มเหรอตัวมันยังโกงนั้นเมื่อเช้าเซนเซเนลเทโจ3 แมปเลยชนะ3 แมปเลยชนะ2 แพ้ 1ไม่มีเซนเซเนลตอนไปเมนเทโจจอนกลายเป็นใส่แว่นกลายเป็นจอนวิก Oh, now you know it's more than ดันเลยเหรอ โหไม่ให้เล่นเลยอ่ะ โหดมาก ไปก็ได้ครับแต่ทะลุเข้าบีก็ไม่ได้ This is the trouble, right? You can't just fast rotate. You can't just say go B because there's a wall right waiting for you. There's a barrier, and then there's going to be the grab net. There's extra trips. You're stuck right now in heaven. Oh my! A little bit of a dink as well from Envy. I mean, at the very least, trying to break that wall, trying to go faster, but because the barrier mesh was there, it bought so much time for the rotations to come over. And Wild Oreo is ready to let it rip. 2 kills back to back. Kelly's tries to fire back. Now it's down onto Envy. He's continuing to hold from Pillar so darn well. Has the additional support from Heaven too. It's all down to Poppy, and it's a 1-on-2. Bit of a high-low setup. So tough to fight against, but he's still jiggling, still getting Envy down to low HP, looking for the next shot. 20 seconds left to go, and he manages to get the first kill. And get the headshot. Poppy Chulo makes it a clutch. That's my Poppy. People were down in an aftermath, but he didn't even get a chance to fight over there on a bit. ขอพอ3 ทีทุกคน 1 2 3 The first round from Envy, and this looked like it was going to go Team Secret's way. But they were able to break through just fast enough. I love the pop flash from Wild Oreo. I think that is going to be the big difference maker. Team Secret are going to be a bit more willing to fight on a dime because they have that flash. Puppy! Puppy! That's the energy. Oh my god, that Puppy is Muyayo! to shake things off. What? Starts things off just as well. Triple regen armor as well, so really leaning heavy into that new equipment that came out at the end of last year. I'll find you. Shorty to a bit of info gathering outside of A. Man, Age though, Jesse Bash. Yeah, I like it. He pre-positioned himself. มาปุ๊บเงยหน้ายิงกล้องโดนข้างล่างยิง A little bit far in terms of distance. Yeah, can't get the kill. Still down to 50 HP at least, but now back in towards mid. Udotan tries to hold. Kelias was downed. It's down to the Guardians and the Sheriffs. Team Secret keeps things competitive, getting a couple kills in there. Oh, and I love the fact that they just decide to go fight the member that they know for sure. Instead of trying to clear every other corner, just push him off. Now you know you're at least safe from one side, and they'll continue to chase him down. If there's 2, you still have the numbers advantage, making sure you're not giving away any free weapons. Yeah, keeping things tight and close. So nothing lost for Global Esports in this round, save for Kelly S. It's down to Jeremy, and he's got just the shorty, so... เขาบอกว่าโทรศัพท์มันวิ่งช้ากว่ามีดอ่ะ Pink Shell's maybe, but
ไม่หมายถึงตอนจบเกมไง Maybe some damage, but the Legion armor gonna find the value there if that happens. So That's Jeremy, the best you can cool. hope for is just an exit frag and maybe just going to the spike, because quite frankly, จังหวะนั้นควักมือถือไม่ได้ปุ่มไกลเกิน those peaks into the site. Taking a look at Global Esports guns as well. I mean, this is a really good คุณจุ้ยสวัสดีครับ second round coming in for them. Third round will be just as good. I mean, look at all those rifles. Yeah, if they actually hadn't bought this much, I นั่ง would ไป love แล้ว to ก็ยิ้ see มไป Crystal go out on the hunt. But with 4 rifles, you definitely go for the safe save here. Yeah, he's the one still peeking, just seeing if he's got a chance. If you can get that Nightfall maybe right into round 3, that'd be great. มีเหยื่อไหม But he's not going to go on the chase. That's too much value that would be lost. ไป Jeremy หมด he แล้ว just hears the footsteps, tries to creep in, see if he can catch anybody. Just one more look กอด here. สักหน่อยยังดี Not going to catch anybody. Dies to the spike. So managed to hold on to those all points. But like I พี่ก็แอบ mentioned, กินหมู yes, กรอบ for บะหมี่ Global ครับ Esports, keeping those ไม่ต้อง guns แอบครั very บ crucial. กินได้ Swapping some นี่ไม่ใช่เทรนเนอ over. ร์ So leaving Darian down to just the upgraded pistol. โอ้นกแตกพอดีเลย 1 2 3 Still just being aware, sticking to that far wall. ตอนนี้พี่ก็กินฟิงเกอ Again, ร์ฟิงเกอร์ I อยู่ don't think the เอ๊ะ individual หรือว่าเราเป็นเทรนเนอร์หรือเป potential ล่า of these players should ever be doubted. Just from what we've seen from all of them in their previous careers, but can it come together as a team? That's where it broke down on Abyss. Definitely looking a lot better here now, but we'll see if they can convert this into the bonus. โบนัสที่ Has ปืน been ดู a ดี lot จัง of heavy A movement so far. Once again, it's the same pages. Team Secret already trying to adjust โอ้ย the ปล่อยเลยเหรอ round. Players down from ramps. เอาตายนั่นน่ะ Jeremy เจ็บ alongside Wild Oreo. The sprays. Oh, Theyยิงเหมือน managed to แท็ก take เลย down Crystal. And that's ยิ a งอย่างกับ spike down แท็กกิ้ as ง well. Jeremy onto the second kill. Jesse Vash continuing to hold it from the other side of the smoke. Guns down the boombot for now. Cage trigger 2. Trailblazer spotted them as well. หมาย So สี่ Jeremy's อุ้ย ready ฟอ for เร it. ส And that ฟอเรส is aฟอเรส twofer จริง from Jeremy and ฟอ Wild เรส Oreo คุ้มเลย together. นะ Great คุ้มเลย crossfire. And if this is a flawless, suddenly things flip on its head. อ๋อเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ Jesse เหรอ Vash, he said he'd flip everyone. Oh, They're yeah. already on track to do that, but they're about to flip this map as well with an excellent buy round in round เดี๋ยวส่ง 3. ให้หมอบอก Yeah, even with the Nay. guns, just the adjustments, just IG deal. Jeremy alongside Wild Oreo from ramp, taking everything down. Jesse Vash propping up that trip as well, just gave them a little bit more space so that Global Esports couldn't continue pushing into his site, and that's where they went into the Trailblazer. So the further kills collected on towards them. Team Secret continuing to show us what they're made of. Yeah, I don't mind this A attempt over from GE, right? Try to get some more information on the site, try to go fast, try to have that tempo change, but alas, they get stuck in that bottleneck, and they weren't even able to get that much information on the setup. Meanwhile, Team Secret, they deny the Nightfall from coming online even in round 4, while making sure Wild Oreo has his Seekers online. So even in the ult economy, now you're feeling okay, and Jeremy continues to fire on เล่น all สอง บอม ตลอ เอ ด นี่อยู่ตรงไหนนะ They tried to adjust around it. They had ส the รุปบอม hunt เอ there, ตรงไหนอะพี่ทำไม but เขามา Team ซักกันตรง Secret นี้ just เหรอ evades it completely. Jeremy's 2 away from the showstopper. Crystal and Kelly, Oh. sure, you're close to Yeah, your right ults with as me. well, but Team Secret's going to be able to counter right back with their own ults. Oh boy. And in towards mid, trying to explore the other options. Once again, you're faced against the barrier mash that Envy is waiting to let go. There it is. ตัว G มากกว่า GE Just buying time, and if you don't break that, that's another full 30 seconds that Team Secret can just run around without any fear. Okay, well, they're at least trying to go through ropes, go through vents. Got a little bit of support from Crystal as well with the Prowler. Set up Doesn't up. spot anything out nearby, so maybe using that angle from heaven to try to get a kill. But Oh, Jesse Vash Mark. is so ready! Instant headshot, puts up the camera, and more support coming from Jeremy up around screens. And now you're stuck up here in heaven. They know that Kelly's is up here. They know the others are coming up ramp as well. Team Secret, they've got him absolutely trapped up here by the window. Seekers too. So great read so far. Nightfall comes through, but they try to pull those with the Nightfall. It doesn't work out. Crystal only getting 2 kills, but now surrounded. Jeremy. Wild เซตอัพแม่ง Oreo โคตรแข็ง will put his hands up in the air, อยู่ take those โคตร guns เยอะ away, and Team Secret walks away with another win. I love that GE is very gung-ho. I love that they're very proactive, but once again, you have to wonder, in the grand scheme of things, the value of the Nightfall, unless you're able to catch everybody, unless you're able to just save the round right there and then, get the plant and ready to go, maybe only losing one ที่ more บ้าน member. ที่บ้านก็ยังอยู่ทารอนใช่ไหม If นะ you วันนี้ think about it, you were already Thank you. falling behind in the ult economy. You gotta use those to catch back up, and Man, now man, you've already left. spent อะไร them นะ for free. เห็นเคลลี่เมียนติดแล้ว กูคิดถึงที่บ้านตลอดเลยไอ้ตัวเนี้ย Team Secret just so ready again. They had thoseที่บ้าน reads. เลย They เว้ were ย adjusting on the fly to some of Ui. these early A plays, and there it is again. Jeremy. Aim. headshot ส่ง Like นี้ this. 2-0มันอ่ะ And still 2-0 in ช่วยเลยว่ะ position to try to let 2-0 rip จริง that showstopper if there is a rush out into the site. 2-0 3 ช็อต Listen, I just have one wish for Team Secret in 2025. If
they make it to playoffs, เจอก็โดนอีก3ช็อต well, before that, no, if they get to เรื่อง playoffs, ก็มีความ somebody แค้น just ไงพี่ wake Jeremy up in the morning and remind him that it's ต้องการ January ดารอน 2025. Because if he ต้องการ plays ไปล้าง like แค้น this, I mean, he's a superstar. Just let the alarm Đúng rồi, ring, cho- you cho know, cái láng shake này him in updates. bed, Yeah, just change his give him a phone. slap. Yeah, change all your calendars in the It's team house. January. Yeah, there you go. He's playing out of his ยุ่ง mind. ละ Oh, Just as you say that, the though. curse is still strong. That doesn't change. All right. A little bit exposed. I mean, he's still trying to play around that position for the ults, but unfortunately, Global gets a read on that as well. Still continuing to push on through, though. A little bit exposed out Whoa. Evan. It's going to be Invade. Aim 3 แบบ kills นี้ back to back. Sprays them all เอม down. แบบนี้ No matter what the score looks like, every member, every highlight we're seeing from Team Secret, they're all so calm. You can just feel this in their movement, the way they're aiming, that they don't think that they're going to lose these rounds. They don't think they're going to lose these fights. They're not panicking. They're just taking one fight at a time, isolating those ชมรมคน 1v1s. ชอบอยู่บ้าน All of them. When all 5 of them play likeคนรักบ้าน this is prime น้ Team องๆดีค Secret. รับ Comfortable, confident. They have the utility, the trips, the cyber น่าจะ cage สอง up แมป towards นะ Rance น่า just จะ block things 2-0 off and continuing อันนี้ to แมปละ hold 3 down ช็อต their ใช่ไหม efforts towards a heaven. อันนี้ There needs to be an adjustment from goalie. กติกาเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว So โอ้โห hard down into mid, but that's where the showstopper lets rip. Oh, this was such a great play from Team Secret. So what happens is you rip the showstopper. So you think it's pushing out somewhere, but then a barrier mesh comes out in mid. So surely the Rockets not coming out of mid because they've already blocked themselves in. And then he just peeks out and gets a double kill. GE just absolutely baited. Like, who does นี่เหมือนเราจะ that? สแต็กไป If 2 that ตัว was แล้วปะ intentional, which I would like to ถ้าเรา believe it is, เจอ that ที is นี้เรา ridiculous. And จะ that's ตาย a กันไป play that ข้าง comes out when you know that you're going to be able to อาจจะต้อง snowball this map อาจจะ once ต้องผ่อน again. I mean, if it wasn't intentional, it's just so amazing as well. But now spotting them out towards mail room, Jeremy waiting for เฮ้ย his โอ้ย opportunity. โอ้โหหูนี่ In มา with the ultimate as well. Now with the sprays, everything crumbling and falling เลย apart. เนี่ย อุด้งเป็น Just อุด้ง collapse เทมปุระ onto เลย it. เมื่อกี้ Yeah, that's Don't not know. quite the moment Yudotan was hoping to have on the big Bang. stage coming into this year. It's caught by that ultimate. But look at this, Team Secret. They're on the defense here on Split. You have a bit of a mirror matchup, and you just say we're going to pull something. Yeah, this was intentional, and they don't expect it at all. The high-low setup, primed for the showstopper. What a play. You got to watch out for that in the future if you're playing Secret on Split. Wall plus showstopper. What a play. Well, on to the next round now, and Global Esports are running out of money. Couple ultimates จี online. ไม่เอาสักปีเหรอทำจริงใหม่ทุกปี You're not looking for too much in the current round, so holding things very far back. ไม่อาจจะพยายามแล้วไงน้องปังก็ดีครับ Now you're just holding far back. You've got long sight lines on ปิดแยก ramp. ครับ The only thing you're really worried about is mid. But ยัง even ช็อตกันอยู่อีกเหรอ here, Team Secret, they probably ขอบคุ won't ณครับ stick พี่ around อีฟ forever for a fight. They're not going to greed for it because อัน you นี้ครั still บ got to trip in อา vents. ปาเช่ครับ Still have เอส two เปรสโซ่ people ผ in สมอาปา heaven. เช่ครับไม่ได้ดื่ม Continue แอลกอ just ฮอล์ to เลย make sure that they เรา are เน้น not เป็น able ห to มาดื่มพวก snowball กาแฟ through. So แล้วก็ Jeremy's just แก้ไอ making เฉ sure ย that you don't suddenly see a ช่วงนี้ flood ไม่ค่อยสบาย into mail. Like this, he's going to come out. อุ้ย Gets taken out. ถามเชอรีฟ Doesn't work out. Yeah, trying to play around that middle area, but now being pinched out from all sides. Ui, Just a nàn couple ninh of mạc. share shots, and now the rifles have been picked up straight into sight. Global น่าได้ Esports ปะ will นี่ stream. 1 All that's left is Jesse Vash. Has the angle เฮ้ย from ละ hell. Goes on for the first kill. 2 The อุ้ย second นะ one collects โค as ตร well. นิ่ง Spike down. มีภาพไหมเนี่ย Crystal tries to retrieve, and Jesse They don't know Vash about it. They don't know about the drop. listening for the footsteps. น่าสี่แล้วเหรอ Nightfall comes out though, and he's down low HP. Hmm. Tries to swing Good around the round. sides, and footsteps completely being heard. Crystal Titan miệt tỷ lands gần the quần. kill. They needed this round win, so I'm all for that เติมน้ำชุ่มคอ Nightfall, เลย right? มั้ They ง weren't positive about เกงั้นช็อต the นะ drop, so he just uses it to keep him at bay right as Darion comes back around. Sure, Darion spotted him, but a round win is a win. You needed that, and this was some good sight lines from all 3 members with the Sheriffs in mid. Was afraid of Jeremy going up for the trade, but Crystal was ready for it. Smoke coming out towards top mid as well. Just additional support. So a little bit unfortunate for Team Secret, even with the read trying to play around it, just kind of getting gunned down by the Sheriffs. Not something that they expected. But the next round comes up now, and once again, we have buys from Global Esports. If you go back to that early default of around A, but this time, more presence towards B as well. ปับปีนี่แบบ Just to grab while it's Poppy to swing. Takes down the controller of แบบ Team สอบถาม Secret. นี่มีให้เลือกแล้วใช่ไหมครับ Visually, GE is starting to ใช่ heat ครับ up. They're starting to warm up to the stage, so Team Secret's going to have to give them just a bit more respect. But now the operator, do they expect it? They kind of do. Go for the wide swing. อุ้ยอุ้ย
นึกว่าโดดไปข้างหน้าเมื่อกี้จักรลัก The off shot fired up as well. Jeremy continues to try to hold up towards. โอ้ยโดนอีกเหรอ But here โอ้ย comes the นั่ง annihilation. สามแต่โดนดึง Although the grab net fully collects. Just so unfortunate for Envy. So while they're เจ็บ instantly tries to come back to อุ้ย reclaim, มันชิวจัง has to spray it down, lands a couple. โอ้โห but ไม่ still ดูเลยเหรอ down onto Crystal. He manages to trade, picks up the spike and tries ทำไม to ไม่ดู deliver it Oreo onto เลยวะ the B อ๋อ site. ยิงแถบเลย Darren continuing to hold down for additional support up from Evan, อุ๊ย managing to แปลกๆ find ว่ะ those further trades, and เริ่ม now มาแล้ว just แปลกๆ watching เละ for เทะแล้วตอน the นี้ angles. No homebound for Jesse Secret. Cash as Global เละ Esports เทะ ties up แล้ว score. น้องแป้งสวัสดีครับ One มองไปไหน chance วะ given at โดด Global เชือกมาเอง Esports. They snatch it up, trying to tie it up, but they're going to want a bit more being on this attacking side. I would like to wager that just because of that phase sky difference, they're going to feel a bit better on the defense as well, just with so much delay. But obviously, if you can do it, you want to just get ahead. If you can get ahead on that attacking side on split, you're going to feel very good. Starting to feel a little bit, but still just minor adjustments from Global Esports now, trying to put more presence around other parts of the map, forcing Team Secret to then play a little bit more differently, right? They were trying to play around the A presence a lot more, but this time having to respect that B. So stars placed up, trying to give themselves garage control. Yeah, now you go back to trying to fish for information on A from Global Esports. If you see movement, then you go back to B. But if you don't see anything, ยิงดีๆ eventually กระ I สุนจะหมด expect เอา the spike to land over ไม่ on ยิงตรง IBA กลางเลย side. วะถ้ามันจะยิงขนาดนี้ ไอ้เหี้ยกระสุนเหลือแม็ก Sees with that camera of his. จะยิงสองฝั่ง I'm not really spotting Song Envy fight. too much either. I mean, Dong Globalมัน Esports เมา keeping ๆ their ดง movements very hidden. Yeah, I don't mind it from Secret, right? I don't know if they necessarily have the อุด้งผสม read เหล้า that might come A side, but they just say if it comes A, we go for the สงสัยวันนี้ retake. กิน But อุ we've ด้ง been คู่กับ having เหล้า trouble มา on ไม่ the กิน B น้ำเปล่า side. Let's make sure เมาจัด that we have that on lockdown. We've got the operator, we've got delay in mid, we've got information in mid. And so as long as we keep heaven, retake is possible. Now GE, if you go in and you don't see any fights, ไปล้าง do เก็ you บข้าว consider ของ pushing out into screens? Thinking about it, they do have the showstopper. Do you clear the smoke with it? Surely you do. He's just taking his ยิงใส่ time. เพื่อน Team Secret fully respecting it as well. So full on 5v5 retake. มันน่าจะลุก coming มาต่อย through. กันนะเมื่อกี้ คือง่ายๆแค่เมื่อกี้คนเดินผ่านเป็นก้าแล้ว ไอ้บาสุก้าเป็นน้องพีก็ก้าก็โดน So that's the trip already broken. Barry Mesh comes out against the retake. ไม่เจอใครยิงใส่เพื่อนแล้วกัน แล้วเป็นคริสตัลด้วยนะเมื่อกี้ที่เดินผ่านอะ Just to continue to block off even more. Now ถ้ามันเกิด continue เห to ตุการณ์ invest นี้ the ในแข่ง ultimate through. Just จะ to ทำได้ block มันจะ Team งง Secret บ่ off that much. เฮ้ย Looking for that lead อะไรอะ very much โอ้โห so. And Udotan lands a sick flick into midair with a jump. โอ้โห Jeremy, โอ้โห a clean little off โอ้ย shot, ไม่น่าไป goes แซว for a เลย second peek, but Udotan shuts เฮ้ย it down. Now in for the trades อุด้ง while มาแล้ว only just the one as Darren and Crystal managed to get that lead. เพราะพี่เอ๋ย for เจอ Global มันอุด้ง Esports. มาทันที All ทัน of ใด the members one by one having their moments. Yudotan now with that 3K, showing why he was picked up by this team. The coach has talked about this is a player we need to have. Even if it means we have two duelists, we got to put them on a different role because this guy is about to shine on the big stage. Looking ถ้า calm. มันไม่หันหลบน่า Getting จะได้ that ตั duel วนะ against Jeremy as well, which by the way, I mean, very, very bold move from Jeremy with that operator in that corner and shoulder. The GE fans slowly getting hope that we ยัง might ดี be able นะ to ที่ go แบบ to ว่า another map จี 3 เขายัง here จัด today in ไอ้วัด Pacific. ปาร์ตี้อย่างนี้อยู่อะ Surely looking likely. Those two ultimates ไม่เหลือ giving ผู้เล่น them ละ that lead. ไม่ Breaking อิน Team เดีย Secret's ไม่เหลือ economy ผู้ as เล่น well now into แต่งจัด some อยู่ Bucky Sheriffs. มาแล้วครับจี One hero แซว vandal ใครคนนั้นโหด Valorian. ตลอดยกเว้นพี่บ้าน That definitely causes a bit of a ripple effect to how Team Secret น้อยเหลือพี่ tries รัฐ to ไปสักคน hold นี่ down ดี the sites. Playing much more further back now. เดี๋ยวนะ Save for Jeremy, พี่ who's รัฐมัน right around the UK corner อะ with that Bucky. เป็นลูกครึ่งไหม He อ่ะ hit that Bucky, I Looking believe. Took it out with his pistol, so you're not still certain. But you did see that he was holding pretty close. And meanwhile, just waiting for the push out. Setup. I like this because you're showing information on A, and you imagine if it's a stack, maybe they push out, try to อุด้ put ง us หน้า in เด็ a กมากเลย chokehold. So G, you're waiting, but what is the timing? When do you decide to move? Already down below the อุด้ minute งหน้า mark, ใคร you ดัน gotta บี start to group up. Otherwise, if an accident happens, that's the Oh, round boy. gone. And that's what it is. Ona's Wee. on to GE. Wee. First bait, he Wee. falls. While the Okay, Oreo hey. in for the second kill, but Darren saves the day with the outlaw. Now Hunt out just for additional security. But then they call hard for the play in towards ropes. Jeremy tries to get ahead of them with the satchel, but unfortunately the Bucky will not connect. เห็นไหมเนี่ย Jesse สาม Van คนเลย now จังหวะนี้แหละ repositions ที่ just แค่ to โชว์ try to hold. Bang! As they swing on out Bang! from the ropes. Continuing to jump and air hop over Poppy in with a shorty. ครับผมเพลง Say hello. ไอตัวทิกมันโดดเลย I มัน love the มันยาก little ไปหน่อย ideas that GE has. They have some good ideas in the little moments. Just this patience continuing, that might be what they need. That's going to be the cleanup from Poppy against 2GE, getting some hard-earned revenge here in map 2. And it looked like, you know, Team Secret, they might be able to start to fire off with those headshots and turn things around. But it's a good recovery from Darion. And that's ultimately ได้เยอะขนาด what นี้ saved the round for Global Esports.
just enough of information. But what was really surprising is then this little play with the movement out of the ropes. I thought maybe at least Jesse Bash would be able to get one. Once again, I mean, both teams reading things effectively well. เฮ้ยจบไปเฮ้ยจบไปสุดสีดีนะกูยังเสียงว่าทำเอาเท่าไหร่กูไปเลยเดี๋ยวนี้ฟังภาษาอังกฤษเก่งสุดๆข้าวเย็นกินอะไรครับกะเพราไก่ไข่ดาวไหม กะเพราไก่สั่งกะเพราไก่ไข่ดาวเริ่มปืนแรงแมปนี้น่าจะเป็นแมปใครแมปมันครับแล้วก็แมปต่อไปน่าจะเป็นแมปตัดสินนะดูจากทรงละดูจากส่วนและสวดทรงSo now the push out of A once again. You need a bit of that extra information. But GE, are they ready for it, or do they want to go for their own push? It's only 3 members, so imagine you gotta be waiting for another fight here. Might be a good pinch though. You have Jeremy around sides, and he's got the paint shells. Yeah, but now you know the sky minimum is here alongside the Cypher. Now it's going to make out because Cypher's on B. Just as they tried to cross. Now Envy spots the rest of them as well. Has a potential grab net possibly. But then the quick play. Kelly's getting the kill on towards Jesse Vash. Now Envy tries to hold it and stop them down. But not able to connect Udotan off to the second kill. Seekers alongside unbeknownst to him, still able to survive. Udotan, a little bit of a whiff, but at the very least, the spike does go down. Oh, but you don't want to shoot this right now, right? It's a 2v3, and you can't quite group up just yet. You're so low. Got to deal against Udotan first. Yeah, Wild Oreo's just going to wait. He's waiting for them to peek out, but yeah, Udotan's buying so much time. It doesn't matter if he didn't get the kill. Oh, and that should be the round over. At the very least, 2G and Wild Aura still trying to make some moves out from heaven. Just trying to bank on the fact that he might be off around Garage instead. But even then, Kelly and Crystal playing out with the advantages of HP and positioning around the pillars. They will be able to secure the round. It's 7-4 now in favor of Esports. Kind of utility usage there, not necessarily intentional, but Kelly S, when they're getting spammed down through that one-way, he had already thrown the grab net, so you know that Jesse Vash is going to be caught there because he's still spraying, so he just sprays right back where they saw the gunfire coming from, where they heard it coming from, and that's able to get that trade. If they don't get that trade, that round falls apart, but he's able to open up the site for the rest of his team. Yeah, so just being able to read that positioning up from Jesse Vash. Now they're trying to do the same thing again. 3 players up against 1 around B. The fast push in, but do you suspect the one-way once again? Surely you're wary of it. The judge around the pillar. And I do like the higher trips that Jesse's been putting down, right? It's a raise coming in. You know it's generally a blast pack, and also those prowlers coming in. So they're not going to get broken early, but for now, G avoids trouble. Have their ultimates as well, so wanting to keep this round in their pockets. โอ้น่าต้องทำไลน์อัพมาตรงนั้นอะ Making every decision มันชิงกำแพงได้ ชิงตรงชิงตรง You don't know how many you tag. So now you're just back to square one. At this point, if you don't get more information on A, it's just default hold forever. That's what it looks like for Team Secret until the Nightfall collapses on through in towards heaven. Reckoning, I mean, Annihilation, excuse me, was sent in, but ultimately dealt with. Fast push, looking to execute through, but Jesse Vash continues to try to hold them off. Jump shots not quite connecting. The Wild Oriole will be able to do a bit of damage. Double kill in, but Poppy makes it a trade. Back to a 3-on-3 until the Annihilation completes. And all that's left is 2GE alongside Jeremy, trying to execute in towards Hell, but not quite completing it through. Udotan in with the showstopper, just buys for a time until Jeremy falls apart. 4 on the attacking half. A great start to the second map. GE, they've already left Abyss down way back in the past. They're living in the present right now, and they're looking to try to take this to Pearl.
something I want to point out is that Kelly S, I was almost concerned because in the very beginning of the map, he was holding out that annihilation for so long, but he's been using it for absolute certain clear. When you're clearing for those close quarters, not trying to go in and fish for something long range, you know that that ult can be a little wonky. He just says, when we get contact, this is how we push out, and usually because it's such close quarters, I'm going to get him with that radius, and he's gotten 2 for 2 in that half. And that's how you make that ultimate count. Finding that very crucial lead for the side of Global Esports on their map pick, causing Team Secret to shake just a little. And as we swap sides, you know, you were thinking about it, that Sky, you're not being able to retrieve, you know, definite information. But now on the attacking side, maybe it works out a little bit more, especially with the Flash. Oh, for sure. I mean, you gotta hope that you're gonna be able to just pile drive through some of these sites with that guiding light, the timing being impeccable. But the problem is if the เฮ้ยจะเร็วจะช้าเฮ้ยเพลงปามี่ไม่ใช่เพลงพี่วีไวโอเลตก็ช่วยอะไรไม่ได้ดีนะอยู่ในช่วงเวลาเลยกู half time ใช่ดิบอลอยู่ๆดีครับลืมปิดเสียงจะเร็วจะช้ายังปิดเสียงทานยังปิดเสียงทานยังไม่ได้แดกหรือได้แดกว่าไม่รู้ว่าแต่เมื่อวานเนี่ยไม่เหลืองนะ And I like this from GE because in my head I'm thinking generally Team Secret, they're going to have to go through the wings first. The mid play is not going to be as common the way that they're going to be able to go because generally you're going to want to clear traps with their paint shells and then just go for a full send. So now just block off, delay that. You already have A control. Then you've got B for some extra delay with that Astra on top of the Cypher. On top with the Cypher เชี่ยคุณนึกว่าสั่งแบบเครื่องดื่มเอาไซเฟอร์ไปแปะไว้ข้างบนแล้วก็พร้อมที่จะต้องดื่มพร้อมกันนะครับ Maybe trying to break through mid, but Global Esports does get the right lead and try to spam through the smokes. Team Secret still managing to avoid most of it though. Bring them down. Prowler coming out, spots info in mid. They know that it's a push-up. Trip's still there. Okay, broken. So this round's going to take a little bit of time. Team Secret now in towards vents, doesn't spot anything out. Then they explore back in towards Mail, where Darren tries to slow things down. In with the side of the cage. Individual fights though now, Jesse Vash. Continuing to try to lurk. Oh no. Does he? Okay, just drops. They know that he's escaping and they know that there's no trade back, so you gotta imagine backup's already here. Yes, he buys enough attention away. On for the hit into the B site. Crystal manages to make a bit of a trade happen, but down comes Invi from Heaven. Additional support. And there's just so much from his bird's eye view. Crystal goes in for the swing though, back out from spawn. Another swing out. Oh, caught unaware. It's down to Jesse Vash. Off from Heaven, low HP, looking for the angle. Crystal continuing to hold. He manages to stick it. It's down to Urutan. He swings and gets the kill onto a low HP Jesse Vash. Global Esports for the pistol win. I mean, this is all Crystal. Let's just say it like it is. If he doesn't get that swing out onto Heaven, onto Raptors, and get that kill, you don't have an opening back into the site. Jeremy doing everything he can to hold them off. And like you said, he still draws away one member and wins that kill. So Jesse Vash doing what he could, but Crystal just peeks out, gets 2. Damn. I mean, this is the type of play that we saw from Ascension 2 years ago. And then once again, VCT China's Ascension, he was still with SOG. What a player. Double judge on the defense. ไม่รู้จะโทษไก่ตัวเบียดเลย One onto B, the other one onto the off angle. นี่ Oh, okay. Vent's already opened up. Maybe a little bit of space, but if you do walk up ropes, you gotta face possibly Urutan with that judge as well. That is the fan though. So ideally, you're trying to take these long-range fights once again, imagining that you can have some sort of advantage. Judge spotted. Wait, they're gonna push into it. Ui, yeah, oh no, they're grabbing it as well. Oh no, Kelly's continuing to hop up and down, looking to play whack-a-mole against them, but Jeremy backs up completely. เครื่องร้อนไปแล้ว หิวเลยผมจะทำตัวก่อนเมื่อกี้ This is the threat against GE. They drop the most valuable weapon in the beginning of the round. หิวขึ้นมาโอ้ย You go for the swing. Oh,
Poppy, Spectre headshot, no, but in with pistols. มันโดด Udotan เดียว blast back ahead. Waldorian pulls on utility. Udotan swings. That's มือ another ไหน judge ควักมุก kill. ขึ้นมาเนี่ยตี Still ทำไมเราช้ากว่าชาวบ้านวะ relatively low HP and 2GE is looking to pick something up. Has the classic, goes for the right 30 click, seconds left. picks up ไป the หยิบ judge. จัดมา Tries to play it for time. He knows Tyrion might be close. Tries to No, it's take the close. spike. Oh, right underneath. Doesn't look up in time. And Darian will be able to clean things up. But nonetheless, pretty successful ego nonetheless in terms of damage. Oh, absolutely. I mean, they take out the two Final judges Master and the Bangkok มี Spectre วัน as ไหม well. น้อง So น้อยน่าจะมีนะ lots ครับ of damage done against a GE who everybody bought at least some sort ไม่ of รู้ว่าที่ upgrade งานหรือว่าที่ in that ที่บ้าน 14th round. แต่ได้หมดครับคิดว่า But ดู well done. ไม่ You น่า know, from พื้น GE ลาด still stemming the bleeding a bit. They still carry over the Vandal. So ไม่ you've ไกล got ก็ some จริงแต่ firepower here จี in อี the บอก bonus 13นี่ round. ก็ใกล้ๆแล้วตอนนี้ Just a clean shot from Jeremy. Like we said, right? I mean, this is ยิงเป็นแฟนทอม January Jeremy. Yeah, no. เวกเตอร์ Udotan living up to his name. เต้ลองรีไหม Udotan, คะ for those who don't know, ที่มัน means กด ไม่ อ น่า อโต้ก็ได้ ขอ นะ เลย แต่แบบเดี๋ยวพี่ลองรีดู That's a bit of lore. All right. สวัสดีครับผมไอวีสวัสดีครับผม On to the next round now. I mean, Team Secret definitely still have a slight chance of turning things around. Global Esports on some sheriffs and pistols and another Bucky from Crystal. The Bucky close, you spotted he was jump peeking earlier, but then of course the util commitment as well with the Prowler. So you're a little wary of this one. It's a little fishy. You hear the Bucky, but do they know it's double? Poppy's back หมา there. นกนั่ง Crystal's just gonna stay here forever. รอดจริงเหรอ Not fully aware, yeah. Crystal God. pretty much มันไม่ stuck มันไม่ now. สู้อ่ะ You ปืน know, มัน they're still น่า looking กว่า for some of these safe kills, right? Trying to spam through the smoke, spam away เฮ้ย through หมู the คอนแทค walls. โอ้ But แต่ in นี่ towards คม back mid, เซตอัพว่ะ off towards Kelly. ซ้อมด่านนี้มาเยอะ Now trying to fend that off. Team Secret continuing to swing again and again. กับ Yeah, นั่ง so much utility has been drawn out from Global Esports that Team Secret, generally speaking, especially with the Cypher Nah, God, this is gonna yeah, you're safe to go. You're safe to go wherever you wish. Smokes up as well. เอาแปมแน่ Lone Vandal alongside Poppy trying to swing out, but the waterfall doesn't quite work out in their favor. ดาวนี้ Timing แพ้ not on แปล their ก side, numbers not on เก their มแรกใน side, GE ยับ and 30 it's just seconds left.ด่านครับซีเคททำมาโคตร With ตึ a ง Bucky, เหลือ 14 ซากอีกคนห HP, นึ่ง Spike doable. planted. That's what I yes. see, yeah. ซากที่พร้อมจะเอาชีวิตคุณ If Crystal was truly a two-time Ascension Grand Finalist, he could clutch this with a Bucky 1v5. Two-time Ascension finalist and Pacific player now. Yeah. Maybe Pacific champion if he gets this 1v5. Listen, if he gets this, I say we write off the whole year. He's going to champions. You lock him in. No chance. He's stuck in ropes, looking to possibly die to the spike. Yeah, just hoping that there is an exit frag coming his No, way. แล้ว I don't think you peek out here, Crystal. There's no way you're going to be able to win a fight. Yeah, you just wait to see if they get curious. But Team Secret not taking any chances. They're like firing off a little bit as well. I ยิง mean, ไปโดนบอมไหม Oh, he's going to peek out. อืม Oh, นี่ไง okay. อ๋อ You know what? I เฮ้ย don't จะโช แต่ ว์ ถ้าเขาไม่ยิงนะ I don't mind it because you get another ult ขออนุ point ญาตเซฟบัก if กี้ you die because I think he does that because he แต่ถ้า heard เจน the ไม่ยิงเนี่ย gunfire รู้เรื่อง against the trip. So you know someone's there. So either you get the kill or they get the kill on you. So you're getting an ult point no matter what. And either way, you still die to the round, you get your creds, but if you die to the spike, you don't get your ult point. So You're maximizing looking what to- you can. yeah. Yeah, I mean, if you get a kill, it's even better. It's a bonus on top. And break it. all right. You know, they do have the round lead, so it's all good for now. He's one away from his ult. So trying to keep that in mind. Ui, Playing a little ui. more safe global with the Naman VCT. naman. You God. don't see that every day. มุม High เดียวกันแต่มัน on ดา the เมจไปแบ่ง boxes. ไว That's aggressive. Udotan continuing to ต้องอ้า jump peek just for information. But yeah, look at this GE. Contrary to Team Secret, continue to kind of leave mid relatively open. They're really just using it just to delay, on a timing. Once they have information that Team Secret is going to want to take space, they trade util for util, but they know eventually it should always be a main site hit. Just managing to play that to their advantage as well. 2 early kills, and that pretty much seals the deal. Team Secret. Oh, whoa, that came too close. I thought they had the crossfire, but เดยอน now โดน they're just แล้ว going to fall apart. Jesse Vash alongside Jeremy Nah. looking for that A conversion. Jesse Vash already stretching his legs across the A site. Trip set up. But now Jeremy has to kind of swing on over, at least hold out for Heaven. He can
survive a bit longer, but he gets spotted. That's unfortunate. Poppy with a nice cleanup. In with the potential support as well, so now you got to watch out for Heaven and potentially Ramps. Well, there does have the Seekers, and he lets it go. Yeah, you have to. You're stuck in a bad position. ช็อกเลยอยู่ Two สั into กใกล้เล screens, ย and he's very well aware now. Continuing to try to hold from elbow. Here's the footsteps. What's Jesse Vash doing? Managed to get the flick while they're down for the next. It's down to the trade. Jesse Vash tries to flick to the left. Needs to play around cover now. He's low HP. He's trying to isolate, but Poppy gets it against him. Hello, I'm the new face of the Philippines. 4K for Poppy. Really rising back up here in the second map. Bringing GE to 11. 1 point away from map point. 2 rounds away from taking us to Pearl. 16-9-3 for Crystal, and then just as much for Poppy. Incredible. Calm plays, individual performances. It was a 2-on-3, and Team Secret made it close. Yes. But you don't want to doubt Poppy when he's feeling it. This is the Challenger's clutch master. I mean, go to Ascension, he's clutching. In the Philippines, he's clutching. He's just always clutching. And now he finally gets to show what he's made of. You know, they might not have made it through to, like, Ascension Finals, but he's been there twice, and he's clutched, you know, twice, 2 years in a row. It's always good for it, but here it comes. Now Team Secret, you know, maybe sitting on the ultimate from Jeremy. I mean, yeah, you just have to. You have to go for the paint shell clears, and then you just have to full send it. But look at this, GE. Again, as long as we hold Heaven, they have so many ultimates. You got the Nightfall, Cosmic Defy. I mean, these are all power ultimates that they have. To at least secure map point. Against them. In with the fade raise combo. Doesn't quite connect them. Gravnet onto Udotan. And he pulls out the showstopper just to force them to pay some respect to him. Sends it into Jeremy's feet. And now looking for the next. Swings out. Yui kill. Down to the next. Towards 2G. Not quite able to connect. 2G manages to make it away. All right, they hear that. Kelly should have heard that just in range. So Darion's ready for a peek out. เจอกันแมป3ครับ But you still don't know where Jesse Vash is, so that's why Kelly S is still a bit wary. He's still holding close on mid. The backup coming all the way through spawn. He gets caught. That's the B-side open. Somewhat possible. One more kill, or the spike plant for 2G, and he might have the Cosmic Divide to try to make some kind of a play around it. Jesse Vash has to stay alive. But I don't know why he chose to run all the way through spawn. You had mid clear. That's where Jesse was. He's going to have time at least, I think. But Jesse Vash, he really has to be so cautious. All right. Okay. Plant goes through. Jesse already has position. Oh. Cosmic Divide for Cosmic Divide. Parallel. And we're down into the little corner. I don't know if this kind of works against Team Secret. 2G tries to make the play for it, but Poppy gets out at the right time. Jesse Vash gets the kill. Darian hops onto the spike. It's half. He pulls it. Nails the burst. Headshot in. Team Secret manages to stay alive. This was such a good call. I don't care who made it on the side of Team Secret, but you put it in peril, and then you hide on the other side of the pillar in between the two walls, so you can still hear when the defuse comes through. Just understanding where the gaps are with all this utility and the map setup. And then they just take a timing on the double swing through the walls. So insane. What a choice. If you think about it, it's kind of like ISO alt. You're in this one little plane. Cutting up their own dimensions out here. God. Well, now Global Esports onto the pistols, looking to get aggressive down mid. Double peeks out, but you know, it's a little bit solo. And 2GE will bring them down to their knees as well. First kill off. Kelias holds onto the grab net to try to slow him down, and 2G continues to swing. Thankfully, makes it out alive. You know that this was relatively weaker. Sure, it could have been bait, but now it would be a bit of a hard commitment. So you know mid was weaker, but GE, this means you need to take side control, and that's exactly what they're doing. Already cleaned out. I don't know if you need as much as B, but obviously the weaponry not quite there, so they'll get whatever advantage they can get right now. Snuck through the sonic sensors at the very least. Timing. Trying to get the shot from behind him, but not quite. Jesse Vash still able to work around A site.
เฮ้ยคุยกันภาษาเดียวกันวะเนี่ยHere's footsteps. They're ready for it. If he gets one. เฮ้ย จะยอมยิงแพ้มันนะ to slow them down as they try to head on into the A side. The Sentinel coming alive now. But is he aware about his back? 2G up around the sides. Takes down Envy at the very least. So 1-on-2 somewhat maybe possible for Poppy. I mean, he's got the ว่า sheriff. ใครบ้างสนา Definitely looking to try to make it happen. Gotta break through the barrier mesh first. Yeah, but not making as much noise, trying to hide it as much as possible. But if they had the right timer, Team Secret should know that that wall went down faster. Okay. It's Poppy. Oh, I love the early gravity wall. Now you have the crossfire set up. Just buying time. Trying to get a weapon. Won't give it to him. 2GE. Answers back. Place it safe. Manages to make everything work. The star is up. Right around the corner as well. So, I mean, once again, Global Esports, they still have their lead. They're trying to do things on the pistol, but ultimately being spotted and heard out ศพแม่ง by ลอย Team Secret. ลอยโคตรไกลอ่ะ เหมือนยิงแล้วก็เด็นเลย Had a bit of a quiet map so far, but he is coming back alive right when they need it most. Still hasn't given up map points. Still not at 12 yet for GE, so it's absolutely possible for Team Secret. As long as you cycle through those ultimates. I mean, Big Time was saying that he's looking forward to some overtimes as well, so who knows? But now, starting things off. We know how it is with GE on Split. You're always good for an OT on GE with Split. Team Secret too, I mean, they managed to take this in overtime against Gen G in Stage 2 last year, so who knows truly how it's all going to play out. Early info out towards mid. Team Secret, once again, being a little bit reactive. Okay. Spots both. That's a good jump peek. You still have trips to fall back on. You've got your eyes on here. So now it's a little bit of extra pressure for Kelly to get information in mid. Yeah, he's trying to do that, but smoked off and everything. Trailblazer hunting him down. He's being forced to give up a lot of space. At this point, you got to fall back. Yeah, that's exactly what they're doing on GE because you've already given up mid control. It's too late for Crystal to come back through vents and try to get a peek. So you fall back, you just accept your losses. If they come A, you delay with the trips. You still got that pocket play on the side, but it's going to be a B hit. Oh, the Annihilation. Though, avoiding the Annihilation, has the showstopper, connects onto Kelly S. Now looks for Poppy. But all down from Mail. Look at the triple. Slays them all down. Jeremy, inside of the smoke though, tries to go for the swing, manages to get down Poppy. Looks up towards heaven now, looks for his opponent, Udotan, paint shells, just to hold for time, and they have to pick up the spike. 38 seconds left, going aggressive, trying to look for the kills. Jesse Bash going in for the sprays, not quite happening, the round was over just as soon as Jeremy fell. Crystal in to secure map point for Global Esports. Jeremy gets sent into the site just with the task of clearing it. Don't worry about the Annihilation. Your teammates were clear, but that means it took too long, so Udotan was in position. Jeremy needed to help hold that heaven, but the team made a concisive call to say, go clear sight, we'll clear out the Annihilation. But they didn't have sightline of stairs, and Udotan's able to get the spray down, bringing them to map point. And that's just a perfect way to play around the Annihilation as well, right? I mean, even though Kelly S downs, he's able to then swing out alongside that clear from Team Secret. So, Global Esports now looking to close out the map. A judge being pulled out by Kelly S to control Mail Room. He just says, don't even come here. You know what? Don't even think about mid. Go to the sides. That's what you have to do anyway with your composition. You're not going to be able to get through here with clarity. You can't get through here with information. That's what Kelly S is trying to say. Because either to get that information, use all your Sky Util, or, I mean, you're going in blind. Or he's waving the red cape. It's like, come here. I dare you to challenge me. Now, surely Team Secret doesn't think of that. They're trying to explore their options towards possibly A now. A bit of early shots. Jesse Bash is looking for that space, but two players are hunting him down. He managed to get one down at the very least. But here come the paint shells. Udotan pops the showstopper just to hold space over on the back ropes as well. Udotan with a moving missile. He will blow them up. 4 kills down, and all that's left is 2GE. 1-on-3. Is this possible? Tries to hold, tries to swing with the sheriff, but Poppy ปาระเบิดฟอร์ม manages to close out the map. ไฟแมน เล่นตีบ่อยมากจริง ทีมเดนแมทเหรอ ทุกเกมแบบ ไว้กดทีมเดนแมทด้วยดีกว่า
เฉลยบอลแล้วครับเดี๋ยวเปิดให้อีกรอบนึงนะ เฮ้ย8ช็อตยังไม่ถึงดิ ผมไปก่อนปวด ยิงหัก3ด้วย แต่ก็มีโอกาสถึงแล้วนะพี่เอ๋ย ก็เสียวๆอยู่ตอนนี้ 8 ช็อต อยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยง with that great finish. He's had a couple multi-kills throughout this game. I'd be curious exactly how many he had. I believe he ended the match with, or the map with a little over มีภาพนิดๆครับผม G21 นิดนึง having some of his own moments as well. This play, by the way, this still might be my favorite highlight of this map because that is some absolute 200 IQ setup. Oh my god, the mind games on that one. But, you know, all that said, Team Secret, like you mentioned, right, still making things competitive. Jeremy had like 7 first kills at the end of the whole thing. You know, this is, again, a very good look for Jeremy. This is the confidence that we need to see from him to carry all throughout the whole season, honestly. I mean, just kickoffs right now, but who knows for the rest of the year. Good awareness from Udotan to help wrap this up. The paint shells to get that 4K as well. And then Poppy finally getting some chances to play some Valorant in that second map. That's going to be split. Now tying things up 1-1. We have one more map between these two teams. But for now, we'll send it over to Analyst Test to continue breaking down all of the action that came out. เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามนี่กาปะเนี่ย โอ้รู้ได้ไงอะพี่ ผมเล่นอะไร เจ็ด โอ้ยพี่รู้ได้ไงอ่ะ เปล่าเพราะว่าพี่เพิ่งเลือกตัว ที่เป็นหน้ากาก แล้วแมตช์อะดิ Great game from Udotan, who's played actually a lot of duelists in his career so far. Despite the fact that he's been a Senti for GE in most of the off-season, he's got a lot of games on things like Raze, so this is well and truly in his comfort zone. And Puppy giving them some key clutches. Definitely the clutch win in the pistol set them off on the right tone. They won a thrifty round and then they won a couple of swing rounds, and it really felt like they had the momentum that they needed to roll through the rest of the game, despite some decent showings there from Team Secret. Yeah, as we just saw on the graphic before, 8 out of 8 post plants for Global, which shows me they really understand how to play this comp. It means they're really effective in the phases that matter for it. And I think, yeah, definitely from their attack side, I think they understood how to play this mirror matchup. I think they got a lot of value out of the fade that Secret didn't necessarily get out of the sky as well. Yeah, I think, you know, I mean, of course you're going to give the MVP to Udotan, 300 ACS on the Raze, especially that round to close it out was fantastic. But I totally agree. I think that I usually am not a fan of the fade on split unless you're going to pair it with a breach or something where you can, you know, prowler stun, things like that, and bully map control. But for a single initiator, I think having the 2 prowlers and having that flexibility to clear out the map and, you know, recycle the horn and things like that was huge for them. Yeah, I feel like, you know, GE really took that reset to heart, right? They really decided, you know what? Let's forget the first map. We're going in to split now, and as you mentioned, you know, their plan really played out. I mean, Morgan mentioned it as well. Just before playing the post plants to perfection, winning all of those post plants is a showstopper to clear out all of the site, minimize the risk. But what I really like here is that they heavily fight for ramp control and let the showstopper go into sight, as well as dropping the cosmic as soon as the smokes fade. So you do actually get such a disruptive approach in the post plant for GE, and it's almost impossible for Secret to complete this retake against Deadlock, Cypher, and such great positioning. Yeah, this to me shows great macro game planning from Global. They know this is a swing round. Secret can't buy again after this, and you have 2 ults. So they make a clear plan to use them. 1 to get the site, 1 to help you win the post plant, and it works out perfectly. And here's the thing, I still don't think that this is GE like totally refined, right? This is just them like kind of getting their bearings back, like remembering like the game plan for today. This is very, very far from what they are capable of. This is just a little teaser of what they have to offer for the rest of the year. Yeah, for sure. I think the thing that was different between map 1 and 2 for GE was obviously the individuals which you mentioned, but the calling was really, really good, and it felt like they had a clear game plan, whereas on Abyss, I don't feel like they played the comp well. They looked really lost, and Secret never really needed to do anything with their plan A. They just executed the sites, played their game plan, and rolled them over, and that was not a good look for GE. เรื่องไม่ถูกเลยครับน้องพลอยดีครับผมสวัสดีครับเบนดี้ตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้แมป3กับผม GE น่าจะจัด Secret แบบตึงๆเลยแหละ
ขออนุญาตจัด เจมินี่อยู่ยิ่งสวัสดีครับผม If you give your best and it's a really close game and it's not good enough, it's a lot easier to get in your head of maybe they're better than me. But if you get blown out, it's very easy to go, that's on me. Like, we sucked that game, guys. We sucked. And, you know, next game, we're just not going to suck. Like, it's really, really simple. And I think a lot of it is just coming down to remembering what they will have done in practice. สวัสดีครับ Kind of taken to get themselves ready. จริงครับเห็นด้วยน้องลงจีเลยน้องมิ้นสวัสดีครับผม So credit to the coaching staff, credit to Kelly S as the RGL there to be able to turn that around. Yeah, this is very encouraging, I feel, from Global Esports, right? But now we are heading into Pearl. What is this going to be like, especially since, you know, now you have both opportunities for both teams to have clean slates, to point out their mistakes, and, you know, finally get this decider map. Hey, look, Team Secret already lost to an Indian team on this map in the off-season, right? So what's another one? GE ไม่เคยเล่นเพร์ลเลย I mean, it's going to be hard to know what TS เคยเล่นมา1 รอบวิเลจ 0% ครับ ตึงๆอ่าฮะแต่ TS มันจะแพ้เหรอพี่วิเลจ 0% เลยนะเว้ย กับวิเลจแบบไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่าไม่เคยเล่นอ่ะไม่แน่นะอาจจะทำมานะเฮ้ยน้องภูมิให้ติปมาเหรอเนี่ยภูมิ30 บาทครับผมสงสัยครับพี่เต้ถ้าออฟติมัสบูเป็นเพราะหัวเทียนบอดหรือหน้ามืดครับอ้าวชิบหายละหายสงสัยยังน้องภูมิ30 บาทครับผมออฟติมัสหน้ามืดเหรอหัวเทียนบอดหรือว่าอ๋อบูชิบหายละมาสงสัยออฟติมัสได้ตอนนี้เทติแบบไม่มีผลจริงแมปนี้ให้ใครอ่ะแมปนี้ขออนุญาตมองไปที่ GE เหมือนเดิมครับพี่เต้ฝากถามบ้านแดงหน่อยแจ้งเตือน YouTube ในดิสมันตรงเวลาไหมตอนที่พี่ขึ้นไลฟ์ขออนุญาตจดฟีดแบ็กมันแจ้งเตือนตั้งแต่พี่แบบยังไม่ทันขึ้นไลฟ์อ่ะมันแจ้งเตือนตั้งแต่พี่แบบเปลี่ยนชื่อสตรีมอ่ะแล้วเขาก็มารอกันพี่ก็เลยถามเขาว่าฮะมาจากไหนเขาบอกว่ามาจากแจ้งเตือน Discord ครับซึ่งผมก็พี่แค่เปลี่ยนชื่อสตรีมมาเลยเหรออะไรเงี้ยมีจริงเฉยยังครับอ๋อน้องภูมิขอบคุณฮะอันนี้มาแค่เปลี่ยนชื่อสตรีมก็มาเลยเหรอโคตรตึงTGE had a fantastic first map, a little bit further down on the second map, but we'll see if he can turn it around. I think the individuals are really important for global, though. Like Team Secret is definitely the more well-drilled, better chemistry team in this matchup, as far as I'm concerned. น้องโมจิสวัสดีครับผมถ้ามันตั้งเวลานับถอยหลังมันจะแจ้งเตือนตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ๋อเหมือนให้เข้ามาเขาดาวด้วยนะเอาอย่างเรื่องวันนี้อัพคลิปครับวันนี้ว่าอะไรวะวันนี้วันอาทิตย์มาที่เรารู้เรื่องYeah, that's a huge thing. You can tell that's definitely part of that reset between map 1 and map 2. It looked like they controlled the game a lot more. Yes. And that's basically if you're in control of the game, you're setting the tempo. The other team has to react to what you're doing instead of you having to react to them. So being in charge of the game is really, it's a huge predecessor to winning. So that's what they didn't have. สตรีมยาวเลยไหมนั่นน่ะสิวันนี้มีใครเล่นอะไรหรือเปล่าวันนี้อาจจะจบไวครับถ้าจบไวก็อันนั้นได้นะยังไม่มายังครับยังคุยกันอยู่ขอบคุณซับสไครต์จากน้องจัสมินนี่จัสมินอยู่ยิ่งทำงานต่อก่อนได้เลยครับคุณ38นะครับผม thank you ครับโอ้โหยิงยับหมาเลยเจอใครนะเพราะว่าชาร์เปอร์เหรอชาร์เปอร์สู้บาวนี่ไหวหรือเปล่าไหวไม่ไหวยิงไป3-3อ่ะกูโดน3-4ว่ะว่าโอเคอยู่เฮ้ยพี่3-2ว่ะกลับไปแข่งแป๊บเฮ้ยมาแล้วครับกล้องจับมาที่พื้น
ของสเตทแล้วครับและด่านเพร์ลกำลังจะเริ่มขึ้นฮะช่างเป็นเวทีที่มืดแบบมืดสัตว์ นักแข่งตาเสียหมดแล้วครับเก่งครับพี่มืดชิปมืดอย่างโคตรดูก่อนลุงก็จับอุ้ยจับว่ะจับโซว่าว่ะเฮ้ยชนะละ เฮ้ยแต่ โซว่าเมเนียปาปี้เฮ้ยไวส์เหรอไวส์แทน KO เอ้าเรื่องแต่ด่านนี้ก็ต้องคิวจอยไว้ด่านนี้เก่งไหมก้าเก่งสัสๆเลยพี่นี่โคตรอย่างเกลี้ยงพวกนี้เล่นตามขี้รัวทั้งนั้นแค่สวัสดีครับบ้านเราชอบจับมือใช่ไหมมิจ้าด่านนี้ไว้หลายทีมเล่นอยู่นะเขาดูมิดมาชัดเลยมาครับ32 31 10 9อ๋อเข้ากับพี่ไปไวจัง วัดจากในงานครับเท่าไหร่นะ23 22 21 20 19 โอเค 18 17เดี๋ยวนี้กินข้าวกับอะไร Dogs, you know, with their นั่น same น่ะดิ tricks. จริ Why ง not? ๆ Secret มันหมด It พ does ลัง kind of วะ work out, especially เฮ้ยทรง you โดนอยู่ know, เนี่ย with how they're ทั้ง playing. ยัง But like the desk mentioned, you know, playing that double initiator, you're trying to play it, especially on the ล้าจับ defensive โซว่า side. แล้ว You do want to ส kind บา of ย get แล้ a ว little bit proactive, and that's what they're trying to do now, starting things off around the B site. Jeremy holding the angle out towards top, but not spotting out too much. Yeah, and Kelly is just saying, all right, we already know that they're trying to get information on B main. Let's just ditch that. Let's move on. I think I've bought enough time, but what he does not know is that Club already getting cleared by Team Secret. So exactly as Ades mentioned, that's going to be Secret having the information they need. They have some good delay on the plant, and they're able to hold on to that back site. We'll see how G is able to maneuver around this execute. อุ้ยมันมีเวลาเซตว่ะ Somewhat of a crossfire while we're inside dugout and 2G ซ้อมกันมาหนักว่ะ at the same เฮ้ย ต้องจะตาย time. แล้วเนี่ย It delays all being ขยับไม่ได้ burnt ถ้ามาหลัง out บอม now. นะตายแล้วนะ Rotation slowly go on through. Jeremy trying to come up with a bit of a flank from A main. And everybody's been tagged going into อุ Orange, ดม so นี่จะ this มี is some ตัว good ไอ้ข้างหลังนี่อุ information. ดรธานี So to worry about main, but this is a อุดรธานี very, very fast flank from Jeremy. And if he's หลัง able เข้า to get ครับ that เจเรมี่มี first ได้ kill ไง onto เดินมา Poppy, เนียน things start to เดิน fall ยิ้ม apart มาเล for ย GE. ๆเจเรมี่ Or, และ you know, ปา just wait ปี้ for teammates to find a little bit นี่ more time pressure, but Wee. oh, he's a little too close to the wall. Poppy won't be able to spot him out first. And that's the shot in from the Ghost. Now, take that pressure up towards R and continue to push on, but Darren holds his ground. เหมือนจะเป็น8ช็อตจากพี่เลยครับ But not quite. Gonna get spotted out at the end. So Global Esports picking up yet another pistol. เอสเปรสโซ่ Well, the ล้ two วน gentlemen นะ on the พี่เลย desk ขอแบบ also ช็อต mentioned that เต็ม Darion maybe wanting to come up a Tem bit tem, né? stronger now on the kills. ไม่ He ต้อง started นอน to ไป warm 2 up in วัน map นะนี่ too. Well, there it is, the triple kill in that pistol round. Starting to get closer towards that lockdown. I love the awareness from Poppy. And I also love that they were watching for sewers as well. They were watching for that mid flank. So even though they spotted one all the way behind, they didn't let ตั้งแต่ตก go. งาน He's back. He's on the stage. He's on the Pacific stage. He's getting frags. อันนี้ช็อตนี้เดี๋ยวเต้เลี้ยง Darian, you gotta love it. You gotta love it. Even though, you know, coming in a little bit last minute add to GE, still being able to provide so much value, has that capability of it. Shot from Lee last year, but now แย่แล้วนี่คือ next เกม round หรือ coming ช็อต through, he's gonna be that little bit of a lurk in towards A. The rest of the team in with the Outlaw, excuse me, the Marshal in towards the B site, but not spotting out too much. So the Jet wasn't tagged by the 0 point. Everybody else was. So the Vice and Silva getting tagged, but Jet not so much. So you might not be aware that this is eventually going to be the execute or even the potential for this long-range fight. There's the jump peek. He should have spotted the Marshal at that jump. ธานี Still though, trying to stay tucked away at least. Team Secret not wanting to give off too much. So you know there's no one behind this screen right here, but no other information. Still spots Wildor. He's drawing a lot of attention. Yudotan might be getting a little too greedy. This could become a double peek. Or to keep some presence on towards the B site just to buy the ขอบคุณ rotation. นะครับพัฟเคนะครับเป็นสมาชิกมาแล้ว1 เดือนขอบคุณนะครับเจิมทีมไหนไว้ครับผมเจิม GE ไว้ครับผมมา GE ชนะแน่นอนครับไปด้วยกัน Well, in a ค few รับ seconds, surely you smell something up.
Well, I think Team Secret also thinking that they might have sold the bait, right? Because it was just a Killjoy spotting. ดู So จาก you're การ thinking เซต like, ของ hey, it's just a จี Killjoy. We แล้ว got some util here. That's about it. And we're gonna smoke it เหมื out. อนจะโดน Everybody สัญญาโดนจริง Stronger, and at the end เหมื of อน the ว่า day, จี you know จะ you เตรีย have ม the มา better ดีแบ weaponry. บ So นี้ GE Everybody shot very โอ้ free โห play. แล้ว This ถ้า is ได้ว่า one อย่า of งนี้ those เราโพส rounds แพน where อ you ย่าง gotta start to นี้ consider, do we just go all ได้ five ป้อง to the spike? Yeah, definitely need to think ขอบ about คุณ it. นะครับ Classic shorties. And look at GE. โอ้เซตโหดจัง Can we get like คู่หน้า the ขอมองไป angle ที่ onto DFM its ครับ A ต้อง main? เทคก่อน ชอบ เทค น้ มา องเม เอ ย์ ว่ะ Yeah, just all three เดน lined จะ up. โฟกัส Anybody น้องเม peeks ย์ out, they're แต่ gone for รอบ sure. นี้โฟกัสหลายคนได้ครับ มีคนมาช่วยน้องเมย์แหละก็เลย Just น่า gonna เชียร์ fish หน่อ for ย some kills. It's a Marshall. Whoa. Not the biggest loss here. Start to group together. Oh, it's because Darion. He's already got 4 towards that lockdown. He only has that ghost. He's gonna go for it. If he can get even 1 here, it's not bad. He gets 1, does he? Oh, okay. Just Almost. 1. He was starting to kind of bring his mouse downwards. But there it is, dying to the spike. เกือบ And that is still value found for GE. Yeah, Unotan got 1 there as แม่ well. เจอทางนั้นก็บอก Peeking out of ดี sewers. So that's 2 extra free kills for GE. You got the plant. You only lose the ghost. Regen armor is continuing through. You buy up to match the firepower here in the bonus. A little bit. We shall see how it does play out. You know, they are on the attacking side, and we should mention, you know, GE were the ones that left this map open, so hopefully they do have something cooked up. Meanwhile, Team Secret, like the Des mentioned as well, I mean, Pilsky, yes, Team Secret did lose to an Indian team as well. I can't believe he did a girdle like that, man. I mean, they were playing without Wild Oreo, but hopefully they are prepared for this map too. You're playing with the same composition from before, but Jeremy found confidence now, pushing in towards A main, continuing to hold the off angle. ห้ามปล่อย Spotted a sliver of ห้ามปล่อย someone going for that cross in towards the ให้ตาย boxes, but now going for the swing, using the fragment to keep them Ooh. open. Wow. And that's a double kill. DC Bash Ooh. holding the back lines, good for at least 1. Yeah, the spike's already down, though, so this crossfire over by A main. Jeremy and Envy, the duo. They should be able toช่วย hold เหลือเมื่อไหร่ this ก็ pretty จะมาครับ strong. Jeremy, yeah, with lower health, he's going to be the bait, really, for เหลือ A มาแล้ว main. There's the peek. Oh, no, Envy gets taken out, though. Poppy trying to keep them drawn away. Jeremy Goes in for the ดิ้นสุด trade. โอ้ Jeremy's ย still alive. เฮ้ย ช่วยเหลือ Now he's downed. ปั๊ปปี้ จบ Off to the next, and it's อุ้ย Wild Oreo ป๊อ out ปปี้ towards นะ the เนี่ย back. ระวัง Spotted Poppy and gets him down to low HP. The regen shield comes back for a little bit of value, but still close range. Should be able to get the burst, but Poppy ปั๊ปปี้ with the คมจั guardian ด shot. เกาะ regen Can he retrieve the spike? 40 seconds to make คือมันหิว something ไงเกาะมัน happen. หิวไง It's เมื่อกี้ insane that Poppy's been Get in mid. 2 fights, and he still has more health than 2G thanks to the regen armor. This is value right here. 30 The seconds. ขออนุญาต Riot ส่วน Dev เส้นหนึ่งหมัด smiling. ในคู่หน้า Oh my. Well, Close range ถ้าอยู่ Phantom. ไกลแล้ว Oh, ปาปีได้ Kuna. วางได้เล่น he's นะ trying to get ahead of things. Things คู่หน้า that ใคร might เจอ have ใคร been a นะ full โอเคว่ะ rotate potentially onto B. RRQ มา But this is going to be RRQ rough. It's going to be a free plant. The stars โอ้โห set ความเก่า up. ปา He's ปี้ actually เลย just ดิ going to go ahead and use 10 those for seconds safety. This is going to take a long แล้วเลือด time แบบ for เท่ากันเลย GG นะ to โอ้ come โห back. 2G กู He จะอยู่ realizes นู่ it. น โอ้โห Doesn't quite have the util either. แล้วก็สวัสดีสวัสดีครับ he's วันนี้นอนมาเกือบ just 15 running ชั่วโมง head first into hopefully where ถ้าไม่ตื่นเดี๋ยวพี่จะแจ้งตำรวจ เยอะไปหน่อย นอนมากกว่านั้น But Poppy should hear him if he มากกว่า sprints. G He's got to 2G start walking. ไม่มีแล้วดวงดาวสักดวง at a time. But this is already so much time. Poppy holding around Art. แต่ปั๊ปปี้ยังมีดึง 2G's มั้ย not going to have the time to Poppy. clear this fully. Ah, there it is. Yeah, there's the run. So now แต่ Poppy ว่าเปิด knows. แบบเดาไม่ถูกว่าจริง Goes ยัง for ไง the เนี่ย tap. Instinctively looks towards Art at the very least, though, but trying to stick it bonus halfway. lao. Poppy will be able to seal the round, ความกลัวมันออก converting มา it จากจ into อ a เลยอะเมื่อกี้ bonus for global ความกลัว esports. That's 2 clutches already in his first opening match of VCT จอพี่เอ๋ยหรือว่า Pacific. Let's see how many he can get throughout the 2G year. A 4K for Poppy. Cosmic ที่ Divide เวลาตา 2G online. เดินมาแบบ And สิ้น that หวัง secures the bonus round here for GE. It was a nice attempt pushing out of main from Secret. คุณรู้ดีครับมันก็ต้องมองไปที่โอที He starts that off with the Guardian as well. Somewhat mid-range and still lands the shot. So strong, so capable. 6 kills. And with the spike Alpha plant as Chiba well, now he's got the Cosmic Divide. มันก็ทำถูกแล้วนะเมื่อกี้มันไม่ให้เซตหน้าเองง่ายๆนะ It's not แพ้ได้ไง completely certain. Recon doesn't get the tag. อุ้ย Oh, I love the อุ้ย re-clear นะ from LES. Thăm- They thăm- do thăm not game want ให้ to เลย give อะ up mid control. It really starts เดี๋ยว to นะอันนี้ก็ต้องรวม starve F Team ได้ปะ Secret of อีก information 3อ่ะวันเนี้ because ย you're hiding away from any เอ้ย potential กู pings over on ได้ A main. You're เอ้ย hiding away from any potential pings over by แบบซี่ mid. 3ช็อต And they haven't quite minded if they get pinged on B because they've generally had the better firepower. Back to what we saw from before. It might be the early 3-stack, but you know, they're just trying to draw them out from their current positions. If anything, they can still back off now that the smoke is up. Just trying to make some more footsteps.
No, actually, maybe full commit into B now. Thinking about the lockdown play. Yeah, you have the lockdown and you have the cosmic divide. I don't mind using one, and if you need to, sure, use two just to get ahead, because that is going to cycle through the ults faster. Ideally, obviously, just using one, but I do love committing one here. Even though your opponents are in eco, make sure you get all the rounds you can. And hopefully to hold on to those weapons as well. Team Secret now trying to hold off against it. One player detained, and now they're going to have to peek up. The smokes come up just as fast. 2G tries to go for the peek, but spotted out. Phantom sprays just to keep him at bay. LES continuing to try to hold, but close range the Bucky, managing to take them down. Udotan plays off. Back in towards Fonzo, and Udotan has to feel the pressure. Up close range, and it's going to be Jeremy who takes him out with the shorty. Oh no, it's not planted for them. They have to go for the peek. Trying to do it. Slicing the pie. There's the pool. Nanostorm as well, though. One single kill, but Jesse Bash continues to stick. Oh, Poppy, can you make it happen? Here's the swing, but the defuse has been stuck all the way through. Team sneaks out around against Global. Oh, that is rough for GE. You committed the ultimate as well. Poppy might be 8-0, but the round starting to sneak back into Team Secret's pockets. And now Jeremy's able to buy the operator. If Jeremy can continue with the operator from here on out, it's because of that fourth round that Secret gets to have a clean first half. And the retake was good. 2GE draws attention first, but then they flood in on a high-low outside, or right out of heaven as well, onto that B site. And the chaos is just too much for Udotan to handle. That's right. And in the long game, this might favor Team Secret. Just as that happens, though, Darren does pull out his own op as well, as he's been known to do. Oh, the switch up. The switch up. Oh, Jeremy! Yeah. What is this? Jeremy, he still goes for it. This is January Jeremy ใจ right ถึง here. เลยขนาดนั้น That's what's up. ยาวๆครับ He's holding the angle, and that's enough space being drawn away. Forces out a bit of a star as well. ยอมไม่ได้ครับ Global ให้เขายิง Esports ก่อน trying to explore other options now, not wanting to challenge January Jeremy. Yeah, but they do know that he was pushed far back. So they might be able to just pull on that smoke over by B main, meaning that he's not going to have the information whether they crossed onto the pillar or not. So that's used just to draw a little bit more delay, so while they go onto the A site. And with the Cosmic Divide as well, so added security. Jesse Vash, though, does have a bit of an angle from Art. Will he get spammed? They actually swing on through the Cosmic Divide with a bit of a flash. 2GE goes for the sprays. What is that conversion? On towards Envy, and that's 4 players down. All that's left, Darian trying to fire back with an op. He's not quite able to make it happen. Just 1 kill for now, but has to fall back in with the bolt action. Bit of utility in his hands, but 20 seconds left and the spike not in his pockets. What's he gonna do? It's gonna be the save. Yeah, you gotta save. ปืนแรก I mean, sure, he had one of the best aces with an operator in 2024, but right now it's not looking likely. You committed to the attack operator. You do not want to let that investment slip away. And that allows Team Secret to start to catch back up. I love the just proactivity from Envy there to go for the pop flash, and the Cosmic Divide not quite being angled perfectly. Not sure if it was originally always meant to leave a gap there on that corner or not, but either way, you looked at the minimap and Udotan thought he had a chance, but his legs are still showing through. He has no vision, trying to hide away. And full flash, he can't ยิงกัน survive. ตึง And what a spray transfer from ๆเสียง 2G. พี่เต้เบากว่าเสียงไลฟ์ Just the ใช่เหรอ domino effect of everything. Tiny details in some of the เบากว่าเสียงเกม positions. อะครับ And thankfully, I've got you to break all of that down. What it all comes down to still ไทเฟอร์โหดมากเมื่อกี้ is now how Team Secret might kind of claw their way back into the game. Global Esports now starting to run low on economy. We'll see if that op that they saved up does find value. Early shot from Jeremy down B long though. Yeah, they know they pushed him back towards the far corner. He could still be back sight. So they'll still have to do a lot of fishing for the operator, but meanwhile, I love the switch up. Just a standard switch from B to A to B, back and forth with the operator. A to B B to Force B to Fries B to R วิเอาจนตาย Position, so now Udotan ปีอย่างนั้นน่ะ spotted นะ him out with a bit of a phantom spray. Now, if you want to go through here, surely you just Jeremy invest a ไม่เคย little ถอย bit ครับ more utility. But otherwise, I don't mind I'll them fight. leaving because with the มีเหลี่ยม Silva being ทำ pushed out, ได้ that's ข่าวอ less ยู่ได้ข่าว info อยู่ util, and that's Art empty. รอ It's เล a ย very fast re-clear though. Yeah, just trying to think that someone will have to kind โอ้ of refill that โอ้โอ้ space. หน้าตั้งเลย Quickly going back into W clear. แย่แล้วดิ V looking player for that pinch through. อืม Maybe เจ้า try ป่า to เจ้าเขา find เจ้า that ป่า fragment. เจ้าเขาช่วยด้วย
0 point just to confirm positioning as well. โอ้ย Maybe trying to spray through the smokes. He's been smoked โอ้ย off. เอาดิ Waldorio will be able to เรียกขนาดนั้นเลยเอ้า โดดลงไปเลยเหรอ Balls. But โดดลงมาอย่างงั้น unfortunately, ไง does go down. So a lot more pressure onto Waldorio now. อุ้ย Hold the angle as well. ยิงไม่ Unfortunately, โด whipping น the shot. So going in, taking ไม่โดนอีกหนึ่ง the site secure for GE. จบแล้ว 2 แล้ว จบละ Trying to play around the cosmic divide, looking for some kind of a เมื่อกี้ space, ทรง some โดน kind มาก of ไอ้ kill. ชี้อะ But yeah, you can't fight เมื่ too อ much. กี้ It's ตอนแรก just เจ too เรมี่ much ตัดได้ oppressive utility ได้ on เลย the other side. Yeah, the op now really just grabbing Team safe. Secret by the ankles. He can't move forward. Two of the most costly whiffs Jeremy might have had. Well, that's a whiff too, but that's not too costly. Crystal gonna be just fine with that one, but the two whiffs, it causes Waldorio to have to just check way too many angles backside. And that's what befalls the Killjoy in the backside, and that's the site open. And then Jeremy, if he had gotten one more kill, maybe you have a shot at going for it. But either way, it's tough with the operator in hand. Yeah, it's a big map, right? You know, getting that read against Jesse Vash as well into his position. So unfortunately, that's how the round plays out. Can you just imagine if, like, Crystal whiffs the shot onto the dart and he's like, ส oh, เปรย์ไปอย่างนั้น no, I'm so bad. Yeah. No. He just starts grasping at his hair. He's like, oh no, what have I done? Plucks out his eyebrows. โอ้ย And then the game all goes การขับ downhill. PE from เริ่ม there. มีความ Nah, สุ it's ข not going to happen. Crystal's on point, and so is Poppy, and so is Darian now. Jesse Vash does have that Hunter's Fury. He's only เดยอนก็ 2 แปด kills เหรอ away เนี่ย from his 1000th kill here in the VCT ตื่น Pacific. แล้วดิ Yeah, Sugar Zero reached that yesterday. See พี่ if อุ้ม he เหรอ can สวัสดีครับ reach ผ the ม same พี่อุ้มมี milestone. He's good for a lot เจอ of เจอทีม kills ไหน with วะครับ that วันนี้ ultimate. เจอไม้เจอ TS ไว้ครับผมและเชียร์กำลังจะโดนครับส่วนพี่โปเต้ เชียร์ GE Oh yeah, we don't want to talk about that one. ถอยก็ได้ แม้กระทั่งกูโดนสแกน But โอ้ย still, โอ้ยโอ้ย back into it, and it's Jeremy มั on นก็ยังไม่ way. ถอย มันเอาสุดจริง ไม่เคยถอย Two No, whiffs, suit mad. Udotan takes him down. Waldorio to trade though, so สู้ still trying ที่ to ถ้าโอ keep ริโอ Team ป่า Secret ไม่อยู่ alive นะ in this round. ตายฟรี Listen, Don't I leave me do dead think tonight, that was a I'll tell you bit that. too far ahead of your team, but Udotan has no fear. As when he knows he has a kill, his movement, it's good. He's fast. He's just in your face before you know it. You know, Udotan living up to that name. Once again, yeah, goes right for the kill, and that means the op is down. So now you can put a lot more pressure on these long ranges. You still have your own operator for these. มุม Oh มุม my! แบบ What an angle. And the rest of the Team Secret players, you know, feeling that much pressure on the B side, thinking about potentially rotating as well, right? Solid drone, just trying to clear out, not spotting too much. Global Esports might have a bit of an opportunity to rotate if they want, but straight into the B side they go. หน่วงเวลาโคตรสวย By Jesse Vash. โอ้โห Little bit of a connection. โชว่า Not a ซีบ kill. So the spike Team does Asib. go down. Yeah, 2 tags though, so nice attempt at a spray there from Waldorio. See if you could get a sneaky kill through the smoke. It's not ส going โม to กเหลือ happen. ปะเนี่ย Now it's a crossfire setup, 2 in back sight. Their job is going to be to just draw as much aggro. Hey. Op missing. ออฟมันเป็นอะไรกันวะมันยิงกันวืดรัวๆเลย Managing to get a little bit of space off of that. That's the second connection Hindi ko now. niyaw. Darren managing to collect onto it. Crystal managing to still hold on towards Halls as well. And all that's left is Envy trying to inch forward, trying to at least get onto the spike, but เซฟ picking up the weapon, calls for the save instead. Crystal spotted him out just at the last second. Yeah, and he has to go away. And Crystal, I love that he just waits. Neither of them เขาเมนู peeking, ทำอาหาร knowing หอ that ม they มาก have the จะไป number ขอเขาชิมแต่ไม่ advantage. กล้า We weren't really seeing any of this from G ไม่เรา on ก็ that ไปแบบ first มีม map. ไง They looked มีมแบบ flustered. They เดิน looked สะ like ดุ they ด were แล้วก็ playing หน้า alone, จุ่ม but จาน now แล้วก็ they're กิน starting แล้ว to ก็ play เดินหนีไป understanding their win โอ้ย conditions of สะ each ดุดสะ round ดุด in Team Secret. ขอ They're still โท doing ษ the ขอโทษ same, but some of these first shots now not going อันนั้ their นน่ะเนียน way. อยู่ เพื่อนเขาคิดว่าเฮ้ยเราตลกอะไรอย่างเงี้ย Ultimately, what leaks those เขาก็จะไม่ sides โกรธ open, right? You know, even เขา getting จะ the แบบเฮ้ยเราแม่ง information ฮา earlier จัด on, trying ตลกแดก to pull those rotations open. เขาก็จะไม่โกรธเราครับ แต่ถ้าเราไปแบบไปขอเขาหรือไปตักเลยอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่สินั่นคือข้าวชั้นอะไรอย่างเงี้ยฉันอุตส่าห์ทำมาอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้อยากแบ่งงั้นให้ถ้าแบบว่าเอาง่ายๆคือเราตั้งกล้องไว้ด้วยเว้ยพอมีกล้องปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันคอนเทนต์นี่หว่า คอนเทนต์อะไรอย่างงี้ไม่โกรธยอมก็ได้คอนเทนต์สะดุดไปกินหมดจาน ตลกแดก เนียนไงก็เนียนเขาทำบ่อย พอกินเสร็จปุ๊บบอกเพื่อนอย่าลืมมองกล้องนะสวัสดีกล้องหน่อยเร็วนี่ไงข้าวฟรีด้วยเพื่อนโอ้โหชอบอีก แล้วเขาบอกอร่อยมากติดตามเพื่อนได้ที่ไหนนี่ฝากกด follow เพื่อนไปด้วยเพื่อนงงแดก เพื่อนบอกฮะมักโรนิวล่ะ
กูหลอกอยู่ๆกูได้ follow พอมักกะโรนี to make that happen here in this first match. That's absolutely true. We shall see. น่าตลกอะต้องแกล้งตลก They อีกเข้า can ไปอะ find that transformation with just one timeout in this round. It's not going to be easy. I mean, maybe for the next upcoming rounds too, given their economy right now for Team Secret. But definitely needing เมื่อเช้าไอ้เซคันด์มันยืนด้วย to change up some of their positions now. ไม่ได้ดูเลย Back in towards the B side. แต่เขาบอกว่าโหดจัดเลยไม่ใช่เซ โค คัน ตร ด์ แรงเลยที่เห็นมันยืน Given the fact that it's a bit of an โข ego, ขึ้น GE just ดีครับชวน able to barrel through. Yeah, เดี๋ยวโบ้ดีครับ out as well. Oh, right there, in between the legs. กระบอกนี้มันต้องไปโยนทิ้งนะศูนย์มันไม่ค่อยดีป่ะวะมันว่าวทุกดอกเลย ไปกำลังไอ้นี่อยู่ทำลายสถิติพี่บ้านอยู่ But at คือ the ไม่ว่า very จะ least, ฝั่งไหน spotting ยิงมัน things ก็ out. ก็ So ไอ้นี่ should นะ still be ศูนย์ไม่ตรงเลย information. Yeah, no, this is really Like good in from Japan, Secret, right? right? Because they already pushed past Club. They didn't get any deaths Oh, there, so don't they know. imagine Check on GE it, check either has to on it. spend a lot of time re-clearing that, or it's just going to be an A hit. The backup's already arrived. โอ้ย ไม่เนียน เฮ้ย Stinger kill out from 2GE, but the Attempt to die. rifles spray on through. Popping up forward with the shorty now. Kelly's looking to be able to dug up, What but a double 2GE kill. swings out. A bit of a double kill. แต่ตลก Not กระโด too ดยิง bad. And all that's left is Jesse Vash. Spike still pretty much secured. Jesse Vash, though, with the recon, manages to secure a rifle for himself. Spotted out by the drone, and now tries to play Oh, around his เฮ้ยน่าจะ cover. โดนเหรอ But with two players on the other side, Crystal so close. ถ้านายยิงได้ตัวเมื่อกี้จบแล้ว Just too เห็น rushed นะ and คุยกับ getting แขกแล้วกู spotted ต by ก that ใจนึก recon ว่าจะ right แบบ as บิ you นโดรน arrive. กลาง That's อากาศ unfortunate, ใน really. ขณะที่กำลังโดนทึบ Just good awareness, if anything, from GE. You know, GE, they get a little bit over aggro at times, I will just say, from a very objective standpoint. However, they don't ever lose sight of how they need to do it. They don't ever lose sight of, do we have the number advantage or not? They only go over aggro when they know they have the number advantage and they have faith in their own trading. So while it looks a little dicey, hey, at the end of the day, you get the round win, you get the round win. And still being able to buy up on the next round, so it's all good. สวัส Still ดี keeping ค่ะ on to that op as well. So now a little bit of an adjustment, having additional จอ support ผม from ดับ Crystal ปะ alongside Darren in towards B. Doesn't spot เฮ้ย anything out. จอดับทุกคน Can kind of inch forward. The เปิด other ยังไง side of วะ the map though, Jesse Vash trying to play on โจ towards โจชิ้นนี้ connector ดับอีก now. แล้ว Just to hold off เฮ้ Art. ยเดี๋ยว Spots out a little. So you heard two people firing there in art. That's some information. You spot two again. Not quite sure about if there's a third or not, but that is a lot of pressure put onto A side, and GE surely they start working towards B, but this is a เมื่ new อกี้จอ setup. ดับปะ The Nano Swarm ready. เมื่อกี้ทุกคนจอดับไหม Stop any อยู่ push ๆมัน out มันเหมือน of เป็นโหมด B พัก lane. จอเฉย Just ๆ trying อะ to control and block up สวัส those ดีครับพี่โอริยอง options for GE, โอเคครับ or ผ at ม least force them to spend some utility to clear it. Oh, a little late on that ปกติ sinking ใช่ไห there ม with the ครับ gravity well, so not able to get any damage ครับ done onto the GE members. เดี๋ยวยอน สกิน กูไม่เล่นแล้ว Optimize Station And that's then that should be used to inform some of their decisions, but Team Secret right now still not being able to commit too much. It's all down to the two players who are pretty much pinned in behind Hall, so no information for them. ไปก่อน And they're feeling the อุ้ย pressure. Udotan Nah. will be able to push up forward. Jesse Vash with the off angle, at least to Ui. secure one. But Oh, ultimately, stop. space Stop. gained by GE. And that's the เดี๋ยว sight. เอ้ย That's the ไม่เอาอะไร last ละ two จังหวะ players นี้ of ไม่ Team เสี่ยง Secret ซิ่ง now ขนาดนั้น forced to ครับ tuck tail and turn away. แบบสิ้นหวัง Yeah, สถาน sure, การณ์สิ้น Jesse หวัง gets ตอ his นนี้ thousandth kill, but at what cost? Not able to secure the ตัด site. โค้ง ไม่ได้จับ ผ อ๋อ มโมไป แล้ว เยอะ ไป ด้วยเดี๋ยวแบบแรก A bit คือตอนช unfortunate, นะ and GE, this time, they know that they've got people trapped in backside. That's the only place they don't have information. They know they have a pinch coming in from B Link, so they actually just never push backside. Yes, they left the angle open to Jesse wow. over by เช้ามัน Spawn, ผลัดกันยื and น I เลย do think that, cost them that Full death. send. But at the end of the day, they wait until the peaks come out from B Hall in that back of the อเมริกา site. เดอร์บี้แม And ตช์ that's really, really good restraint ไอ้ from บูเจีย GE โอ on เป็น this เรื่อง attack. ปกติของมันอยู่นะ I mean, Team Secret was so impressive in that first map, but once that 313 was out of the way, GE, they look better and better each round. Without a doubt. You just see it in these moments, right? Getting a read for Jesse Vash's position earlier on. They tried to go for the same play, but then feeling a bit of that resistance and then going back on through. They dealt with the nano swarms. They managed to push into the site, but also suffocating the two lone players who are stuck inside of halls. That made so much difference into the hit. Oh, 3 theaters rented out there. It might pay dividends today for GE. 2 Right then. Long time coming
A lot of fans just waiting to have this excitement. All fresh players. Of course, Darion coming in at the beginning of the year as a bit of a VCT Pacific veteran himself, but not much time himself, just last year as his debut. Yeah, you should just like pop off and rip off their shirts. Like the graphic วันนี้ that พี่ we ไอ had โดนเพิ่มอี earlier ก on 3 the ครับ pre-show. It just shows that they're all super jacked. Yeah, we built this house from the ground up. แม่นจัด Just online ง่าย for ๆผมอะ Crystal. Another bit of a power play. You do have that lockdown, but I wouldn't mind if they use Hunter's Fury to enter and then they have a lurk to make sure that they can get some value against that lockdown. Just get that snowball going as much as you can when you have it. They get their own ปั lockdown กก่อน first. ละกัน That makes it even easier. The lockdown instead play a little bit more ไม่ conventional. 9-3 Hunter's ก็ Fury for a 12 potential ดูทรงอะ post-plant. น่าจะ10นะผมว่า Onto 10 the เลย left instead. So Team Secret will respect it all. ไปให้สุด Maybe เอ้า using their bolt ไลน์ down อัพ for นะ the counterplay, but เฮ้ย don't quite have the อุดม goals. บีบ They wanna push up though. เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ Although ดู Share ต้องก็ shot. บีบ Despite not plan it either. Earlier kill 7-5 from the มี utility หวัง because of it, I think. เก็บบอม seconds So left. now the lockdown, the defending ตัว lockdown เปลี่ยน comes เกม in. นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ GE อ้อม has เหรอ to respect and play all the way back. You go for the 20 sprint to A. 3 วิ Okay. I don't know if you can make it. It is a long ทันพี่ผมนับ map. มาละ Cutting through mid. You should be able to. I love Poppy Tan keeping them Pao. at base so they can't peek out. 13 โอ้โห seconds. ทันจริง And Darren playing safe behind the pillar.แล้ว just to ทันจริง continue ไง to- ยุ่งแล้วดิ Sound out that op shot, keep them at bay as well. So ตำแหน่ง Spike วาง will โอ้ go โห down แล้วมีคน now. ดัก And there's a bit of Papi. timing with the position from Poppy. Papi. Trying to be able to read it. เช็คไหม Surely you แล้วโซว่า suspect ไม่ this. มี You คน saw เห็น him. You saw him be เดี๋ยว late. ก่อน Yeah, Poppy now stepping. สวย He sees by time. เฮ้ย Okay. โอ้ย Enough bot. Just a little more Wow. time. Jesse Bash got a read Ui. against him. Now all down to Darien. In with the op. Not quite a collab, but still at least one kill. Goes for Oi. the มัน next. เอาด้วยดิ Looking to make it a third, but Jeremy has his own op as well and takes him out just right. 7-3. Team Secret will punch back against GE. Secret trying to keep this competitive, trying to keep that window open ถาม for ว่า a ความรู้ 5-7 การไลฟ์ 1/2. การนั่ง Wouldn't ดู be so bad. ไม่โดนก๊อปปี้ไรท์หรือการงง That แส is หรอ just เราเคยเห็นชอบมีดรา really, ม่า really solid patience, being อ๋อ aware that นี่ okay, he was just in B ต้อง lane. เซ็น Don't ครับ want to rush through this. Jesse ขอ Bash stops right before he's ขอ able ไร to ออ turn ดใน that การวัด corner. ปาร์ตี้ครับ ไม่ Catch ใช่แบบ sight ว่า of เปิด a ดูได้ great เลย shock dart as well. I mean, this was just a ต้อง classic เซ็นเอก secret สาร round, แล้ว right? Jesse Bash holding way back. The ใช่ shock ๆ dart comes out, gets the kill onto the plant, and then you're ไม่ able สา to มารถ hold เปิด them ดูได้ off. เลยอะไรเงี้ยอันนั้นทำไม่ได้ Still a really successful ไม่ one. ว่าจะเป็น Given the fact that they LOL หรือว่า didn't have all Valorant too much at the beginning of the round. ดู official ใช่ครับดูแบบ So as we official near the yes end of yes the first official half now, this is a team secret that can afford a whole lot more. And now trying to get a little bit proactive with the information. Early dart ของ into เต้ a ไม่ team. มีเลยครับพี่อีฟ Fast, secure of main eventually, though. Ooh. Very aggressive shock dart coming out Line from up. way back. ลาวเมื่อกี้ของน้าไม่ Some เอา that เรื่อง Hunter's จัด Fury, and if Kelly's gets the plan, he'll have the Steel Garden as well. That could really mess up the timing on the Win retakes. mo line Right? up You na hear le. the util coming in, you launch it, and suddenly they just don't have the weaponry. He's going to actually just launch his first. Goes for the orb. They like to really save this Hunter's Fury for the post plant, but I'd love to send it no matter what this time just to secure the round win. All this happening though, Jeremy's slowly inching up just to clear a club, and this should also be a lot of information for Team Secret, so they can avoid the Steel Garden entirely. But there's the Hunter's Fury. Yeah, just using double love. You push them back. Now you have better ideas of where they're running away โซว่า to. เมน ก็ I don't mind it, but they're still Ow. stopped. Spike Okay. eventually gets planted. จังหวะเจ้าเขาช่วยด้วย อาร์ต It's a ไม่ bit of a ผ่าน trade so far, but Wildor will keep things Ui, competitive. oh. Tries to get Oh, away. oh, oh. Poppy stays ahead of it. Ow. Pushes through his own smoke. Ah, And now yan looking for lười. a kill against 2GE. In with the shorty, but 2G still manages to get away with at Đi least vào thêm. one. อุ้ยน้าเนียน Ui. อยู่ Two นะ players left from Team Secret, and Jesse Vash stuck inside ofได้ Ark, นะเนี่ย just อย่างเงี้ย trying to go for that chase. Ah, And lười just nè. to keep them away from the มีดึง spike. Jeremy now swapped over onto a rifle, looking to stick or at least go for the tap. เอาดี Draws out one player from รู้มี GE. อีกตัวหนึ่ง Now Poppy trying to stay alive. Jesse Nah. Vash Chitan. coming in Nah. with the additional reinforcements onto his Oi. corner. Nah. Gets Oi. stunned, but Poppy with one tap onto Jeremy. Has the advantage of the spike. But a little bit of movement and anger. Ui. Now coming in for the second one. Gets down Jesse Vash once เชิงโคตร again. หนา The ปั new บปี้ face of the Philippines. Last round Ends is the switch. first half almost God. 8-3. I mean, this is almost poetic. Poppy getting those two clutches against Jesse Vash. It's almost like he's trying to send a message out here. I got 12 and 4. overexcited. Yeah, 12, 4, and 7. Oh, but man.
I mean, this was Jesse plays as best as he could once they were down in numbers. And this moment right here, we're seeing this so much from GE. It's just a very Paper X thing to do. W Gaming, you just press them with numbers, right? It doesn't matter if it's close quarters, whatever. We will come out on top because we've got so many bodies. They just throw their bodies in the way to get kills, and Udotan gets the pick on Jeremy. If he had clicked, that might have been a collat. แล้วมี Absolutely right. Udotan just a little bit faster now, even with Jeremy's newfound confidence, and breaks it all apart. It's a lot more space afforded now. So far, though, the plan has been for GE to kind of take space around Art and maybe come back in through the connector for that B split. Hence, Team Secret having 3 players to hold มอง on ไป this ที่คู่ ground. 2 ครับ Ooh, Hunter's Fury being used just for some information. If you can get a tag, maybe, but not finding anything in mid. If you had gotten any tags, maybe you push them away from mid. Maybe you know exactly how many there are, but now it's a bit of a back to square one. So Team Secret, they just have to accept the fact that they have a buffer here. Jesse Vash, though, not in a position to run away. Yeah, you have the recon. Oh, he needs to check and then be ready to run because they've gone for a stack on B, the drone. Okay. That's a lot of footsteps, Jesse. Run. Jesse, he wants 1 kill. He knows he can't just run away. He gets 1. Wow. Goes for the Jesse! เอาดิ Oh my god Guns them all ตื่น down! แล้วครับตื่นแล้วครับ The old man ain't done yet! ตื่นแล้วครับ Switching sides. The judgment call and the aim. น้ำมันอยู่คนเดียวเลย แต่มันห่างเกินเลย He knew running away he would just Oh get my gunned down. God. And I thought maybe get Oh 1 my kill back God. off. They'll have to re-clear, you know. He stands his ground. ถ้ามาตัวที่ 6 กูว่าก็โดนน้าอยู่ดีอะ Oh, he's ready. That 3rd kill onto Kelly's is ridiculous. Oh my god. อยากดึงด้วยตัวที่ไม่ได้ดึงมันตึงเอง I've done this before. I've done this a million times in my career. นี่นี่ครับ What a way to end that. Oh my Listen, god I'm ขออ gonna นุ be ญาตสา honest. ธุเลยช็อต You นี้ end the half like that. เฮ้ God, count that as ยเพลงครับเพลงเขาบอกว่าเมื่อพี่เอ๋ยซิ่งหวั่นทุกอย่างเริ่มมีหวังพี่เอ๋ย สิ้นหวัง ทุกอย่างเริ่มมีหวังขึ้นมาโดนเอสไปช็อตนี้แบบเอสเอมอ่ะมายิงผมว่าถ้ามีตัวที่ 6 อ่ะน้าก็มาต่อนะบอกฟอร์มเมื่อกี้แล้วดูจากการยิงเมื่อกี้แล้วยังไงก็มาต่อครับนั่นแหละตัวถึง 7-8 อ่ะเข้ามือกำลังเข้าข้อเลย is firing on every single match we've had so far, truly delivering after the whole weight of the offseason. Like Boom challenging T1. It's crazy. It's Pacific, and everyone's rising together. Now on to the next second half. Team Secret slowly stacking up towards B. They've left the second spike, half. So just trying to maybe bait out some utility. Trying to get whatever they can on B, right? And ideally, getting that shear to activate. Now with that smoke as well. I think it almost makes it easier. Yeah, for GE to just go for that shear trap. And he gets out. And during that, they're hoping if you push out a mid, we'll get that pick. But right now, no movement from GE. อย่าไปสนเลย 8-4-4-8 เลยเนี่ย Yeah, B-Link smoked off as well. Here it comes though. ชิบหายละ No งั้ one's น smoked out, so they เป็น expect กูสิ something นะ out ค่ะ here เฮ้ย mid. That's Oh, players invested, but it's collect for Envy. Oh, it works out against them. Kelly has though. คลาสสิกเขาแรงจังวะ From the other side, so back to square one, 3 on 3. But again, that sheer wall baited out just gives so much value to Team Secret. They can then rotate all the way over into A site. Got to deal with the early killjoy utility, which also does delay. So to be fair, ของ GE โคตรเยอะ great so far in the reads. Yeah, they are able to push out the killjoy as well. So Darian just gonna have to respect that space. Kelly is already here though. Gets some tags onto Jeremy. Jesse Vash. ทำมิ่ง Jesse Vash, though, his location by flowers. I don't know if you expect that. 2G just has to stay alive. Oh, Jesse! Gets traded 1 for 1.
And 2G gets taken down by Kelly's, and GE continues to roar. เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดหวังพี่ เสียงหมดหวังจัด position in towards Flower, right? But unfortunately, ไปโรงพยาบาลก่อนนะได้เลยครับ starting things off fresh on a second half. A little bit of a whiff, not quite finding the dinks that he needed, and at the same time, just not quite having the players towards the end of it as well. So that's GE now. วิ่งเหมือนหลุดเลยปะ so ปี far กู today. I think this is 4 pistol rounds out of the วิ่งไปไหน 6 on the 3 maps. See if they can continue that. 4 people in region armor this time around. โอ้ยคอม There จี we มัน go. ดูมีพลังกว่า Seems to นี่ be the go-to for them. เมื่อกี้นี่คือน้าเขาเก็บ5ให้เลยนะ Force the Outlaw, a fan favorite now in these anti-egos. Jesse Bash trying to fight back with a bit of a martial too, though. So see what they can do. Just playing around that B position. Unless Jesse Vash is going to try to peek out and get a 1v1 duel, I'm not buying into this Marshall though, right? Because at the end of the day, if that shear wall is still set up on B, unless you push up, you're not really getting any value. So just kind of holding in case maybe they push out. Early A presence from Team Secret to bait more, plays from GE. บิ๊กเก่าไปไหนบ้างเหรอครับเนี่ยเดยอนอยู่นี้น้องพลเลิกแข่ง There's that push out. นอกนั้นอยู่ไหนวะ But unfortunately falls to, of course falls to the Outlaw. เย่ไม่รู้ Yeah, that's Yudotan just feeling comfy. He's going to switch position as well because they still have so much delay. And Kelly's gets a pick on B Link. I mean, the map now currently just blind for Team Secret. They don't have any control. ตอนนั้น GE ป่ะวะคือเป็นอะไรครับ It is their eco. พี่เอ้ยบิ๊กเก่าหายไปไหนหมดครับพี่ If even after the บิ๊ก buy, เก่า even เย่ after ไป the buy run, if you go for the same things. Oh, hold that thought. คนรีไทาย It's just not going to work out. เดยอนมาเนี่ย Just kind of walking blindly GE แล้วก็ through. But มีบางคนไป unfortunately, down the DST stairs, Crystal gets the last one. All right, so on this buy round, I don't want to see Secret try to bait out a push out แล้ว again. เมื่อกี้ครับ Here's the thing. เย่อีจีฟอร์มเป็นไงเดือดปะ Unless you cleared out all of their เดือดอยู่ util วะ in the first 40 seconds, they have no reason จ to อ push กิโม่ out. They have so เย่ไป many ทาง ways ใคร to อ่ะ delay you. So thinking that you can push B, Casey you Guy, can push A, and then they'll Never surely give up,ครับ peek out because this map is so big. Yes, the map is big, ดุยซี่ but ไปอยู่ again, วูฟ they're playing double set. อ้า You have to ว be cognizant of that fact. ทำไมเรา And it's ข้อมูลกันเยอะ bison จังเลยอ่ะ that ผมไม่รู้ killjoy. เรื่องอะไรเลย I mean, they can just sit on their butts the whole entire round if you don't show yourselves. คิตตี้คิตตี้ Max เห็น delay ปิดแพ้เรา2-0 Set up couch, get some อีชีพ snacks. แพ้เรา2 Just wait for opponents to push through. You already have those Yeah, traps, okay, but now team, we do. a little bit of a swing out from Art. Poppy will be able to walk away with the แย่ kill. เลยอย่างนี้ นาตาชา ได้สโม Once กไป again, ด้วย getting some value. This time, obviously, on that bonus, they're Wow, trying to get ahead wouldn't of things, but they're not trying to take that space. They just want to do some damage, which they would have done. ตัวเมเทอร์ โอ้ย เดือเก้เดเลกที่เดเลก They know he's คิดว่า not เมื่อกี้ gonna ถูก cloud first, but there it is. โอ้โห โอ้ย้ายกันรัว Managed to hop onto the sheer How wall to high try do to I? provide him with support, though, but now full commitment into the site. Oh, Kelly, yes. GE My is God. still holding Oh. up the dugout. They have the ลาก่อน angles, everything all locked down and key, and it's ลาก่อน just Envy. Picks up the spike. เซียนตัวจริงวงการมาโล Tries to go back through Arc, โอ้โห but back in towards Flowers and spots out พร้อมแบบ Yudotan, พร้อมคนละรุ่น not เลยอะ quite able to go in for the kill. Down to the พร้อม outlaw. จีดู and ทรง that's พลังกว่าเยอะเลย GE. อะ Onto this last map. They พี่เจ start ไป things off the RPI second half ไม่ได้ชัดเลย 11 to แพทเก่าอ่ะนะ I mean, this. ดูนี่ดีครั You're บ in danger of giving up match point to Global Esports right now. Team Secret, you got to pull out all the stops. I mean, this time they were pretty committed after they take that first fall, but they lost their controller, which meant, yeah, they had to commit. And Oh my yes, God. yeah, you roar like that when you have such a good setup. You have the sheer wall, and then you have an angle you can spam through. If you hear them go onto the Razor Vine, you know exactly where they're going to be. A great setup on that A site. And pulling out all the stops means that you're going to have to somewhat force by or half by โอ้โหโต๊ะสั่นจริง where ตัดภาพไป you're ที่ซีเค็ staring ด at ขนาดน้าไว้ potential 5ไว้อย่างนิ่ง match and series point for GE. Okay, so they recognize Mình the thăm setups tay haveแล้ว always been on main, so you're going to try to go through art. But it's a double Go setup both into it, boy. across her. GE Hey, is so wee. okay. Oh, okay, okay. Hey. January, Jeremy Hey. on the thimble. Off to the เชียร์ share เจเรมี่มีได้ไงไอ้สัตว์เอ้ย แล้วหลังจากนี้แหละเจ Love เร the มี่ยิง confidence ไม่ห coming ยุด out from the entire team. I mean, Jeremy goes out. I mean, he มา doesn't แล้ว have ครับ backup นัก trades ฆ่า coming เปื้อน out yet, ยิ้ม but he's just good for those headshots. นักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้มของเรา Now position well held. GE, they have nothing to lose. They'll go for whatever damage they can. I'd almost actually be impressed if they just don't โดน do เชอร์ลี anything ฟ and สาม wait for หัว exits, บง 'cause บ quite งบง frankly, that would be a ไม่มี lot เล่น of ยิงยังไงให้โหด constraint ขนาด here. นั้นวะ
Oh, อุ้ย okay. Wow. You take that โดนได้ win. ยังไงวะ Udotan, yeah, getting one more. เหมือนจะหมดแรงนะตอนนี้ I mean, here's the thing. Oi. They've got a long way to go. เฮ้ยเหมือน Yeah, they didn't all buy, but you gotta watch out when you're giving these. ว่าไง overtimes. ตาบี You're getting closer to นั่น your goals, จัด but ให้ G อะดิ really just ฟังหน่อย needs ขอ that ฟัง one คอม round to get to match point. That's all it is. You need to หน้าบินที่ stretch ใคร and อ่ะ extend ชิบเหรอ whatever they've got to ration all of it out because these rounds are far and few between. But when it does happen, oh my god! วางเป้าแบบ Just anticipating Enemy remaining. the potential setups, the potential holds. Jeremy able to secure and collect เฮ้ย those เสียงเฮ้ย kills just means so much Yeah, for the experienced team. เหมือนใกล้ไปแล้วตอนนี้ Off to the next rounds now, trying to build up on towards those ultimates too. So look at this reset up from GE. Yeah, Now man. stars across all lanes just for some extra delay. You scouted for that recon early on. It's not a rush through mid, so Don't you be feel a bit upset, safer. Both sides on the map, both mains, A main and B main, you've got that sure wall, you've got the alarm bot. So you have a lot of ways to delay the main force, and then it's a bit of a chaotic fight in Art, in B Link. B หนู Link มา being ไม่ watched ค่ะ by the เขิน turret มาก as กว่า well. จะ So กล้า again, มา the only thing you're concerned เกิดอะไร about is going to be นี่ a อะไรครับ push ผม through Art, once again cleared with the drone. So still at a minute mark. That space not I think taken let's by go. Secret. Being able to read all of it too. GE are very prepared, and if it is a chaotic fight, Steel Guard are at the ready to bring some order to that โอ้ chaos. มุมนี้เชอรี่ TS. Oh, I One like bidding. Whoa, Ui, that's Jeremy good. มันลั่นไง Oh, shit. Yeah, that's a good pick from Jeremy. He's Jeremy putting มัน back มา on แล้วอะ once again, 12 kills on มุม this นั้น map. But Jeremy what มัน they just did ฟิก was ห they รือเปล่า drew วะเนี่ย attention มั on น B น่า Link จะ by ฟิก taking นะ out the turret. โอ้ Then they ไม่ were น่า ready มี to ใคร go ไป for ไล่ a เป้า pinch มุ on มนั้น J. So even if the sheer wall comes out, shot, you're bro. able to provide support. But now that you have a kill, CGE ครับผม might as well wait and all go through. That's what it is. I mean, the Vise is down too, more critically, and that should give them the sight. But Udotan เฮ้ยอะไรอ่ะ trying to play in for a potential push out with เสี the ยงวาง shorty. บอมเหรอ เจ็บฟังบอม GE though. โอ้เจ็บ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  เฮ้ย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  Down to half HP, and he has to back off. Now Udotan back into the op, and he's looking to deny them from peeking out. เอาอีกหน่อย Jesse ละ Bash can pin down around the site while the rest of his team holds out from Art. All right, Jesse just gonna try to. Oh, a nice crack position from เจเรมี่ Jeremy มุมนี้แม่ง up top. Pop flashed by Envy too. Yeah, and that's got to be the Save. save coming in. Udotan's been spotted as well. Poppy, he'll get one to his name, but that does put Jesse Vash Poppy one ni point away from kung the chat. Huntress Fury, I believe. So, Team Secret, they're getting closer to really trying to tie things up. Oh, Okay. oh, wow, whoa, whoa, whoa. Everybody thought the same thing. Even the Korean caster says, whoa. Everybody was saying it. We're getting glimpses of everything. That's just how close and tight this entire match feels. คืนนี้เล่นอะไรดี Despite the score difference, Team Secret still able to fight back. Just some movements across the map, like you mentioned, right? Baiting out the turret, but also the minute and precise movements from Jeremy right now. I need a weapon. That's the big one, right? Getting those one taps, getting those first kills. It's starting to mean a lot for Team Secret. And he does not look faltered just yet, leading the scoreboard for his team. Looks like it's going to be once again some fish for info over by the A side. A good tag on the 0 point. Okay, denying the orb away from Jesse. Or even 2GE. And then backing off. I mean, job's done, and หรือว่าจะเริ่มมีหวังสำหรับ getting a little Secret bit of information off of that as well. They knew that that was อ่ะได้สิครับ Secret's ผม intention. So forcing them to re-clear with some mags. While the rest of the map stays pretty much dark and quiet. So on the A site, the changeup from GE looking like they're ready to just make sure they can have a retake through the Art side, right? You've got the shear to make sure that you block off any sort of pinch, but then you still have the Arc Rose to check for info รีบจบ in ได้ไหม that ตั้ง zone เป้า if ไว้ you ว่า need. จะอยู่วิ่งตอน But จบ Team แมป Secret, I don't know if they have a hard read on it, but once again, they're just saying, ตอน hey, นี้ we กลาย don't เป็น see วิ่ง the มาราธอน shear over on the มุ A มจัด side. They'll just clear for any ผ่านมา razor แล้ว lines, and they start to 30 walk ปี in. Slowly, surely. Come back. And it's Jeremy to lead the charge once again. Going back in to clear on Oi. Art, but it's a bit of a bait setup. GE comes back in to Ah, re-clear, Fosili. takes down Jeremy. While they're at the trade off of the push from Art, though, now that gives Team Secret a little bit more space. Maybe looking for it, but not quite clear enough to get the spike down. 30 seconds They're left. back in towards Art. Poppy just holding off from the other side. If they do continue Stop. to push out, Crystal has the angle as well. Managing to right-click onto that Guardian. ทำไม Zooms in, scopes คริ in, สตัลยิงเหมือน and ไม่มีรีคอยเลยวะ secures การเดียน match point for Global Esports.
บงคืนนี้มีอีกรอบไหมพี่กำลังถามเพื่อนๆอยู่เพื่อนๆเล่นเกมอะไร Fans across the globe cheering right now when they've been waiting for a moment to be back in the spotlight. And they're looking good. Team Secret, they try to gather themselves in the second half, but now they have a very, very long way to go. 6 rounds in a row needed for overtime. ชอบบอกโคซีปิวปิดเสียงครับปิดเสียงโอเคดีนะกูรอดรอบนี้ฮ่าท้ามาพันหน้าดีครับผมพรุ่งนี้คู่อะไรแข่งกับคู่อะไรเหรอครับทุกคนตอนบ่าย 3อ่ะพรุ่งนี้ผมต้องมาดูใครอ่ะ ขอโทษไปบริแข่งวันไหนครับทารอนแข่งวันที่25ป่ะใช่ไหมพรุ่งนี้เป๊ปเหรอพรุ่งนี้20แล้วเหรออ๋อเหรอจริงปะเนี่ยใช่ผมชินกับการนั่งดูเพลินเปเปอร์เล็กเหรอน่าสนใจนะ DIX นงชิมเฮ้ยปีเปอร์เล็กทีวันเฮ้ยมีแต่คู่น่าดูนี่หว่าพรุ่งเนี้ยฮะพี่บอกเองลืมช่วงนี้วันนี้นอนน้อยมากเลยวันนี้ตื่นแต่9:30 work but then you're thinking about the บ่าย rest 3 of the map so for now ขออนุญาตถามพี่ก้าหายไปไหมคะพี่เต้ขออนุญาตถามพี่ก้าหายไปไหมคะไม่ค่อยกล้าครับเพราะว่าหายไปแล้วช่วงนี้มันไม่มีเงินเดือนด้วยเราก็ต้องหายมากก็ไม่ได้เราก็ต้องทำงานต้องทำงานนะครับแม่งยังต้องกินข้าวอยู่เซ็งเลยเซ็งเหมือนกัน all in or nothing early thorns เป็นปีที่มกราสั้นมาก so now they're looking out for Kelly S spotted him out with the drone oh no that's the controller down again ยิ่งนี้ใครเล่นด้วยอ่ะพี่ pushed all the way up in the club and now look at the switch up they send the op back so he can find a new position meanwhile it's going to be Darion holding that position so if you get to A site late that's an operator waiting for you oh no Wild Oreo they're starting to break down น้องพลอย for Kelly S but goes down apart ไม่โดนแล้วเดี๋ยวตอนนี้ แดดเข้าไปในใจเธออ่ะอันเนี้ย Envy trying to scavenge as much as possible has the spike alongside Jesse Vash โพพี่โปเต้คือร้องมงมาก หรือตั้งใจ โพแบบว่า เนี่ยนะเจสเก็บ4ชนะ โพยังไงก็ล็อก I mean this has to take a miracle Envy has to take some incredible 1v1s right now yes Jesse is here but the angles are เนี่ยไปทำงานสักวันจีครับน้องเม่นสวัสดีครับผม It's not quite going to work out. The grab well secures way too much. Jesse Vash trying to pull a miracle out of the hat, but it's Poppy to seal the deal. Sending Team Secret down the floor. พูดไป RRQ ครับผม โอเค DFM แน่นอนครับ DFM แน่นอนกล้ารู้ใช่ไหมว่ากล้าจะต้องเชียร์ฝั่งไหนแล้วอะผมพี่ดิกมาอย่างดีแล้ววันนี้มั่นใจจัดเมื่อวัน 100% วันนี้เหมือนพี่เอ๋ยทุกคู่ผมมั่นใจอยู่แล้วใช่ไหมพี่เอ๋ยใช่ใครมันจะไปผิด2คู่ใช่ไหมจริงครับDFM ไปลุยโอเคผมจดใส่ Google Doc ไปแล้วนะพี่เอ๋ยกับพี่เอฟโอเคจดแป๊บโอ้โหพูดไป RRQ ครับผมนี่นะลงแต้มไม่ทันพูดต่อไป DFM ครับเสียงแค่แอบสั่นกลัวหรือเปล่าไปละบอกลาลู่วิ่งขออนุญาตเลิกวิ่งโค้ชทีอีมาจากไหนอ่ะหนูเชียร์ทีเอ็มนะแต่พี่เอพูดงี้หนูหวั่นใจเลยเปิดพี่ดิ่งในบ้านม่วงแบบ DFM RRQ คมครับแต่น้องเมย์นี่คือแบบว่าเคยดูไฮไลท์น้องเมย์ใน YouTube ป่ะ เวอร์เป็นคำว่าเวอร์เวอร์ไม่เอกเวอร์ไม่เอาเวอร์ไว้โทรเวอร์อ่ะต้องลองไปดูครับ DFM บ้านแดงมีบ่อนให้ลงไหมบ้านแดงมีแต่ผลโหวตครับกินอะไรดีวะ
ข้าวไข่เจียวดีไหม 이제 오늘 도착해서 했던 딱지 게임은 졌지만 경기는 이겼습니다. 팀 시크릿을 상대로 오늘 퍼시픽에서 첫 승리 소감부터 묻도록 하겠습니다. Though you lost that 딱지 game that we played once you got to the venue, you won today's game against Team Secret. How does taking your first win here at Pacific like? กะเพราอยากกินข้าวไข่เจียวอ่ะไข่เจียวแหนมไหมไข่เจียวแหนมมันเปรี้ยวไหมแหนมก็ต้องเปรี้ยวอยู่เฮ้ยไข่เจียวปลากระป๋องมาล่ะกะเพราปลากระป๋องไหมอยากกินปลากระป๋องกับเมื่อวานเนี่ยอยากกินข้าวเปล่ากับปลากระป๋องดีวะอยากกินปลากระป๋องอ่ะพี่เต้มีแผนจะเล่นเกมอะไรให้บาร์บ้างไหมครับอยากเล่นครับยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะยังไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวชวนพี่ๆเล่นกันไหมI think direct joining us to the team it changes a lot our play style because when Patrick who is with us is very aggressive ช่วงนี้น่าจะไหวอยู่น่าจะโอเคอยู่ now we can mix it up now อยากดูเหรอยำปลากระป๋องอ่ะเดี๋ยวผมชวนพี่ๆไปแหละไม่รู้ว่างวันไหนกันวันนี้เขาอาจจะไม่ว่างกันมั้งสเปซมารีนเหรอแมปนี้กี่ช็อตพี่ พี่เท่าไหร่ก็ได้เพราะพี่ยังไม่มีสักช็อตเลยแต่พี่อ่ะเจอกันรอบหน้านี่เป็นขวดแล้วนะทารอนเดี๋ยวพี่น่าจะโดน ใครทารอนกับใครนะ F GE ทารอนครับ โดนท่านแน่นอน ไข่เจียวแหนมคือที่สุดเลยเหรอ ขี้มุงยังมีอยู่มีไข่เจียวไหมครับไม่ใช่ร้านผมไปถามร้านอาหารว่ามีไข่เจียวไหมครับพี่เขาก็จะบอกว่าก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะงั้นมีกะเพราปลากระป๋องไหมครับกะเพราปลากระป๋องปลากระป๋องไหมครับหมูสับกับแหนมจริงเหรอแหนมมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอไข่เจียวแหนมอ่ะผมชอบกินไข่เจียวโหระพานะรอซาวสวนสู่จอบคำนี้ยากคำนี้ดีหมดค่ะพรุ่งนี้มีเฮ้ยปลากระป๋องหมดเหรอเฮ้ยเอาปลากระป๋องบ้านผมไปได้ไหมผมแค่อยากกินแต่ทำไม่เป็นงั้นไข่เจียวแหนมไข่เจียวแหนมอร่อยจริงเหรอไข่เจียวชะอมเหรอชะอมกินมากไม่ได้เป็นยอดผักครับจะไม่รู้เก้ามาหายเรียงไข่เจียวหมูสับโหระพาข้าวไข่เจียวหมูสับหมูโหระพาให้อุ้ยแคลโคตรเยอะเลยแต่ว่าอะไรเรากินไปเถอะเทรนเนอร์บอกกินไปเถอะช่วงเนี้ยแล้วก็กะเพราอกไก่ผัดน้ำ1 กล่องอร่อยค่ะไข่ดาวเจียวเป็นอย่างไรไข่เจียวโฟกามบอกคนอย่างเราโหแค่กินก็เลี่ยนแล้วหนูนั่งแกะลำไยมาเกือบ2เกือบ3 โลคือยันล้างมือเก็บของเกมเพิ่งจบอะไรวะหนูนั่งแกะลำไยมา2เกือบ3 โลคือยันล้างมือเก็บของเพิ่งจบอ๋อเกมเพิ่งจบเหรอหรือเก็บของเพิ่งเสร็จ แล้วงงหุ่นเราเท่แล้วกินได้ไหนสกอร์ G221 ครับ21 G21 นะไข่เจียวกับยำปลากระป๋องนะไข่ข้นยำปลากระป๋องจึ้งมากพี่เนาะปลากระป๋องมันอร่อยนะอร่อยพี่เปรี้ยวๆวาซาบิกะเพราปลากระป๋องเป็นยังไงเคยกินแต่ข้าวผัดกับปลากระป๋องก็เอาปลากระป๋องผัดไปทางอันนั้นเลยครับแต่เขาจะแยกน้ำออกมานิดนึงนะเขาจะไม่ใส่น้ำแบบน้ำมะเขือเทศแบบหมดนะเขาจะแบบว่าแยกปลากระป๋องออกมาแล้วก็ใส่น้ำตักเอาเนื้อมาใส่ใช่ไหมแล้วเขาก็ยีนิดนึงตามร้านอ่ะบางร้านก็ยีบางร้านก็ไม่ยีแล้วก็ปรุงซอสกะเพราแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนิดนึงแล้วก็ใส่กะเพราครับใส่พริกใส่กระเทียมพวกนั้นไม่ใส่หมูเพิ่มครับ
มีแค่ปลากระป๋องเลยแล้วเขาพอเขาคุกพอมันสุกแล้วเขาก็ใส่กระป๋องลงไปด้วยนี่เพื่อแบบว่าเป็นการแบบยืนยันตกแต่งจานด้วยแล้วก็ยืนยันจริงว่าเขาใช้กระป๋องของยี่ห้ออะไรใช้ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรใช่ครับอร่อยเลยมาม่ากับปลากระป๋องเหรอไม่มาม่าปลากระป๋องผมเข้าไม่ถึงว่ะ They settled after that first map. We saw how they came into split, and then obviously winning that map too after losing the map one. They carried all that momentum. I think they started these halves so brilliantly. They won both pistols and both bonuses in this last map, and both pistols on split. It's really hard. จริงกรุบเลยปลาคือกระป๋องเราสามารถกินได้นะเรากัดเข้าไปมันก็ดังกรอกคือดังมันมีเกรงบ้างแต่เราฟังถ้าไม่กรอบดังเมื่อไหร่นะลองดูว่ากระป๋องหรือฟันกูจะหิวกินนักเลยมาม่าปลากระป๋องเขาใส่น้ำปลากระป๋องด้วยเหรอครับอย่างนี้มันจะไม่ทำให้ผงมาม่ามันอันนั้นหรอผงมาม่ามันจะไม่แบบว่าโดนลดทอนความแซ่บลงไปหรอความแบบโซเดียมกลูตาเมตคือแบบผงมาม่าปกตินี่มันแซ่บมากเลยมันแบบว่ามันคือที่หรือว่าเขาใส่กับรสอะไรครับจบอร่อยที่ปลาเลยเก้ป่องเอาใส่กับมาม่าต้มยำหรออุ้ยจริงหรอมีไหมต้องมีสูตรไหมครับว่าปลากระป๋องยี่ห้ออะไรปกติใส่ถ้วยเหรออ๋อไม่ได้ใส่ไม่ว่ะนึกว่าใส่มือต้มยำมันจะนัวกลมๆเหรอมันต้องฟิวนี้แน่เลยต้มยำน้ำข้นใส่ไข่แต่ผมเห็นแบบว่าต้มยำน้ำข้นต้มด้วยนมแล้วก็ใส่ไข่ใส่ชีสมันก็น่ากินอยู่นะแต่นึกภาพผมน่าจะกินแค่คำเดียวกินทีแล้วก็แบบเลือดไปเดินไข่บ้านอุดตันเฮียกูตายแม่งดูแบบเป็นแบบเป็นพิษต่อเส้นเลือดใหญ่มากเลยไออาหารแบบนั้นงงจัดแต่อยากกินคำหนึ่งแกงส้มกระป๋องเหรอจ๊ะเฮ้ยน่าสนใจนะตอนเด็กเข้าค่ายคุณจะทำครูชอบทำต้มยำกระป๋องเหมือนตอนที่ผมรอดอเลยจริงคำเดียวกินหลายคำไม่ได้ผมว่าสูตรนั้นมันน่าจะแบบมันน่าจะมีคอเลสเตอรอลที่ค่อนข้างสูงแล้วมันก็จะมีความนัวที่ค่อนข้างแบบขึ้นตาไม่งั้นก็เลี่ยนไปเองปะปุ้มปุ้ยปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเหรอนี่คือ the best ครับใส่น้ำปลากระป๋องนิดหน่อยของน้องใส่หลายรสเลยเฮ้ยเคยกินนี่ปะนั่นก็มากินอยู่นี่ครับมาม่าต้มโคลงกับมาม่าต้มยำผสมกันเขาบอกมันอร่อยแต่ผมกินเข้าไปแล้วผมงงว่ะมันจะเค็มหรือมันจะเปรี้ยวอันนึงก็เค็มอันนึงก็เปรี้ยวกินไปกินมาแม่งเค็มเปรี้ยวสรุปใส่น้ำเพิ่มยี่แม่งจางอีกงงไปหมดเลยพี่มินนี่เลยครับสมัยเด็กหุงข้าวไม่สุกสมัยนี้ทำหมูกระทะกินแจ่มมากสมัยตอนเด็กหุงข้าวไม่สุกสมัยนี้กินหมูกระทะแจ่มมากไม่เข้าใจแต่เข้าใจมันได้มันผสมกันได้นี่ว่าหมอความอร่อยคือมันงงเหรอคนไทยจริงจังเรื่องอาหารเสมอถูกต้องครับสมัยก่อนผมก็จริงจังเรื่องอาหารมากๆตอนนี้ผมก็จริงจังมาก That's a big part of being able to bounce back, come back between map 1 and map 2 is have those moments that just swing the momentum your way, and he's full of that. มาม่ารสไข่เค็มผสมกับมาม่าคาโบนาร่าอร่อยมากแบบมากเฮ้ยมาม่าโจ๊กเคยกินโจ๊กรสมาม่าเหรอไอ้มีแล้วเหรอสมัยก่อนผมกินมาม่ากับโจ๊กนะแบบตอนที่อยู่หอที่ไม่ฮิโดนนี่คือแบบว่าพ่อซื้อมาม่ามาให้พ่อซื้อโจ๊กมาให้ผมก็แกะโจ๊กปั๊บใส่แบบว่าใส่น้ำร้อนเสร็จปุ๊บแกะมาม่ามาซองนึงใส่ผงมาม่าแล้วไอ้ผมก็เอาไอ้มาม่าที่เหลือเนี่ยบี้ใส่นิดนึงแล้วมันก็จะเหลือประมาณเกินครึ่งซองผมก็เก็บเอาไว้แล้วก็เก็บไว้งั้นไม่ได้กินต่อโคตรอร่อยเป็นเมนูแบบว่าเมนูเด็กหอที่แบบกินแล้วไม่อิ่มเลยยิ่งเป็นมาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นนะอร่อยมากพูดถึงตอนเข้าค่ายอ๋อ
พี่เต้เคยทำกับข้าวกินเองไหมเคยครับเคยสมัยก่อนทำที่ทำกินเองมีซุปเห็ดครับซุปเห็ดกระป๋องก็คือแกะจากกระป๋องมาตั้งน้ำแล้วก็คนไปสักพักไอ้เฮียไหม เพราะว่าไฟมันแรง ผมยังจำได้เลย แล้วผมก็ใส่ไก่ใส่ชีสบีบใส่ไก่ไปแยกไก่ก็แม่งก็ดูขาวๆแล้วใส่ชีสใส่พริกไทยไปอีแปลกๆว่ะ ยังจำได้เลยคือทำอยู่ตอนอยู่คอนโดที่มีน้ององค์ใหม่ๆครับนั่นแหละช่วงประมาณ8 ปี7 ปีที่แล้วไงอยู่คอนโดมีหม้อซื้อหม้อมาปุ๊บมีแบบหม้อไฟฟ้าปรับไฟไม่เป็น แล้วแบบข้างล่างมันไหม้อะแกมันเป็นซุปเห็ดอะแล้วแบบมันเป็นแป้งอะไอเราก็ไม่รู้แป้งมันไหม้ได้สมัยก่อนแล้วก็คนไปเรื่อยสักพักมันมีมุมหนึ่งที่แบบกระชอนมันไม่ถึงอะแม่งก็ไหม้เลยเหม็นชิบหายนี่เหมือนพี่เอกกี้ซียูครับผมโมยของนี่เวลา และอย่างหนึ่งทำไอ้นี่มั้งกะเพราไก่ทำยังไงไม่รู้ทุกคนคือซื้อเอาไก่มาได้แหละทำไปทำมาปรุงไปปรุงมาไก่แม่งคาวอ่ะ ไก่คาวเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาเสร็จคาวอีกยิ่งใส่ยิ่งคาวผัดไปผัดมาแม่งเหมือนต้มซุปอะไรไงไม่รู้ อันนี้ก็ที่คอนโดเหมือนกัน อันนี้ก็ที่คอนโดเหมือนกันครับงงหรือว่าเป็นกระทะเทฟลอนก็ไม่รู้มันเลยแบบนั้นใส่ทั้งน้ำมันหอยใส่ทั้งน้ำปลาใส่ไปใส่มาแหว่งอ่ะมันแบบมันเค็มแล้วมันก็เค็มจืดๆคาวๆไงไม่รู้อ่ะโอ้ฟีลเป็นซุปไก่ไปเลยผมงงแล้วผมก็ไม่ได้ทำกินเองนะครับใส่ใบกะเพราก็ใบใหญ่ๆแต่มันเป็นใบกะเพรานะไม่ใช่ใบโหระพามันก็ไม่ค่อยอร่อยอะไรเอาต้องลวกก่อนนะครับพี่ซื้อกินดีแล้วค่ะ มันคาวอ่ะเอ็นดูแต่ตอนสมัยก่อนผมทำอันนี้อร่อยนะข้าวผัดอร่อยเพราะว่าทำให้ย่ากินแล้วย่าบอกอร่อยหรือว่าเพราะว่าย่าก็ต้องชมไปงั้นเพราะว่าผมเป็นคนทำให้กินให้กำลังใจหลานงี้ไม่รู้แต่จำได้ว่าตอนเด็กๆประมาณสักม.ปลายม.ต้นก็ผัดกะเพราก็ไม่อยู่ดีครับเพราะว่าใช้ไฟแรงแล้วแบบว่าไฟแรงใช่ไหมเปิดไฟจ้าเอาพริกกระเทียมเข้าไปผัดหันมาหันข้างๆไปกำลังจะหยิบหมูหันมาอีกทีไอ้เหี้ยไหม้หมดแล้ว งงอ่ะเราแค่หันไปหยิบหมูอ่ะแล้วมันก็ไหม้เหม็นติดกระทะเหม็นติดบ้านเลยแล้วหันมาเอาหมูสับมาใส่ก็ผัดสักพักเมื่อไหร่มันจะหายเหม็นไหม้วะเอาสรุปไม่หายเหม็นก็กินทั้งเหม็นไม่ไหม้ใช่ผมเปิดไฟแรงไปเพราะว่าตอนแรกอะทำไม่เป็นแล้วเราคิดว่าการทำอาหารน่ะนั่นก็คือแบบเหมือนกับผัดปุ้งไฟแดงทุกเมนูอะที่แบบใส่เข้าไปมันก็จะช่อไฟอร่อยอะไรเงี้ยสรุปกูใส่เข้าไปช่อไม่ไอ้เหี้ยอดแดกอีกแต่ก็ต้องกินนั่นก็ต้องกินไปครับราดข้าวไปนิดหน่อยกินแบบเหม็นไม่ครับเมนูที่ผมทำแล้วผมรู้สึกอร่อยก็คือเมนูนี้ไข่คนเว้ยไข่คนแบบ ไข่คนไม่กี่วิอ่ะแบบโอ้ยหวัดขึ้นขี้มูกจะไหลแบบสมมติว่าเราตอกไฟแรงๆใช่ไหมแล้วก็ตอกไข่ใส่ปุ๊บแล้วใส่น้ำมันไปก่อนตอกไข่เสร็จแล้วคนแล้วก็ราดข้าวแม่งเลย อันนี้อร่อย แล้วก็ใส่ซอสพริกนิดนึงทำมะเขือเทศนิดนึงมันมีความแบบน้ำมันนิดความแบบอะไรไม่รู้อ่ะซึ่งแบบ อร่อยมากไม่ปรุง ไม่มีการปรุง ไม่มีการปรุงเดี๋ยวไม่มีการใส่น้ำปลาไม่มีการใส่คือไข่ปกติเลยครับแล้วคนค่อยไปปรุงในจานเอาค่อยเอาแม็กกี้ใส่ในจานเอามันสุกใช่ไหมไม่สุกมันคือแบบมันจะมาโอเวอร์คุกตอนที่มันอยู่ในจานข้าวเราอ่ะอันนั้นได้อยู่ว่าไปยังไม่ได้ว่าอยู่ที่นั่นจากกระเทียมหอมๆกลายเป็นเหม็นมันโคตรเหม็นเลยใส่น้ำตาลแทนผงชูรสเหรอเคยผัดข้าวเว้ยผมเคยผัดข้าวทีนึงสมัยเด็กอยากทำข้าวผัดก็ถามว่าต้องทำไงมีกระเทียมมีกระเทียมมีไข่ไอเราก็ขี้เกียจปอกกระเทียมก็ตอกไข่ใส่แม่งเลยแล้วก็ ไม่มีกระเทียมแล้วก็ผัดเอาข้าวมาใส่แล้วก็ผัดด้วยความไวรอบนี้เริ่มรู้เรื่องแล้วก็ผัดด้วยความไวผัดเสร็จปุ๊บคืออาบอกว่าผัดข้าวให้อร่อยอ่ะต้องแบบว่าให้ข้าวกระโดด ให้เม็ดข้าวมันกระโดดผมก็เลยเขี่ยเม็ดข้าวสัก 2-3 เม็ดไปตรงขอบกระทะเฮ้ยมันข้าวมันกระโดดจริงกระโดดป๊ะ
เปาะเปาะแต่ระหว่างไงที่มันกระโดดอ่ะผมก็ทิ้งไว้ไงไอเจสรุปตรงก้นแม่งก็ไหม้เหมือนเดิม แล้วไม่เป็นไรมันก็คือข้าวผัดไงมันก็กรอบๆมันก็มีความคริสปี้เบาๆแต่มันก็คือกระโดดนะคือข้าวมันก็กระโดดแล้วผมก็ผัดต่อแต่ที่แย่คือผมไม่รู้ผมต้องปรุงยังไงผมก็ใส่น้ำปลาใส่ซอสหอยนางรมสีมันเริ่มดำแล้วอ่ะใส่มะเขือเทศใส่น้ำตาลกินไปกินมาไอ้เหี้ยทำไมแม่งแปลกๆวะก็เอามาปรุงต่อใส่น้ำปลาใส่แม็กกี้ใส่เยอะมากผมก็มันเค็มอ่ะผมก็เลยใส่ข้าวเพิ่ม แล้วก็เอาลงไปผัดต่อคือทำนานมากอ่ะจากตอนแรกกินแค่จานเดียวอย่างเงี้ยคือสรุปก็กินได้หลายมื้ออยู่มันเค็มไป ผมไม่กล้าใส่น้ำเพราะใส่น้ำมันจะมีข้าวต้มผมก็เลยใส่ข้าวเพิ่มไป แล้วก็บีหมดหม้อเมนูข้าวหมดหม้อครับไม่ได้กินนะ ใส่เพิ่มหมดหม้ออันนี้คือเมนูข้าวหมดหม้อของผมใช่ใช่ไหมมันจะฟีลเหมือนคนทำยำป่ะที่ใส่ไปแล้วก็ปรุงใส่ไปก็ปรุงใส่ไปใส่มาไอ้แค่กลายเป็นต้มยำซะงั้นงงปัตเตอร์ดิครับไหนมันต้องข้าวกระโดดมันต้องข้าวกระโดดจริงข้าวกระโดดจริงนะไหนต้องมาดิครับเคยได้ยินป่ะต้องข้าวกระโดดแล้วมันจะแบบอร่อยเพราะอะไรวะเฮ้ยข้าวไข่พัดที่เคยทำเคยที่แบบว่าทำเหมือนเจียวไข่ใช่ป่ะแล้วก็เอาข้าวไปอยู่ในที่เจียวไข่ใช่ป่ะเคยทำแต่แบบว่าตอนที่ทำอ่ะรู้สึกว่ามันจะมีอันนึงอ่ะมันเป็นไข่เจียวข้าวมากกว่าข้าวไข่เจียวแม่งแบบว่าใส่เราใส่แบบว่าเราใส่ข้าวน้อยไปหรือใส่ข้าวน้อยเกินไปหรือใส่เยอะเกินไปอ่ะบางทีมันก็แบบเหมือนข้าวจี่ บางทีเหมือนข้าวจี่เลยมาแน่นตับเลยแล้วก็แบบว่ามันก็เป็นแผ่นใหญ่ๆอันนั้นทำง่ายครับมีใส่หมูสับนิดหน่อยแต่สุกอยู่ดีครับผมทำอะไรผมทำสุกหมดสุกความสุกคือไปสุกมากจนถึงเกือบไหม้มันก็เลยแบบว่าไม่ต้องห่วงเรื่องผมจะเคยกินของดิบไหมไม่มี ห่วงว่าผมกินของไหม้อย่างเดียวดีกว่าข้าวกระโดดแบบกรุงระบบมีวิธีครับเน้นแบบข้าวผัดข้าวกระโดดอร่อยเพราะว่าข้าวมันจะกระโดดได้มันจะต้องแห้งอ่ะใช่ไหมข้าวมันกระโดดแล้วผมก็รอมันแห้งเลยนะแต่ตรงกลางมันแค่ไหม้เฉยแต่ผมทำไข่เจียวเทฟลอนไม่เป็นนะทำไข่เจียวในเทฟลอนทีไรทำแล้วมันไม่อร่อยอ่ะเลยไม่ค่อยชอบกินไข่เจียวเทฟลอนเท่าไหร่ไข่เจียวข้าวชีสนี่ไม่เคยเลยนี่ไม่เคยแต่แบบว่าทำมาม่าอร่อยสุดครับทำมาม่าแบบใส่น้ำแบบไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมต้มมาม่าเอาน้ำใส่หม้อครึ่งหนึ่งใส่เส้นลงไปใส่เครื่องปรุงลงไปคนกดเจอโปรเพเยอร์อีกแล้วแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็คนเหมือนไข่คนอ่ะแล้วก็เอาขึ้นเลยเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเจอฮูดอะไรนะฮูดว่าคืออะไรมันเขียนแบบวูดกินข้าวไม่ได้เฮ้ยใช่เหรอแล้วก็เจอ PRX ทันจิโร่ด้วยตัวละครลับเหรอพี่ทันจิโร่คนรับมันมากกว่าเป็นเล็กแล้วนะพี่ทำข้าวผัดไปข้าวต้มเลยชุ่มน้ำมันหิวเลยเฮ้ยที่พูดขนาดนี้คือหิวเหรอครับอัจฉริพรใช่ไหมข้าวกระโดดบอกให้ทำให้ข้าวกระโดดแต่ผมมาทำข้าวเก่งนะผมเคยกินต้มปลาร้าจากเคยกินหล่นเคยกินอะไรเงี้ยตอนที่ยังอยู่คือแบบทำกับข้าวเก่งมากแล้วเขาจะมีหนังสือจดสูตรเลยว่าจดสูตรว่าเมนูนี้อะไรไงสมัยก่อนต้องดูแบบอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดูตามทีวีแล้วก็จดเอาอะไรเงี้ยมันไม่มีในเน็ตมีเป็นเล่มเลยนะสมัยก่อนอ่ะผมก็มานั่งเปิดอ่านดูแล้วพอผมทำปุ๊บเขาน่าจะลืมจดวิธีการใช้ไฟไป ใช่ผมก็ใส่ทุกอย่างตามนั้นแต่แม่งแค่ไหม้เฉยๆทุกเมนูของพี่เต้มีรสขมทั้งหมดถูกต้องครับจำได้ว่าเคยตอนที่อยู่บ้านใหม่ๆเนี่ยเคยแบบว่าซื้อเนื้อมาย่างมากินมาอะไรเงี้ยใช้แบบว่านี่ด้วยนะเอาแบบว่าเทฟลอนใช่ไหมเอาเนื้อไปย่างเสร็จปุ๊บต้องเอียงกระทะเบาๆเพื่อให้เนยเนี่ยมันมีความแบบสุกแล้วเอาเนยค่อยๆลาดอย่างเงี้ยเพื่อให้มันค่อยๆสุกมีโรสแมรี่นี่ปึ๊บกระเด็นเต็มแขนกูไปหมดลาดเสร็จปุ๊บพักเนื้อ5 นาทีหั่นชับเข้ามาไม่สุก กูงงมากเลยว่าทำไงไม่ให้สุกวะก็ทำตามเขาแล้วไม่สุกอยู่ดีสุดท้ายผมก็ต้องเอาไอ้พวกเนื้อที่หั่นเนี่ยชับแดงๆอยู่เนี่ยผมไม่ชอบกินเนื้อแดงๆก็ไปย่างใหม่ทั้งที่แม่งทำหมดทุกอย่างแล้วก็ไปย่างใหม่เหมือนเดิมก็กลายเป็นเนื้อทอดเมาเหมือนเดิม แล้วเนื้อก็ไม่ได้อร่อยนะเหนียวแบบเนื้อแมคโครอ่ะเหนียวอ่ะหรือว่าผมซื้อเนื้ออะไรมาก็เหนียวชิบหายไฟแรงใช่ไฟแรงทุกอย่างที่ผมทำต้องเป็นคนไฟแรงหมด
ได้เลยครับแพนด้า ไม่อันนี้ไม่ครับมีบ้างไม่แต่มันแค่เป็นความแบบคริสปี้ขอบเบาๆอะไรเงี้ยไอรอนเชฟใช่มีเมนูที่ประสบความสำเร็จไหมมีครับเมนูที่ประสบความสำเร็จก็คือเมนู อะไรวะไข่นี่นับไหมไข่น้ำหรอไข่น้ำนี่ถือเป็นเมนูไหม กากมากเลยถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็ไม่เชิงก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะไข่ตุ๋นทุกวันนี้ไข่ตุ๋นยังทำไม่เป็นเลย ถึงกันไม่เอาหนังสือไฟกลางเต้ทำไฟกลางเหมือนกันอ๋อพี่เตอร์แกทำกับข้าวอร่อยเพราะเปิดสูตรเนี่ยจริงเหรอพี่เคยกินแมคโครเนื้อแมคโครไงต้องก็ผ่านต้มมาม่าไม่เคยมีไหมเหมือนกันครับคือหม้อสมัยก่อนอ่ะคือผมแต่ไม่ตอนที่อยู่บ้านนะคือจะใช้แบบเตาแก๊สอ่ะแล้วแบบว่าจะมีหม้อแบบหม้อจับหูหนึ่งยาวๆแล้วก็เป็นหม้ออย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนกับว่าเตามันแรงมากๆแล้วส่วนที่มันเป็นแบบไข่อ่ะพอผมตอกไข่ไป2 ฟองใช่ไหมมันมีไข่ส่วนหนึ่งที่แบบไม่ได้ถูกคนอ่ะไอส่วนนั้นอ่ะแม่งชอบเป็นส่วนที่แม่งแบบกวนตีนอ่ะไม่ว่าผมจะทำซุปจะทำไข่เจียวจะทำข้าวผัดหรือจะทำมาม่าต้มก็ตามอ่ะมันจะมีส่วนที่แบบแปะกับไอภาชนะแล้วก็ไม่ผมก็ต้องมานั่งขูดต้องล้างต้องคือผมงงมากเลยว่าทำไมคนอื่นไม่เป็นว่าทำไมส่วนนั้นมันไปอันนั้นได้ยังไงวะงงว่ะมันแนบกับกระทะแล้วมันก็ไม่ผ่านการคนของผมซึ่งผมก็ตั้งใจคนในทุกๆมุมนะเอาตะหลิวแบบกระชอนหรืออะไรวะขูดให้หมดเลยท้ายมันก็เนียนอยู่ดี จนตอนนี้ต้มใส่หม้อเอาต้มน้ำร้อนเอาครับแล้วก็ปิดฝาเอา3 นาที ตอนนี้ไม่ต้มใส่หม้อแล้วผมซิว่าสกายนะครับลำลีซินถ้วยเล็กนะฮะอินเตอร์ลาฟครับผมไม่เป็นไอติมรสโปรดของผมกันเลยนะครับผมน่ารักมากversus the double controllers. Now, it's going to be a little different when you've got Monyet playing the secondary controller and he's hiding inside of the smokes and aiming down a sight. ความสามารถพิเศษคือทำเรื่องให้ไม่ได้ไม่ต้องตามสูตรลองทำตามใจดูหนูเคยทำน้ำพริกกะปิตามสูตรคนอื่นเป๊ะเลยไม่อร่อยพอทำตามเลยเอ้าทำที่กะปิเป็นด้วยหรอจริงหรอคลิปทำอาหารเหรอไม่คลิปอาหารน่าจะได้อยู่นะลงหม้อทอดเลยน้ำมันไหมได้อยู่ครับทุกวันนี้ก็หม้อทอดเลยน้ำมันตอนนี้แอบเนียนไปแล้วหม้อทอดน้ำมันวิธีเอาไข่ใส่มาม่าแล้วไข่ไม่จมก้นหม้อคือตอนใส่จะต้องหลีไฟเบาๆแล้วตะล่อมเส้นให้ตรงกลางแล้วตอกไข่เบาๆเส้นชัดเลยตอนที่อยู่บ้านผมตอกไฟแรงสุดแล้วผมตอกไข่ใส่ขอบเพราะว่าผมอยากให้ไข่มันเคลือบแบบเคลือบหม้อไม่ได้เคลือบเส้นชัดเลยน้องก็เป็นแบบพี่นะคนไม่ทั่วถึงเป็นคนไม่ค่อยทั่วถึงหรอใช่ไหมDFM อย่างเยอะครับเขาให้DFMกันหมดเลยเหรอพี่ใช่ไข่มันติดก้นมาก5-3เคยแบบว่าไม่เคยนะไม่เคยทำพวกต้มเท่าไหร่ไม่กล้าทำแล้วเพราะว่ามันคาวตาดูน้องเกียนไว้เลยมันเป็นข้าวเวลาผมทำเองยิงจนพี่เลยต้องโดนปิดไฟเหรอเพราะหนุ่มไฟแรงเพราะหนุ่มทำไฟกลางไม่เป็นตอนที่เป็นเตาแก๊สอยู่ที่บ้านผมไฟแรงใช่ปะคือไม่รู้ว่าด้วยความที่เตาแก๊สมันเก่าเลยหรือที่บ้านทุกคนเป็นไม่รู้คือถ้าผมเปิดไฟแรงปุ๊บแล้วค่อยๆหลีมาไฟกลางบางทีแม่งดับผมก็ต้องแป๊กใหม่แป๊กค่อยๆหลีแป๊กหลีมาปุ๊บแม่งดับอีกแล้วมันเหมือนมีไฟแรงกับปิดแค่นั้นอะไรเงี้ยนั่งค่อยๆหลีแบบค่อยๆหลีแบบค่อยๆทุกคนแบบคือต้องเล็งแล้วค่อยๆหมุนทีละนิดอะไรเงี้ยไม่รู้บ้านคนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็นนะอันนี้คือมันน่าจะเก่าใช่ปะมันต้องซิลเวอร์สกายนะครับ5 ถ้วยไอติมลำเลซินขอบคุณมากครับผมมอบของผ่านเป็นสมาชิกนะครับขอบคุณฮะใครเลยไม่เมนูของอ้วนที่ต้องทำเองเมนูอะไรเมนูของผมก็คือปลากระป๋องครับรสน้ำพริกผัดครับกระป๋องสีเหลืองในเซเว่นกระป๋องละ20 บาทคลุกข้าวครับ
อันนั้นเมนูโปรดถือว่าที่ทำเองไหมทำเองทำนะผมแกะกระป๋องแล้วผมก็คุกเองอร่อยมากกำลังพูดถึงไข่ใครอยู่ครับอ๋ออันนี้เป็นไข่ของไก่ครับผมไม่ใช่ของใครทั้งนั้นที่เป็นมนุษย์เป็นไข่ของไก่ใช่เรียนแบบเพราะผมกินไข่สุกใช่ผมกินไข่สุกครับผมน้องมีงานทำเดี๋ยวมาใหม่ได้เลยครับน้องซิลเวอร์ฟรอสเข้าใจเลยมอนลองทำแกงจืดดูพี่ใส่ขนอก้อนนี่ไม่เคยใส่เลยครับไม่เคยซื้อมาใส่เลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่เคยซื้อให้คนอื่นใส่นะหมายถึงว่าซื้อให้ซื้อให้คนอื่นอะไรเงี้ยแล้วใส่มันจะละลายปะหรือว่ามันต้องคนปะเปลี่ยนหม้อหรือกระทะไหมตัวเคลือบอาจจะหายไปหมดแล้วครับ ทุกวันนี้ไม่รู้กระทะอยู่ไหนบ้านผมไม่มีหม้อแล้วทุกวันนี้บ้านผมมีเตาแก๊สมีเตาไฟฟ้านะแต่เตาแก๊สผมไม่ได้เปิดเลยอ่ะตั้งแต่อยู่บ้าน แต่ให้เขามาติดแก๊สนะตอนติดแก๊สติดคืออยู่บ้านนี้มาประมาณ4 ปี 5 ปี4 ปี 5 ปีแล้ว4 ปีติดแก๊สตอนปีที่2ฝังอันนี้ด้วยฝังเตาด้วยดูมันหมดแล้วฝังปั๊บก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เคยเปิดแก๊สเลยตอนนั้นมีเปิดอยู่ปึ๊กนึงตอนที่เขามาเทสให้ไม่รู้ทุกวันนี้แก๊สบูดไปหรือยังThis is the year for them. I think it's all built to this point for RRQ, and I'm really rooting for them, and I really think that they can make it far. If not in kickoff, then definitely split 1. มันทำเองกี่โมงแกะไงแกะแล้วก็คนแล้วก็ใส่พี่เต้เมาแซ่บมากเปิดทิ้งไว้ฟังแต่เสียงฟังเพลินเคยบอกว่าตอนผัดข้าวแล้วตะหลิวเคาะกับกระทะไหมน้องเคาะจนปลายตะหลิวบุบเคาะหูฟิลมาไงเวลาเราผัดข้าวเราก็แบบว่าต้องแบบถ้ากระดกได้พี่กระดกไปแล้วแต่กระดกไม่เป็นแล้วก็ตอนเด็กๆมันหนักด้วยรู้สึกว่ามันกระทะมันหนักกระทะบ้านผมนี่คืออาบอกว่านี่กระทะบ้านเราดีมากเลยนะอันนี้คือกระทะปีกเครื่องบิน ซึ่งสมัยนั้นผมก็ไม่รู้มันคืออะไรผมก็ผัดแม่งอย่างเดียวเลยโอ้โหมีเปาะแปะเปาะเคาะแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยคุยสนุกต้องมีรายการทำอาหารบายเชฟเต้แล้วโอ้น่าจะแบบน่าจะได้กินอยู่โตมาคือพอเราโตมาครับสกิลทำอาหารผมก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามที่เราคุยกัน ก็ไม่ได้ดูเพิ่มอะไรหรอกครับแต่แค่เรารู้เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเช่นผมต้องใช้ไฟกลางอะไรเงี้ยตามเดิม น่าจะดีขึ้นครับน่ากินได้มากขึ้นผมชอบนะพอพูดถึงรายการทำอาหารที่เป็น YouTube เนี่ยที่แบบว่าที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นโอฮาน่าปะที่แบบเขาเอาหมูมาให้แม่งก็สับซอยเอามะนาวให้แม่งก็สับเอาพริกเพิกกระเทียมที่สับหมดตะไคร้ไอ้เหี้ยเอามะนาวไปก็สับกูงงสับมะนาวเอาผักไปสับแบบมะนาววัดนี่หมายสับหมดครับชวนมาอะไรสับหมดเหมือนกันพาพี่หมีมาชิมแต่ผมอยากทำลาบหมูนะผมเคยอยากทำลาบหมูครับผมจำได้ว่าผมเคยทำลาบหมูใช่ผมเคยทำลาบหมูผมชอบกินลาบหมูมากหมูสับซื้อมาจากตลาดแล้วมันมีมันอ่ะมันก็เหม็นแล้วมันเอาไปลวกผมใส่น้ำแล้วผมก็ตั้งไฟลวกแล้วผมก็ใส่ผงโลโบไปใช่แล้วผมก็ใส่ผงโลโบไปแล้วผมก็บีบมะนาวใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วสุดท้ายรสมันแปลกๆอ่ะรสมันคาวทำไมผมทำอะไรคาวก็ไม่รู้ผมก็เลยทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยถ้าผมทำอะไรเกี่ยวกับหมูสับผมต้องเอาหมูสับไปล้างหรือเปล่าถ้าล้างแล้วมันจะละลายหรือเปล่าผมก็มานั่งคิดนะหรือกูไม่ต้องล้างวะหรืออะไรวะเนี่ยมันก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันอร่อยยังไงอะไรเงี้ยอยากให้บอกจีคุกกิ้งเต้ทำเจมกินอย่าสับซีอิ๊ว เอาซีอิ๊วบีบใส่ชามแล้วก็สับหมูสับเอาหรอหมูสับห้ามล้างเหรอครับจริงเหรอเพราะอะไรอ่ะพอเชื้อโรคมันจะกระจายให้มันกระจุกอยู่ที่หมูสับแล้วเราก็ค่อยกินไปทีเดียวอย่างเงี้ยหรอต้องซื้อหมูมาสับเองอะแต่หลังๆผมเลยแบบบอกพ่อเวลาพ่ออย่างเช่นตอนที่ไปเขาใหญ่ล่าสุดใช่ไหมผมก็บอกพ่ออยากกินลาบหมูครับ แต่ขอแบบหมูไม่มันได้ไหมอ่ะพ่อก็เลยไปซื้อเนื้อสันมาแล้วก็ให้เขาสับแล้วก็ไปสับเองอะไรเงี้ยเฮ้ยอร่อยมากเลยนะผมว่าสิ่งที่ผมควรทำมันควรจะเป็นไงเพราะว่าหมูสับในตลาดทุกวันนี้มันคือเศษหมูปะเศษหมูสับเศษหมูบดเศษหมูส่วนไหนของหมูก็อะไรไม่รู้อ่ะ
มันแบบมันกิ้วอ่ะอย่างเช่นกะเพราหมูสับเนี่ยเป็นเมนูที่ผมจะไม่สั่งเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่รู้ว่าหมูสับเนี่ยมันคือแบบก็คือหมูอะไรสับอ่ะมันอาจจะเป็นเศษหมูเศษหำหมูขาหมูหูหมูเจียวหมูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบค่อยมาเข้าเครื่องบดแล้วก็มาบดอะไรอย่างเงี้ยผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จริงๆมันอร่อยเหรอมันแบบมันแบบมันค่อนข้างที่จะเราไม่รู้ว่ามันคือที่มาที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะมันก็รวมๆกันอ๋อบ้านแดงพูดบ้านแดงไม่ได้เหรอบ้านแดงพูดไม่ได้เหรอเจียวหมูอ่ะจริงเหรอเขาจะล้างหมูก่อนเอามาสับอ๋อ ต้องออกมาข่าวจั๊วเลยต้องมาก่อนดีครับสันในเอามาสับเองเลยใช่ไหนไม่ดูรายการอาหารบายเชฟเต้พี่ใส่ผักหอมผักชีไหมใส่มั้งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันต้องมีอะไรบ้างแต่สิ่งที่พี่ชอบที่สุดในลาบหมูก็คือผักชีใบเลื่อยมีปะวะเฮ้ยพี่จำได้ว่ามันเคยมีนะแล้วก็โหระพาแต่พี่ไม่ชอบกินหัวหอมก็เลยไม่ค่อยใส่หัวหอมเท่าไหร่โดนความร้อนแล้วเชื้อโรคก็หายแต่ถ้าล้างก่อนเชื้อมันจะไปกระจายที่ครัวจริงเหรอจริงเหรอแล้วถ้ามันมีเศษผงอะเศษผงเศษอะไรดำๆอะไรอย่างเงี้ยเศษขนเศษอะไรพวกนี้เราทำไงอะแบบขนหมูหรือขี้ผงอะไรอย่างเงี้ยนั่นหรออ๋อตักออกล่ามีหอมแดงอ๋อพูดจะไม่กล้ากินหมูสับเราไม่รู้โปรเซสของหมูสับก็จริงใช่ไหมล่ะแนวไหนนี่ลาบผักชีไปเรื่อยมีไหมมีมั้ยมีแต่ทุกวันนี้เมนูอาหารอีสานเมนูอาหารอีสานที่ผมชอบที่สุดที่เป็นแบบอะไรแบบนี้ผมชอบนี่นะอุ้ยทองร้องอ่ะแกข้าวไปประสงค์ยังวะเมนูที่ชื่อว่าคั่วก้อยคั่วก้อยคั่วมันจะมีร้านหนึ่งที่มันแบบว่าก้อยคั่วเสือเมนูที่ผมกินประจำคือก้อยคั่วเสือเขาจะเอาเนื้อเสือเขาจะเอากุดฝรั่งหรือเปล่างงอย่างกับภาคอยู่ใช่ครับผมจะเอาเนื้อที่เป็นเนื้อของวัวครับแต่เขาบอกว่าเป็นเนื้อเสือน่ะมาสับครับแล้วผมจะบอกให้เชฟเนี่ยเอาเนื้อส่วนที่มันน้อยที่สุดนะมาสับซึ่งเชฟเขาบอกว่าเนื้อมันจะมีกลิ่นหอมออกมาพอมีกลิ่นหอมออกมาเนี่ยเราจะเอาไปเป็นก้อยคั่วได้ก็เราจะไปผัดกับถ้าเหมือนลาบเลยครับแต่มันจะใส่เลือดลงไปพอใส่เลือดลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นก้อยใช่ไหมครับพอมันเป็นก้อยเราจะทำให้ก้อยมันสุกคือเราจะไปกินเลือดสุดเราจะกินก้อยซึ่งก้อยเนี่ยก้อยที่มันอยู่ตรงมือผมเนี่ยมันก็จะเป็นไงบ้างคะแล้วก้อยที่คุณเห็นอันนี้เป็นภาค มันจะไม่สุกใช่ไหมมันจะเป็นเลือดที่ไม่สุกแต่มันจะแบบผมไม่กินอ่ะผมไม่รู้ว่ามันมาจากที่ไหน ผมไม่รู้ว่าคือเลือดอะไรใช่ผมก็เลยแบบเอาให้มันสุกดีกว่าครับมันก็เลยเป็นเมนูก้อยคั่วใช่ครับก้อยคั่วเมื่อกี้ภาคคนในจอ ไม่รู้ว่าตอนนั้นอาจจะเป็นเลือดหมูเลือดวัวเลือดเป็ดหรือเลือดเขาอาจจะทะเลาะกันแล้วก็เฮ้ยขอเลือดหน่อยเชาะมาทีนึงแล้วก็กรีดให้ผมนั่นแหละอันตรายมากอะไรเงี้ยแต่พวกลาบเลือดอะไรพวกนี้ผมกินตามที่ย่าทำให้นะถ้าย่าทำให้แต่พี่สาวก็ชอบกินลาบเลือดอยู่ไปแล้วครับคิกออฟคุยจนน้ำลายจะแห้งแล้วคุยไม่พักเลยเนี่ยขอลิ้นใหม่ให้พี่เต้ด้วยคุยจนลิ้นเหลวแล้วเนี่ยสวัสดีครับนี่นะเมนูจะได้กินไหมคะชื่อเรียกยากมาก ไปสั่งเขาเอากล้วยคั่ว เอากล้วยคั่วเสือ เสือร้องไห้ใช่ครับเนื้อเสือร้องไห้เนื้อเสือใช่แล้วใช่มันคือก้อยดิบที่เอาไปทำให้สุกเขาแล้วเคยเรียกว่าก้อยคั่วครับคือตอนแรกผมไม่รู้เมนูนี้คือก้อยคั่วเว้ยมันเป็นเมนูที่ผมกินร้านย่าผมอยู่ที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมเปิดร้านอาหารแล้วพี่สาวผมจะกินลาบเลือดผมแบบโอ้ this is the blood bro this is the blood bro I don't eat blood อะไรเงี้ยผมก็ไม่กินผมก็เลยบอกย่าครับเอาไปทำให้มันสุกมากขึ้นกว่านี้ได้ไหมย่าก็เอาไอ้ลาบเลือดในจานเนี่ยมี2 จานของพี่สาวกับของผมก็ไปผัดผมก็เลยไปสั่งทุกวันนี้ผมชอบมากผมก็เลยไปสั่งเคยไปสั่งร้านอาหารอีสานเขาบอกว่าเอาแบบลาบเลือดสุกกับพี่เอาแบบที่มันลงไปผัดเขาบอกฮะก้อยคั่วหรือเปล่าลูก
ไม่รู้ครับไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เรียกอะไรแต่คือเอาแบบไม่สุกเอาแบบใส่เลือดอะพี่แล้วผัดให้ผมหน่อยคือเขาบอกก้อยคั่วเอามันคือก้อยคั่วนะทีหลังก็จดไว้เป็นก้อยคั่วอย่างงี้เฮ้ยอร่อยนะทุกคนต้องลองกินนะขอกล้วยคั่วครับอุ้ยท้องร้องพูดถึงกล้วยคั่วแล้วท้องร้องจัดจริงลองกินดูครับอร่อยsaying very confidently I chose the right player and I know that he's always got his tabs ถ้าเปิดเสียงพี่เต้สั่งเลือดที่คั่วอาจจะเป็นเลือดเราแทนนี่มันบอบัฟนี่หว่าตั้งแต่ปลากระป๋องยังกล้วยคั่วเกมเพิ่งเริ่มไม่ได้แดกแล้วกูไม่แดกก้อยแล้วกูแดกกล้วยอย่างเดียวตอนนี้งงจัดกล้วยสุกกล้วยดิบเคยจริงแต่พ่อสั่งแบบขมๆเหรออุ้ยแบบผมกินไม่เป็นอ่ะเฮ้ยผมมาครับเริ่มแข่งกัน DFM ครับเท่จัด DFM 2-1 ครับคู่นี้ RRQ 2-0 ครับ RRQ ครับอุ้ยเอฟป่ะ DFM 20 เสียงดูรีบๆในที่สุดก็มาบ้านผมเรียกลาบคั่วใช่ไหมแต่ผมกินพวกขมๆไม่เป็นนะโกนหัวเอาชัยปะครับเฮ้ยมีคนโกนจริงใครอ่ะขอดูชื่อหน่อยดิไอ้นี่มันบังอ่ะใครโกนหัวโอ้โหแขนบังอีกอาร์ตเหรออ๋ออาร์ตโกนหัวแบบนี้โอทีครับผมมาเพื่อรวยเอาแล้วเราเจอน้องเม็ดย่อนไงบอกว่าห้ามเจิมทีพี่เอพรุ่งนี้เราลง DFM เลยค่ะหงอนไก่ไว้ตุ๊ดจีนเช็คชื่อค่ะพี่เต้เช็คชื่อครับผมน้องแยมสวัสดีครับอาร์ตโอดินเมนเฮ้ยแต่ไม่มีพี่ซีดนี่จะไหววะที่เป็นนั่นสิเป็นตัวหลักแล้วดิกรีน พี่ซีดเป็นมาโหดไปปิงYeah, I'm definitely curious to see how different this map is to the abyss that we saw earlier. I want to see much more mid control from the double smoke. เฮ้ยใครได้ยินเสียงกบมั้งพี่พี่ซีนมากบร้องไปอ้วกไปเอาข้าวบ้างนะข้าวมาส่งหรือยังยังเลยเขาบอกว่ารบกวนรอ2 คิวนะคะเงี้ยThank you very much. One more best of 3 for the night, and this one I think everyone around the world very excited for because, and I don't mean this in a biased way, it's kind of hard to call. Yeah, actually that's very true. That's very true. Isn't that like the most non-biased thing I've ever said about RRQ? That's the most non-biased thing that you can say about RRQ. I'm just a professional, that's all, you know? Sure. But like deep inside you're like, RRQ. I mean, listen. DFM, I think everyone can agree, they've proven themselves in the offseason. There's a lot of hype behind them. However, I agree with Big Time, regardless of who the opponent is, you have to... นึ่งกล้วยคั่วมันต้องของหลอยต้องรอหน่อยไม่อาทิตย์สั่งไปมันคือไข่เจียวโหระพานะไอ้กล้วยคั่วนี่ยังไม่ได้สั่งทีมน้องเมย์ทีมหนึ่งน้องม่อนน้องเมย์แน่นอนครับวันนี้น้ำมูกไหลกันแล้วทุกคน what went wrong in the offseason. At the same time, have they kind of kept themselves up ahead? Because RRQ definitely are switching things up as well. I mean, I'm also predicting for them, jokes aside, thinking about, what Coach Ewok has cooked up for the squad. We'll see how they're able to start off. พร้อมแล้วครับ วันดีแบบครับผม9 8 7 6 5 4 3 2 1ตาย1เดี๋ยวเราไป1โอ้โห Get Jemkin in. He is tagged, but do they know that he's crossed? มาแบบ เต็มคิมโน1เนียนๆครับผม May or may not have heard him, but
I don't see think how they're they aware. deal with Timing. it. Timing Atอะไร least วะเนี่ย respecting a lot of that space. อากาเมะกาเซ Yeah, กุ I mean, just because of all the Akame. util that's been thrown out, and Oi, Jemkin, he oi, goes out, he wants to oi, chase, but oi, do you you know know what? what? This is เอาอะไรไป iffy. รอด I don't think you เออ do. ช่วยเว้ย เพื่อน If ช่วย you draw the paranoia, that's a big piece of util. Paranoid เลยเหรอ หายไปเลยอะเมื่อกี้อะ ไม่ตาย Just to kind of reclaim ไม่ it. ได้พี่เอ๋ย Still เกมเพิ่ง down เริ่มครับ low. อ๋อ Not sure what the call was there, but some น้องเมย์ pings ว่ะ across น้องเมย์ผม midsection ยาว of ขึ้น the ไหม map now. จะเป็นในนี่แล้วเนี่ย And Art just going to Keep try to out pressure them on A with the drone while they take mid control. If they can win in mid, it doesn't matter if they get spotted. We will เป็น be ก able ร to ล่าง barrel ผมยาว through. But now spotted without a kill, so it's Well, back to Lion square King. one for DFM. So already starting things off with some disadvantages. ก็ยังจะย้ำ but A trying to get some of that space in as well. Look at RQ already quick to respond. เฮ้ย Kushi ไม่อี้ว่ะ needs to watch out. You know the outside door was No, already man. broken. Right around the corner. อุ้ยแล้วเนียน พุชชี่ But the rest of the Oi. defense continuing Oi, to try to Audi. waterfall off Oi. of Heaven. Kushi will be able to collapse onto them. 2 kills into his pocket right now. เย้ย Continuing to เอวว่ะ push พี่จิน out พุง the ว่ะ back by โอ้จิน Jinbu. บุง Great movement from Jinbung there, just waiting Ui, patiently for that ang game. fight. Xvero does he? Oh, Jinbung's so ahead of it because they have the numbers advantage. He has the leisure, but Estrella strikes back. Spike still อย่า down คิดเยอะ though. ครับ Has a bit of util to work with. 0 point Kick it, right Jin. into the Oi, wall. ding, So dang, spawns dang. on May really close, but May tries to get proactive onto the ropes. That's the kill. That's the round. DFM picks it up. 18 Mawa HP for May, but he's ahead of that fragment. And you love to see once again that proactivity. Jinbung alongside May, making sure that they're ready for those fights one step พี่เอ๋ย ahead จะ of เหมาคมเลย RRQ. คนเดียว Started รอบ off นี้ potentially rough because of Kushi's double kill, and that's a great Rอบห debut น้า for พี่รอบ Kushi หน้า here on the เดี๋ยว big ผมด้วย stage, but DFM are going to be able to secureเอา that นี่ very เลยไหม first กล้า round of this โดน match. ลำ ไม่พี่ รอบหน้า ไม่วันนี้ Quick to it too. I วัน mean, นี้ยังไม่ใช่วันของผม working together as ผม a ว่านะ squad, I think that was the one key difference. พี่เอ๋ยพี่เท่าไหร่ดี Even พี่ though they กี่ started ช็อต sending out a lot of that util, they were always bunched up โอ้ยแก together. ช็อตแล้ว Andเอา it แล้ว was เหรอ cohesive เดี๋ยว on เดี๋ยว the เทคพอส entire เหรอเนี่ย game plan. อย่านะอย่านะ All right, the clock is ไม่ stopped. เอาคิดก่อนว่าจะกี่ Most ช็อต intense moment in VCT. Oh my god. Surely it's just, I'm sure it's going to be resolved Oh my quickly. I น้องเมย์ would วันนี้ hope. ใครเหรอครับ น้องเมย์คือ 3แล้วกัน3วันนี้3 ดูเอลลิทครับผม เมนเมนดูเอลลิทของ DFM ครับ ซึ่งสกิลเอมโหดมาก จริงๆอ่ะ ลองไปเสิร์ช YouTube ได้ครับ น้องแบงค์สวัสดีครับ หยุด ก่อนนอนอ่ะ เกม ลองไปเสิร์ชดูนะแบบว่า อะไรอะ เม DFM เม Valorant ไฮไลท์อะไรเงี้ยหูยแล้วดูแต่ละช็อต อย่างบ้า คือไงคือบาร์มาร์ก เทคพอดค่ะ Oh, yeah, that's what it said in Korean as well. I missed the English part. Oh, that's different. Okay. I assume they mean, I assume they just mean like a player setup, something that has to be fixed up. So emergency makes it sound a lot more dramatic than it is. Everyone's fine on stage. We got all 10 players on stage. Not a big deal. You say that, Will. One of these days, someone like ambulance pops in, someone's like paramedics in on stretcher. Oh my god, if that happens. But it looks like it's just a quick reboot, and then they just need to double check settings. So hopefully nothing too crazy. And hopefully we are able to move up. Now, the player on the right there, GN, coming in, that rookie from Ranked. You know, a lot of people, that are fans of the Japanese scene, a lot of people that are fans of DFM or of GN himself, comparing him to the likes of, เฮ้ย เพิ่งแบบว่าคุยเรื่องก้อยคั่วเสร็จปุ๊บนี่ กูต้องคุยเรื่องต่อเหรอหุ้ยน้องเมย์หล่อจัดอนิเมะสไตล์อ่ะมีเจแปนิสบอยอ่ะเจแปนิสคิวบอยคาคุยเดสไม่อยากไปเรียนภาษาญี่ปุ่นว่ะก่อนนอนเสิร์ชแต่น้องเต้ดิเฮ้ยก่อนนอนดูแต่ซัมทามาดิไม่ดูน้องเมย์เฮ้ยบ้านะเฮ้ยเขาไม่อัพคลิปมาเดือนนึงแล้วเปล่าคนนั้นน่ะเสียทรงไปเดือนนึงอ่ะ พรุ่งนี้อัพคลิปครับ มีแต่ลุงบิมพี่เต้เล่นลุงบิมรายการนี้ไม่เจอใครเลยครับผม I have the perfect answer for this. If that rookie who is hot-headed is named Dombi, I want that rookie. But if the rookie who listens is named Persia, I want that rookie. All right, I'm just saying. Kind of like, listen, it's a very, very clear answer. So, yeah, it sounds like it's just a gear thing, just a quick reboot, reset up here. So, hopefully not too bad. หิวข้าว Pretty quickly, and I say that while remembering เกียร์ชื่อ last year, 365 days ago. That was also a gear issue. But anyway, hopefully. RRQ and DFM
DFM with a good pistol round. Obviously, I mean, we got to wait to see more from both these teams. But just off the pistol round, not wanting to get ahead of ourselves, DFM, they do look like at least in terms of เล่นตัวเองใช่ individual skills, some of the bombs, it all seems to be there from what พรุ่งนี้ดูเปเปอร์เล็กครับผมอดทนไม่นานมีอะไรรองท้องหรือเปล่า ไม่มีเลยครับเมื่อกี้กินฟิงเกอร์ไปก็อืดขนาดอืดแล้วเฮ้ยมาแล้วครับทุกคนโอ้โหพรุ่งนี้ดูเป๊ปบ่าย 3ครับน้องแบมสวัสดีครับผมไปฮะ that kind of the desk was kind of worried about as พี่มาไวอยู่ so far so good and we shall continue off to the next round thankfully and a big 0 point but RRQ not budging either just thinking ทำไมไม่ถือโอดีเลยวะพี่เป็นผมนะถือโอเดินตั้งแต่วินนี้เลย but DFM just saying okay well if you got that info you're gonna push out because if not I mean surely we're able to win with the firepower that we have ใช่ไม่ต้องซื้อเกาะใหญ่หรือไม่ต้องซื้อเกาะ four rifles all together อุ้ย the only one to learn to come towards mid so น้องเมย์ breaking เอา through ดี it's gonna be May ปืนนี้มันยิงง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ planted quick rotations over and Jinbong maybe not really เฟิร์ส doing ช็อต too ได้อะไร much ก็ดีหมด will take his time อุ้ย Yeah, just waiting right outside of the site. Surely you just wait for Destination focus นี่เมย์ to dig deep. He was already on top of danger, already on top of that box. So he might be heaven. He ข้ามมา might จัด be เลยวะพี่ looking to push through stairs. เป๊ปคู่ไหนครับทุกคน ต้องดูวินหน้า เนี่ยจบวินนี้ก็ 2-0 แล้วเห็นป่ะพี่ So RRQ เราแพ้ละ now is to not give up เอาเป๊ปคู่ any สอง more points, any more credits. And Jinbong with just a ghost, he's gonna go เห็น for ปะ more. Tries to look for something. At least Jemkin makes it difficult by continuing to jump. นี่ Jinbong! The third kill to his name! Down in the second round! Even though it was a jump peek, even though they dashed out to him, he managed to collect on 3 skulls. เชี่ย Xpharaoh will be able to right click into him just to find that trade. จีมูนี่กดแรงกับน้องเมย์บ่อย Deny the alt points. Still picked up by Jinbong though. That is crazy. They even used the dash to make sure that his crosshair is displaced. คมมาก DFM รีบ A กลับ lot of people รี rated บสอบ him รีบกลับ high มาดู in เป๊ the ป offseason. I mean, that round alone should tell you why. I mean, the fact that he gets that. The thing is Jinbong, when he debuted back in Challengers Korea, before we have VCT Pacific, I mean, the debut was not star-studded like this. But now, after all this time in Challengers Japan, he is absolutely upgraded. ฮะ So much พรุ่งนี้ so ทารอนเหรอ with his teammates right next to him. สแกนเจอ3ป่ะ อ๋อไม่ใช่ Just as good as a full gun round now. Maybe 3 bulldogs, but they might just be able to convert this bonus off of that. DFM looking to carry this win forward. A bit of an early ทำไมเขาชอบใช้ปืนนี้ โด วะ นประกบประบีเลย Not too much found, and this means RRQ needs ทำ to ไมเขาชอบ keep ใช้ปืนนี้ players invested. อะไรบูลด็อกเหรอ All right, so RRQ, you've already chosen to leave B side empty. That means First you're shot ready for a เข้าหัว retake. However, with the ดัก post สมัย man ก็ตาย setups, โบนัส you มัน have ได้ to be ready ได้ for a ลุ้น flank นะ as บูล well. ด็อก Mid already being pressured too. ตั้งแต่ Asura's เกม not เปิด in a มา good ผมไม่ spot. เคย He นั่นเล gets ย one. Traded right away. เอ้ย Trying to look for the next, but Xpharaoh comes right back in. โอ้โห Kame กับเม though, คาเซกู looking to continue to hold his ground. ปากกาลิมา Spike ชิตา needing to be defended. While the Maybe rest of the ต่อ team เลย is just on the B side, looking for จิม it. กินไม่ให้ปืนเลยครับ Unfortunately, Kame will fall. Jimkin Jemkin ตัวเดือด managing to hold it down. And this gives RRQ a huge boon. บอมตกครับ Jinbong ผมบอกเรียบร้อย alongside May. How do they break through the smoke? The big problem here for RRQ is they cannot take any more damage, right? Another rifle drops. That would be absolutely troublesome, given that they've already given him a pistol. อันตี เอาดี Whoa, ปิดทางหนึ่ง no เลย way. เหรอ You use the ult Wow. here? Okay, and a star trying to break through the smoke. Oi. Cloud burst back in. How Man, did- answers away. They got the spike though. 15 seconds, but May just feeling the pressure. Trying to think about backing เรีย into บ the ร้อย fight, ครับ but Manya, alongside his teammate, will ถือว่า spam เทียบอัน down นี้ through the crate to pick up the round for RRQ. Listen, I would never ever Don't make fair, that call. fair, However, I give mad พรุ่งนี้ respect หลีก because this จริ is ง what I กี่โมง told เหรอ you ครับ from the first ใน match. นี้ If you get สบาย involved this ผู้แรกเอง early, going for some crazy Hail Mary plays, right? Doing some extra damage, snowballing a bit more early on. I'm okay with that confidence. Obviously, this one, just given the time left on the round and things like that, it looked a little dicey. เจมกินครับ But DFM looks like they're very confident in the fact that, hey, if we can stay ahead, we are going to steamroll through this map. Could have worked out. Oh, hey, well, the art of the Odin is out, so Aha. มาแล้วว่าโอดิ doesn't น matter which map. And it carries forward now. Playing around the stars on towards the A site. He's also an absolute skin aficionado, as we can all tell. Love to see it. But so far, RRQ reading the situation, trying to slow them down with that frag grenade.
อุ้ย But dashing นี่ไง straight through and there's เอา the แล้วไง There it is. The อาร์ตแผน แล้วไง อาร์ต power ของ Pressure, เขา you can't peek โอ้ out โห against โอ the ดิน Zonin. อยู่ไม่ได้เลยนะตรงเนี้ยสแปมสวนไม่ pelted ได้เล by ยนะ foam darts. Yeah, and then on top of that, you've got Jimbung still waiting Yung all eh. the way back in spawn. You're not breaking this post plan anytime soon. Crazy position to play, but at the same time, yep, RRQ still trying to break through. They have their rifles. If those smokes dissipate, trying to push on through it. But look at May. Quick flick onto the left. And Gian coming back into support. แต่ละคน Double trade Art back in Yeah, towards I- heaven. ฮะ DFM not slowing down anytime soon. บอกแล้ว Okay, so what is your answer to this Odin? Yeah, I mean, you that's look at my the composition, then you see the Odin as well. The obvious answer would be ระ to บบ make ที่ sure เอ่ย you เนี่ย flank nice and ไม่ได้ early. มา Because เล่นๆนะ otherwise, it's just suppression fire, get May in position, continue to spam, and then you've got players like เรีย May บ and ร้อย Gian who are so good at these Pacific multiple Pacific 1v1v2s. But Jimbung's already ready for it, and they haven't even spotted him yet. Gian looking nice and calm as well in this double. He was ready for that second. DFM Immediately resets onto Monyet. That's just so quick. มาโอดินกู้ใจ Thinking about พลิ it, ก but ชะตา now ตัวเองที่สุด หลีกจีน Jimbuk 6 โมงเย็น still playing his โอ้โห role. มีจีอีกทีมแล้วเนี่ย Okay, so Cushy trying to get ahead of things alongside Jemkin as well, pushing far out in B main. ไม่รู้จะโทษใคร Their name on the side of RRQ, so they have a better idea about เขา trying บอก to ไม่รู้จะ tighten โทษใคร the โทษพี่ tighten เอ๋ย up ได้ the เลย map. เดี๋ยวเดี๋ยว But can they โอ้โห actually push through? Jimbung's gonna get so much เ value ด็ up กที่ยัง here. ไม่ตื่นรอก่อนเดี๋ยวก็ตื่นแล้ว Slowly, patiently. Jemkin though might เขา be เล่ able น to กันตั้ง spot กี่ him. ราวนี่เพิ่งผ่านไปแค่ Jinbuk 4 เอง managing to try to stay ราว alive. ที่5 The rest of the squad pushes forward. Jinbuk ไปแล้วพี่ราวที่ collecting ห้า on towards เหมือนจะเป็นเรา Jemkin. ที่ Now RRQ trying to create the Oh. pressure onto him, but he still gets another. Onto another train. Oh no! Oh no! And now Cushy spotted Oh. out. Mid-drone, May continuing to double back Oh. in towards heaven. That's Estrella down. All that's left is Monyet, and he's thinking about May on the other side. น้องเมย์ Strats aside, you gotta imagine that RRQ has to be considering a momentum. Oh. It's not even able to get the free kill onto Art. Because right now, okay, yeah, we're just gonna float down. All right, that's cool. Yeah, you gave me a heart attack. But right now, RRQ, they're starting to play one by one again. This is where RRQ is weakest. They start to break down, and then they go for these plays one by one. And the thing is quite frankly, I mean, Jemkin's first one, I can't really blame him. And then it was a double, and Jimbung still got one of the kills onto Xpharaoh. So even when you are doubling up, it starts to break down. Then you chase Silver. You still get taken out by May. You miss the timing on the drone. You don't realize how far DFM has pushed up. But for now, it's going to be Ewok and Warbirds putting faith in their players. You do have that off on Jemkin. Maybe that's the one last draw. Hoping that it is at the very least. Otherwise needing to splash some cold หลอก water. เก่งด้วยดิสแบก But for now, DFM feeling the heat. They are able to come in aggressively. May dashes in and right clicks into Xpharaoh. Jemkin now onto the shorty, trying to collect onto something at least. Managing to take down Akame makes it a trade. But the sight is already captured. Cushy though, trying to fight back for a bit more ช็อต space. นาที Now นะ May กูชี่ looking to contest. You have to go for this. Everybody's weak. Ôi. He gets one Ôi, kill, nó trying mê. to fish for Ôi, another đồn. May. ทำไมไม่เผยขึ้นอีกนิดนึง Stride around the smokes, but still looking a little bit better for RQ now. They have the utility to try to re-aggress into the site. เดอะบอสด้วย Jinbung holding really close for the off ankle. Paranoia comes in. They have 2 flash drives as well. They're going to go all together. กะวัดเลย Triple man just looking for the trades. อุ้ยบอส Oh, May isolates that fight. Cross Oh back to no. tailwind. Now Jinbung with the off angle provides cover. And May just buys a bit more time with another peek out. Jinbung still right around the corner. And Yep. Estrella has to consider it. May rings around the Rosie. But almost not quite connecting onto it. Estrella will be able to fight back. That just buys up so much time though. And Jinbung peeks out again. แบบใครเนี่ย โอ้โหแบบ RQ ด้วย โอ้โหเห็นแมปแล้วก็เด่นเลยพี่เอ๋ย เห็นแมปแล้วสุดเลยเข่าอ่อนเลย แมปใครเนี่ยแมปโอ้โห Just assume that they would be playing either both behind ขยี้ไป danger อีก or ดอก outside of the jump on the ledge. They were not expecting the เขาบอก crossfire ว่า from Maine. เกวนคือพิมมี่เจแปน DFM's just taking, they're like, not even just one, they're 2 steps ahead in terms of position. โหดโหดกว่า RQ's ซี just ดอะ constantly getting blindsided. Completely different from RQ's off-season. อ่ะซาบอสาบอ performances on this map. โอเค ดูทรงตอนนี้แม่งใครๆแม่งก็เป็นบอสอะ DFM เลยมันโหดที่ไหนโดยเฉพาะเมย์เนี่ย โอ้โห
ไอ้คนซ้ายนี่โค้ชที่เขตเก่าใช่ไหม วอลเบิร์ดป่ะ ไปครับ So we'll see if there is an adjustment to deal with either the Odin or the timing, or perhaps even Jinbung as well. But in some of these previous rounds, it hasn't worked out too well. So coming back in with fresh mindset, RRQ working on just the pistols now, trying to hold their positions. Yeah, just sheriffs. If they get 2 kills, maybe Bladestorm comes out, maybe some. Oh, he's just gonna use it right ahead. Okay. I don't mind it, because you're so far behind in rounds. Use whatever you can to try to get an advantage. May gets caught. Now you just have to hide out. Jemkin doesn't have an option. You just have to wait for the entire round, and even then, DFM may suspect it. He's definitely thinking about it. But, just jumping มาแล้วครับ upwards. มาแล้วหรือเปล่า All those knives in towards May. ไม่มีปืน Able to walk away with the kill at the very least. Not trying to take the game into his hands, but already a couple extra knives used. So tough to peek out against that. มันดีว่ะ Gian getting another kill บุญ to แห่ his งโอ name as ดินจะ well. จัด Just shreds away. I mean, even with the crosshair placement, he crouches down. Now Gia cleans things up, and DFM onto the 6th. เอางี้ดีกว่าพรุ่งนี้เปเปอร์เล็กทีวัน RRQ's pick of เพื่ a อให้ใคร miss, and it's not looking like it. น่าจะ May เปเปอร์เล็ก 10-4, but everyone else holding their own as ชัด well. นะ พี่เอ๋ยขอ One อี of กรอบ the พี่ reasons ขออีก making รอบ do this พี่ is he เป set เปอร์ up เล็ก for it by เห็น his ฟอร์ team. มทีวันแล้วให้ทีวันไม่ไหวจริง This Odin, it is a menace. I mean, if people think Domby got the neon อะไรก็ nerfed, เกิดขึ้น I mean, ได้แค่ Art นั้น might be onto his own with the Odin right now, because he is ตอนแรก making it ตอนแรก look ให้ทีวันเป็น broken, ทีมเต็ง as แล้ว he ดู did ฟอร์ม during มัน the ก่อนแล้ว offseason. ไม่ไหว เนาะเป็นเล็กดีกว่าเนาะพี่เอ๋ย It's a really big problem for RRQ to deal with. So maybe trying to triple stack against them now, trying to push out to น้องม่อน contest for that ace space, but ไปยิง instantly สแปม dumped สู้ by the เขา sprays of all things. And that's not even with the Odin. They're just blind spamming it. Because Yeah, DFM one understands way you're to either from pushing cool, out or you're pulling back way far. So if you want to push out, you got to deal with their spam. And then there's the threat of the Odin as well. So you can't win that one. And then if you pull back, well, we're going to take further space and continue to spam with the Odin. So pretty much literally, as long as Jinbung doesn't fall on the flank, DFM has no reason to really change their strats for this entire first half. That's what they're always trying to do. Jemkin was maybe thinking about pushing out B, but that op's too valuable. So now DFM just kind of doubles back into A. I mean, why not? Sight's weak. I mean, Cushy's just hoping and praying that they delay enough, that it's a panic push, and that he can get 2 or more. Because if he can't get 2, it's not going to be enough to slow it down. Yeah, that's the call. Australia also trying to add to that with a bit of a fragment, but now Hunter's Fury comes out, and that should be the push. DFM 30 seconds left. slowly looking to start things off. Estrella, a blind shot. Ôi, Will wow. collapse Ui. onto me. Ui. Here Wow. comes Mà Cushy Cushy in with an mùng off ní. angle. Hard with the sprays though. Desperate Ôi, lần hai trying to đuôi. look for him, but not quite able Ê, to. làm Ui. sao to? Pushes out the Này smoke á. and finally spots him out. Takes down Estrella with a stray bullet. Yeah, he got Estrella in that spam first, and then he turns for Cushy. If only one of them would live, Xfero still forces the spike to be dropped. คม And that's the cleanup from Xfero. I mean, barely saved, but they'll take whatever rounds they can Yeah, get if making you're how their they have. RRQ. So just trying to put up a huge roadblock upside of A, and in all that time, allowing for some of the RRQ members to sneak up from the back, dealing with what could have been Jinbung's lurk or flank watch, but it all kind of works out for RRQ. Like I said, Cushy just hoping that he can get 2 or more, and he gets exactly that, just exactly 2, and that proved to be just enough. But that's the thing, positions like that, it doesn't work every time. You don't have many rounds left in the first half anyway. That's a one-off. You got to be able to get ahead of DFM in the remaining rounds. Can't play that angle any further. RRQ now trying to stay ahead of them. Quick dash up onto top mid, and Jemkin will be able to delete Art. Yeah, they heard the drop as well, but the Cloud Burst just going to keep them at bay. Estrella, a whip on that first shot. โดนนั่นอ่ะ Just to ทะลุใช่ปะ push them off of mid at least to make them know that I've got an op in my hands and I'm not afraid to use it. But May, though,
Art of Odin นึกว่าชื่อคลิปจังหวะชุลมุนวุ่นรัก I love this from Jinbung as ต้าน well. ยองครับ As soon as กินข there's นม that จีน scuffle น้ำยา in ไหม mid, กิน you ครับ take a กิ bit น of a hit, but แต่ไม่ you've กล้าลุกไป actually หยิบ forced ไอ้ them นี่ว่ะ off ให้ from ผม mid. วิ่ง So ไป now, even if เดี๋ย they วแม่ง back ทำ off, they have to watch mid. Gives them an opening to start to make a move towards B. If they push out, they're dead. But if not, you can go for a two-pronged attack instantly onto that B side. RRQ's ready, though, thanks to that drone over by A main. Reading those positions now. Continuing to hold their ground if DFM does push into them. That door break. Stray on the other side. We'll be able to react in kind. And there's Jemkins up as well. Okay, but Jen over here, you know, and Jemkin's ready for it. Like you said, he doesn't get the second shot. All down to Monyet. All alone. May's going to want to get a kill first. He's going to expect someone else to be here, given the positions they've seen so far. Trying to look สอง for ให้ it. หนึ่งในข่าว Oh, just playing for time. Yep, right around it, but RRQ discipline shows. And it's ได้ Monyet น่ารัก in with มาก the เลยครับ paranoia to kind of provide อย่าง that โคตร additional security as well. Very good from Monyet. บุกไปหกครับสำหรับ was able to DFM contain the beast that is Paper Rex ไม่ in his แย่ past. Didn't peek บุก out สัก any เพิ่ม further. อีกสัก Just สามไม่ played เป็น for เก้า time, played for the win. สแกนยิง And นี้ this ไม่ time, เชื่อว่ะ again, RRQ picking on the fact that we gotta go full aggressive early on. We gotta make sure that we keep them stalled, that we take out one of their numbers. You use your util, yeah, sure, it's important util, but you invest to dwindle the numbers, and if you get the Odin, even better. Early and quickly trying to deal with something, at least anything. But Art will continue to purchase up on that Odin. So instead of playing up around mid this time, DFM just kind of holds it close and safe around A. Oh man, this is going to be the ultimate test of ห่างกัน reaction เพียง time. เอื้อมมื May อ has such a sneaky little angle here. Perfect heads up. ใครจะเป็นคนโด เหมื น อนเจมส์พึ่งจะเสียเหลี่ยมนะ Stuck here ตรง waiting นั้น for each other. ครับ พี เนี่ย กว้างอ่ะ I ถ้า think พี has กว้าง more ไม่เห็น leisure, ศอก right? 'Cause ก่อน if they หรือ don't ไง push out, he can wait until his teammates join him. เฮ้ย Jemkin, ยัง bit of a Hup. long way เย้ย to retreat. ฮึบ So he has to wait to get a เออ kill for สคอร์ sure. อยู่สคอร์อยู่ มีคนได้กลิ่นใครไหมเนี่ย But here's the thing, they เหมือน never เจมกิน push จะ out แบบ B. They แบด know ทาม B มิ่ง is นะ more ผมบอกเลย dangerous. RRQ, they've ดู been สไน doing อ่ะ a good job of เฮ้ย drilling อากาเมะ out อากาเมะ their มาไง information. Akami now joins May though, อากาเมะคาเซ trying to set up for it. Jemkin Hup. still โอ้ย holding คาเซ the เขา angle โอ้โหเขาส so คอร์อยู่ darn ได้ไง tight. โอ้โห สคอร์ รู้กันได้ไงวะ Didn't get that much เป็น information รหัส on บอส A. ส่ง So you expect eventually people are going to come back. But ต้ can องส่ง he อะไร get มา out? แม่ He แต่เป็น might โดร get a น kill, but can he get out? น่าจะยังไม่พีค At the very แฟด least, นะ maybe แฟดก่อน Taylor นะ alongside the ถึงน่าจะ Cloud แฟด Burst. Oh, no, the window. You hear the Horror. recon. Sure, Sure, you're nah, ready that- for To this. take him down. Hurts that recon. Hey! There's a Hey! shot. Wow. Inside Wow. traps. Wow. Along with the dash as well. เฮ้ยเราเชียร์ RQ ถูกครับพี่ Down. เฮ้ย Instantly walks into the crosshair too. Jemkin quick on the shot. เจมส์กินโหดไปแล้ว We'll be able to find a bit of a trade in towards the back, but still, the rest of the site needing to be dealt with. And Monyet, Ma hereแล้ว comes น้อง an anchor potential. ทำไมมันมา And Monyet just swings ตื่นแล้ววะ around the corner. มาว่ะ Estrella there. RRQ To ว่ะ pick anotherตื่นแล้ว one วะ up for RRQ. So much faith in himself. That's Jemkin for you. Holding that corner. น้องพูด Something ดิ that ครั I've บ repeated time and time again is that I feel that คาร์ลอน Jemkin จริงๆพี่เลยให้ needs to be คา that ร์ลอน player ครับผ that ม makes the call, that มัน he บุกเยอะ goes ดิ for some of these high risk, high reward plays Mami, every now and then Hoko, because he's Hoko, skilledได้ enough อยู่ to พี่ do so. ได้อยู่ He needs to break out of that shell, and this time he does it. Holds that aggressive angle on his own, but then immediately Monyet now with the support with the from the Hakuni shadows Hanong naman creates sila. that cross angle, gets that paranoia, delays that push in. โอ้ทามเอาครับ Not immediate เสียงครับเสียงขี้มูกโอ้ยขี้มูกตัน วันนี้ยังเซ็งโดนพี่แก๊ปโทรมาวีนว่าเราใส่ปักหมุดผิดไปไกลสรุปคือพี่แกดูออเดอร์ผิด แล้วเขาขอโทษไหมหูอื้อเลยเนี่ย น้องเมย์คนงามไปเบรกเจอทีวันครับ จบแล้วสเตจหนึ่ง เจอสเตจหนึ่งเลย ทารอน work with just the Blade Storm, so you're not going to have a Wombo combo, but he could still go for speed. Possibly. ขออนุญาตลดดาวเพราะว่าไม่ควบคุมอารม Stuck ณ์ up ครับ towards mid at the very least right now. Standing ahead. Xfero's the one with yacht this time, positioned towards B. Jemkin hidden in the smoke. Okay. Yeah, using that smoke to try to hide himself from the recon, so he continues to dig deeper. Another high risk, high reward play.
อุ้ย He's still able to land that shot คม straight up to the Jimbang as he tries to hop onto the boxes. Despite hearing the tailwind kind of expiring away, so backing away from now, not wanting to contest too much in towards mid, DFM tries to explore back in towards A, but look at how many players from RRQ are here, and they are so ready to receive. And it should be noted that that fragment was purposely thrown right up against the box to stop the drone, because so had to pull off of it. So Art not getting as much information as he wanted, but the real kicker is going to be May. He's still digging deep. You still have 50 seconds. DFM does not need to force themselves onto that A site just yet. เหมือนมันเล่น Still คนเดียวนะ continuing to let themselves get spotted by the เป็น zero เลิก point เกอร์ enemies, though. เก็ตเลอครับ I cannot use that. Oh, they want to wait to try to get the spike planted. I don't know if Hey. you're going to feel comfortable Odin doing this Bird, without May why? here. Well, Gravity well. Straight in with the Odin, a bit of a spam, but not quite พอแล้วพอแล้วพอแล้ว found. It's going to be Cushy who gets the kill instead. เดี๋ยวเข้ามา So even เฮ้ย with เดี๋ยว that, มันอะไรเนี่ย May trying to เฮ้ย set เฮ้ย up. What a flick! Still able to turn 180. โอ้แล้ว Oh, เนียน and เลย he goes on the ledge. They still need to hunt for him. Still though, Spike not yet down, and there's 15 จัด seconds left, Jobra. I don't know if this is possible. DFM desperately trying to make it work. Spike planted. Into the site, Spike planted. Now needing to hold off against Spawn. This is all for Xfero. They want to buy time. They're going to not rush it. เป็น Xfero gets sight of one, but he gets spotted. He gets taken down. Oh, Ui. smokes at the right time, but Jenkins still lands a kill too, and then Cushy pushes Get up. hooked, get hooked. So quick to respond, and RRQ steals yet another round away from เฮ้ย DFM. เฮ้ยโอ้โห There was a bit of a doubter on trying to get onto the site without the jet, but they somehow made it work. In fact, RRQ almost shut them down, and DFM still gets the spike planted. May getting some important kills at 180, getting onto the ledge to try to buy more time. But eventually, Jemkin keeps it a note and challenges him back. The two-star duelist, both being born from Challengers Japan, coming up onto VCT Pacific. They're not looking to stop that duel anytime just yet. Not one bit. Just a quick fisticuffs back against each other. Equally tied in terms of kills as well. But thanks to that spike plant, DFM will be able to buy back up again alongside the utility. Much needed utility as well. Early Importer reconเหรอ now, deep in towards mid. DFM just kind of avoids it. This is going to be a jump around the ledge eventually. Trying to hold that crossfire for now. You got that blade storm on May. Okay. Yeah, not used No, May. once yet. Sure, it's a set play we're all used to, but man, in the last round of the half, when you haven't maybe really thought about it, มีโอดินแม้กระทั่งลาวนี้ Okay, but look at Xfero's positioning. Just trying to work around that, so possibly avoiding potential sight lines as well if that set play is used. yeah, I mean, yeah, with those stars, it does look like he's able to slow down and also just stay close to the site hidden, while Heaven can later on peek out for trades. But the timing will be important here. Okay. All right, not quite the set play, just straightforward one. May quick into Heaven though, but nothing quite found. So back into the site he goes, but Hershey comes in with ได้ ได้ โด เลย น ได้เลย เดี๋ยวนะ downs. หาเทอร์โบไม่เจอ Still is kind of up and at him. จังหวะนี้แหละ Be able to pick ต้ him อง up. ทำงานแล้ว But Xfero undetected. Oh, Will Nian be Chan. at the right time, right place. Oh. Cushy out from Heaven now. Oh, Continuing oh, the waterfall alongside his team, out alongside the นี่มัน bridge. อะไรกั Not นครับ yet เนี่ย with the 2 kills. A combi only ห good ก for ครับ one. งาน And ง that's อก gonna be the มา round. เร็วครับ RRQ managing to ไม่มีใคร try to หา tie ไอ้ up นี่ the เจอเลย score. เหรออิซาเบโลอ่ะ DFM was confident that they had cleared the site because they went in, they went on top of the box, they checked behind it, but all that time, Destiny deemed that Xfero would live as he just gets around the corner and they just never quite check bridge. And he just hides all the way until the spike is planted, all the way until his teammates arrive. RRQ used to get a little overheated. They thought when individuals, when they have a kill, they would go for it, but this time, he waits for the backup and it's a clean kill onto May, โอ้ opening up ไป the site เว้ for ย the เอา retake. ซามเอาข้าวแบบ
เข้ามาแล้วไปหยิบช้อนแป๊บนึงครับ strengths. Apart from that, the duel against May and Jemkin as well. If he can continue to apply that pressure against RRQ on the defense, similarly to how Jemkin did it back to him, might be able to see, you know, a much tighter match. But just as the second half was about to begin, oh, looks like Monyet rebooting his game. So hopefully it's just a quick one here. Looks like he's loading right back in. Hopefully we can just do a quick tech check and jump right back in. Not lose steam because right now tied 6-6. Both of these teams so hungry, right? DFM, and you got your first win of VCT Pacific last. ไม่ใส่หูฟังนึกว่าเกมเริ่มแล้วโอ้โหเอ้ยน้องหมวยสวัสดีครับวันนี้เล่นเกมอะไรต่อไหมนะครับมันจบกี่โมงอ่ะเนี่ยผมยังไงดีวะเล่นก็อยากเล่นพักก็อยากพักจมูกใหม่ครับเมื่อกี้พูดเยอะแล้วแบบว่าจมูกแบบจมูกตื้อยังไม่ไปสั่งน้ำมูกเลยยังไม่ได้ล้างจมูกเลยมาแล้วครับผมทุกคนข้าวไข่เจียวหมูสับใส่ใบหูเหลือผาใส่ให้ Discord ดูดีกว่าน่ากินมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ Discord ลำเลซินดูนะครับว่าผมกินอะไรวันนี้เมนูแนะนำวันนี้อุ้ยเราแบบมีเมนูเยอะมากเลยใน Discord คือแบบโคตรตึงมีซอสด้วยมาครับจบตี 3เล่นต่อถึงตี 5อ๋อได้เลยครับก็ชิวๆนะขนาดนั้นก็ได้เหมือนจะมีเก็บ6นะพี่เอ๋ยพี่เดาได้ไงเนี่ยพี่ถูกได้ไงเนี่ยพี่เอ๋ยมันยังไม่เริ่มกล้าอย่างน้อยๆก็มีทีมหนึ่งอ่ะพี่ใช่ไหมมันน่าจะเป็น 6-7 นะเมื่อกี้พูดผิดนิดหน่อยเฮ้ยมันก็ผมมา Interestingly enough, though, I mean, you mentioned it, โอ้ right? มันก็ผมมา It's a 4-stack on the A site. Oh, very. I mean, a lot of faith on Jin because he has that smoke as well to try to bounce back and forth on site on B. It's just a push out. Oh, and it's all spotted out by the 0-point RRQ. Jinbung, can you withstand the stampede? He puts up the SAR, tries to play inside with the teammates. Jemkin, Monyet, they won't be able to gun him down. Experiment to hold his ground and lurk. Takes down Akame. That's the spike. That's the team. And RRQ will be able to continue to hold. Still out for Xfero. นั่นดิ He was a little too low. May able to get that headshot as well, nice and เหลี่ยม clean. กับตัวนี้ยากจริง 3v4, it is doable, but they need to start pushing through. Okay, Estrella holding the back line with Frenzy as well, but still, here comes those bunker smokes. Monyet trying to hold his ground. Art trying to flush them out in with the shock dart. Jemkin up with a tailwind though. Will be able to get the kill. The bounce back though will take down Jemkin, but Monyet still alive. Up on the rafters now, and Art has no idea. Okay. Yeah, that's hard to read. You might have heard it, but you still just have no idea where he might have gone. Flexing with the flex there, Monyet. And now getting the pistol for themselves. I don't mind it though from DFM. And here's the thing, they could do that again on the buy round. Try to ruin that post plant. สั่งน้ำมูกผ่านทางไหนอ๋อช้อปปี้เหรอลองใส่โค้ดเหรอ Possibly. For now, I mean, just the early game plan kind of getting sussed out by RRQ. ยาวๆ 3 rifles spot up for RRQ, but all half armors. Once again, another push out, this time from mid. I'm just gonna take a guess, Quack, and say that they might push out a B next round. No, A, mid, B, just going in order. The full buy round? I don't know. But here it comes, right? They managed to spot out Estrella, and Estrella's trying to stay tucked away. 3 peeks with the Bulldog, and that's the kill. Dude, making sure they don't take too much damage here. Estrella not staying for extra fights. Hasn't taken any chip damage either. Spike's already down. Look at Xfero. He's the one with the ghost, so he's gonna go hunting. Oh, we're seeing more teams get very smart about this all across the world, and you love to see it, right? Send the players who have pistols nice and early to try to just get extra damage done. เรียบร้อยเลย Nothing to his game though.
Yeah, he does spot out so many players, so maybe RRQ, able to play alongside the spam. So there it is, Jemkin taking down Art. In with the stars though. Just trying to create an opportunity for themselves. DFM. สเต็ปวาร์ปเหรอ โอ้แล้วอย่างนั้นเลยเหรอ สเต็ปวาร์ปเข้าใส่ The other side of the pillar, but just too many guns, and they are still all firing off. โอ้ยตายกันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย ไปไหม And that's a straight down. Jinbong still able to at least get one to his name. กำลังคิดอยู่ต้องเสียเยอะขนาดนี้จริงไหม It looked like Jemkin basically left Estrella to die. However, they were both low, so I'm going to give him credit for saving what they could, because that could have gone real south if they dropped more than one rifle. Yeah, you got to play for the long game. Now Monyet just trying to stay alive a little bit longer. Of course, he started with that ghost as well. For now, I mean, it's quite clear, with the pistols, just trying to push it out. Hasn't really worked out too well for DFM. Firepower able to fight back though, and this is now that die around Art into that Odin. And this is where you can see ขอโทษทีครับตารางแข่งเหรอได้เลยครับแป๊บนึงนะ just early spams through the smokes. เดี๋ยวให้ครับ Yeah, just trying to keep them at bay. Let them know that the Odin is here, because that means you better be ready to not only use util, but have some trickery in terms of timing and angles to try to get into the site. That choke point is no joke. น้องเม้งสวัสดีครับ Against that Odin. นี่คือสายแข่งครับผม Backing away from it. One thing to note though is it's not just Jinbong แล้ว holding พี่อาร์ต down แม่ง the เซฟสุด other เลยนะ portion ดู of ดิ the map เอา now. แบบ It's เกาะเต็ม May working alongside those stars. So a bit of faith and two of the crucial players from ของมัน DFM. แพงอะดิ Yeah, I mean, นี่อย่างไม่ได้ คือ เข้า ตี มา นี้น่าจะใช้แค่รีคอนอยู่ here in this round, and DFM almost actually leaving it somewhat empty in the very beginning. Curious to see if that'll pay off, and wonder if, if RRQ even ever figures it out. If they don't ever explore mid, they'll never know. But if they do, that's a weak point they can start to pressure early on in the round. For now, not yet. It's a little bit of a lurk from Sparrow earlier on, but มาครับ Fake. น้องเมย์ info gathered. Oh, Delium. So now quick straight into the A side. Jemkin Delium, aเลยครับ bit of pressure. Pull those rotations over onto B. While the rest of the team is actually just kind of scattered all throughout A. The spike will go มัน down หลอก pretty นะ soon. บอมเออยู่กัน So หมด does แล้ว Jemkin. เอ้า Oh, but Ow. no, hold out. The Yeah, four no. positions. Xferro will get gunned อากา down. เมะไง Yeah, getting a little greedy with the Oi. positions here for Oi. RRQ, but they already got the spike Oi. planted. If they could get just Oi. one Oi. or two,ยิงไวมาก nice clean ตัว kill. นี้มันโหยเกิน And โห now ดครับ just a sheriff left for Estrella, so maybe Akameka not as Seku much as อ่ะ you would have บอก wanted กา in ลิ the มาชิ bonus ตะ round. ไม่ DFM, ภาพเลย ideally, they don't เดี๋ยวน้อง want to พี่ drop คนเดียว any เอาบอล more ไปครับ weapons here. เอ็มเมอร์หน้าใหม่หวานเจี๊ยบ Try to play it safe, work together. Oh. But here comes Estrella. One kill, and then the Odin. All right, so not the iPad- worst for iPad ที่เอา DFM. You ปิง keep ปิ three งแบบอ weapons, อก sure, ไม่ but ดูไม่มี RRQ ปัญหา also you กับ take ไอ้ down two, หมอ you get นี่ the เลย spike plant. So call it even, so to speak, Stop on both it. sides, being able to move on into round 16. But that was a very hard sell. Jemkin taking May down. That already spent so much time before the Bye-bye. rotation comes through. It guarantees the spike plant. Now, I think RRQ thought they had a bit more time, right? Trying to get ahead, trying to get picks as everyone's running through. And DFM, it was very fast. As soon as they spot that it's only Jemkin, the rest of the team starts to rotate. ก็พูด So ภา I ษา like ญี่ that ปุ่นเหร call อ from ในทีม DFM as ก็ well. มีคนเกาหลี2 คนเหรอหรือว่าเขารู้ภาษาญี่ปุ่น Oh boy. Stay aware of everything that's unfolding, but here it comes. You talked about mid from before. The adjustment comes through, and DFM are now trying to push up. Recon spotted. A bit of a flash both sides. Made has to try to stay alive, but gunned down by Monyet. Cushy though, quick on the flicks. Takes down both Art and Akame after a bit of a trade. Oh, the aggressive flash from Estrella just a second earlier than DFM's eventually leads to their victory. Both teams had the same idea, but now DFM, Jian and Jinbong, what more can you do? You got to group up first and foremost, but after that, a 2v4 retake seems a little tough. Yeah, reeling from those losses. Not sure to reinforce either site. Trying to stay tucked into certain positions for now, while RRQ, with those numbers, will be able to capture onto B. Spike goes down. Once again, right onto that ledge. Great for that post plant. Just trying for the flank. If Jinbong can get a kill, it's an option. Okay. Slowly trying to drag his mouse across. To play around Xferro's positioning too. Tucked underneath the window so that his head's not spotted, but yeah, heard onto the other side of the bottom stairs, and that's Xferro down. So good little pickup, but it's still the save for DFM. Not enough time.
Yeah, cut your losses. You got still 1 kill. You're 1 closer to the Cosmic Divide yourself. It's not the worst. And RRQ will just have to take it safe on the exit. แล้วข้าวไข่เจียว Oh boy, GN, he might be able to get 1, maybe 2 with the Phantom, but ว้า surely คิวนำครับ around that corner. คัมแบ็ก Surely ยา that's ว not necessary. Okay, they'll get ๆกี่ the ราว kill ติดวะเนี่ย themselves. RQ I think he heard them, but still, yeah, double peeking together Wow. that way. โอ้ย7 So it is คุช still ชี่มันโหด an จริงว่ะ RRQ round nonetheless. ช็อตมาทีมพี่ 7 ราวจิต โคตรโหดเลย โอ้ย ช็อตแมชชีน I mean, right now, you kind of got aยิง feel คม for จัด DFM เป็น because machine RRQ is ของจริง basically matching their call ไอ้ every หมอ time นี่มัน after เฮด the ช็อตเปอ pistol, ร์เซ็นต์โคตร right? เยอะอะ On the pistol, รา they คาหน้า spot นิ่ง the ด้วย zero นี่ point, but then they're just ready for those pushes. ถึง50ไหม They meet up ส่ in วนมาก mid as well. ผมว่าพอๆกัน Fourth round of พ the อๆกัน match, กับ and now it's just a ใช่ sheriff for Art, but he does have that Hunter's Fury if they want to go for a retake. Playing to the position. Back to a bit of a 2-on-2 hold for DFM. Slightly safer, but just a high-low here. They want to try to stop it. To back Ôi, đồn up. bể. Now Art playing further back to maybe make use of the Hunter's Fury while RRQ gets สโมกลง through. ลงเหวไปก่อน สโมกลงเหวแม่งเลยแล้วกัน ดีไม่ตามสมองลงเลย This retake's gonna work out. Meanwhile, Sphero doing the ใจ same เย็น thing ด้วย that อะ Jinbum did earlier on. Full on อ้าว lurk all รีบ the way towards the back of spawn. เล่นโดน Comes the Hunter's Ôi. Fury first from Art. Ui, They want to ôi. go Ôi, fast Estella one. đôi He hand. knocks 1 kill onto Estrella. นั่นคือมัน1ครับ I got the spike. Canary beam, and that's now Spike kind of fast retreating, boy, but Chad. only heard by DFM. And with their current positioning, still looking for some คุยกัน spams. ดีอยู่นะ Cushy tries to push them off. The drone, though, through the back smokes. And it's Mania trying to play a bit of NC Flash. Jemkin tries to set up for that crossfire on the other side. Meanwhile, Cushy's still able to hold it down. Jemkin good for at least 1, but Jinbum pushing forward, not slowing down. Swings wide on the left. Gunned down by Xphero. Cushy ว้าว able to hold down มา the แล้ว punch RRQ well, and แน่นอนอยู่ RRQ แน่นอนอยู่ manages to stay on top. Oh, that was Không looking a mà. little rough, though. Honestly, if Cushy's not able to Mình lầy slow nong things lẹ. down there, I think it might have been a very successful retake. ตื่นนะคิวมันตื่น Being able to clear out Manya. Manya gets spotted by that recon right near the end as well. Oh, he got it through the spam against Ui. Jin. That's Headshot unfortunate. ไม่เนียนเหรอ for them. But still, they made it ไม่ very เกือบ close. เนียน And that should tell RRQ that you just Mình cannot bị let phai go luôn of the à. pedal anytime soon. Just needing to keep all of this up. I mean, they have the รีวิวข้าว firepower. ไข่เจียวหน่อย They อร่อย have อย่าง those โค ultimates. ตร DFM still holding tight onto theirs. อร่อยอย่างมาก Letting those blades go. มีแต่โหดๆใช่ไหม Jenkins been spotted. That lets May know that he's safe to try to push up, relatively สู้ speaking. ๆ DFM Now they have อย่าเพิ่ง full ออม control เด็ก of A main. RRQ hearing those แบบ blades. นี้ They ไม่ต้องเล่น kind ไอ้ of ไซ hold อิ่ม เฟอ their ครับ ร์ แต่ safe กิน as เยอะมาก well. ไม่ได้ท้องอืด Watching ครับ for มันเป็น potential pushes ผมกิน out. ข้าวไข่เจียวท้องอืดไม่รู้ว่าอะไร 0 point to clear out น้ำมัน mid. มันเยอะมั้ง So far, so good on the info gathering on the side of RRQ. DFM steps away from A main instead of choosing to keep that control, but they will still go for a fast rotate. This is a very big gamble, but Xphero kind of shuts things down. Now, no matter where you go, not only do you have the numbers advantage, but you know อาบ that you น้ำยังไง still ไม่ have ให้ the หนาว tempo ครั in บ ไม่ terms มี of เครื่องปรับ lurks. น้ำอุ่น Pinks out across เราห่ม mid. ผ้าก่อนครับ แล้วค่อย เฮด อา ช็อบ ตแมชชีน DFM needing to reinvest resources. มันจะได้ไม่หนาว Oh, มาก DFM, you gotta group up. It's just being robbed away. Now all grouped up in towards B. It's a clear A side for RRQ. เปล่าผมอยู่ดีสายไหม It's อ้าว rough. I งาน get งอก it. เล It's ย rough because you're on an eco. You want to try to get those picks, but you already took one loss. You got to fight with numbers at that ของ point เขิ with ง those ลอยเต็มไป pistols. หมด Main with the Blade Storm as well. So just trying to go for it at the very least, I สวัสดี think. ทีครับ Slowly clearing out mid once นี่ again. เมื่อมาทางแข่งพรุ่งนี้ Not feeling too good for the side of DFM. Yeah, but it's May with Bladestorm, like you said. So I think you gotta trust. You gotta try. You gotta trust because otherwise they're only 1 point away from map point. It's everything smoked off though too. RRQ Paranoia. continuing to hold and look at their setups. All มาแล้ว stacked ครับ up น้อง onto เมย์ each other. May trying to go in for it, but not yet guns it down. โห ไม่ทำอะไร All ไม่ that's ได้ left. เลยเหรอ Jin เนี่ย alongside Jinbum, slowly but อุ้ย surely. ดิฟเอ็มบอกว่าต้องการพิซีด Jemkin and Estrella ต้องการพิซีด collecting เสียทรงแล้ว kills, DFM and เสียทรง it's RRQ ยาว up ๆ to เลย 11. Oh, May got completely shut down on that retake by the gravity well. ผมหันมาดู Paranoia ด่าน goes ใคร through. เลือก I mean, Jemkin wasn't hit RQ either, but he's not เหี้ย actually able to take position. So by the time Paranoia clears, Magnet already has his sight. ตอน So แร he กตัว doesn't เด้ even ง need Jemkin แล้ว for the crossfire.
You see that? He's stunned up. He's locked เอา up ไข่ in ไป his เล่น own น้ำมันออก cover. เชื่อไหม Can't ดี get ต่อ the สุข first ภาพ pick, and that just ไข่ shuts มัน down ไม่ the ลื่นอ่ะ retake. Just trying to hop around it. Nonetheless, ตอนนี้ที่ as ซีก็ we ช่วยไม่ได้ move หรอก forward into the next round, it is RRQ with full util, full alts. Feeling very comfortable and confident. They continue to hold. And Don't DFM make trying shot desperately to push Paleo. out, but gunned down by Jemkin. Again, philosophy-wise, pushing out sounds good, right? Neither team has a sentinel. You push out, you get that map control. You force them to get pressured on the post plant. It all makes sense. But right now, every time they pushed out DFM, it's just been right from the rip. It's just been a full send. And RRQ just has to wait the first 10 seconds. They're doing such a good job at reacting to all of it. Getting those calls, getting those reads, or even just holding their ground. And with that, with the numbers now full sending in towards the A side. วิโรแฟตมีโรแฟตด้วย With the Odin, lets it rip. Two kills down. Jan with the support. โรแฟตด้วย And slowly flanking from the back as well. มาจากบ้านป่าจ้าสวัสดีครับผมบุกมาจากบ้านป่าชื่ออะไรครับ Not the สวัส right ดีครับ call. Yeah. No, I mean, what do you say to that? I mean, he's got an อ๋อ angle พี่ where เบิร์ด he เลย can มา spray เหรอ down สวัส everyone ดีครับผ coming ม in สวัส from ดี both ครับ sides of the ขอบคุณ wall, พี่เบิ both ร์ดครับ sides of ผ the ม choke point. พี่ชนะสวัสดีครับ Jemkin ผม got through, but he's got teammates watching the other side. He doesn't have to ทำไมไม่ worry. เห็นแจ้งเตือนผมเลย บ้านแดงเขาบุกกันยังไง Oh, you gotta be able to find ขอบคุณครับพี่เบิร์ด if you want to go in. And they've been doing a good job of spreading, DFM thin on the other side. I think they just assumed that it was going to be a much heavier stack ผม on มา the จาก B บ้านป่า side with that push out, and they thought they had an earlier time, but the rotation was already ไม่เห็น there. มีอะไรแจ้งเตือนเลย DFM very quick on the call, and Art just holds ส his วัสดีครับผม ground. Kind of feeling a little bit ขอบคุณ eager ครับ to พี่ต้อนรับ that, ครับ map point as well, but oh, okay, Art จะรีเซ็ตเป้า continuing to swing out. Teammates good to trade, so Gian that Odin back up as DFM, manages to sneak one round in as well. Oh, I mean, Jemkin continuing to try to shut down May, but โอ้โห yeah, the paranoia as well. Like, there's just nothing you can do. Look at how fast he is, by the way, on that flick on the right. He doesn't get the kill there because his teammates already got it, but he is just locked in the moment he starts firing. ว้าว That's it now. I mean, it's been so many rounds where DFM pushes out. RRQ might just start things off a little bit slow. And maybe possibly some mental conditioning. Buys a bit more time for DFM to work around the map. Stars all อ๋อ placed เหรอ out มี throughout ขึ้นหมด B เหรอครับ now. อ๋อ ดู Keep ไม่ทัน smoke in. Try to hold out for that early main pressure. ถ้าอาร์ตมันเป็นเมนบิมอะ They still go for the B push. มันคือ Jemkin's already in. ไอดอลเลยวะ Kill supported คือสุดเลยเขาดูมา And now into รู้ the เลยเขาดู site สตรีมใคร from the back, able to flush Jinbum เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันปาบีคอน into ชัก its ขึ้นไว้เลย defensive position. I mean, this is Bump so much back. space being held by RQ. อุ้ย What น้อง is มอน that? Such a precise flick. อุ้ยนี่ก็เวอร์เหมือนกัน อันนี้แบบว่า We'll be able to โอ้ fight โห back now. Trying to อุ้ยน้อง take เม more ย์ of that space. เมย์กับ Pops up มอน towards the boxes. เมย์กับมอน Second มายังไงวะ เมย์ช็อตนี้ Jemkin's downed. And Xfero trying to fight back from Nest with the spike down, but can he do it? Feeling that pressure. Cushy. เนียนจัด Hot time all the Full way up control. from behind. And Gia's just gonna stick it right around the edge of the smoke. Hops down into him. Cuts the flick. But May online for the ace now. Spike's been halved. He's so low. Xfero can just spam away. He's looking for it. Can't find it. Spike's been stuck. May gets the defuse. And DFM pick up yet another round. เฮียเรา The เรา most ตั้งเป้าสู้ด้วย unfortunate ครับเมื่อกี้ part ช็อต about ท้าย this round for RQ is that they had the Hunter's My Fury as God. well, but มา Cushy แล้วพี่เบิร์ดขอบ arrives คุณครับ already มี in ขึ้นตอน heaven. ตอนเกม They know that they นี่ไง have นั่ no นใส่หู idea ฟัง about กับ Cushy's ฟ้า position, ได้ but the smoke is just Anh so đi. good from Jin. มันไม่แบบ Covers him ก just ระโดด enough to be able to คิดจะกระ hold โดด the ออกสโมก half ไปหน่อยหรอก because Cushy didn't want to give away his position. RQ, they were always just so close to a perfect round that they actually greeted themselves, baited ลุ้น themselves จัด into แต่ละคน this position. Half already สโมก done. ไอ้ตรงของเมย์หมดแล้วด้วยน่ะ เฮ้ยทำมา ออก มา ไม่ได้ ปิดเพลง ยิงอะ ครับผม Way too quick to อื้อหือ straight into the side, but not expecting May to be able to fight back that. for you brother ขอบคุณนะครับ Mr. for you นะครับผม ขอบคุณสำหรับ 69 บาทครับผม thank you นะฮะ ขอบคุณมากครับผม 69 ซุป ขอบคุณครับ ผมไม่งั้นขึ้นแท่นแล้ว Super Chat Still very, very possible. That point not quite yet found. And the fact that it is this close
the timeout though could also factor in for RRQ a little bit. Hmm. Yeah, curious to see RRQ's adjustments as well. All right, they're still staying on those ultimates. ก็ ทุกคนเชื่อเรื่องในการกลับ มัน มาม าก It would seem มือไว that แล้ว this ส was ตรีมเมอร์ RRQ's timeout, looking at the UI as well, but เขาพูดกันในห้อง ที่ แม่ ที่ RRQ กลับมา might have just been a mishap on the screen, but Jemkin already in. โอดิน Straight into the sight, but gunned down ส by นุกอยู่ Art. คนเดียวเลยนะ Trying to flush out that Odin of his, but still, Estrella Tring just as quick. Meanwhile, Xfero on that B side. He's already through. Can Wait, he get a duel? But he gets Yen. picked out by May, and that should shut down the game plan here from RRQ. Yeah, all smoked Wait, off too. เฮียแล้ว Drone will spot out though, so it gives Monyet a buddy to chase, and he will push forward. Takes down Art. You know you push them out. That's going to be the spike planet, but กะ it's ขึ้น still ที่สูง a จะ fair โดนสแกนพอดี 3v3. Estrella a little bit low, so is Jen. จินบุงเมียนติ Smokes up and at the ready as well. เล่นใกล้เลย สุฟ้าอ๋อสุฟ้าใช่ไหมครับ Looking to play around ไม่ the บ้านม่วง smoke, ผม but ชัดค้าง look at this setup. Recognizing the cosmic divide, Cushy just plays around it. โอ้โห Monyet though อุ้ plays ย it close and ฉีก safe. แบบตึง A bit of an เฮ้ย updraft upwards, and that's going to be May being able to break through alongside his teammates. Monyet โอ้โห though, เป็นเมย์ น้องเมย์ทำอะไรไวจัดเลย รีบนะ Estrella the only one left, and he's hiding away from the other side of that cosmic divide. Jumps over, โอ้โห spotted out by May. May comes in with the timing. raise. There's the shot. จริงจัดเลยว่ะ A น้องเมย์ headshot ทำอะไร to ไว boot, and มาก it's อ่ะ DFM. One คิดไว round ทำ away ไว from tying things up. เล่นมั่นใจ น้องเมย์ That ทำอะไรไว cosmic ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ divide ทำไมมันถือมี actually ยิ่ง just ไปตรง ended นั้น up อะ completely bamboozling Estrella คิ there ด at มาก the เหรอ end. I mean, he was caught in a position he didn't want to have to RRQ force a will kick 1v1 it. against May, but these are the times when you got to have that confidence. I think he May thought niyan. he just maybe tries to play for time, but then realizes I can't hear the spike from across. Tries to bait him in, but May's too quick on the chase. อุ้ย A great retake here. May playing bait for them on the retake entry is successful เชี่ย and โคตรเท่ eventually clutches it up for his teammates. Anime Now cool. 10 to 11, 1 point apart. Ults are back ผม for ไปก่อน DFM นะครับ as พอดี well. เพิ่งส่งโค้ดมามีแปลภาษาอังกฤษเป็นอยู่ Just 4-5 always ตัว the hero of อ๋อเอ๊ะ DFM. มีภาษาอังกฤษแล้วเมื่อกี้ตัวเลขด้วยโค้ด Looking to continue to hold โค้ด on แปลก to B. ๆ ไอหมอนี่มันเปิดวาร์ป Straight down ท่าน mid. ผู้เจริญ Deep smokes. พรุ่งนี้ไม่ได้ straight ให้ through ใคร the door. ให้ DFM ครับ เล่นลึกเลย Art ทำไม already แชท way ผม past แชท Amy as บ้าน well. ก็ส่ง Off โดน angle, มานี่ this บัน is ไล a เลย do or นะ die spot, but it is an Odin, so especially given Art's finesse with it. Okay. All right, respects the drone. I like it. Don't want to agree with that. Hops away. Drone dealt with as well, so not going to be able to spot out way แต่ too much. ของ But they do have their ของ stars หายไปเยอะอยู่ prepped นะ and คือ ready. Still a minute left, but like you said, the stars are still there. So while you push them away, DFM doesn't really have to get any more information because they can still delay. They just use the 0 point. They know that there is no setup right around the corner, so they know they still have more time. Mid's been empty, but look at the reposition from Art. That's positioned to make sure you can cut off the flank going into B. And meanwhile, GN, he's watching the flank into A as well. I don't know, though. It's a little bit close range. Will his Odin really finesse his way through? Through there now. Oh, Estrella with the ping right around the wall. That's the wallbang shot. Now Mage trying to receive that. Oh, with a double kill. Monyet, though, quick on the trade. And now it's going to be Jinbong back in towards Xfero. 2 Jemkin fights right back. เออ And the spike goes ผมว่า down. เป็นไงบ้างครับพี่เต้ GN อ๋อ and Akame ผมว่าคือ quick พี่น้อง on ปะ the เต้น่ารักสุด rotations. ครับ EL มันจะต้องมือหน่อย Looking to start things out. They do have a lot of utility to work with, but do they know how Jemkin is positioned inside of the smoke? So I don't think they have confirmation. However, the way that smoke is placed โอ้ย would เราวางขึ้นไป indicate เลยเหร that อ there's something fishy because that Block. smoke's actually Oh, beneficial for the block. defense trying to come out of the retake because it gives you a chance to go for a double peek. แล้วมีคนเล็งไว้อยู่ He spotted him out Oh. early as well. And then comes Jemkin. And just as you called โอ it, ทีปะเนี่ย definitely sussing things out. DFM will be able to tie up the score. 11 to 11. มัน An จัด excellent พี่น้อง read by DFM on the situation. Maybe they had the call that Jemkin could be heaven, but then especially if you had that call, you see that smoke. Well, that would give us a way to double drop on both sides of the smoke. That would make things a little bit iffier to see if we're even heaven. Suddenly you have question marks all over, and they wait. ค้างอยู่ They choose to go for these 1v1s, but they are successful. ตอนนี้พี่มอนแบบ And Akame ไม่ waiting, มั่นใจ gets อ่ะ the ไม่มีความ headshot มั่นใจ to เลยอะ Jemkin. Two rookies coming up, proving มาแล้วครับ themselves here on ถาม the อยาก big เอา stage. ไปหาข่าวเฉยๆปะเจอจังๆเลย
มันมาก ไม่รู้จะพีไปยิง เซ ดี ต เป บ้าง ล่า ม่วงพี่ก็หมุน งัดตรง จริง นี้ หมุนไม่พักเลย DFM used their timeout successfully to try to catch up. But now RRQ, you gotta stop the bleeding. You've already been caught up, but can you reclaim the lead? เหมือนจนป่ะพี่ใช่ปะ Thus far, น่าจะจนเพราะโดนมัน3-4 ราวติดแล้ว just trying to deal with the early utility. You know, even working their way around Art as well. So the obvious choice, in my opinion, would be to just go for Oh. a set play on to B. I'd have to recall. จบอันนี้จะไปล้างจมูก 1 ที เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพในการหายใจ จมูกตันเหลือเกิน ข้างซ้าย However, now you have the mind games of is that too obvious? We just called this timeout. อยากเป็นพี่โปเต้หรือน้องโปเต้ครับ อยากเป็นพรีโปเต้ครับเวอร์ชันมีกล้าม เบื่อ As they've done so far. Oh, it's a push มา out ครับ from A from DFM. Okay, quick stars on towards the other side of main as well, but May quickly updrafting backwards, just to plant Gian deep in, but Monyen spots him. That was supposed to be all for Gian. Okay, Art with a nice fish Hanu here own with James the Hunter's King. Fury. Trades it off, no jet. Does make it very difficult. ตัวเลยตัวเลย Well, one controller down, maybe not too bad, but it is a bit of a duel between Jinbong and Xfero on the other part of the map. Monyen trying to keep some pressure onto the A site. เห็น Best you can try to maybe even the numbers over by the B side, like you said. Okay, Jinbong. ขอ 12 ก่อน DFM Now, worst case, Please. you do have from the shadows on Monyen as well. That's got to be in consideration. ชิโร่ อุ้ย Australia. Oh, Australia's been very good เซ with ล่า these. ว่ะ ทำไมผมช้ากว่าชาวบ้านเขาวะ One shot. ไม่ผมช้ากว่า Jinbong's gone. Cosmic Divide instantly upped. May alongside a Look, combination boss. just quickly trying to บอ push ส it เมย์อยู่อะไรก็ไว้ใจ Possibly ไม่ได้ wait for Art as well, just to regroup. พร้อมจะแพ้ได้เสมอ Then you เม gotta ย์อยู่ deal ทำอะไร เมื่อไหร่ ไม่ได้ จะเบสมันจะอัด backside ติด nest. หลายราว All right, Monyen just trying to play for time. He's just distracting them as much as possible. He's trying to stay hidden as well. Ow. Inside the smokes. มันไงวะงางไงอะ Back, a coming. On towards danger. ไม่ให้ดึงดาว They're defusing. ไม่ให้ดึงดาว Straight onto the side of กูอยากกับ Snow, เม the ย์ third อ๋อเปิด kill. ติเปิดติวิ่งยัดเลย Sneaking onto the deep The field. no command นี่ไง completely ruins the post plant. Ma Draws him in, wa. but they've already crossed on. Monyen, DFM no ได้ one มา was ที่ไทย watching ครั his บ back for him. อดดึงดาวเลยครับ นี่มันไม่ให้ดึงดาวครับสวยมากช็อตเมื่อกี้ Oh, I mean, that kill อากาเมะกาเซ into the no command Bakani ruins the Mashita. post plant. You invested 2 ults Bukan, onto bukan, this. bukan, Yeah, bukan. he launches it immediately as they start Oh. defusing. So it actually just baits Man, RQ you into trying to stay in range to fight for it. An excellent post plant read here on the retake for DFM. That gets them to map point first. This could be it. Well, possible non-command for Astrea as well, but then มัน quick รอดนะ execute มันรอด for ซื้อ Art นะลูก into ซอง the เฮ้ย inside this time. Odin's not here, เอา and ดิ then Jinbong down. ถ้าแพ้อีก Sudden ที quick นี้ก็ turnaround on both defensive ไม่ setups, ว่าแล้ว and it's RQ getting the spike down 5-4 ได้ early วาง on. Xfero on the lurk, spots out อ้า Gian. วโอ้ Now they gotta ที clear him out. A lot of time bought as long as Ay, Xfero ganito. stays alive. Okay, Odin. gunned down by the Odin, but here comes the drone. At the May Quickยังอยู่ information มีมีดด้วย found. And Cushy comes อะไร back in เกิด to ขึ้นได้ reinforce เม the ย์ site. โอ้โห Yeah, เดี๋ยว you เดิน have มาอย่างนี้เลย heavens. You don't need to fight in main. You can start to back out. Jemkin can Man, start to 3 คน clear เดิ the ม back เลย of ฮะ sight. Give some room for the rest of his teammates to back away. Of course, Okay. the spike planted for main though. เฮ้ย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  เหมือนจะ What a 3 คนเดิมเลยนะ รู้ใช่ไหว่ามีโอดินอ่ะ Just เหมือน continue จะ to 3 คนเดิมเลยนะ Here comes May. กระโดด Comes on เฮ้ย over. มี Jemkin ขวาง shoots ข้า and ง sprays all over the place. 3 players down, and RRQ forces the overtime. Oh man, both Overtime, teams pulling huh? out some heroics there. กินบุงมัน มัน ทำบาป มาก ไม่ In ขึ้ the น last 2 rounds, Cushy with a snap on onto Jinbong. I mean, honestly, I thought the judge was a very, very good play here. Such a good สะ call. บัดแบบ But then you think surely Xfero rushed for the site. Oh, Gian Jemkin. gets caught off Jemkin. guard, อย่างคีน and that gives them all the information they need. Jemkin at 24 kills, May at 25. Everybody trying to frag out as best as they Overtime. can here as we enter OT. Swapping on those sides. I mean, just when you thought that Odin would have been the solution. Oh, โอทีอย่างนี้เข้าทางพี่อาร์ตเลยมีโอดินใช้ really want to trust in Odin this, time, but not gonna find a very risky position. Okay,
Okay, so they want to push out hard on mid. They Right, want but full they mid say control. Odin. You're looking to delay on for A, OT. and the operator, you trust in that on B to the very bitter end. Worked out before for Jemkin, so what why game? not? ได้ส But กิล now นี้ ใจ มัน เย็น เวลา เหรอ เสียงมันยิงแบบ ใจเย็น safe positions. Slow creep up from DFM into A น้อง main. เมย์ But this does mean that Xfero needs to survive on site. You need to buy time while on site, because if you give too much space, that operator retake is going to be very tough. And I believe that he can do it. He's been sneaky so far in the A site, especially in that first half. Trying to do it again. Kushi already pushed out. Do โอ้ they โดน clear อันนี้ไม่ Jimbo? เนี่ยแอบตาม Surely. เนี่ย Surely. He เฮ้ย spots it. เฮ้ย เฮดจอดแมชชิน All right, so they execute. Ui. Starts to get rushed to mid. Kushi wins จริ that. ง And Xfero as well. Out from Yeah. bridge side, able to Ding gun Wai them Chan down luôn. as they try to push through. But maybe unbeknownst to him, Art is just right around the Mình đột corner. bịp à? Tries to play around the crates, but gunned down by Gian now. Okay, Heaven just Gian got cleared now. by the drone as well. Kushi trying to play this calm. But DFM, they still have some time. Not going to push out, though. They realize it's been too much time. They don't have the numbers advantage. So they have to play all the way from the back On of flash. sight. Nope, 0 point coming out. โอ้โหเราตายหมด อุ้ย เอ้า Oh! Quick peeks Ui. out, but May Nó mê instantly quay deals with chặt. Jemkin right back. Estrella out Mê. from it, and it's Kushi down from Heaven too. Mê. One down, Oh. man with the Oh. quad. He hopped outwards, but May just Oh. tracked it Yeah. perfectly. What is this? เชี่ย The read from RRQ น้อง that เม May ย์ might just try to สาด swing โอ้ on โห him. And Estrella chooses for the shorty, but it's มันมาก absolutely a misplay. And I don't know if a call was made. โอ้โหมันยิง Mon แบบ too far ยิงไวแล้วแป๊ะ ahead. เดียว This is Ui. just a classic May round. ตัวที่สอง Not ไอตัว that สุดท้าย far กระโดด ahead, but May's เข้า just เมาส์แท็ก ready ไป for หัว it. They're expecting that they can do enough มัน damage. มั่วตั้งแต่ตัวแถบตัวแรกแล้วนะ Oh my. มันเหมือนมันล็อกหัวเลยว่ะพี่เชี่ย เดโทเนชั่นโฟกัสเมย์ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ชื่อเดิมปีนี้นึกว่าจะเปลี่ยน โฟกัสที่เขาไว้ซะ มันดัน โค เก่ง ตร กว่า โห เดิ ด ม เลย นี่แหละทำไมผมถึงเชียร์ DFM ไม่ เม โค ย์ ตร แม่ง เวอ เสก ร์ มา5 วีแล้วเนี่ย เวอร์มาก That's why ว่ะ ดูเอลลินแบบ That's ใด why DFM ได้ขนาด โคตรโหดโหดมาก ยิงแบบแปะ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 น้องเมย์โหดจิ้มหายเวอร์จัด 5-3ว่าเมื่อกี้ 5-3 แพ้โอ้โห อืม เหลือเชื่อ โอ้โหแต่นี้ดีขึ้นนะ ผมว่าปีนี้ DFM ดีขึ้นนะ ดีกว่าปีก่อน โอ้โหคนละเรื่อง ๆ ดีกว่าเยอะเลย มีอากาเมะมีจินบุงอะไร ที่ เงี้ย จะ มี หลัง อาร์ต ตีนเป็นหน้ามือแบบว่า หูสมัยก่อนนี่คือแบบน้องเมย์คนเดียวอ่ะ 1 vs 9 อ่ะ Okay, we haven't seen it too much on their defensive half as they were getting very Maybe aggro. me. Hopping โอ้ over. โห Oh, because they've never done it. They haven't done it โอ้ yet. โห Oh no. As no one Now here no. gets โอ้ out. โห30 ตัวเข้าไป So quick to escape. Go play. Jin instantly here to try to relay forward. Second shot fired. And that's RRQ. Just Chân này not wanting to thì deal with this kháng any mát này, longer. tôi không Picks này up the là alt orb though, หมุนก็แล้วนะ but backs away. บาลานซ์ Xfero บาลานซ์ spotting อา it กา out เมะ by รา mid. คาเซกูล่ะ All right, so you even up. Neither Let's throw it side down there has now. flashes, but there's still that operator. So the no flash really hurting the attacking side right now. You're gonna rotate, but DFM has a relative read on this. They're gonna start to ปีแล้ว push out. โอ้โหเล่นใกล้อย่างนี้ Art and Jinbo. โอ้ He's got the Odin, so why not as well? ฉาก Jinbo ช่วยโอกาส with a wider Lỡ angle thổi will lên. be able to gun แล้ down วบอสตาย Jemkin. Unaware completely. แล้วเมย์ล็อกขาดที่เอเมน Monyet has to turn back just to rendezvous Nửa bot with the rest mon of the nhiều. team, but Bot at của this Chi point, đấy. then you're thinking about walking back into this op. Kushi Mình bên đường tries mà. his darndest to clear it out with the drone, but May is just completely Đúng rồi. undetected. Now Bam. comes back up Oh. the angle, and that's the shot. Punches He right dead. through. Looks for the other one. Tailwinds away. Cloudburst just to stay และ alive. ยังอยู่ Xfero in for a bit of a hunt. He has May's scent. โอ้แล้วได้รอ He also เพื่อน has ด้วย to ไง watch for his back. Yeah, you have no map control right now. You Long might have a period, yeah, paranoia, but but no it's just heat. not much to work with. So the plan is Xfero just hangs out หลังค่ on อยๆ site. คืบคลานจาก Monyet พี่ has อาร์ต to get at least 2 kills. He has to draw out enough time. กูรอมาครบด้วยไง Counter paranoia, but they จะ don't. เล่นเรื่องนี้ต้องมาให้ครบครับ They don't suspect. เฮ้ย Oh, timing. last minute. ย่องมาตั้ง What นา a น quick turn! Spots out that Strata step as well, but here comes May. May. Jump peeks into him! And that's Chưa, the chưa. call for Cái đồ Gian. lình Gonna nhìn. swing out. DFM Chưa. closes Chưa. out in Chưa an được gan intense cặp mà. fight against My RRQ. God. It's 14-12. โอ้โห An opening map between the two teams. จีจีครับ เก่งมาก โดนล่ารอยยิ้มไป1 คนเนี่ย
Detonation Focus Me ไอ้เสีย ต้องไม่ยิงไปกี่ตัว 30หน่อยๆอ่ะ แม่งมันอยู่คนเดียว จริงๆด้วยลินผมให้ที่ 1เลยตอนเนี้ยโหดจัด มีกล้องแบบซูมด้วยนะน่ารักมาก เก่งมากน้องเมย์เท่มาก ไปร้านใกล้หมูกันนะครับ เล่นละเอียดกว่าเดิมเยอะเลยครับ แล้วไฟล์ power แบบแต่ละคนเนี่ยดูดิ เดือดนะ ไม่ใช่ไม่เดือดอ๋อมึงตื่นเหรอลูกนั่งง่วงจัง And I don't think anyone's not heard of Art's Odin just yet, so once again it rings true throughout Abyss. But RRQ, I mean again, they started on the back foot, they climbed all the way back. They even pushed it back into OT once DFM was back ahead on match point or map point. But it's DFM. จริงๆไหนๆก็คาดหัวแหละน่าจะใส่พวกสัญลักษณ์หมู่บ้านมาด้วยนะนี่บ่งบอกถึงแก๊ง here and there as well, but towards the end of it all, it's just DFM managing to stay on top. Just an impressive showing from May once again, but I gotta say there were some rounds where his teammates showed up. They were able to support him. It was a rough map. You can see Art, his head hurts from all of that calling, but we'll toss it to the analyst desk to break down everything that happened on that map of Abyss. Well, I hope the casters' heads aren't hurting after that map because it was just so back and forth. There was, there were so many moments where you did not know how the round was going to go. Yeah. And, this is the closest map that we've had so far in Pacific. I know it's a bit early to call that, but, we have our first overtime here. You wanted an overtime so bad here, big time. You got it. What an exciting map that was. Honestly, it was so back and forth. It looked like DFM were going to start running away with it. Ewok caused that timeout in the first half and they managed to recover. Yeah. Then it goes the other way. DFM managed to bring it back. And then, of course, May's massive plays in overtime. It's hard not to get excited about that. May was fantastic, but I want one number to settle in here on this graphic. 6 out of 12 post plants. How many rounds did DFM just complete a successful retake? Over and over again. 300 ACS. 2-0 ป่ะอันนี้ The rest of the boys did pretty well structure-wise around that, but no one was fragging up to his level. Jinbung initially was doing quite well. It's not like any of them were kind of ไม่ได้อยู่แมปแรกไม่ได้ RRQ again a pretty well-rounded performance from them as expected. No one fragging really stand out except for maybe 32 คิว but it would be a really frustrating game as a coach of RRQ to watch unfold. You get the sight every time on attack. But May clutches every time, and every time DFM comes in for those retakes and steals a round away from you, you'd be kicking yourself. You just saw how many rounds they were able to just ride on that May hype, right? The DFM hype train that everybody is on. Yeah. They felt it too. The players were on it as well. And, you saw how much they were willing to fight, even though they knew that maybe RQ had the numbers advantage. Maybe it wasn't exactly going their way, but they still took a chance. And this is a very different DFM. And of course, they're building around May. We saw that come into full fruition here in this map. Yeah, his multi-fragging potential is phenomenal, but what impresses me as well, and especially how many successful retakes that you did see. I mean, those sprays are fantastic, but the successful retakes that you see time and time again from May is his ability to operate in uncertain circumstances, to maneuver around sites, to complete clutches on the retake where he doesn't know where everyone is, but he's able to always find the right passage of play to weave in and out of crossfires, to be able to find people and bring them out from kind of their hidey holes when they're trying to play the spike post plant. The amount of times he was able to get the defuse off and kind of defy the odds was ridiculous in this game of Abyss. Yeah, I think he really understands risk and he really understands his own level of aggressiveness. And let's be real, that's what makes star players and that's what makes a player like May so fun to watch because he knows when to keep going. Like, as we saw when he had the operator right near the end there where he jumps around the side and goes into a main and gets that first opening kill. That's a brave play. It's very brave because it can go very wrong, but he understands the risks that come with it and he always executes well. He just becomes this player that you believe will always come out on top. Like you're watching him and you're just like, you believe he's going to win. Oh yeah, definitely. You don't count him out
ever. He's just one of those players. But you know, there are so many good plays on both sides, right? Like as you were talking about, there's so many good set plays. There's so many good ideas here. I love this one. I mean, this is just utilizing May. Blade Storm's pulled, and you go for a quick mid to B here. You can even pull the null command on some of those faster plays. I love Blade Storm, null command, just quick set plays like this, especially when May is the tip of your sphere. And then on the other side, I mean, RRQ, we know the depth and the chemistry that they have built up over time, and these kind of set plays to get an opening pick on defense are perfect examples of that. Yeah, these kind of set plays are what we call it dry running, where you're just in a server on your own. There's no enemy team there, and you just do it again, and you do it again, and you do it again until you can't get it wrong. And then in an official, it pays off. Yeah. You know, sometimes you just get that opening kill, and that's a really good feel-good moment. You get yourself a 5-on-4, and all of that extra prac is worth it, right? Yeah, that's why we practice. That's why the coaches put in all that hard work, and that's why sometimes you got to do the boring stuff of being a server with no one else and just practice hitting the dash. Dart, you know the pathing, everything. So teams are always happy, coaches are always happy when you see these set pieces that you've designed pay off like they did. And then it cuts to the player camps and the coach camps, and you're like, oh my gosh, it actually worked. That's what that reaction is, you know. But you can definitely see all of the hard work that is coming in here for both of these teams, right? This was, as we mentioned, incredibly close. But I'm curious here, what did May have that Jemkin did not on that map? I would say just the ability to defy odds and retake. Jemkin was incredibly consistent for me. The thing is, he was able to get into the sites and find those entries. มาแล้วจ้ามาแล้ว He just didn't do the extra. ล้างจมูกแล้วเสียงแหบขึ้นเลยงงมากจมูกแน่นเลย38ตัวบอสแมปเพิ่งจบแมปแรกครับ OT ไปครับเมื่อกี้ตึงๆเลยทำไมล้างจมูกแล้วเสียงเป็นงี้เลยวะโอ้ยยังไม่หายอีกเป็นหวัดมานานแล้วแชทบ้างม่วงก็หมุนเนี่ยแชทบ้างม่วงก็หมุนอย่างเงี้ยตลอดเลยครับใครเป็นบ้างเสียงหล่อเข้มอีกแล้วจริงเหรอน้ำลงคอเปล่าอาจจะเป็นน้ำถ้าจะน้ำเกลือเบาๆแน่ๆเลยแหบหนุ่มแมปแรกใครชนะคะมาไม่ทันแมปแรก DFM ครับชนะ OT 16-14 ครับ16-12 14-12 เท่าไหร่วะ14-12 ครับวันนี้มีตัวเรื่องน้องโปเต้แล้วราห้างจมูกเฮ้ยแถวบ้านมีร้านนมตุ๋นเหรอเฮ้ยนมตุ๋นคืออะไรอ่ะPang homemade. Onto that as well. It's one of the issues that you see time and time again in Pacific and even in EMEA for mixed nationality rosters, where the communication breaks down in those mid to late round situations. If everyone's speaking the same language or everyone's speaking Korean, it can be a little bit easier to make those micro comms in the mid to late round. But especially mixed nationality rosters like RRQ, despite how long they played together, if you have some quieter people or you have some people that when they're really focused, it's hard to translate into English, and then go ahead and make sure that you're saying the right things in the right time and playing off of each other, then things can fall apart a bit. Yeah, absolutely, and it's why พี่ได้จะพาหิวอีกแล้วเหรอ ตึงเปียสนุกมากครับน้องเมลั่นมากยิงไปประมาณ300กว่าตัวครับติดตามทีม DFM ได้ทางไหนล่ะคะจะดาบอสกายน่าจะแบบว่า IG ป่ะติดตาม DFM ได้ที่ไหนอะผมก็ไม่รู้เลยผมไม่ได้ติดตามไหนเป็นพิเศษเลยดูทรงน่าจะมีพวกทำ X นะทำ Twitter อะไรเงี้ยครับอร่อยไหมน่าจะอร่อยน้ำตุ๋นพี่คนที่มันเนี้ยแหละพี่เต้น้องโดนนักเรียนบิดไม่มาเรียนรอบที่ร้านแล้วคุณครูเหรอกูยังชอบคุณครูโดนนักเรียนบิดแม่งเอ้ยเสียตังค์ให้ฉันแล้วฉันจะสอนแกถ้าแกไม่มาเรียนอ่ะไอพวกเด็กเอางี้เดี๋ยวพี่มีคนหนึ่งที่แบบรู้จักกับการรับมือเด็กดื้อพวกนี้คือแบบเด็กคนไหนไม่มาเดี๋ยวโดนหักหัวไหล่อ่ะรอบหน้าเจอกันกูหักขาหักแขนอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ไอเด็กดื้อโดนบิดนี่ไม่ใช่เฮ้ยใช่เหรอไอเจมเหรอไม่แน่เดี๋ยวมึงไม่ต้องเอาแบบบีบีกันมาไล่ยิงแบบเฟสเจมไล่ยิงคุณดูเจม
เด็กดื้อมันต้องโดนไงไม่มาเรียนไม่เข้าเรียนมันก็ต้องโดนไง Hey, if I'm not mistaken, this is also where RRQ did bring out the Yoru. So we could potentially be seeing double duelists, perhaps. We could be seeing the Yoru and the Neon on Something I this. like about the RRQ like team is that Monya can flex into Choma, but you can easily just jam. คือแบบว่าผมเพิ่งรู้นะว่าแบบว่า Send it home. ตอนนี้จมูกตันพอทิชชู่จะเอาไว้ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นครูเนี่ยพอเป็นครูแล้วคนไม่มาเรียนเด็กไม่มาเรียนเนี่ยเซ็งเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กเราคือแบบเราไม่มาเรียนเราก็แบบว่าไม่ได้เข้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เข้าไปครูศาสตร์เตรียมมานะเฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าอันนี้ถามหน่อยในแบบในการเป็นครูไม่รู้ใครเป็นครูบ้างนะสมมติว่าวีคนี้เราเตรียมมาบทที่5ใช่ไหมบทที่5แล้วแม่งไม่มาเรียนทั้งคลาสเลยอย่างเงี้ยวีคต่อไปเราจะสอนบทที่6ป่ะหรือว่าเราต้องกลับมาสอนบทที่5 Skyrocketing ever since the offseason. He knows that this roster is really setting him up. ครูน้อยใจไหมครูจะน้อยใจไหมพี่เต้พี่เจมส์ครับพี่ไงนั่นแหละดุไหมหรอกลับมาสอนก่อนเนาะจริงของผมอ่ะวิธีการแก้แบบว่าข้ามวิธีที่ผมตอนเด็กโดนแก้ว่าต้องเข้าเรียนนะคือแบบเช็คชื่อแบบว่าต้นอะไรวะไม่บอกว่าต้นคาบช่วงไหนอ่ะแต่เช็คชื่อแน่นอนแล้วก็เช็คชื่อสองรอบท้ายคาบกลางคาบมันก็แรนดอมกันไปAs much as I'd like to win, but I want to see this go back and forth. I want to see another time. I want to see map 3 here because this is really like 5-6 พร้อมกันคาบเดียวสอนเพิ่มสอนเพิ่มหรออย่างงี้ก็เหนื่อยแย่เลยดิ It was visually pleasing. Why we love Valorant, man. Like it's got that strategic. บางคนงอนก็ไปบทใหม่ใช่ครับผมเซ็กซ์สุ่มเช็คชื่อมีสอนภาษาไทยไหมขอเรียนหน่อยอะไรน่ะอะไรลูกมีแต่แมวอ้อนใช่ไหมสอนเดี่ยวแล้วโดนบิดสมัยเรียนเคยโดนยกคาร์ดวันต่อมาพงมาลัยไปขอโทษครูจริงแม่นะครับมานั่งบังจอทำไมนะครับตื่นยังอ่ะนั่งเมามากโคราชแล้วก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่โคราชมานั่งบังจอผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูใน Discord ลำเรซินI've seen people get nervous and fumble their gold rank up game. So then you level that up to scrims. It's a whole different level of stress. You level up to เอาแมวเพิ่มไหมล่ะเอาน้องเพิ่มอีกสัก300ตัวไหม This stage right here, the emotions are at an all-time high, especially in their own opening match. พอหนาวแล้วแมวน่ารักขึ้นจริงไหมเฮ้ยจริงนะเนี่ยนู่นนั่งเป็นกุ๊กไก่เลยแงวแงวแงวหนูเป็นเมนคูนหนูตัวเท่าจอป๊าเลยหนูจะมั่งบังจออย่างนี้ไม่ได้นะลูกป๊าจะดูอะไรอ่ะพอแล้วพอแล้วไหมเอาหัวมุดไปเลยงั้นเหรอฟีนิกซ์ไฮโซโยรุโอ้โหคอมน่าดูจัดอากาเมะเป็นไอโซราคาเซคุไงปากกาลิมาชิตะนี่เดีย น่าจะบอกมันอยู่ฟีนิกฟิสิกส์สกูปรามาดอกบอลให้เจมคินเลยเหรอตัวยิงไปครับเฮ้ยลืมเปิดพีดิก What's your blood pressure right now, Trevor? รีบลงพีดิกนะบ้านม่วง I don't want to know, but guess what? We'll see if RRQ can maybe course correct a little bit because as the Jess talked about it, ใช่ผมค้างเลยเปิดมากเปิดไว้เปิด but also กดอะไรไม่ค่อยได้เลย mistakes there on things like the ผมขอ retake 3ตัว getting เล็ a ก bit 1 ชุด rushed. พี่แมท Monyet นะครับ now with the curveball. มิงกี้สวัสดีครับผม At the ready, that Phoenix, we'll see. Did he pick up some tips during his time on Paper X? โอ้โห
เป็นค Trying น to ที่ดี send it, นะ but Art quick to read. Shot darts through. Bye. Just trying to keep Got them it. at bay as well. Or chip เกาะลี damage. ปะ Will be able to come back in to re-clear. Doesn't know that it's Timing. behind him though, so it will bite a bullet. มีหลายชิ้น On จะ the จัด front side of things, it's also a kill down onto Jinbung. So the two duelists from the back lines, not quite sure how they're able to push forward. GN now spotted out, clearing out the utility. Estrella fighting back. Yeah, just a good boss. sight there from Estrella to check Ball back. once again if there's a lurk ตอน coming นี้ in บอส once จะลั่นเลย more มาดูกัน from ความหวัง mid, จริง and they're able to get แต่ that บอสไม่ใช่ clear. เจ็ตเลย เป็นโยรู้ Now ด้วย just น่า the จะ two แบบไม่ลั่นมาก duelists, not much you can do. I mean, look at that postman. There's May so lan many mạc. moves to deal with, but the shield resets. You know that there's at least one here. อุ้ย Find one, but an immediate Ui. trade from Estrella. Wow. That's a fast Wing one. And ying. Sparrow able to clean things up. The trading looking a bit cleaner here in the pistol round this time for RRQ. Yeah, just so many players all together. RRQ ครับ But at พี่ the เอ๋ย same time, I mean, DFM running out of time a little bit towards the end of it all. Just RRQ being able to bunch up together and kind of work off of each other, getting those spams into หมอ the นี่มา common สแปม spots เรื่อย like Flower works out so well in their favor. And especially, you know, talking about those trades, working alongside each other inside of Art. เทล่า It's ร้ going อ to ย be สาม 4 rifles bought up, 3. They're considering back and forth, but it looks like they're going to go for the safe 3 rifles. It's going to be a Bulldog, Vandal, Guardian, Variety Pack coming out for RRQ. Just another fast hit onto A main, trying to dominate at least that orb. Surely they feed it onto the Phoenix once it's clear. Hold on to those stars for that early A main pressure. DFM respecting a lot of it. It's just a coming in with a Sheriff. ปล่อยบอส Still ไปอยู่ pushes เป็น out ยาว again though. I mean, they're continuing to push out on their pistol rounds, this time through Art. Yeah, so generally with the ISO you're on any map, that is the plan, right? You push out, you plan, you know, the ISO there so that they can go for those 1v1s, 1v2s, and then the Yours able to TP back out. Obviously right now, it is the eco, so it's a bit of a different scenario, but the idea seemed to be that you're going to hold them off on A main by showing presence, and you push out a mid, see if it's a pinch. If it's not, now they just go for the 50-50. They choose that it's going to be a B-side hit, and they've gone for the stack. You do have the gate crash just in case, but RRQ, they say, okay, if you don't push out eventually, 2-1 ได้ไหม we're just ถือว่าขอ gonna กัน go A. ใกล้ได้เวลานอน No แล้วทำไงดี information, งาน but you เช้า do have the firepower. No ถ้า information of เป็น both ไปได้เล่ sides, น but แผน that's ไว้ why, you know, ที่ that ใครมันจะ firepower เป็นไว้ is kind of ดไว the อะ sole denominator right now into the site. And pretty soon, you know, everything's Jason. clear, spike เฮ้ย down. เจสัน It's a question for how May not, Japan's going to be able to Jason. fight Right. back. You know, he's still, Akami still has his shield. Be อา at จจะ least เป็น looking for เจสัน pick นะ or two. Oh, I like the weapon trade there to allow Monette to just buy time on Flick site, and but then also move. fight to get more ult points towards that ตัวไหน running แปลก back. ๆเจสัน Two รับ on จ the บ board right now for Monette. เจสันรับจบ Just continuing to try to play around กระโดด it. จิกเป้าให้ด้วย Ready now, set through. Jemkin collects on those kills. That's 3 to his name. อาจจะต้องเปลี่ยนคนถ้างั้นนะ Well, the final 2 from DFM. ตอนนี้ต้องมีโซว่า จะต้อง Monette เอาคอน realizing เทนต์ครีเอเตอร์ that มา if he just เดี๋ยว stays here with the rest of พี่ the ก็เอาอีกคนเลยเหรอพี่ clean up, trying to fish for some extra kills himself. ต้อง but แชทต่อยกับผม won't ยับ find เลย it. ตอนเนี้ย They did drop one of the rifles, so he picks it อาจ back จะต้อง up. ด้วย The rifles Pay from kept home only a pistol drop. Pay from That's home going to be the spike taking out DFM. So not too bad for RQ once again. Just playing close, a little bit more discipline as well. Not revealing all that information. เขาบอกข่าวมาวันนี้คือเจสันเล่นแต่ But ไว้ down to ซะ whatever ตอนนี้ happens on the site. You know, playing it close and safe that way. Even with Hmm. Jemkin Yeah, okay. blinded by Monette's flash. Yeah. That you laugh about it No now, but fat sometimes that can get real frustrating. ที่เกม true. เกม Obviously, ปิดตาบ่อยนี่ Monette คือ is the one อาจจะ who โดน was แฟด looking to เพื่อน get the kills there, but โดน แส แฟ บ น ไปหมด we'll have to watch an eye out for because if it happens Sad at the time, wrong wala. time, it really bite them back. Now, an outlook comes out for Estrella to try to match the firepower, and you recognize that there's going to be some half armor on the other side. In fact, 4 of them ready to get one shot by the นึกถึงกอง sniper. กลางมาก่อนที่โดนแฟดปุ๊บ ลำเลซิน Sniper ถ้วยเล็ก goes down to B-Long as well. หน้าขาวจ Not ริ really ง spotting out too much for the time being, though. มันค้าง Pops เหรอ ขอบ upwards. คุณนะครับ It's ผม going to be Jemkin Ui, on the ui, push instead. ui. ไม่ลงกดไม่ลง Hey, Long the burst long. on towards May, who Hold on,นะครับ will get ติดตาม crashed ผม back into the A site. Maybe Art Art,ผิด though, คอนเซ็ปต์ pushed Maybe down Art towards เป็น May, นอกก็ will be able to findเข้มนี่ Xpharaoh. And he fakes out that he's left. Kim Monette Lee. not ready for Ui. it. Good fake out by Art. Len đi Crept right back forward with a พี่ให้เหมื very อน forward JPG เลย angle. ว่ะ And that's หรือ numbers ว่าที่ต้อง found จับ for โอดินเพราะว่า DFM. เนิร์ฟ Desperately RQ Good trying to game. regroup to push up. หรือว่ามุมนี้โซ Just ว่า try มั to น hit เก่ง a ว่ะ site. I mean, they น่า know แอง that ก็เอา Art ไป is ก่อน pretty ไม่ much ใช่แอง here alone, เจ so ส why not go for the pinch? But it's definitely going to be tricky. the door, At least don't evading the recon for now. But footsteps now spotted and heard. Kushi just going to try to
Get a scout onto bunker. They know that one's in there. Presumably Art, but they have zero information about everybody else's position. All right, this is going to take a little bit of time to clear. Oh, the distraction for Cushy. Oh, man, he's ready for it. The 4K to his name. Holds down A side entirely on his own. แต่ด่านนี้โอดินเก่งนะ It's quick for the swing. ผมว่ามันน่าจะเล่นอยู่ As soon as his เดี๋ยว teammates โยน appear. แวนดอยเพื่อนละซื้อโอดิน Staying alive long enough for it all to happen as well. That was a nice try from Estrella, trying to go for that one extra wall bang just to distract him. And then Cushy for the peek out, but he's unfazed. Look at that. He doesn't care as long as he doesn't get hit. เข้ม Looks a little bit more content. He looked so stressed at the end of that previous อ้าวแล้วไม่ map. เล่นด้วย But now, ใจแล้วว่ะ trying to catch ๆ back เอาจริ up. งเหรอ Yeah, so even with the light shields now, they're able to buy back up, regen shields somewhere. And for DFM, you know, continuing to try to hold. This time the Stars back in towards A main, so they're going to have to respect it for now, but that's why Jinbung has all of his utility placed around the ชอบ A ส site. แปมมากกว่าชอบแท็บไง บอลได้ Trying to stack the ultras onto Manyan, Every but he's single still got 2 more points to go. A little bit slower than they'd like. Jinbung, he's already out of the smoke. They have no idea. Nobody there. Check for a ขอบ champion. นี้มันได้ยังไงวะ Play is way too good from DFM. So much of it all. ทีเผลอ But here comes RRQ continuing to push down in, sprays down in towards Art, and that's Xfero getting yet another kill as well alongside เร็ Estrella. วชิบหาย Another Razorvine down on the ground, and it's up to Gian to try to clutch it out. Stars slowly getting refreshed, but definitely aware that someone might be around the site as well. Tries to creep around. Estrella jump peeking, but not spotting out too much. They don't know that he's already on the site. He's thinking that maybe someone might be inside the smoke still, though, so not quite eager to push out just yet. But now, hopping down into it, Xfero is ready to track and trace. RRQ onto 3 wins now. กินอะไรดีพี่เต้แซลมอนซาซิมิหรือไก่แม็กสไปซี่ไก่แม็กสไปซี่ครับผม Dicey considering Estrella's very, very low health. But this is some good delay coming out from Jinbung. The nanoswarm's getting popped, just keeping Jemkin distracted. He's already out of the smoke right by the Razorvine. So that little gap, that's something that RRQ will have to keep note of as well on their attack. Push it. It looks pretty lovely, to say the least, right now. RRQ กูชีพ being able to work alongside each other. Not only is it the trades, even just down to 2-on-1s. Being able to play close. I like this setup with Mei and Akame. Akame's just going to hang out. He does have the ISO ultimate as well. But this is a good fake because Mei, he can TP out. Now they're not going to suspect it. เบียดเลย They'll have to be แล้วทิ้ง very, อากา very เมะกับเซ meticulous. กูไว้ Akame's just ผม waiting ว่าเช็ค for a good เช็ค chance. อยู่แล้ว Surely they're still checking Oh. clear it. There it is, เช็คอยู่ Jemkin. แล้ว Spots out ไม่เนี Akame. ยน It's down to Gian alongside Mei. The Stars instantly placed up. ร้อน Even ร้อน the heads too. Quick into the Ui, site they Sampe. go, and Jemkin will be able to gun things down. That's Mei gone. Hunter's Fury fight back though, and that's Jemkin trading Ui. straight into Nah. the site, and then now it's completely cleared. Art alongside Jinbung Nah, trying to cool. retake, but blocked off by the Nah. Cosmic Divide, as well as the Phoenix Wall. So the call to save has been made. Yeah, 2v4, you've already got that Cosmic Divide. Things are looking a little dicey. So it's just going to be an early save here from Art and Jinbung. I don't mind it still early on in the map. Just wanted to make sure that you can still match some firepower going into that เชียร์ next DFM round. ครับผม Something that's been a continuing theme in this match for RRQ is that when it comes to just like a 5-on-5, 4v4 on these executes, on these retakes, that's when they do shine. When they are able to take the initiative, they start the fight. Even if it gets chaotic, they thrive in that chaos. And that's always been true with this roster even last year. But if DFM takes their time to set up for these retakes, if they start to play a little bit slower, get one pick back out, that's when RRQ starts to panic just a bit. They don't get the fights they want, and they start to go for these heroic plays one by one. The timing gets a little off, and DFM, they made it happen last time. They've still got plenty of rounds to force that upon RRQ once again. That's what DFM is looking for with some of these early setups as well, right? Trying to rob one of those players away from them. But this time, it's just that gate crash quickly being sussed out, and it's RRQ showing that, you know, like you mentioned, meticulousness to really check and clear out every single corner, you know, twice even. Akame still got that ISO ult if he wants a 1v1, but right now, just 3 rifles for DFM. So firepower not quite there. Still. Okay. Oh, that's way too many people! Right clicks for Art, at least able to get away with one. Not before Jemkin guns and shuts everything down. Now into the site. Gian alongside Jinbung. It's just
I don't see this as a possible route for DFM, unless Jinbong can start things off. Jemkin was low. He still got the headshot, but at the end of the day, just a sacrificial lamb here. Oh, didn't quite catch him, it looks like. Okay. Okay, but that sheer wall is going to be tripped, so now you know there's someone behind, so they start to push back in, but is this the right play? It's Jinbong. You got to respect the man. You got to respect the เอาไป man. ส่งเลือดแค่นั้นนะ He manages to spray all of them down. It's down to the one-on-one. Jian still too far away from a weapon, though. He's trying to use his stars to caterpillar his way through. Hops on off of that. All too simple for Estrella to deal with. RRQ picks up yet another round. I am going to go ahead and say, though, that was a moment, that 1v1 was where you could tell that Jian is truly a ranked monster. Because that type of play, you have the shorty, you put up double smokes, but one of them is a fake, trying to draw him into the smoke, but then leaves him exposed at close range. That's some classic ranked mind games right there. So you love to see the attempt, but Estrella just wary enough. Yeah, not here, kid. But still, I mean, it's definitely lovely stuff to see, to say the least. Next round, however, and it's RRQ back in towards the A site. เฮ้ยอย่างซิ่ง Had enough of the earlier ones now. This time it's Jinbong in with the off angle, despite the hunter's rate, quickly dealing with them. ISO all being spent as well, and now Kami will be able to deal with this X-Pharaoh. บอมดรอปอยู่ด้วยนะ ไป 2v3, May does have dimensional drift if they are ever starved. For more information, หมดพลังจริงวะ barely clips his shoelaces, น้ำมุนสวัสดีครับ and Cushy's just gonna back out. Quick rotation from May all the way over onto the other side, though, just looking to receive them, thinking about the rotations. Estrella might not expect this so quick. ได้อยู่เนี่ย He's not sure if anybody's here, but surely you don't expect the ops already back. ไงน้องเมย์ It is the Yoru after เอา all, ยากอะ but May also smartly has another gate crash placed safe away. Quick shot in. Now look for the next one. Oh, but Cushy! A little second, a little bit more, too much. กระโดดแล้วยิงไวไปหน่อยกระโดด Just ไม่ some ทัน calm and collected resets there. We gotta get his POV on the replay. How แป does ล he ก get all แล้ว three? อย่างนี้ขออนุญาตไทม์เอา The เล time ย of the kills made it seem like it was เหมือนจะทำ pretty โมโห good flood in from all three members. It looked like it was May's. These kills are great, but you gotta see the last three. Please don't tell me you skip it because of time. Here it is. Oh, he moved in the last second. โคตรเดือด They moved in the last second. It ตัว goes สามเอาไม่ completely เหลือ off สองเหรอเมื่อกี้ target. เหลือสามเหรอ หรือ3 1 เชื่อ 3เมื่อกี้ Oh, that just ตัวสามยัง detrimental, เวอร์ devastating. We don't see that every day from ฟึบ May. ฟับฟึบหมด It's credit to หู ไม่ใช่ที่ DFM แล้วอันเนี้ย คุชชี่ bro my god We just flipped sides, and it's DFM trying to crack a solution. อันนี้พอดคุยกันละ The op has been in แมป3มันจะเล่นยังไงดี not really finding too much value. อันนี้ยังเชื่อในการกลับมาอยู่ไหม Single kill right there, here and there. See exactly what DFM's adjustments are going to be, because quite frankly, it does seem like there was a lot of repeated rounds in terms of the setup, in terms of the early calls. And Jemkin right now just on fire in the first half, taking those first duels, winning a lot of these first kills, and that just shuts them down. RRQ picks up the pace as soon as they ดี get นะ into contact. ปิดเสียงทัน So now the plan from DFM is going to be, okay, they've been focusing on A with those chaotic fights with the Phoenix. Let's just have B as delay with the Killjoy, and let's make sure we can meet them, match them with firepower. Four stack pushes out from DFM as well. Quick sprays, and it's going to be the one shot มันรู้ against ว่ามาบ่อย Pharaoh. อ่ะ With the pinch. เอาเลยอ่ะเอา Afterwards, Art and Smart alongside Jemkin up in the air. He slices and dices them down. Art, unfortunately, only able to find at least one. It's down left with Jinbong. โดนดัน One โดน on ดันหน้า three. ซ้ายปุ๊บอีกทาง Probably theเลย same. อ่ะ Yeah, he แมป just goes ใคร for the แมป save มัน right นะ away. ดิแมปเขาเราเก่ง And อัน this นี้ is แมปเขา already เรา the เก่ง second round where he had to go for a very early save. I get it. You look at the numbers, this doesn't seem like a round you can win, but how many more of these rounds can you afford if you're DFM? And RRQ, this time, they have the read, they go for the pinch, and they say, okay, it's a fight, we just go fast, and they are not letting their gas off the pedal. Even kind of exploring the map a little bit if Jinbong might be nearby. Not really. It's just RQ
seeing what they can get for their ult points as well, because look at the creds, most of them quite wealthy right เจอแบบ now สา on ม the จริ side ง of ตรง RRQ. นี้คมมาก Just decisive and quick enough to be able to react in kind to DFM, even on the post-timeout calls. Trying to pull off an unsuspecting push in towards A main, RRQ. I mean, it was a good push out. It was a good recon as well. Make sure it covers both behind the box and deeper into A main, but you did not expect this fast push, and then the high-low with the blades as well. DFM right now, they're getting caught up in the sauce, playing RRQ's game. This is where they shined on Abyss, really being able to reset it into their advantages. So far, not yet finding it on Pearl. RRQ playing that double duelist now straight into it. แล้วนี่ทำอะไรไม่ได้เลย Being มา on that เยอะ dimensional drift. Oh my Might have god spotted แล้ว them, ปื but น RRQ managing to shoot down Jinboo just as quick. Mei gets away with his Phantom. But the sight is just so hot. Coming right around the corner. Wait, y'all, he blinded? เนียน Can sneak through! Gets at least one shot on towards Xvero, but Jemkin and Monyet are just too quick. คนนี้ยัง Oh, อยู่ Monyet, he's learned so much Hola. from Jing. Just runs all the way through, ult online, no fear. เจอกันแม Gets ป two 3 kills ครับ again to his name. He was a little quiet at the start, but he's picking things back up. คู่มันๆนี้ต้องมี3แบบ 8-1. Oh yes, flexing his ID แมปเขา card. เราเก่ง You know, I'm actually kind of impressed with how many pro players are actually flexing the flex. หูยิงไวจัด That's too many flexes in one I sentence. ain't the one who named it. I ain't the one who named it. I'm just gonna say. You were the one on your watch party asking what it อาร์ตไม่เล่นโอ means. ดีแล้ว Well, I was. Is it because you're flexing it, or is it ไม่ because ไหว it's แล้ว flexible? อะ Why in the? Because now we have to say you're flexing the flex, and that's too many flexes. Oh man, it is what it is. But still, is what it is that is that confidence from Monyet. Now it's gonna be Mei feeling a little bit eager to find something with the op. Will be able to gun down Estrella. Information found on the other side, but here is RQ quick to play that contact in towards ไม่ A. ทันอ่ะ Quick trades. Jemkin will be able to relay off of Monyet. But here comes that Hunter's Fury, just try to force RQ to disperse or buy time. Is it enough though? Xvero tries to go on the offensive, straight to the spot, but it's Jemkin with one tap through flowers. I mean, all of these pushes right now, they're so well set up for Jemkin, right? It's Monyet first going out, then it's going to be Estrella, then it's Xvero all peeking out, allowing Jemkin to get the next peek in, to get the kill. Now 3 to his name in this round. หรือจริง And พี่ซีคือ RQ, คำตอบ there's not a single round, I feel, where they didn't start sprinting the moment they got first contact somewhere on the map. It's not even where they were going. ล่า That's just the full play, the full brunt of the forces. Mei though, still able to fight back. Classic. But surely you chase him down once time starts to run out, because this is the operator. Yeah. He's very aware and very cautious. Mei still holding his crosshairs down, but Cushy a little bit quicker on that trigger. And I like that play because they had Xvero sprinting through spot, trying to make it look like that's where they were going to hunt him down. คู่นี้ใคร I เข้า don't ไป think Mei really เจอ fell for จ it, but ริง Cushy fast on ๆแต่ that คู่ไม่เจ trigger. องานหนัก I mean, look at Monyet. Just no fear. If I die, it's still going to be a trade for Jemkin. มันเป็น Full สาย faith. ที่ This ห is นัก what มา you ก want to see from a team like RRQ that does have the firepower to play chaotic like this. Yeah, full, quick, and smooth. Just setting everything up. Jemkin is there to be the playmaker if needed. Okay, the Odin's out. All right, we're back to normal. Okay. DFM is going to start to catch back up. That's what we were missing. Here in round 11. The secret ingredient? Well, they start things off with the Odin spam just to allow me to kind of push up. And again, getting that information, but this is when RRQ floods the A site. Jin has to hold, spots him out, and then with the Phantom Sprays, gets at least one. But Monyet will be able to continue pressing W to push forward. Cushy on the other side too. อันนี้มันแบบ They're just too fast. I mean, DFM, they even had the gate crash this time. It doesn't quite work out. There's the Steel Garden. ฟิลการ์เด้นอีก That defies some of the timing. They want to try to push against this lockdown. Oh, but here's Cushy ดันมา alongside Monyet. ได้เดี๋ยวได้หมดนั่นแหละ Really good counter ult there from the Steel Garden. Allows you to have an advantageous fight. And now you got to save ค่อนข้างยาก again. มากที่จะมีชีวิตรอด Just another save Yeah. where Cushy is now reading made everything in full. Spots him out. Simple เฮดช็อต flick. แมชชิน Just as Art tries to steady his Odin. โหดจัดอ่ะโคชี่ Unfortunately, it's not quite working out for DFM.
one round only เขาบ under อกว่า their เกียน belt. คือจิม I มี่หุ่น really นี้ think ไม่น่าใช่ that ละ DFM they just haven't been ตอนยัง able ไม่ to จุติหรือเปล่า reset, right? The ในสถาน chaos การณ์ started ย่ำแย่หลาย early ครั้ง on มัน in ก็ยัง this เอาได้เส half. มอ Sure, they had a นี่คือปรับ timeout, ยาวเลย but then RRQ immediately หลับสนิท counters ต that ลอดคืน timeout. They get the pinch from Art, and DFM they're just lost right now. The tempo's too fast because I mean, sure, yeah, they had May's heroics and everything, but right now they're not even really able to set May up for heroics. Not quite. You know, they were trying to go for it, at least up to gather information outside of B. But this time, once again, it's been working out so far for RQ. Straight into the A side เอ๊ะ again. หายไปไหนวะ Just free alongside them เอา this สอง time. โดนอัน But ตี้ Akami อ๋อ tries to delete one player away from the equation. One-on-one, quick tap onto Xpharaoh. ยิงแบบแท็บ And that's him gone. Art will be able to fight back in from, well, Art takes down Jemkin. Now thinks of turning back into her day main. They did hear him in Art. The pinch coming through. Monyet takes it out, but that's so much distraction. Estrella should get the skill. หลังเนี่ยหลังมุมนี้เซล่าอีกแล้ว Spike down as well. What is that? Cushy so quick to relay off of Monyet. And now onto the next one as well. Monyet fires back in towards May as soon as Cushy falls. The Cosmic Divide is up for the last round of the first half. Is it possible? Gian desperately trying to swing off of this. Goes for the peek out, but there's Estrella to the other side. That shot to seal the deal. It's 11-1 in favor of RRQ. Oh, after that first map, I don't think anyone expected this. DFM, I mean, yes, you had May to buy you some extra rounds. You had a couple rounds for, I mean, everyone had a couple moments. Jinbung, a great start on that map, but at the end of the day, enough rounds to reset, to make sure that they were able to force RRQ to make mistakes, to force them into panic mode. But RRQ says, okay, well, the answer is to turn it up to 11. เดี๋ยวพี่ That way we're always ผมไม่ได้จะบินไปไหนพี่ มีน้องมาถามบอกจะไปส่งการขึ้นเครื่องไหม แมป3อ่ะผมดูไม่จบผมต้องไปก่อน อ๋อ ใช่ ชีพโบร ใช่เหรอไปเตรียมตัว นึกว่าเตรียมตัวพวกนี้หรือเปล่า It really looks so lovely, though. I mean, just this quick, you know, maybe losing a player somewhere else on the map, but they just พักคือลือลึ่ง straight into the A site again and again. Working off of Monyet, you know, he's the Phoenix. If he dies, sometimes it's okay. Or you know, even if he sustains a bit of damage, he's able to heal himself up so quick. And he's continuing to apply that pressure. Just touches the blaze wall a little bit and then continues to push into ชีพอย่างโบอย่างโชว์อย่างบีส at times. And meanwhile, you know, players like Cushy, Estrella are so quick to relay off of him as well. อาร์ตกำลังสั่งแบบนี้ให้มันไปก่อนพี่เจอแบบหน้าเลยแบบนี้ไม่ต้องเล่นละ one of those maps where, you know, you just do whatever you can, forget and move on. Because at this rate, 11-1, those comebacks, they do not happen every week. Also showing that this is that mental fortitude that RRQ has. Like we've all been talking ระหว่างรอคุยเรื่องอะไร อ๋อ มาแล้วครับผมเขาทำเอาฮะ all of this all throughout Pacific. Yeah, but that's what I want to say, right? The Des did point out, like, these are the hardest ones to come back from, but what if this is always where you have to come back from, แชทอันนี้ผมหายยังวะ หายแล้ว RRQ's มา Always. ยังไม่หายเลยแชทบ้านม่วงผมไม่หายนะมีเปิ้ลสวัสดีครับ They're ผม forged in the flames. Come on, That's Chef, what I'm it moving is. high. And now it is Estrella starting things offไม่ on ได้ the เล่น piston round, hot on a single kill แบบ on towards ไม่ได้เล่น Akami. One duelist gone. And spotting out May as well. Jemkin backs off with the Sheriff. Yeah, the respect to May, right? Even if he gets the ult orb, you know you're so far ถ้า ahead เป็นเจ that ม that ส์เจอร์ shouldn't มี่เมื่อ matter กี้ in the ยัด grand ใส่ scheme แล้ว of things. Now on ใจ to ถึง Cushy ขึ้นได้ inside อะ of B-Link though. ยังจะติด Oh, ตัน the อีก Nova pose setup. And he swings off of his Ui, shock dart ow. too. Jin boom. Oh, quick onto the flick. A second kill coming Nhớ chặt. through. Ui, But Jemkin khôn mát. quick on the trade as well. May trying to do his best, tapping away in towards Art. เดี๋ยวน้อง เอา เกี หน่อย ยร์ All that's left Ao is ngay, cứ Jemkin bottom versus back Jin. And top Jemkin back. has the น้อง spike. ใจเย็น Yeah, but this is one of those Oh, no. positions where you do not. I Itu don't senam. think you really stay with the Kayak spike siya, because ito rin there's ang so many angles you want to protect. True. Every Itong time I William see a Gapisi spike na. down like this, I think about Paper X versus Talon last year. Talon had that chance to overcome it, and you get so caught up. You say spikes down, we got to protect it, but there's so much time left in the round หืม that it is almost better to just start re-clearing and take that initiative. That's what Jemkin is doing now, but slowly pushing out. Ui. Ponytail เฮ้ย spotted. กลัวจัด Gian กลัวล่าความกลัว close to Oi. time. Gets the tap square into Jemkin's head. Getting the pistol on and saving themselves from that point. Again, RRQ not able to stop themselves Awa. from constantly fighting. And DFM,
They're able to just bunker down to get just enough kills because on defense, RRQ is not going to be all grouped up. On attack, especially with the Phoenix, you're going in as 4, you're going in as 5. But that's not the case here on defense. น้องใจเสียน้องเกนใจเสีย Unfortunate for Jemkin to be in that one-on-one. Just not quite sure where Jin could be. There's that little bit of confidence for DFM. Can they carry it forward now with the rifles made? Quick onto it to the left. หรืออะไรวะ Cushy for the right click to take him down. The trades continuing to round out as DFM fight through with that firepower on towards the back of B-Long. Sight is completely open and clear, and all that's left is Estrella. And Jinbung looking like he's just going to go for the hunt rather than pick up the rifle. At least just getting that information, I think. Actually, calmly waits for Estrella to just shoot all of his bullets before he takes that headshot. Gun not going to be recovered, so you do take a little bit of economic damage, but right now, DFM, they're concerned about getting those round wins. ครับลูก So far, so good on the second half, but you really need so many rounds just to claw back. Half armors across the board for literally everybody. Regen for May. And one away from Dimensional Drift, so that ult cycle is going to start to come online. You have to remember, not quite map point yet just for RRQ. คัมแบ็กเซน ถ้าคัมแบ็กมาโอทีได้จะเป็นยังไง Still trying to play around it as well. Very safe with the 2-1-2 for now. And this เหมือนมายิงกับความมั่นใจนิดหน่อย before, it's just a solo Vice, meaning you need your stars as well as players to work around mid a lot more. เป็นต้องตื่นอ่ะ I would like to see if DFM starts to catch up a lot for RRQ to just double up Astra and place Util on one side. So we see Jinbung answering right back through the smoke. เหลือเชื่อเลยครับเอเทล่า Because at the end of the day, what the Phoenix is good at is either farming ult orbs or using those curveballs to take space in mid. That allows you to ruin the post plan as well. คมจีแล้วว่ะ So far, current setup is working out. มาเตอร์แบงคอก A น่า little จะ bit of ไปนะค loss, รับ but not too bad. Jemkin's able to take things back into RQ's hands. A little bit of a setup with the Razor Vine alongside a star. May, though, just quick with the TP in and then the Dimensional Drift. Spots everyone เว out. ลาโดนแสงโยรูขึ้นรอบตัวมึงลกเลย Inside a bit of chaos in with the clone now. Fake out alongside the flash. Takes down Jemkin. But RQ is online. Experiment Cushy all able to gun them down all the way from the back. It took just a bit too much time because May was more focused on making sure his team can catch up. He was so far ahead. But that meant that RRQ could also hide behind the walls and get ready for the cross round. The biggest thing is going to be that Manya took down Jinbung. So now you had more players that you wanted to fight here on B site. But look at these crossfires. Very, very well set up. I actually think Cushy's position being so important there coming out of B Link. And now with map point, you're a bit more relaxed if you're RRQ. It's okay if you take a couple more rounds for your ults to come online because you just need that one. Oh, but just when you think they're relaxed, continuing to thrive in the chaos, Jemkin swings out of heart, takes down Jinbung. Meanwhile, the rest of them just continuing to hold. Crossfire in towards Art exit again. That's May down. Oh, and through the star, the smoke as well. Estrella finds a Kame. All that's left are 2 players from DFM inside of A main. This looks like it might be over, Quack. I don't know what you do here. You got a Sheriff and a Vandal. No flashes, no duelists, no dive duelists to try to displace their crosshairs. Well, as soon as they get information, that's a curveball out, but they're still creeping in. You got 1 minute to work with, but look at this smoke, allowing for Jemkin to swing, and there's the kill. Estrella for the next as well. A flawless round to finish it, and it's 13-3 in favor of RRQ. ฝากด้วยนะพี่เจอกัน ครับ ไม่มีเจ็ตเมย์มาต่อก่อนเจมคริมไงรอบนี้อามัดมีโอ้โหชั่วโมงนี้ต้องอามัดครับผม เปิดพอยผมแมป3ครับแมป3วันนี้3แมป น้องเมย์เล่นวะอย่าให้มีครั้งที่2นะ เขาทำแผนมาจริงๆเหรอวะไม่เห็นคอมโบเฮียเลย แผนอะไรวะ
แผนของฮีคือทำให้ชีงงเลยฮะ to no avail. RRQ were just that quick to respond, and I think I just caught a glimpse of it in the stats as well. Monyet had 0 first kills. Meanwhile, it was Jemkin with 5 of them all. And it just shows like how they were all able to fly through everywhere on the map. Yeah, Jemkin was really firing on all cylinders, and a lot of those early rounds, it was off of his first kills for sure. The first contact just going your way. ตรึมมาดูพี่เต้ต่อครับมาดูแลสวัสดีครับผมโดนพี่ก้าโดนต่อยจนลงไลฟ์ไปแล้วครับทำไมอ่ะโอ้โหช็อตนี้เห็นอะไรอ่ะเชื่อเห็นแค่แบบแค่แขนอ่ะโบ3เลยครับใช่ครับโบ3ครับสวัสดีครับสวัสดีครับใช่กล้าบินไปพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เป็นเล็กแข่งใช่ไหมบินไปไม่กี่ชั่วโมงคืนนี้ก็บินคืนนี้ถึงประมาณน่าจะประมาณตี 5 โมงตอนนี้มาเต้สตรีม YouTube แล้วใช่ครับผมแอบคิดถึงมิมี่สวัสดีครับผมขออนุญาตจุ่มครับสวัสดีครับมามอสวัสดีครับเชิญครับเชิญต่อยก้าเสร็จมาหาพี่เต้จริงสิวครึ่งคางเหรอกดสิวดีวะ295 บาทสวัสดีชิชูครับผมสวัสดีฮะนี่เกมอะไรน่าจะวอตปาร์ตี้อย่างเดียวแล้วก็นั้นวันนี้ผมตื่นเช้าวันนี้ผมตื่นแต่9 โมงอ่ะทำธุระอยู่ครับเริ่มง่วงแล้วเนี่ย2 วันนี้คือตื่น9 โมงเช้าตื่น10 โมงเช้ารัวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเปล่าวะพรุ่งนี้เจอล่วงหน้าหรือยังครับพรุ่งนี้เนี่ยคู่ที่2เนี่ยไงก็แพมเพิร์เล็กไงน่าจะชนะT1คู่แรกใครวะลืมอีกแล้วว่าเอาที่เกาหลีเต้ไปกับก้าหรอปาเต้แข่งไม่ใช่หรอเอาอันนั้นฝาแฝดครับในซีรีส์สตอรี่ครับผมตื่นเช้าโอ้โห DIX กับ EDG DIX ครับผม DIX กับ GE ขอญาตเฮ้ยโอ้โห DIX กับ GE เราเพิ่งเคลียร์ไปวันนี้ด้วยเชี่ยโหยากว่ะคู่นี้คุณอาจจะมองว่า DIX แต่ผมมองว่ามันสูสีมากเลยว่ะGE แล้วกันมันดูนี่จะเป็นวันของพี่เอ๋ยอ๋อหนองชิมหรออ้าวแล้ว GE ไหนวะ DIX กันอ๋อหนองชิมหรอถ้า DIX กันหนองชิมผมให้หนองชิมครับมันดีพรุ่งนี้เป็นหนองชิมกับเปเปอร์เล็กครับผมพรุ่งนี้น่าจะเดือดครับน่าจะเดือดอย่างโคตรเลยยังไงหนองชิมเขตแบบว่าเขตหนองชิมเนี่ยต้องเอาหน่อยละเราเขตใกล้กันผมเขตหนองแขมไปครับผมไปอะไรคนละคืออะไรครับฮะเดี๋ยวนะ21นี้คือทารอนนะครับ21นี้ทารอนเหรอจริงปะแล้วผมไปกดรีเฟรชเพื่ออะไรวะผมจะรีเฟรชช่องแชทตัวเองแมวนะเอาล่ะโหตึงคู่ที่เท่าไหร่ผมถามก่อนว่าคู่ที่เท่าไหร่ฮะวันที่21 บ่าย 3คู่แรกปะโอเค
ถ้าคู่แรกอะได้อยู่ เพราะว่าผมมีงานอีกตอนทุ่มหนึ่งด้วยชิบหายละงานชนปะเนี่ยคู่แรกโอเคครับคู่แรกได้อยู่ครับเป๊ปคู่สองฮะเดี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่วะ21อะใช่ไหมครับ21ผมดูแป๊บนะใช่21มีงานครับตารางงานพี่โปเต้ใช่21เป็นเกมวายวูดกับพี่ๆอีก4คนครับเป็นเกมแมวเหมียว4คนพิทักษ์ขบวนเกวียนนี่อ้าวพอเป๊ปกับทารอนคนละวันโอเค21ไม่มีแข่งโอ้ยผมดูตารางแข่งแป๊บไข่มันนัววะแม่งเอ้ย25งงไปหมดสายแข่งคันคิ้วเลยกูโอ้โหแล้วสายแข่งอันนี้แชททวิตก็เน่าอีกเนี่ยแชททวิตผมหมุนอย่างเงี้ยสายแข่งหาสายแข่งไม่เจอเดี๋ยวสิอ๋อเรามีเหมือนกันเหรออ๋อโอเคฮะเฮ้ย21มีหรือไม่มีนี่ถ้าไม่มีอ่ะหรือไม่ตรงเหรอนี่ไงพรุ่งนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคนวันนี้วันที่19เหรออ๋อไม่ตรงอ่ะครับไม่ตรงอันนี้ไม่ตรงเหรอเอาเหรอนี่ดูนี้แล้วกันถามพี่เอ๋ยว่ะทำไมไม่ถามพี่เอ๋ยครับผมทารอนแข่งวันที่เท่าไหร่อ่ะพี่21ฮะเดี๋ยวไม่ใช่25หรอใช่ปะอ้าวกูถามพี่เอ๋ยกูได้คำตอบเหมือนคุยกับแชทเลยงงไปหมดเอาละยังไงสิจะรู้ว่ะง่ายคือทารอนถ้าทารอนเจนจีอ๋อแสดงว่าเป็นได้แข่งอีกที31เลยใช่ปะ25เนี่ยสุบแข่งวันไหนวะโอ้แรนบอก21ลิกิพีเดียบอก25ก้าบอก21ไลออดบอก25พี่ว่าตารางผิดต้อง25เอาเหรอ21ทารอนอะคาเดมี่แข่งของสเปซ1อ๋อมันสลับกันอ๋อตารางผิดใช่ปะแล้ว21ไม่มีแข่งใช่ปะ VLR มั่วครับสบายดิโหเว็บ สรุปอะไรวะ25นะ21ไม่มีแข่ง21ไม่มีแข่งนะทุกคนเอ้ยมีแต่เป็นทารอนอะคาเดมี่นะครับผมมันหลอนเหรอบีบีจีหลอนจัดเลยอ๋อแล้วทำไม VLR มันคืออะไรวะล่ะเขาบอกมันหลอนพี่มันนูบนี่ก็เชื่อตารางพรุ่งนี้มีแข่งเนาะแข่งทีก็อ๋อ21ถึง24ไม่มีแข่งเจอกันอีกที25โอเคBut as we did mention, the comeback from RRQ is very, very important to their coaching staff. So we're going to see what they have in store for us here on. แล้ว25วันคริสต์มาสด้วยอุ๊ยไม่ใช่25มกราแล้วลืมไป
แข่งยาวๆพี่เต้ว่าใครชนะคิกออฟหรอหรือว่าอันนี้ถ้าอันนี้พี่ก็พี่ว่าดูโอ้โหน้องเมย์นีออนเช่นแต่เจมส์กิน Up against the Neon, that's actually going to be a little bit easier for May to get entry pathing and routes where you don't have to worry about those trips. Instead, it's just going to be the nanos. พอเป็นทารอนก็รวนหมด May will be very happy seeing Killjoy on the other side compared to a Cypher. It simplifies so much. Your shock, the way you have to default against a Cypher with your shock dodge, you have to be looking for those traps. You have to open it for your Neon, and in the same way, it's much easier against Killjoy. Well, we're going to see indeed what they have to offer as we step into our final map of the day. We're going to talk มาครับผมแมปสุดท้ายของวันนี้ฮะ Thank you very much. Last map of the night. In the distance here, 3 maps for RRQ and DFM. See how much DFM has recovered from that พี่เต้เป็น FC พี่บ้านใช่ครับผมทารอนเลเวอร์ครับผมผมมาพี่บ้านเลเวอร์รักเสมอเอาน้องมีมี่นะครับลำซิ้นด้วยเลยครับมาเป็นไอเทมร้อยโปรดของพี่โปเต้เลยนะครับผม You gotta imagine the Killjoy potential lockdown plays or even just a delay with the nanostorm still finding a little bit of value, but for now breaking early traps. They've managed to deal with a bit of that utility from Jinbong around B. And lots of pressure onto B already, draws out so much attention. Then a fast re-clear into A. Jinbong not quite spotted just yet though. Neither was Jemkin. Still looking for a head. Continue to jiggle. There it is. Spotted out by Cushy. But this is advantageous for RRQ because they already have Jemkin far forward. They actually just keep him trapped in short. Yeah, he's going to try to work around with the camera as well. Maybe with a bit of support from Estrella. But then here comes that hit from RRQ. They had players and that's when Magnet strikes. Estrella in towards the side as well. Deals alongside Jinbong. Yeah, this was a hard read from RRQ. Seeing that Cypher, recognizing that that has to be just the Cypher solo setup because we've already put so much pressure on mid. And then they basically trap him in, go for the launch on the pinch in mid. Now they do lose that position. ถ้าเบฟกับทารอนพี่เชียร์ใครตอนนี้เชียร์ทารอนครับ Surely you expect Surely the smoke up. Slightly expected, but Jemkin a little bit quicker to fire back and continuing to spam on with the ghost. He haunts them down and picks up the pistol for RRQ. Well, one of the teams heard about the comfort base because Jemkin's right back in form as the Jet, continuing on from the previous maps. น้องเอ๋ย On that moment as well, everybody playing kind of tried and true agents, a tried and true composition here on Haven. Perhaps just having faith that their basics, their fundamentals, their experience is going to carry หรือว่ามันใช้แฮ through. กไว้ตรงลูกตาวะแล้วแบบ Having a เปิด good ปิดเปิด time ปิ at ด the very least, but also wanting to keep ใช้สัญญาณในการ as กระ many พริบ rounds as ตา possible on this attacking side. So quickly buying up. It's just Xfaro in on the Sheriff. His luck ทารอนคน was ไทยอ่ะ unfortunately จิต dealt บอย with in น้อง the คิว previous round. น้องทีม This time, 3 คน slow back into grass. Meanwhile, the rest of the team JAS moves up into A. Nothing spotted. And there's also just DFM with an early smoke. Yeah, just trying to ทำไม delay เจ็ตมันดู the สตรอง opponents กว่า from นี coming ออน into วะ C side, สำหรับ but RRQ DFM already checking all the close corners. Meanwhile, turret gets spotted, so you know that there's presence in garage. That space not going to be worth going in and taking. Now, if you are going to go for the postman all the way in C main, you got to have the one-ways ready because you can't just spam through the smoke anymore. But Magnet, ขออนุญาตแฮก looks like they want to just stay on site. They still have Xfaro watching the flank, so they won't take that risk. พอแล้วเจมกิน Planted, covering those จะเล่นทั้ง exits. สองด่านหรือ Kame, though, trying to line things up with that fault line, but Jemkin, โอเค เจมกิน race through เขา the บอก smoke มา at ไป the สอง last second, finds 2 players down. And that's the counter paranoia coming out just to keep them at bay. ไม่ต้องพอแล้วเจมกินแดบไปเลย Pharaoh dealing with the back as well. That's Jinbong gone. Mei and Akame slow creep up on the other side, but there's that one-way smoke. Yeah, there's the nanostorm. This is really good timing too. This is some good discipline. You get the early kills, and then you say we're not going to greet it. They can go down to the spike. I mean, this is a little awkward because I don't see this very often from RRQ because they're usually just hunting for kills, and that's how some เป็ of น the โบนัส accidents ลาว happen. ที่ไม่เสียอะไรเลย It's been ดูดีเลยทีเดียว so far in ชิ this ปหาย map. ละ 0 rounds DFM โอ้โหทามมิ่งอะไรวะ since เนี่ย the accidents have been found. So far ยิง so ทะลุ good. สโมกมุมนี้ Being able to keep things up and ready as well. Oh, the outlaw. Hey, The upgrade coming out for Estrella. Odin bought up by Art as well, though. Yeah, we'll see what that Odin can do. It can do a lot of damage on Haven, but that's a 4-man half armor, and they're still focused on A.
And RQ just says once more we go C. Yeah, a little bit of an early smoke trade up around A. The Odin spams, but RQ's happy to kind of play around the C site. There are some trips now this time though. Jemkin is trying to play up around the cubby, looking for some kind of an angle. Then comes the execute, so flashes through, Jemkin up onto the boxes. Nothing spotted, Garage has been smoked off. DFM forced to retake on 5. Should be them planting their feet on the site once again. And when they start to get pushed out, that's when Xfero's going to want to make a move. So Jinbung, he has to try to hold on as long as possible. He's actually reset the tripwire. Xfero has the read on it. Yeah, slowly trying to inch forward. And that alerts Jinbung as well. ไม่เอาหน่อยเลยเวลา At the very least though, but Jemkin up on top, not quite spotted out. Art and Akame will be sprayed down, but here comes Xfero now in towards Garage, and that is crucial positioning. Straya with a quick swing on the outlaw as well. That's one more shot. Now reloads. Akame in for the spike stick. But Straya just keeps things interesting. In with the ghost, keeps him away and off of the spike, secures the round for RRQ to convert the bonus. ไหวหรือเปล่า What Straya did right there, he didn't wait for the full reload because he was afraid of the half happening. So instead, he just goes for the jiggle, taps him once, and knows that he would have gotten off the spike as soon as he sees him aiming down sights for him. So that's the bonus on the side of RRQ. Xfero does keep calm until he hears those footsteps in Garage. He's able to peek out, nullifying that tripwire, and that alone buys a lot of time too. Sure, Akame gets the kill, but it's a little too late. And Xfero just, again, being so pesky outside of Garage as well. Next round now, and all of a sudden RQ is deciding to head on over to the A site. First time in 3 rounds, and Art is unaware. ขอบคุณสมายลี่นะครับเนี่ยเราไปสู่ลำเลซินถ้วยเล็กนะฮะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับหมอเมียวคุณ96 เดือนทำไมอะไรมันไม่แจ้งเตือนอ่ะ 3-man stack onto A. That fault line does draw out the drone, but I would say almost to the benefit of RRQ. 96 เดือนอยู่ไม่นานผม thank you ครับบ้านม่วง Yeah, จะครบร้อย do get that information, and Jemkin should be prepared. He does eat a shock dart though, so not too bad. Gian straight in towards with a shotty as well. But here comes the rest of the team. RRQ straight onto the ghost again, and he's able to fight back. A headshot through. Spike down as well for RRQ now. ปืนแรกว่ะเอ็งเกทีเคยมียุค that it ทีม was a หมด weak ยัง buy on the side of DFM. I don't know if you know about the Phantom. ว่าโลไหนแม่งอ้าว But here เฮ้ย too late. สไลด์ Up from the โอ้ย top, เข้าไปใน but ใจเธอ slides พอ in ดี towards Estrella, who is still ready. Jinbung goes for the swing, tags Estrella down to 16 HP, but once again in a scenario where he has to stick the spike. Estrella comes back in with the fault line, perfectly stunned up, and that should be the kill. But Jinbung is so quick and ready to fight back. Picks up the round for DFM. ตัวนี้มันนิ่งไง The heal was to stop the half ขออนุญาตรี DQ. เฟซ1 ที That Jinbung will get spooked, but Jinbung actually stuck the half, which means he has the time to line up his crosshairs. That's really good from Jinbung to understand that that's really the only win condition he has once he's already stunned up. He can't let go of it at that point because you don't know if he's going to peek back in. ไม่ชอบชอยไม่อยากโหวตเลยครับ RRQ just not keeping tabs. Very well played. They don't keep tabs of heaven. They just assume that they don't have any weapons, that it's going to be tough for them to even attempt to retake. So we'll keep tabs on that. หรือว่าจะให้พี่บังคับ Once again, โดยการจับมือ opportunities for May โหว to ต slip through the cracks. For right now, at least, Nerves of Steel, DFM, still keeping themselves in the game. 2 ops in this round, though. May เซติเบกคือทีมเลยใช่ครับ RQ's been leaning heavy into these attack ops. They did so on Abyss as well. And now trying to combat op for op. Both of these duelists so good with the operator. Jemkin just waiting for May to get ตอนแรก curious. นึกว่าจะราว4แบบว่าจะโดนแล้ว Thankfully, this time, though, DFM not really pushing out too much from the defensive side. Earlier on, มันแอนตี้ขนาดนี้เลยวะกันดัน I think from RRQ's โห side, ไว้ก่อนจังหวะ down แร low. กจนถึงมัน50 วิเราค่อยเล่นอินโฟโดรนมาครับเจอพี่อาร์ตไหมไม่เจอเพราะว่าอากาเมะกาเซกู We had information around space. เจอ Silva's trading utility. Yeah, but that's 2 two โอ้โหโชว์ members 2แล้วมา B เลย noted on the A side. So that's the cue to go fast into B. Jemkin has the blades. Back into sight. Nothing found มี so เมื่อกี้ far. ยิงโดนนี่ขอ Everything's ย่ารีพอร์ต effectively นะ smoked off, but here comes the Hunter's Fury from Art to try to delay that spike plant.
Sparrow still marking the นิ่งไว้ outside garage. And they นิ่ง triggered the ไว้ฉัน spike เคย as เล่นเกม well. นี้มา So ก่อน it will still get planted เฮ้ย on ทามิ่ง B. You เอ see it. น้องมันไม่นิ่งเลยเหรอพี่ Kushi towards the back of spawn for security measure as well. But Wow. here comes Jankin. Wins the first shot, but back onto the blades. Oh, Ui. nets on towards Anya at the last second. And here comes Manya. Back of sight, back of gong. He's still able to gun down May. No slides available, no slides found. นีออนเนิร์ฟ It's สไล just ด์ครับผมเหลือ RRQ หนึ่ง now with the numbers continuing to โอ้ push ขาดเล่ม out. นึง They're looking for Akame. They want to rob that โอ op เปอเร away. เตอร์มันทำไมยิงใครไม่ตายเลยวะ You can deny that operator away from May's hands. The defense suddenly gets so much weaker. The Desk talked about this. That May's operator is what makes him so scary. Akame gets one, but they won't let go. They will continue to hunt him down. And that's up down. Yeah, he only had one round left in the mag. Unfortunately, Manya just a little bit RRQ quicker ทั้ง too. ใจ So ผมโคตร taking ชอบ that off ทีม back ขี้ตัก into RRQ's hands. อันนั้น It บาร์บีคิว also is just Jinbo holding and saving on for that Vandal for a rainy day. Very well done from RRQ. Just again, it's the tempo, right? They get sight of two members on A. Immediately the call comes out for B. DFM reacted fast enough, but the positions were already too good, and the Hunter tree wasn't able to delay them long enough. ให้ใคร And that causes an early timeout. ตรงนี้คิวแล้ว หมุดคิว ใช่ครับ หน้ากายลอยมาหมุดด้วย Not quite able to find some of these solutions in early หน้าแบบแมวแบบเฮดยูเฮดอะหน้าแมวฮ้อแบบ equally in ฮะ terms of some แล้วก็ซ้ายขวา We saw it happening on Abyss. We saw it happening on Pearl. And this มัน time ไม่ต้อง around, ทำอะไรแล้ว in favor of RRQ on the final map of Haven, which was left open by DFM. ดูแม่งแต่ว่าดูแม่ง I mean, just buying out those ops, same rounds against อื each other. ม Now the timeout's not too late. 4-1, you're on the defensive side of Haven. Plenty of time to catch back up. However, the timeout not successful when they were playing on ใครมี Pro. It wasn't enough to course correct for the กาย players ทำอะไร on the กายพูด server. อะไรเนี่ย Can they do it this time? Hopefully, with the timeout being นี่ called, เขามีแบบ maybe จัด enough. ทรงจัดแสงดีๆนะ Possibly. ทีมคือแบบเห็นปะส้มกับน้ำเงินเลยนะเว้ยกายทีมเราคู่กันเลยนะเว้ย Light คือถ้า shields ปีนี้เรา all แบบว่า throughout for this round. โวแรนแบบ So I was expecting Best RRQ Cooper of the to try year. to fight them at A because that's one of the biggest Naman things you can Zomala. do with the Neon is just go for a hard fight on A lobby and then just secure that, and that's how you tighten up the map. So RRQ ready Backup. for it. The fault line comes out. They suspected it. Jump gets Home. good for the shot. Quick to snipe down May, and instantly แล้วยิงถูก DFM คนไง scrambling to pick up the pieces, thinking of pushing outside of B now as น้ a องเมย์โดน reaction. รัว It is going to be a very fast push, and the turret's not going to spot them. This might catch them off guard. But ๆงานจัดแสงแต่กล้าจัดผม I don't know. Sparrow still is kind of watching the back, even though the น้อง turret's เมย์ far มีเลี้ยวดี away. ครับ So thinking twice, they're going to regroup on the A side itself. Art just right ดู around แล้ว the ครับว่าอยู่ corner ใกล้ of ตัวหนึ่งครับ it. Not quite in time as well. ไอ้หมวก Cyber Cage up and online just to give himself a little bit more space, but Jemkin ignores it all in with a shorty. Oh Back my to the right god, side. ทำไม DFM มันมีทรง Alongside เลย Jemkin, วะ gun everything down. Akame เหมือนไม่ได้ towards ซ้อม the แบบ back lines. หนีมาเหรอ One away from เป็ the นแบบ rolling thunder, but not clear. มันเป็นแบบ Watch out for the default เปล่าวะ back. พี่ It's not yet. Just hopping ซ้อม everywhere. แหละ I think DFM expected the three-man stack to potentially spook them to rotate. Would be the ไม่ best ไม่ได้เสก explanation เหมือน for แมปแรก Bleach มา hanging onto that lurk, but look at Jemkin. He's not holding โอ้โห back. ดูดิ เกมกินแม่งแบบ He is just บ้าจัด diving onto the site, having full faith that the smokes, the flashes are นี่ไง going to เปิด be แฮก good. Yeah, this is also really dangerous for DFM as He's well. I mean, Thailand. RRQ being able to read them that effectively, being able to shut down May that early on, ไป down into the next round. And this is one where, you know, May has the overdrive, but maybe not quite the opportunity. I say that. He pushes out of C, gets the kill onto Jemkin, but instantly Cushy holds and trades. 2 players down หมอน from บ้าม่วง DFM. ไอ้เหี้ย And ข that's อง your พี่ hero แม่งยังห Vandal มุนอยู่เลย gone. You would love to retrieve this, but Net Cushy code still no. has his eyes จะ set ปิด on ได้ it. โอเค Akame and Art, it's a double team. And the team from RQ arrives alongside Cushy as well. They try to jump peek it together. It's not quite working out. Cushy ยิงแบบคลีน online for เล the ย ace. คุช Jinbook ชี่ all the way stranded, pushed out of B. เป้สวัสดีครับผม He's trying to look for a possible angle of position, but Manet's ไม่ม่วงเนี่ย marking ผม the กาก back, อะ spots him out. All right, starts going for the flick. Is he setting up for Yep. Cushy? It เจ็บนะ has to เจ็บ be. นะมอนเจ็บนะ Has to be. There's the ace for อุ้ย Cushy. Fed มันดู right ชิล up จังวะพี่ to the man who's นั่น been น่ะดิ called up from challengers to Du fill the chill gaps ofเลย RRQ.
right ที่ onto ผ่านมา the คือต่อ debut ให้ match of Pacific Kickoffs in 2025 as well. That's just lovely. Good tracking on that Neon. Eventually catches up. แล้วยิงแบบคลีนมากรีเซ็ต โอ้ย You gotta love that. Monyet is a bro. Monyet is a bro. Some other teams, some other players, they wouldn't do that. They wouldn't do that for their brother, but Monyet, he's got him. Some teams with tigers in their player cards. Anyway. A round's around, but next one coming through now, and it's May looking to make the overdrive play happen. Owl drones up A, but nothing spotted. RQ's completely headed on over to the A site. It's just Jinboom here. The trip is now set up as a kill trip right at the entrance, right? A little bit deep, right on the box, so it's not as easy to spot, it's not as easy to break, but they are very wary of it just because it is a cipher. You should hear it. And RRQ slow creeping up. You know, they're pretty safe so far. รอ ไม่ใช้เลยเหรอ That's an early rolling thunder. As soon as the trip จริง เอา breaks, เลยว่ะ counter rolling thunder through. Nothing connected on either side, but here comes Jemkin straight on towards the back of Platt. Finds 2 headshots. RRQ's made up their mind. They're never backing out of fight ใช้ because right ไปก่อนเลยเหรอ now วะ they back away from the opponent's rolling thunder. Then they take time to bait the Wag effect to try to fill the Mashita. site and go back in with the rolling thunder. It wasn't perfect, but it got the job done. ไม่มีเพื่อนอยู่ในไซต์แต่ก็ใช้ไปก่อน Preemptive plays on either side, and now DFM reeling from the losses, looking for the save. May, I don't know, no weapon. Yeah, I mean, you can't use that overdrive now. Surely you just go to try to get whatever damage you can, but ยังไม่เดือดจริงสาม meanwhile, Jemkin just wants the Blade Storm completed, เดือด I แบบอย่าง guess. มากอ่ะ Oh, almost possible. Alex Farrell's on the other side. Surelyแล้ว you'll get เห็ out น alive here. Let's chin down. No Blade Storm yet for Jemkin, at least. And it's ปา going กัน to ใส่ be อยู่ made วะ from the back โก line. โกโก้ Okay, I mean, they want to take all the weapons out. They ended up Alright. giving, you know, one of the weapons จะเป็น back, ตัด so ปื it's นเขา about ไป even แจ here ก for แทน DFM. But I wonder, do you use a second time out here for DFM? Because if you want to win the match, you got to get your players back in the server. I mean, sure, we don't know what's going on in the comms. We don't know if they're course correcting on their own, you know, amidst the players. But right now, the most you can do is 5-7. That wouldn't be bad. But you lose the next round. And then your econ, once again, getting a little dicey here and there. Yeah, just nothing quite working out. You're not even trying to find those reads against them. But now just sending it possibly in with the overdrive play. Or จ่าย just โคตรเยอะ trying to spam on through. Monyet has to เอ้า kind of tuck แต่ the ตาย even stunned up. Gets the shot onto Akame. หมดแล้ว Oh, Bit of no. support from Akame Akame, หมด surely, จริง but still. I mean, that's the most you could do in Neon on Haven. Just to fight for a ก mate. ดแก้ให้หนึ่ง Still though, quick on the contact. ลุงแรก RRQ, ลุง quick transition on over to the C site. They break those trips, dealing with Jinboom. They know that he's inside a garage still, so just trying to play it safe for now. The spike quickly goes down. It's one of those retake chances for DFM, but can they complete it? เฮ้ย Okay, a Wow. little bit too Wow, high. down. Jemkin. รอกันคนโดด Little ปะเล่นคนโด uncharacteristic, ด but they're going to go for a deep lockdown. Cushy's still watching the back. He has the Hunter's Fury as well. You gotta imagine with the overdrive possibly, but yeah, it's that lockdown. You have to try for it, though. DFM, it's just too many rounds already given up. Come on, me. Starts it off with the fast lane, but ไม่ได้ instantly เล่น sliding เล through. ย It's Monyet who guns him down so quick. Jin only able to find one, โหด and Jemkin ยาก comes in with ไม่ the ได้เล่นเลย blades. ครับ DFM ของ Nothing ผม found for DFM. And So just sad, the full bro. faith that they have on whoever's watching Black alert, one. because the Nano Swarm used to slow So them sad, down. bro. But on that entry, it immediately cuts them off, gets some chip damage on them. ชัดอย่างแมว Monyet's ready with an off angle right outside of the fast lane. Look at this. He steps away from the wall so that they can't just spray him down. That's just so perfect. And I have to imagine it's because Monyet also has the experience of playing a Neon, knowing that this is one of the possible places where he's going to slide out from. Absolutely. It just pays so much to have these versatile players. Incredible. Here comes now, just continuing to buy up. DFM, Art has the Odin once again. Playing out from A Heaven though. จำได้ว่า Slowly มี pushing คน out เคย of บอก B. เป็นมันแบก Akame tries to sneak in towards back. ใช่ไหม ตอนJinboom providing additional support. ไม่แบก ที่ นะ พี่ซีสมาใช่ไหม But once again, May unfortunately แล้วที่ pays the บอกว่า price ก่อนที่มัน เป็น ก่อนที่ for มัน his เข้าอ่ะ teammates. เอามันไป Akame shut เทรนกับพี่ down ซีสกัน outside of How to นิ่ง window. And it's แปล experimenting ก with ๆ the หรือว่าวันนี้ operator. น้อง
onto กิน the ข้าว other หรือยัง side. มือ Both จะ teams สั่น suffering bits of losses. ลืมกินข้าวมาเล่น DFM continues to push out. Jinbong outside of C Long. อุ้ย Here's Cushy and manages to take the shot against him. จินบุ้ง แต่ถ้าสมับแรกเมย์ไม่เสก2-0แล้วเมย์เสกเยอะเกิน All right, so now you've got trips here on C. I imagine you start to group up towards B, right? I mean, maybe Jinbong stays for the kill trips on C, but the other two, instead of looking for 1v1s, I ฟอร์ม would เราออ love ทิ to ซัน see หายไป them หมด group ละ up. But Estrella is weak. Might have heard ดู the guns เลย as ช็อต well. เนี้ย Yeah, just continuing to hold. As the bait Joy, though, Ring. but Xfero wasn't quite ready to peek out. He had his knife out still. อุ้ย ใช่หรือเปล่าสเต็ปแบบนี้ Spike retrieved. โอ้โห 20 seconds left on the ไม่ clock. ใช่ทัน โดนเอ็ม แล้ว He's gonna run it. ถ้าเป็นทันนี่ไม่ But there is ไม่ a ไม่ trip น่า on the way. Does he go? ท่านยืนค้างรอยิงเลย You gotta go to แป๊ะ C. You don't have time. You gotta run, son. There's a tripwire there. Breaking those Oh, trips look at takes that. time as well, and it's gonna be quick for Jinbong. อืม Get into the Jinbong. sideline. Uses the camera to play it safe instead. He's tagged. Starts Oi. to run. Looks for the wall Oi. bang. Oh, Hey. gets it Hello. down. Hello. At least half HP. Hello. Well, no, 5 HP. And Jinbong in with the cam as Oh, well. big Spots him out Jinbong. further. But I'll Headshot update to it. seal it. And DFM will be able to pick one back up. I can't believe Xfero actually sticks to play. That is what you have to do because you didn't have time. But you're tagged up, and he just says, "Oh, well, if I die, I die." And he's at least able to get the plant, trying to find the operator. They don't know where it is. Oh, they do retrieve it. Wow. That is a bit detrimental. This makes a 4-8 possible now for the first half for DFM. You think so? Possible with the I op. mean, especially with the op, because without that, it's just so tough because the fast A hits just haven't been working out. You gotta trust in the op just being able to tighten up the map. Sure, you might still get picked off by Jemkin, but บุ้ง I mean, at that point, then what else are you gonna do? True enough. So far, at least, you know, the slight push out เจมส์ from กินนี่ BS ลั่น will ไม่หยุด see เลย Decided Jinbong on the against other it. side. Wow, okay. Okay. I mean, if you don't want it, that's fine. You have the overdrive as well. True enough. Oh, but this is now a 4-stack อุ้ยมัน on ลักชิ่ง A. ขนาดนี้เลยเหรอวะ C completely left open. Jinbong in with the trips on B site. It's a red carpet for ดูเข้าไซ RRQ ด์ว่า on ชิว towards ๆ the ดิ C site. เออ Pretty soon มี spike ลาย down เดิ as นมี well. ส Art กิล trying เลย to delay as เดี๋ยว much อัน as นี้ possible ตีถึงเหรอ on Fury, but to no avail. ตีขู่เฉยๆเมื่อกี้ อันติเอ Lurking ไปซีอะนะ long as ever. Oh, but he is stuck now. He doesn't have a way out. He hears him in ถึง window. ว่าเอฟพี่เอ้ย Too many members. ไม่ถึง Oh 4 no, the trade not เฮ้ย working. He gets two. เอาไป Big สอง down as well. โคตรคุ้ม ไม่ถึงแล้วติดอะไร Unbelievable. วะ Jin อะไร แต่แปลงสมองเลย quickly พี่อาร์ต trading, but this is still เดินเข้ามาแบบ lost ชิว opportunity for DFM. Art ไม่ไหวกันหมดแล้ว straight into the มั่ว smoke, หมดแล้ว blinded by Champion ไอ้ in เหี้ย with a shot. Paranoia into his Oh. garage now, reading the timing of things. RRQ so on the ball. พลังหมด Jin แล้ว trying so desperately to fight back all the way from C line. Why Paranoia are stepped down a little bit DFM early, John? and it's an easy shot from Onyet. And at this point, Jinbong down to 5 HP. 93 ไป Just ให้ looking มี to หวังหน่อย save. Oh, this is rough. Ooh. DFM หรือว่า was เขา starting คิด to ว่าเข้า break บีวะ down กู once เห็นตี May เมื่อ gets กี้กู taken out. ขยี้ตาเล It ย wasn't necessarily like this. Even when they were losing on Pro, it wasn't necessarily just because May's getting taken down. It's more so RQ just bulldozing over all of them. But right now, if May can't get those kills, then it starts to turn into these several 1v1s. I mean, and that shot, that second shot into May, what can you do there? Did he just go into overdrive? Did I see that animation correctly? RRQ ครับโคตรโหด That's ตอนนี้ it. โคตรอัน No, ต he รา still ย has it, but it's Alright. the relay bolt that came out. โคตรโคตรโคตร Well, maybe still some kind of an opportunity to at least make it a 9-3, but that is still the best that DFM can get right now. See, the problem with this defensive overdrive is that you're wondering, do you use it on the retake or do I use it to push out? No idea. Good Bucky kill. But Bucky, so far so good on towards A short. Overdrive online. Just keeping Sends them it at bay. out. He's trying to push back. Relay ball sends out as well, but Cushy quick to burst Cushy. him down. Hit shot instantly connects. อะไรวะน่ะ Because she's adjusted well ที่ to วิ่ง the ถอยหลัง VCT อยู่ก็ Pacific กูก็ไม่ stage. สนหมดยิ The งหมด rest of DFM trying to warm up once again here on Haven. แมป3ครับ อันนี้แมปท้ายแล้วยังไงจบ คิดว่าน่าจะเป็นของ RRQ Bit เล of ย a ไม่ช้า crossfire set up in towards ส the มัย A ไม่เล่น site. เลยครับ ผมไม่ GM ค่อย with เล่น the ตัว info อื่น and a ๆ potential paranoia play as well. เล่นแต่ลง RQ, but RQ are just so dug into the site. Jinbong right around the corner to provide support as well. This could just be a full 4-on-3 clash. They're all here. โอ้ย Oh! โอ้ย Akame quick to react though. Sudden double kill.
But Xfero manages to find a bit of a trade on towards Jinbung, and then holding down. He has the lockdown, and he quickly deploys it. 30 seconds left. Fault line sent out from Akame, looking to try to find that shot in towards short, but nothing found. Quickly rotates and falls back in towards top of heaven. But unfortunately not quite enough to shoot them as they transit on over into the site. They don't know. Sticks the plan. อาจจะลืมไปแล้ว Akame is up inside of A long though. And that's going to be the one-on-one now. Cushy versus Akame. Goes in for the spray. And he commits down into it. Akame unfortunately whiffs for Cushy to collect onto the quad. The first half ends in a 10-2 in favor of RRQ. A 4K to wrap up that first half. ว้าวดีครับ And that's a rough one. I mean, they finally have some inkling of hope on this A main fight. I love the 3-man stack. I love that Akame goes ahead out of A main to try to get ahead of him because they have lesser numbers. There are still these glimmers of the right decisions coming out. I mean, crispy on that too. But alas, it just does not convert to a round win. ยับแท Despite ม best efforts of everything going through. หมดใจกันแล้วเหรอ ดูจากการเอมแล้วน่าจะครับผม I mean, they managed to make the call to get 3 players kind of pinned down, anchored down on the A site to defend against RRQ, but even then, the power of friendship, the chaos that they're thriving in, everything ensues. Yeah, maps 2 and 3, RRQ definitely not getting lost too much. There's still 1 or 2 rounds here and there, but generally they found the right balance that becomes their color. That's something that personally I've criticized of this team for a very long time, of trying to find that consistency for yourselves, whether it's aggro, whether it's control, no matter what it is. And it looked lost in the first map. Coming back online for maps 2 and 3. Meanwhile, DFM คิดไปซื้อหมีดา at least retain some control on Abyss, but Pearl and now on Haven, they're getting slapped around by RRQ's tempo. I will say though, I do feel like GN is คิดไปซื้อ starting ห to มี come online a little bit หมี more, หมี starting to ดา get the best players just a bit more than he did at the very beginning. And obviously, that's a player that they've looked at and said he might need some time to adjust to the big stage. So not พี่เต้จะเล่นเกมอะไรต่อเดี๋ยวพี่เต้ขอไปนอนคิดสักคืนนึงเดี๋ยวพี่เต้มาบอกพรุ่งนี้ Yeah, especially with RRQ at อาการ 10. เริ่มหลอนแล้ว And พี่ hopefully, maybe เริ่ม on หลอ the น attacking side, this is where we get to see that Neon a little bit more from May. พี่เขาจะ Perhaps แม่น alongside his teammates โค as ตร well. Already dug deep into a C cubby for now, but RQ is คิดไป online ซา as หมี well. ดื้อ Oh, Estrella น้องเม drops through. Possibly อย่าตาย spotting นะ that earlier on in the round, but เมจิ now a bit คุง of garage pressure. So C Suka site na. seems to be the play, so Miku. they're tightening out from A main. And they give up garage, but they just want to hold on to back site from the point of view of RQ. Just thinking into it. ซื้อแม่มัน Of course, DFM เออ working around the Detroit. smokes. They don't quite fully commit blindly. ดี Just ทรอย trying to play เอ around it อ now. โดนน้องเมย์ Peeking กู out ดี at ท the รอย right ไป times alongside the team. They're able to gun down Xfero. Alongside 2 more คิดไม่ players ซื้อ from RRQ. RRQ trying to come in with a retake in from garage, maybe a little bit from หรือว่ามัน C-Link เป็น as ด่าน well, บุก but not quite having a lot of the angles. ซื้อ We'll be able to work around Scan. the smokes around spawn. แล้วพลิว Slides back into safety. นี่ Jim แน่ getting ออกไปหา looking อินโฟ for a แล้วแดด tap. ออกแล้วกลับ Dashes back in instead. อู้ Not quite able เจ็ to บเจ็บ find เจ็บ too งู much. Cushy not quite being able to pull aggro away either. แล้วพลิว So just desperately trying to peek out now. All that's left is just Cushy. อืมให้ช็อต Yeah, แมช this is ชี a น rough one, and it all started with an excellent execute onto the site from DFM as they clean up the kills น้องเมย์ here. ยังโดนยิงหัว They recognize that this is a แต่ backside มี hold เกาะเลย because ไม่ you ตาย already had garage as well. The trip, there's no reaction from it. So you decide we're going to go in and we're going to pinch onto logs there on the right side of the site. It's going to be Jinboo who scouts it first, but then May digs deep, and then you peek out across both sides onto this backside hit. You love to see it, because if you don't take control of that, you just have no idea when the flood's going to happen. Just quickly being able to ยาก play มา around ก that flood and trying out the มัน early ขึ้น10 utility ไปแล้ว as มันเลย well ยาก from อะดิ RRQ. So starting things off pretty decent. You know, some upgrades into the rifles for the next round as well. Now quick into the A site, leaving Jinbung for that lurk. He's got the ghost, and he might have heard something. Oh, a
Great timing here from Xfero, but it's going to be too many members. นี่ไงเจ๊ Tries to go in for the right clicks, but May's a little bit too elusive. So ลาปืนพกเขาเล่นได้เกือบใช่แต่ลาปืนพกถ้าพี่แพ้ปุ๊บพี่มีปืนเลย going in to clear garage. That's Sabocage up as อุ้ย well. ดิ้ง Ooh, ดัง Montana ดัง with the dink though, ผม and เรีย that's the shot into which Jinbook. เดี๋ยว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  Being able to fight back. What? Just as you mentioned as well, the paranoia completely blinds them all. Art คลาส trying สิ to ก fight back สองกระบอกในไซ desperately ส์ไม่ with มี the เกราะ random มึงเอาไป sprays from the Bulldog, but nothing found. The spike is down on the ground. Guardian picked up for Monyet. They've given up the outdoor, but they have the spike in เจมิน their จะไป control. 17 ตัว One way comes out. Gives just a bit of an opening. คนละ Trying to clear that corner. แล้วโดดขึ้นไหมลูกได้ไหม Surely not like this. หวานๆเลย Yet still holding it. Here's the TP as Oh well. my god ปืนพ It's ก gonna ส be อง Jemkin with the classic เจม to กิน pick จะ up แค่ the คลาสสิก 4K. A thrifty win for RRQ to upset things. Oh, it was Classic so alloy good die. until it wasn't. I mean, I like the call to just rotate fast to see if the killjoy that came out. There's no more Senti Util to ทำไม delay. เสียงหวานแหวว It's ขนา a ดนี้ fast ล่ะ hit. ล่ะ The relay bolt was good, but แต่ the กล้องไหนครับ moment อยากมองห Monyet น้า gets that kill, he's able to get an immediate paranoia on top of the flash, and everybody ดูดิ gets สอง caught นัดแบบออก unawares. มายิงแบบมั่นใจ It's อ่ะ just the swing outs back and forth. In from RRQ. Right there. I mean, if you have มา your สิครั utility บ set up that well, and at the same time being able to land those classic shots so effectively, บัง it's จ just อนะ unfortunate for DFM to be put in this spot where บังจอ they're ป้า facing potential match and series point. Forced by an up, it's just Jinbong in with a desperate Vandal while the rest of the team has some upgraded SMGs and pistols. Yeah, see if they can create enough chaos with the neon, quite frankly. Oh, the judge. Timing. He gets right under คุย it. กับข No มับไง idea from มาคุย RRQ. ตรงนี้ก็ต้องโดนไปเลยอะดิ Underneath the drone. คุยแบบไม่มีเพื่อน There's คุ the ม DFM looking to refill that space. Maybe just a desperate play นี่ in เสียง towards ไก่ the B site, but แมวครับ Astra's หมอ on the other end with the fault line. That alarm bot rings. That's going to be the fault line, and it might มี be a มี pinch เปิด in เสียง from ทิปแต่มัน Xfero นั้น as นะ well ดิ to see if มัน he can มัน catch some มันค้างอยู่ stragglers. ตอนเนี้ย Okay, stunned up so alert far. ค้าง Sir not hearing too many footsteps, so not quite pushing out the garage just Ui, yet. It's tăng just a bao straight rồi. hold, quickly dealt with by Akame, and now the rest of the team just trying to hold around both exits of B. All right, so RRQ expected DFM to respect that fault line a bit more. So I like this aggression for DFM, but where do you go from here? Are you just going to hold from on site? Oh, they're looking to make it happen at the very least, but here เจม comes ส์ the กินไม่หยุด paranoia เลยครับ alongside Jemkin! A triple kill to pull it off! It's down to Monyet. Gian with the desperate judge play, เปลี่ยน jumps on over outside of the โอ้ยยาว smokes, ดิ back in towards the other side of the site, but Jemkin is stuck อ่ะ to เปลี่ยน defuse นอน off with ดี the กว่า kill as well. The นอนดี quad กว่า to end it now to 12 and 3. เอาหม ขอบ วก คุณ ส ยิ อง มบอล เลย กับคุณ นะ 100 บาทนะครับ Looks ผม like maybe โจสุด maybe เดือด DFM had a ท้า shot, ต่อยเด็ก but ปั๊ม the retake's just too clean, and that's the เพจ trouble. เด็กปั๊ม Just ถาม trying to เต็ม have ไหม all 4 members on the site. Sure, you ต่อ didn't ก่อน have นะ the เต้ weapon for the post plan ใจ either, เย็นๆสิ but maybe a อ๋อ push ได้ครับ out. พี่ I know you didn't have เอฟ much ด้วย เด็ก time ปั๊ม left, ทำไม อะไรนะ but starting to play Em a bitด้วยอย่างเงี้ย scared on the side of ได้ผม DFM. Starting to Em say, come to us for the fight, and RRQ says that's Ui, em exactly yêu what giàu we rồi love anh to ạ. do. You're Còn starting này to inch back into RRQ's game, and now you don't have any chances left. Yeah, inch back into range of that paranoia and everything that sends through as well. GG. Now this is an RQ feeling confident going for those fights. Cushy pushing out. เฮ้ย Jemkin alongside A short as well. โอ้โห Managing to ส get เปร the ย์ swing ระยะ out with the นี้ Pokemon ใจที่จะ on. เล่นแหละ Jinbok only good for one trade, but it's also the Rolling Thunder out from Oh my Akami that's gosh. kind of been spent and wasted. Yeah, it's the Rolling Thunder gone. You've got the Neon gone. เพื่อให้ You RQ don't have ครับผม info. I mean, you just have to go for dry peaks at this point. Just feels like all hope is lost now, but DFM trying to string and pull themselves together. And I love the position that Xfero takes. As safe ครับ as possible. คนแร I ก just hope that he doesn't get too คนแรกรู้ป่ะ curious if you're คืออะไร RRQ, because there have been games where he decides maybe now's the time for a cheeky kill, but you do not need a cheeky kill right now because you have the numbers advantage, you have the util advantage, and all you need to know is where do they plant. Playing it as safe as possible, not trying to peek out too much or make a single movement, but it also is just DFM looking for that one glimpse of hope. A bit of a fake smoke into B, and Akami tries to put himself backside. You have to remember that this has happened. Xfero has to let his teammates know, so they're not going to go through the site just yet. And Akami trying to pull as much attention away as possible. He does have one flash to work around. They have been heard.
So DFM is very well aware. Okay. ไหน Strap around the sides. It's all for Gian. He connects with the Guardian. A bit of a collapse. Astrid trades right back in though. Now it's stopped for Xfero. GG หรือเปล่า Tries to go for conversion, but to no avail. Xfero collects onto the round and cleans it up. RRQ GG will ครับ close out the final map 13-3. GG I'm ครับ not ผม quite sure if Jimbin was ผมเป็น aware สอง or not. If he was เอฟเป็น fishing, he just lost the duel. But 10 the fact that all the Killjoy Yuta was alive lets you know the Killjoy was nearby. But at the end of the day, it is Xfero who will ข round องจริง things out. A rough RRQ start มา for มืด RRQ. But they clean house in maps 2 and 3. 13-3 with GG Spear ครับ on Haven. An absolutely dominant performance from Jemkin. Nearing 400 ACS in this map. ผมได้เตรียมคิม So ทรงนี้เนี่ยก็ unbelievable. ได้นะ Indomitable with how he's been playing so far. Xfero เจมส์กินลั่นมาก2 แมตช์สุดท้าย but also, I mean, a จ bit ริ of ง a ๆลั่นก็ได้แบบ standout. แบบ Cushy, แรกแล้ว the แบบแรก first โดน ace for โดน RRQ ยิงนะ right หมดบัง Yeah. ราศี ก็จริง And your heart has to go out a little bit for DFM. I mean, especially for DFM fans. He has such a great offseason. They come in, map 1, they start to fire on all cylinders. You have some heroics here and there, but eventually they're able to carry out the win on the opponent's pick. Yeah, you get excited for it, but then at the end of the day, you weren't able to close it out. And today, RRQ will stand strong. And guess what? Death taxes and RRQ versus Gen G. You just can't escape from it. แสดงว่าพี่เอ๋ยไม่ขังมากพรุ่งนี้เป๊ปลอกแล้วรอดแล้ว Maybe in 2025, they'll be looking for something different, standing ไปทุ together กคนผม for ไป their ก่อน victory photo before the interview, the MVP interview. วันนี้ขอบคุณมากครับผม See who will be selected on this เจอกันพรุ่ง one. นี้เอ้ยแจกแต้มก่อนแป๊บนึงผมแจกไปยังวะ Terrifying one, to say the เดี๋ยว least, จีนมันส especially ตรี for ม you, an แต่ว่า RRQ fan. มันไม่ยอมเปลี่ยนชื่อส versus ตรีม Gen G again. เจอพรุ่งนี้ครับบ่าย 3 DFM, เปเปอร์เล็กใช่ไหม not out of it just yet. This is เจอกันครับ the คู่เปเปอร์เล็ก But a rough start. วันนี้พูดทุกคนเอ้ยเพลงโอ้โหเพลิน แทงหัวคุณตาด้านพ่อแม่เผยคุณตาชวนหลานเล่นโยนหัวก้อย สุดสลดหลานวัย9 ขวบแทงหัวคุณตา ด้านพ่อแม่เผยคุณตาอ๋อแล้วไปโหฟังเพลงตั้งนานเลยกูวันนี้ขอบคุณมากครับคุณทุกๆวิวเวอร์นะครับทุกๆ subscriber นะครับผมทุกๆสมาชิกนะครับในบ้านแดงนะครับแล้วก็ทุกๆกอดแมวไว้ในบ้านม่วงนะครับวันนี้ขอบคุณมากเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนขอบคุณเมอเรเตอร์ด้วยพี่เจนจริงๆบอลนะครับเจอกันครับทุกคนแต่พรุ่งนี้อัพคลิปให้นะไม่พรุ่งนี้ก็วันอังคารอัพคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมคืนนี้ไม่น่ามานะครับพรุ่งนี้มาเจอกันอีกทีบ่าย 3แล้วก็จบเวฟนี้เสร็จก็เล่นเกมปกตินะครับทุกคน22 23 24บ๊ายบายฝันดีครับจะไปหาเพลงเปียกกระติม